Ou te faatalofa atu i le atunuu i lenei taeao fou, faamalo le folau, o le siufofoga lenei o le laumua ua tatou aulia i le aso Faraile, o le aso 17 o le masina o Me tausaga e 2024. Ae alo mai o le tatou sauniga-lotu o le a taitaia le susuga i le faafeagaiga Pastor Sione Leasi mai le Ekalesia Faapotopotoga a le Atua Samoa Johnsonville. E usi mai loa le faafofoga. O le a tatou tapuai atu i le Atua i lenei aso fou. Alafai maia se i o tatou o atu faatasi ma au i luma o le Nofoalii mamalu o lo tatou Atua, e ala i le tatou tapuaiga faaleaiga. I le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Paia, tatou te amataina ai lenei tapuaiga. O galuega ona aao e moni ia ma le tonu, e faamaoni ana feau uma lava. E faatumauina ia mea e faavavau faavavau lava, ua faia i le faamaoni ma le tonu. Na ia avatu le togiola mo lona nuu, na poloai i lana feagaiga ia faavavau lava, e paia ma le matautia lona suafa. O le matau iā Ieova o le amataga lea o le poto, ua i ai le mafaufau lelei ia te i latou uma o e fai ia mea, e tumau lona viiga e faavavau lava. O le a tatou tatalo, le Atua mamana e, e tonu ma amiotonu ma paia lava oe. E leai foi se Atua i le lagi o lo o e afio ai e tusa ma oe, ua na o oe lava e toatasi. Ua alafai mai lou atunuu ma ou tagata faatuatua i lenei aso fou. O lou viiga e le faaitiitia lea. E ao lava ona viia ma faamanuina lou suafa mamalu, mai lava i le vavau e oo atu i le faavavau. Afio mai Agaga Paia i le mea nei, ina ia paia ma mamalu ai la matou tapuaiga i luma o lau afio i lenei aso. Faamanuia i lau upu o le a matou faalogologo i ai. Ona o lou suafa Iesu Keriso ua matou tatalo atu ai nei. Amene. Tusi filifilia mo lenei taeao, maua ai foi se feau e taialaina ai ia tatou feau ma galuega o lenei aso. Maua mai le tusi a le Kenese i lona mataupu e 21, fia faitauina le fuaiupu e 17 e faapau mai le fuaiupu e 19. Faafofoga i Afioga Paia a lo tatou Atua. Ua faafofogaina foi e le Atua le leo o le tama, ona valaau mai lea o le agelu a le Atua iā Akara mai le lagi, ua faapea mai ia te ia, Akara e, ua faapefea ea oe? Aua e te fefe, auā ua faafofogaina e le Atua le leo o le tama i le mea o i ai o ia. Inā tulaia, inā tago i le tama, ma talitali ae ia te ia i ou lima, auā ou te fai o ia ma tupuga o le nuu tele. Ua faapulaina e le Atua ona mata, ona iloa ai lea e ia o le vaieli, ona alu atu ai lea o ia, ua utu ai le fagupau i le vai, ua faainu ai le tama. Fia faaaogaina le fuaiupu e 17 e fai mo tatou matua e faitauina faapea, Ua faafofogaina foi e le Atua le leo o le tama, ona valaau mai lea o le agelu a le Atua iā Akara mai le lagi ua faapea mai ia te ia, Akara e, ua faapefea ea oe? Aua e te fefe, auā ua faafofogaina e le Atua le leo o le tama i le mea o i ai o ia. O le autu o le ta savali o lenei taeao e faaupuina faapea, e faafofoga mai le Atua i lou leo. Atonu e le tali leleia e Aperamo le manaoga o Sara, ina ua manao e tutuli ese Akara ma lana tama o Isamaeli. Ma e ui o lona atalii ulumatua sa pele i lona loto, peitai ane, na usitaia e Aperamo le manaoga o Sara, ina ua afio ifo le Atua iā Aperamo e ala i le faaaliga, ia e usitai i le mea ua fai atu ai Sara ia te oe. Ia aveese le fafine pologa ma lana tama mai totonu o le aiga. E le o se toatamai po o se tiga sa i le finagalo o le Atua, ona o lana faaiuga ua faia e ala atu ia Sara, ae o le faataotoga ma le faataatiaga o ana fuafuaga paia, auā se faaolataga mo le tagata ua pau, talu le uluai tagata. Na fetalai ai le Atua ia Aperamo ma ia faapea ai, o so lau fanau e manuia ai nuu uma o le lalolagi. Ui i lea, o loo taoto foi fuafuaga mamao a le Atua mo Isamaeli, e pei ona ia folafola ai ia Aperamo, e tupuga mai foi ia te ia se nuu tele. O le tuumuli ese atu o Akara ma le tama, na o ese atu mai totonu o le aiga e talitonu i le Atua o Aperamo, o le Atua o le lagi ma le lalolagi. Peitai ane, o loo taofiofi mamau pea foi le fafine pologa lenei, i ona foi talitonuga i Atua o loo tapuai i ai Aikupito. O le tuua ia Akara ma lana tama o lo latou aiga, ia Aperamo ma Sara, ma le tama o Isaako, na agai atu ai ma feseai i le vao o Peresepa. Tatou te molimauina ai, o le Atua e alofa ma faafofoga i tagata uma. O le tāutu, e faafofoga mai le Atua i lou leo. Muamua, e ala lea i lona tali mai. A silasila totoa i le tala, ua tagi Akara. Fai mai le Tusi Paia ua tagi leotele o ia, ona ua alofa i le tama. Ua uma le fagu pauvai, ua leai foi se meaai o totoe, ona ia tuu lea o le tama o Isamaeli i lalo o le laau itiiti. Ua alu, ua nofo mamao mai. Ua fua faatatauina lona nofo mamao mai e pei o le pau o le u pe afana. O le lagona o le fafine, e na te le fia vaai atu i le oti o siana tama. O le ala tagi leotele lea, talofa e. E atagia mai le fafine pologa lenei, ua leai, leai lava se isi ona toe faamoemoega, ua na o le oti o loo la faafesagai nei. E ui ina tagi leotele Akara, ae fai mai le tala sa faitauina, na faafofoga le Atua i le leo o le tama, e le o le leo o Akara. O le tama ua matua i lea taimi, ua 15 ona tausaga. Ma e le taumate, o le 15 foi lea o tausaga, o aoao e Aperamo lona atalii o Isamaeli i ala o le Atua. Fai mai le mau, ua faafofoga le Atua i le leo o le tama, ae muliai mai le agelu, ua faaali ia Akara. O le uiga lea o le mau, e ui ina tapena e Aperamo le oso o le fagupa'i vai ma le meaai mo Akara ma le tama, ae le i faatamala ai Aperamo i le oso faaleagaga mo lona atalii o Isamaeli. Ma e o le afuaga foi lena, o loo oo mai lava i ona po nei, o loo tumau pea foi le talitonuga o tagata Arapi i le Atua o Aperamo lo latou tamā. Atonu e mafuaaga foi lea e tagi leotele Akara ua leai sona faamoemoe. Ae tatou te le iloa pe ai na toatuli ifo Isamaeli ma tatalo atu i le Atua o le lagi. Ma o le uiga lea o le tatou autu, e faafofoga mai le Atua i lou leo. O le leo o le tagata talitonu ma le tagata faatuatua ia Iesu Keriso, le alo o le Atua. O natura vaaia nei ma le alofa faamaoni o le Atua, e i ai i mea uma. E taumulimuli ia te i tatou i mea uma tatou te i ai. Ae silasila foi i le tala lenei, e ui ina ua tutuli ese Akara ma le tama o Isamaeli, e le i afio ese ai le Atua. Sa taumulimuli le fafine pologa ma lana tama i le vao o Peresepa. Leitioa fai mai Iesu, ou te le tuua outou, ou te ia te outou i mea uma tou te i ai. Ma e o se lui foi lea mo tatou o Kerisiano, aua ne i gata le tatou vaai ma lo tatou ola finau i le Atua, e faatino nei mea uma, i lou valaau atu ia te ia, ole atu ma tuitui atu, e toina mai lava e le Atua le tali, ma faafofoga mai i lou leo. Lua, e faafofoga mai le Atua i lou leo, e ala i le faapupulaina o lau vaai. Fai mai le agelu ia Akara, o faapefea mai oe? Aua e te fefe, auā ua faafofogaina e le Atua le leo o le tama i le mea o i ai o ia. Tu i luga tago i le tama ma talitali ae ia te ia i ou lima, auā ou te faia o ia ma tupuga o le nuu tele. Ina ua talitali ae e Akara le tama i ona lima, na ia faalogo ma lagonaina ai le Atua o Aperamo ua fetalai, e fai le tama nei ma tupuga o le nuu tele. Ona pupula lea o ona mata, ua ia iloa le vaieli, ona ia utu ai lea o le fagupau, ma faainu ai le tama. Tele taimi tatou te tagisa solo ai i luma o le Atua, i mea tatou te mananao i ai. Ae galo ia te i tatou, o loo tatou nonofo lava i luga o manuia o le Atua. Na tagi leotele Akara, ua leai se vai se'i feinu ai ma siana tama, ae o loo i ona luma lava le vaieli. Ae mafua ona ia le iloa, o loo faapogisaina lana vaai faaleagaga i le va ma le Atua. E faafofoga mai le Atua i lou leo, e ala i lona afio mai, se'i fesoasoani e faapupula atili la ta vaai. O a mai lau vaai faaleagaga i lenei vaitaimi? Afai o faaletonu, manatua fai mai le tatou autū o lenei aso. Valaau i le Atua, e faafofoga mai o ia i lou leo. Sa lenei o aoaoga tāua ma le aoga a Iesu Keriso, a o i ai le lalolagi nei, sa taumafai lava e faataua le vaai, ia faapupulaina o tatou mata, ma tatala o tatou taliga tatou te iloa ma lagona ai le finagalo o lona Tamā, na afua ai ona sau i le lalolagi. O le tuitui atu foi lea a le aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Efeso ma Kolose, na tomua ai ana tusitusiga i nei Ekalesia ma ia faapea ai, o lau tatalo i le Atua, o le Tamā o le tatou Alii o Iesu Keriso, ina ia foai atu ia te outou le agaga e ona le poto ma le faaliga, ina ia faapupulaina mata o outou loto, ia iloa lelei ai o ia. Samoa e, o a mai lau vaai faaleagaga i le lua va ma le Atua? O le tele o faafitauli ma faigata e tutupu mai pea i totonu o aiga i lenei aso ma lea aso, o le galuega tele lea o loo faia pea e le fili ma le tiapolo, e saga faapogisaina ai pea la tatou vaai. Tatou te iloa ai le malamalama o Keriso i o tatou olaga. Amuia tatou, o loo tatou auauna i se Atua tatou te valaau atu, ae tali mai ma faafofoga mai i o tatou leo. Ia fai lenei feau tāua ma le aoga mo tatou uma, ma feau taitasi o a tatou faigalotu o lenei vaiaso, e saga matimati ai pea lo tatou ola faaleagaga. Aua ne i galo, a aunoa ma le Atua, na te taitaiina o tatou olaga, e leai se mea tatou te mafaia. Ia tatou tumau pea i le faatuatua i lo tatou Alii o Iesu Keriso, ma talitonu pea ia te ia, o ia lava o le Keriso, e faafofoga mai i o tatou leo. Ia manuteleina lo tatou atunuu i le alo atu i le faaiuga o lenei vaiaso, ma ia manuia tapuaiga fai mo le faaiuga o le vaiaso. O le a tatou vivii atu i le Atua i lona viiga ua saunia. le a tatou faaiu i le tatalo. Ma e ou le silisili ese ma le matautia o lou alofa le Alii e, ina ua e toe fafagu i matou i lou mana faivavega i lenei aso fou. Sa e asa matou upu e tali atu ai i le alofa. Ua na o le loto faafetai lava, matou te faapea ifo ai, ia faamanuina ma faapaleina oe le tupu o tupu ma le alii o alii. Faafetai lenei aso fou ua e aumai, e faaopoopo i le soifua ma le ola o lau fanau, e faaauauina ai pea o matou faiva alofilima i le ola nei, o feau foi ma tiute masani i lea aso ma lea aso, viia ai oe Tamā. Faafetai i le ola ma le malosi, aemaise o lau faasoa i lea aso ma lea aso, o mea ua e foai mai e tausi ai lo matou ola i le tino lenei, ae ua sili ai lo matou agaga faafetai, ona o au afioga paia matou te faalogologo pea i ai, ma aumai ai le ola i totonu ia te i matou. Fafaga ai pea o matou agaga, ina ia matou matutua ma tutupu faaleagaga mo lau afio Tamā. Faafetai mo lau faamalologa i o matou nei tino. E ui lava i le tele o mau faamai eseese ua oo mai, ma ua aafia ai le soifua ma le ola o le toatele o tagata. Ae faafetai Tamā, e le suia lava lou alofa. E ala i le pai mai o ou aao laveai i lea aso ma lea aso. Faafetai mo au faamanuiaga i si o matou atunuu o Samoa, aemaise lenei atunuu o Niu Sila ua matou nonofo ma aumau ai, mai lava i e matutua seia oo i nai fanau iti. Faafetai tele mo lau faaolataga, e ala i lou alo Iesu Keriso, i lona soifua paia na ofofuaina mai mo le lalolagi agasala, e ala i lona maliu i luga o le satauro i Kalevaria, ua le gata ina mamā ma magalo ai a matou agasala, ua matou lelei ai foi ma lau afio, ae ua maua ai lo matou avanoa, matou te ulufale atu ai i le mea e silisili ona paia, o le lagi ua e saunia mo i matou o lau fanau. O matou faatoese atu le Alii e, o i matou lava o tagata leaga ma le agasala, e le lilo foi o matou tagata i lau silafaga paia mai le lagi. O le ala lea o le matou tagi atu ma le loto faamaulalo Tamā. Faamolemole faamagalo Samoa lou atunuu. Afai Tamā ua matou faatamala i o matou tiute faataitai, i le tausiaina o aiga, o nuu ma le atunuu aemaise o lau ekalesia, faamagalo mai i matou. Tamā alofa e, talia mai a la matou tatalo, ma ia sausauina i matou uma i le toto paia o lou alo Iesu Keriso. Laveai mai ou aao alofa i luga o matou tagata uma lava i lenei aso. Ia malutia pea i matou e le mana laveai o lou lava agaga paia. Agalelei mai lau afio Tamā i feau ma galuega, o lavasiga uma o le a feagai ai ma ou tagata i lenei aso. Taitai ma laveai mai lau afio mo i matou. Tainane le tapuaiga malu i tamā ma tinā matutua, i totonu o maota ma laoa, lau aufaigaluega galulue o le talalelei, i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga, i la latou galuega tatalo ma le tapuaiga, ia faamanuia mai lau afio. Alofagia lau faamalologa mana i se o mai ma mafatia i le tino lenei, i totonu o maota ma laoa, aemaise o falemai, ia pai atu i ai le mana o lau faamalologa alofa, e ala i le suafa o Iesu Keriso o le Alii o le ola. Faamanuia atu i si o matou atunuu pele o Samoa, i ona taitai ma ona tagatanuu uma lava, o faataape ma faasalalauina solo i so o se tafa o lenei lalolagi, ona o sailiga manuia, aemaise foi o lenei Malo Niu Sila ua matou faimalo ai, ia i ai lou manuia. Agalelei mai Tamā i nai fanau i a latou aoaoga o lenei aso, tausia pea i latou uma i ala o le a feagai ai, ma i latou i faleaoga. Faamanuia le alo atu i le faaiuga o lenei vaiaso. Taitualuaina pea i matou uma ma lau afio. Faamanuia le ofisa faasalalau, le alii pule ma le aufaigaluega, ia manuia galuega lelei o lo o latou faia pea, aua le tautuaina o matou tagata Samoa i Niu Sila nei ma le lalolagi atoa. Tumau mai o matou luga uma lava le manuia ma le filemu o oe le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, ma ia mafutaina pea i matou i le mafutaga vavalalata ma oe Agaga Paia, nei taeao ma aso uma lava e oo i le faavavau, e faavavau lava. Amene. E momoli atu le faafetai ma le faamalo i lau susuga i le faafeagaiga Pastor Sione Leasi mai le Ekalesia Faapotopotoga a le Atua Samoa Johnsonville e tusa ai ma tatou sauniga lotu o lenei vaiaso atoa. Faamalo tapena, faafetai tele ia mo le upu folafola a lo tatou Atua. E talitonu lava ia ua oo atu i ai o finagalo o le atunuu e tapenaina foi fuafuaga o lenei aso aemaise o lenei vaiaso atoa. Faafetai tele foi mo tatalo faamanuiaga sa talosia ai fuafuaga uma o le tatou atunuu. Talofa lava ia ma faamanuia atu i lau susuga ma le faletua, aemaise foi le nofoalo ma le tapuaiga a le Ekalesia. Faafetai tele lava. O le taimi lea ua 25 minute ua tea nei le 7, ia maea le tatou pese o le a e faafofoga mai nei i ai, ona faagasolo loa lea o le tatou polokalame o lenei taeao. Ia, o a mai ia oe i lenei aso, matauina foi lea ua alafai mai le toatele, ia, pei na i ai malologa o le po anapo, nisi sa galulue, ia lea ua tatou taunuu mai i le faaiuga o lenei vaiaso i galuega ma tiute, ia aemaise foi o aoga a le fanau. O le tautua lenei mo oe le siufofoga o le laumua Wellington, talofa lava. E Atua o Sapaota, faafetai i lou alofa, ua e aumai ai lou alo e fai ma togi ola. Talu ai au le tagata palapala ma le leaga o lou manao ia ola. le taeao, siufofoga o le laumua, Aso Gafua i le Aso Faraile. Ata o le taeao. Tatou polokalame o le ata o le taeao, ia lenei foi ua tatou toe feiloai i luga o peau o le ea e pei ona malolo mai tatou faasalalauga i le aso ananafi. Malo le soifua, malo le folau, ua mai le taeao. Malulu foi le tau Wellington, talitonu o lo o faapea foi isi itu o Niu Sila, pei ona folau ai foi le atunuu i le amatalia o le tau malulu. E talitonu foi ua matauina foi isi itu o le lalolagi ua amata foi ona tau velavela laitiiti le tau, matauina o lo o mu nisi vaega o Kanata, ia pei o le faaitulagi le amata ona mafanafana i lenei taimi. O lea ua afa tonu le 7 i nei Wellington i le taimi Niu Sila lea, lea ua i ai. Ia fua ia Ausetalia ma Amerika eseese taimi i itu eseese ia po o Setete. Ia o Niu Sila lava ia tasi lava lana taimi. Talitonu foi o lea ua tele itiiti le afa o le 8 i le tatou atunuu i Samoa, e vave laitiiti Samoa i le itula e 1. O lenei taeao e ofo alofa atu le polokalame ma faamanuia atu i le atunuu, faafetai tele le mafuta mai. Mai lava i le Aso Gafua e oo mai lenei taeao, malo le soifua lelei. Ia, talitonu lava e faatutugata nisi taimi, a o le Aso Faraile lava ia, ia o le taimi malosi lea o tatou le aufaigaluega, aua lea ua faasolosolo ina uma galuega o le vaiaso. Ia o le mea lea e ofo alofa atu i le tatou atunuu ma faatalofa atu i le agaga fiafia tele, susuga i faafeagaiga ma faletua, ia o le tapuaiga a nai o tatou matua tausi i totonu o aiga, maota o lo o tausia ai outou. Faatalofa atu i le polokalame, faafetai tele le mafuta mai o le malosi o le atunuu ma nai fanau, ia tapena foi mo aoga faaiu o lenei vaiaso. Malo lava nisi o malaga. E le alu loa le polokalame e afe atu e faamafanafana ma faalototele i e o mafutia, ia ona o luitau foi o le olaga e ala i le amia le Atua o se isi o le aiga, ia po o mai foi o le tino ma ni luitau o feagai ai. E agalelei atu o le tatou polokalame lenei o le ata o le taeao. Faatalofa atu foi i nai o tatou aiga uma lava, mafuta mai luga o le tatou Facebook, faapea foi le YouTube, faafetai tele lava. O tatou app, i latou o lo o faaaogaina, ia ma le frequency, susuga faafouina le mafuta mai Aukilani, Kevin Walker, Amerika le mafuta mai ai, ia Falepo Tofa Tuiala, faafetai. Nai uta la ua tele titi le afa o le 1 i le aoauli, susuga Peterson, alofa atu Fegauiai, Aniga Sio, ia o Ulalia Lelamanua, Betty Nansen le mafuta mai o i Malua le fono, malo. Ua vela se kuka mo le auusufono. Ia faatalofa atu, faamanuia atu ia Papalii, aemaise foi ia Nila Falevalu, faapea foi ia Reverend Sa'u, Suli Seufale, manuia tele le amataga o lenei aso. Susuga Ellen, malo le usu, Ellen, alofa atu, manuia ia lenei taeao. Susuga Konelio Atonio, malo lava le tauatai. Tatou foi o lo mafuta mai totonu o le falemai ma le falepuipui o le faaalofa atu le polokalame ma outou ma faamanuia atu. Susuga Aaron Sila, manuia foi le taeao. Faafeiloai atu le polokalame tele o tatou paaga. Ia pau lava le tuualalo o le tatou polokalame, tago share, faasoa atu le tatou Facebook, ia maua foi e nisi o le tatou atunuu. Ia, malo lava. Ia, e sao o lea e faamamalu le aso tinā alii Tuiala. Ia, lelei, alofa atu le polokalame. La tatou atu i se faafiafiaga e amatalia ai lenei aso. Ia, foi mai, ia ona soo lea ma le tatou tala o le tau faamanuiaga o soifua. Siufofoga nei o le Laumua i Wellington, talofa lava, teine o le ula fala. Toe 26 minute ona ta le 8. Talo honey, good morning. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. O le tatou tala o le tau mo lenei aso ma le faasolo atu i le faaiuga o le vaiaso e pei ona lipotia e le Ofisa o le Vaai Tau. Matua lagi lelei lava le tau i le aso, tau atu i le aso lua o le vaiaso fou, lagi lelei le tau mai ia nei e oo atu i le aso lua o le vaiaso fou. E faapena foi Kapiti, Manuatu, Whanganui ma Taranaki. Lagi lelei le tau i le aso lenei. Faasolo atu foi i le faaiuga o le vaiaso. E lagi lelei foi le tau i Wairarapa, Hawke's Bay, Taupo ma Marlborough. O le malulu o le ea i nuu na ou taua o lo o i le 2 agai i luga i le 6. A o le ea mafanafana o lo o faamauina agai mai le amata mai le 12 e faasolo i luga i le 18. Mafanafana la nisi taimi i nuu ia Hawke's Bay ma Whanganui. Aukilani lagi lelei le tau i le so. Le motu i Saute i le aso lenei matua lagi lelei le tau i le motu i Saute leai se ao e faalavelave. Matautia. Tau lelei ma tafaoga ma taaloga o le faaiuga o le vaiaso. O le pito i luga ai o le motu i Saute i Blenheim, Picton, Nelesoni, Motueka, matua lagi lelei le tau faasolo atu ai i lalo i Dunedin ma Invercargill. Lagi lelei le tau i le aso lenei. O le aotelega o le atunuu nei aso, o le a matua lagi lelei le tau. O Apia, e i ai nai timu e 30 le evela 26 le fua o le ea mafanafana. O le a goto ifo le la i le so Wellington e 13 minute e tea i le 5 i le afiafi. E oso ae le la taeao, 23 minute e tea i le 7 i le taeao a taeao. Fua o le ea malulu i Wellington e manu tuaoi o lo o i le 4 faasolo i luga 11. Ea mafanafana o lo o i ai i le 14 agai i luga i le 18 i le aso lenei. O le tala o le tai mo lenei aso Wellington e pe le tai tea o le 6 i le taeao nei, sua le tai tea o le 12 i le aoauli nei, ona toe pe lea o le tai lata i le afa o le 6 i le afiafi. Polirua, pe le tai tea o le 11 nei i le taeao. 1 le minute e tea i le 11, sua le tai tea o le 5 i le afiafi, toe pe le tai 24 minute tea i le 11 i le po nei. Ia, o le aulafa tupe, ia, o le agaga o le faafetai ma le faamalo. Tatou iloa e le o toe taugofie le soifuaga o lo o tatou i ai. Ia, o lo o faamafola pea lou aao i te agalelei i si o tatou atunuu. O le tala Niu Sila lea ua i ai pe a liliu i tupe a Amerika, e 60 sene, liliu atu i le tupe a Ausetalia e 89 sene. Ae a liliu la le tupe a Toga, tala po o le paaga Toga, 1.32 le paaga Toga i le aso. Tasi le tala Niu Sila maua lau tupe Samoa e tala 58 sene i le aso lenei. Lea la ua manaia. Ua alu i luga le tupe, manaia tele. Tala 58 sene i le aso lenei. Tasi le tala Niu Sila maua lau tupe Fiti. Tupe Fiti i le aso e tala 32 sene. Tala 32 sene. Ia, manuia le lafoina o lau seleni. Tala 58 sene lau tupe Samoa i le aso. O le avanoa o faamanuiaga o aso soifua mo oe na e soifua lenei aso. Faafeiloai atu le polokalame. Faamanuia lou aso soifua. E i le tatou imeli lea ua i ou luma i le taeao nei. Faamanuiaga ma alofaaga o le tinā o lenei aiga o Katerina Amosa o Stokes Valley. Au, au, o le queen lea o Stokes Valley. Faafetai le Atua i lona alofa. O le aso, le aso 17 o Me ua aulia mai ai lou 66 tausaga. Viia le Atua i lona alofa ma lona agalelei ua e aulia mai nei tausaga. Ia e tele, oi, tinā e le o tupe, sao, po o mea alofa, amene. A o le loto faafetai i lana tausiga ia te oe, matou te alolofa tele mo oe, mai lau whanau, Elia ma Neli Engelani, Teresa, Foaese ma Mine faapea Martin Amosa, ia o au grandchildren o Raya, Pale, Peyton, Bailey, Kria ma Nova. Ae sili ma afe alofaaga o le tama o le aiga o lo o galue malosi aua le tausiga o oe, Faimanu Amosa. Manuia tele lou aso soifua Katerina lenei aso. Ia, fai mai ia upu o le faamanuiaga, e le o tupe, e le o meaalofa. Auē! Ia manuia lou aso soifua. O outou uma na soifua lenei aso, ia faamanuia le Atua i outou aso soifua. O le tusi faitau o le aso o lo o maua le tusi a Kolose e 3 fuaiupu 15. Ia pule foi le filemu mai le Atua i outou loto, o le mea lea ua valaauina ai outou e fai ma tino e tasi, ma ia outou saga faafetai. O upu lea faamamafa i o le filemu. Ae tatou vaai nei faamanuiaga i a tatou alii lea na fai i le ausoo o le taimi la tuua le lalolagi. Ia outou manuia. Ia o le manuia lena, ia o le filemu. Tatou vaai i lenei taimi i le lalolagi vevesi ua vevesi atu ai mafaufau, ua le nofo lelei le fatu i le mea e tatau ona nofo ai, ia ona o le fesouaina o lenei soifuaga i luitau eseese. A o le fuaitau o le aso, ia pule foi le filemu mai le Atua i outou loto. O le mea lea ua valaauina ai outou e fai ma tino e tasi. Ma ia outou saga faafetai. Faatuputeleina lou loto faafetai i lenei aso, o ina e soifua lenei aso, o le pese lenei mai ia Willie Tavita ma le whanau moe. E lelei aso uma ua na fai e le Atua, Ae ese ai o lenei aso ma lona taua. Ua atoa ai se isi tausaga e faaopoopo i lou soifua, Ona o le alofa o le Atua ma Lana pule faasoifua. O ai ea le tagata ua ia manatu mai ai? Le tele o nei tausaga ua ia foai mai. Foi le Atua le viiga, le faamanu ma le faafetai. Auā ua ono mea matatau ai. Ia manuia lou aso whanau, ia manuia lou aso whanau, ia faamanuia le Atua i lou aso whanau, ia manuia tou aso whanau, ia manuia tou aso whanau, ia faamanuia le Atua i tou aso whanau. Le Atua e le maseua lona finagalo, Ae sa molimoli lenei aso e ala i le tatalo. Le Atua faafofoga tatalo, o le Atua e tali manao, o ia foi e malie ai i o tatou manao, o faafitauli fetaiai le olaga. O mai o le tino e tapatautalia ai le malaga. Faafetai le Atua i lana faamalologa mana, ua e malosi ai ma ola i le tele o nei tausaga. Ia manuia lou aso whanau, ia manuia lou aso whanau, ia faamanuia le Atua i lou aso whanau, ia manuia tou aso whanau, ia manuia tou aso whanau, ia faamanuia le Atua i tou aso whanau. Fiafia la ia le tele o au mea alofa, E leai se mea alofa sili nai le manava ola. O le finagalo le Atua, o le tia e le maseua, Auā e fai foi le moto, ae toli foi le matua. Vaai le taupati mai o aiga na lua. Vavega vaaia ia e mamana le Atua. Tatou tatalo ia faaopoopoina e le Atua o nisi aso, na se manao lou Atua ia faia pea lou finagalo. Ia manuia lou aso whanau, ia manuia lou aso whanau, ia faamanuia le Atua. Faatalofa atu i le atunuu, malo soifua. O le aso 17 o Me, usi mai le faafofoga i tala foi o nai tala o le mea na tutupu i le lalolagi i tausaga ua mavae. O le aso nei i le tausaga e 1859, o sui o le kalapu lea o le Melbourne Football Club na latou faatulagaina ni tulafono mo le taaloga lea o le Aussie Rules po o le Australian Rules Football. Ia ua vaai la le leva tele na faatulaga mai o tulafono o lenei taaloga. E tautaua tele le taaloga nei o le Aussie Rules i totonu o Ausetalia, ia po o le nuu foi lea o Melepone. Ae na faatulaga e le kalapu soka lea a Melepone ia tulafono e faafoe ai le taaloga lena i le aso lenei tausaga 1859. O le aso le tausaga e 1846 na faatulaga ai e le tagata e suafa ia Adolphe Sax ia le mea faaili lea tau o le saxophone. Ia o le talaaga na faaaogaina ae na alualu lava taofia e le Vatikana lona faaaogaina. O le aso lenei i tausaga 1961 o le taitai o Cuba i le taimi lena o Fidel Castro na ia ofoina atu ia pagota o le taua ia i le nofoaga le tau o le Bay of Pigs e fesuia'i ia ma ni bulldozers se 500. Uiga aumai bulldozers mai Amerika ia ae avatu pagota o le taua. O le aso lenei i tausaga 1989, e pe a ma le 1 miliona tagata na lolofi atu i totonu o Beijing e lagolago ia tamaiti aoga sa faapena ona faia le latou hunger strike ia po o le latou faanapogi foi lea tau atu ai i le Malo le moomia o le suia o le taitaia o le atunuu e tatau ona taitai i faiga faatemokarasi. O le aso o le tausaga e 1990, na aveesea ai e le Faalapotopotoga o le WHO, le World Health Organization, ia le vaega lea tau o le homosexuality, ia po o faiga foi e faa-Sotoma ma Komoro, e faapea o le isi lea mafuaaga o faamai. Ua latou aveesea mai le lisi, ia e le, e leai, e le toe taliaina e faapea o le mafuaaga lea o nisi o faamai. Uiga lea ua latou talia ia le faiga lea i le lalolagi. O le aso o le tausaga e 1992, na aliae ai se solo tetee, solo tetee tele lava i totonu o nuu lea o Thailand. Pulega a Thailand mai le tausaga 1945, e pei e taitai lava faa dictatorship, e faapena lona taitaiga sa i ai. Ua le lavava e tagata o le nuu nei ona nonofo ai i lalo o ituaiga taitaiga nei. O le 1992, e pe a ma le 100+ afe tagata na savalia le ala. Ia ma valaau e tatau ona sui le taitaiga o le Malo. E toatele soifua na aafia ai foi i le aso i lena foi solo tetee tele. O le aso o le tausaga e 2004, na talia ai mo le taimi muamua faaipoipoga a ituaiga tutusa i totonu o le nuu lea o Massachusetts i Amerika. O le aso lenei e faamanatu ai le nuu lea o Norway, le aso e tau o le National Day, e manatua ai le sainiga o le latou faavae i le tausaga 1814. Na avea ai ia Prince Christian Frederick, fai ma tupu o le Malo o Norway, i lalo o le latou faavae fou lea na sainia. Tatou tala na toe maua le faaopoopoga i le taimi masani, faafetai lava. Le faafofoga mai le tautua a le siufofoga o le laumua, lea ua toe 7 minute ona ta lea o le 8 taimi Niu Sila, i le faamoemoe o le ta le 8 tatou telefou. Malo lava le soifua lelei. Ia, alafai mai foi le atunuu i fanuga eseese o lenei taeao po o le fanuga lelei o lenei aso. Tofu foi le aso ia ma ona luitau. O le suiga o le tatou polokalame i le taeao nei, o le afa o le 8 lea la faatasi mai le susuga ia Faaaliga Leota, o le sui o le University of Victoria, o le a tolaulau le lisi o le au faauu, latou ua iu ma le manuia i le taumafai i le taua o mafaufauga o aoaoga o le University sa feagai ai mai le fia 3 tausaga pe 5 pe 2, lea o le a tolaulauina le lisi i le taeao nei. Ia o se tala manaia tele lea tala. Aua o tatou uma lava lea tatou te tapuai ia manuia aoga a le fanau. Ita ia e lauiloa le lisi lea e le na o Wellington e University uma ta te vaai atu i faasalalauga po o Canterbury, Massey University, Waikato, Otago, Aukilani, so o se matata eseese ae faamanuiaina ai alo o Samoa e tumu lota loto i le fiafia, mimita faafetai i le Alii ua agalelei i nai a tatou alo ma fanau. E oo foi i taaloga ae faamanuiaina nisi sole. O le matua manaia. Ta te fiafia ia E i ai lava vaega o le soifuaga ta te faanoanoa ai pe a ta vaai ia, i nisi foi o le tatou atunuu ae soli le Tulafono, pe omai o latou ata ma igoa i ni mea le lelei i laute faia po o ni uiga faaalia i totonu o lenei atunuu, ia po o so o se vaega o le lalolagi, e lagona ai lava le faanoanoa, ia ae lagona lava le fiafia i latou o lo o faaeaina lo tatou atunuu i taumafaiga eseese, so o se auala, musika, ata tifaga, taaloga, o galuega, o aoga, o tatou ekalesia, ia, o vaega uma ia e ese le manaia. Malo le finafinau. Suiga la lena o le tatou polokalame i le taeao nei, ia, ae tumau lava ia tatou polokalame i lenei aso. O le afa o le 9 o le polokalame o Tala Lauuluga o le Vaiaso, faatautaia e le Afioga i le Alii Pule Afamasaga Tealu Moresi ma Sevelin Kasiano. O le afa o le 10 polokalame le asiasiga, o le susuga i le faafeagaiga a Pastor Isako Schuster mai le Faapotopotoga a le Atua Samoa i Taua, feagai ma le polokalame o le asiasiga i lenei taeao. O le 11 polokalame lea o le lalolagi o aso nei, faatautaia e le Afioga Lauano Atilaoa. 12 tatou talafou, o le tā o le tasi, ia, o le a faafofoga i le polokalame o le Tulafono lea faatautaia e le Susuga Sua, faasoa atu ai ma le Susuga Tasi mai Avatuitolevaa. O le itula e 2 o nai faafiafiaga e Vaifoe, e i ai le talitonuga e toe lau atu le tatou lisi lea na lau nei i le afa o le 8 i se taimi o le aoauli, ia ona taualuga ai lea i tatou talafou ma le polokalame o le Apofoe Faatini, ia e tautua atu ai e le susuga ia Leusa Jerry Tapumanaia, ia ma Tasi mai Avatuitolevaa. Faataotoga lena o le tatou polokalame i lenei taeao. Ae a maea le faafiafiaga o le a faafofoga mai ai ma le faipese a le Polymite Express, ia ona faafofoga loa lea i tatou talafou. Talofa lava. We like to say aloha to you from some of the countries and islands too. Studying from Hawaii, the land for you and me. Aloha from Waikiki. In Japan they say konnichiwa. The Koreans say 안녕하십니까. But here in Hawaii, the Polymite we say aloha mahalo nui loa. The Howlies, they say, hello, my darling. In Samoa, they say, talofa teine. But here in Hawaii, the Polymite, we say, aloha mahalo nui loa. In Tonga they say. Fiafia lava e toe faatalofa atu lo tatou atunuu i le faaiuga o lenei vaiaso i le tautua masani a tatou tala fou mai Samoa o se mai ai le faafofoga. E le i moemoenoa le Taitaifono ma le Komiti e pulea le ava malosi i le atunuu i lo latou faatautaia o ni fonotaga e faataatia ai se auivi po o se taiala e limataitaiina ai le pulea lelei o le ava malosi i le atunuu. Saunoa le Taitaifono, le Afioga Tuala Iosefo Ponifasio, ina ia mafai ona manino le faatinoga o vaega o le Tulafono Autu, ma ia malamalama foi i latou uma e umia laisene, aemaise lava i fale gaosi ava malosi, o aiaiga uma o laisene atoa ai ma vaega uma e tatau ona ausia mo le saogalemu ma le soifua maloloina o le atunuu i oloa tau ava malosi. Na toe faamanatu e le Afioga i le Minisita le mafuaaga o le fausia o le taiala lelei ma Tulafono, ona ua i ai nisi o pisinisi gaosi ava malosi i le atunuu ua aiaina le faavaa mo oloa tau ava malosi e aofia ai le fuataga o le malosi o le ava malosi e gaosiina, o le fuataga mo fale gaosi ina ia ogatasi ma aiaiga a le Matagaluega o Soifua Maloloina ina ia ausia le manulauti ia saogalemu ma saoloto o tatou tagata Samoa, ma o le faamuamua lea a le Pule Faatonu o le Ava Malosi. Ua faatulaga le Ofisa o le Pule Faatonu faasalaga ma aiaiga e limataitaiina ai le faaaogaina e tagata lautele ma pisinisi i totonu o le atunuu le auaunaga po o meafaigaluega a le satelite o le Starlink. Na faailoa e le Ofisa Sili o le Pule Faatonu, le Matua Gisa Fuatai Purcell, i le taimi nei, e ui ina solitulafono le aumaia o ia meafaigaluega po o satelite i totonu o le atunuu, peitai ua tuuina atu le avanoa e le uunaia lea o auala faatekonolosi i le tatou atunuu e faaaogaina e o tatou tagata ina ua maea ona uia ala po o taiala faaletulafono e faaaoga ai. E mo so o se tasi ua umia meafaigaluega a le satelite le Starlink e $20 e resitala ai, ae o se pepa faatumu e tuuina atu ai se talosaga i le ofisa e $130. Mo le tagata taitoatasi, e $1,000 e resitala ai mo le tausaga atoa, ae mo se pisinisi, e $3,000 mo le tausaga atoa. Peitai, a faaaogaina e se pisinisi e faatauina atu faapisinisi tagata lautele moomia le auaunaga a sea pisinisi, e tatau ona o latou faatauina le laisene e $23,000 i le tausaga. A iloilo e le vaega o le Pule Faatonu ia satelite laiti ma meafaigaluega e $50 e totogi, pe a moomia le faapipiina e se tagata lautele e $250 le pili. Ua faatulaga foi o le Ofisa o le Pule Faatonu le aso 31 o le masina lenei o Me, o le avanoa mulimuli lea ua tuuina atu ia i latou ua umia satelite a le Starlink e tatau ona oo atu ai i le ofisa e resitala. A leai, ua faatulagaina foi faasalaga e amata i le aso 1 Iuni e $5,000 mo le tagata toatasi e na te le usitaia aiaiga ma tulafono ua faataatia atu. A o pisinisi, o le a faasala i le $50,000. O lo o talia le faia o le moliaga leoleo e faasaga i se faalavelave lata mai nei, seia maua le tamaifana o lo o sailia na tulai mai ai le faalavelave, e sailia ai le ana le laau malosi ona o le ituaiga e le faatagaina i totonu o le atunuu. Faailoa le Komesina o le Matagaluega o Leoleo, o le faalavelave lenei o lo o aafia ai se tamaitai tausimai pasi, na ia faaaogaina le tamaifana lea e taumafai e faaoo ai le maliu ia te ia. Ina ua oo ane le mataupu i le Ofisa o Leoleo ma faailoa ai e le tamaitai lenei le faalavelave na tupu, ma ia tauina i ai o lona toalua e ana le tamaifana lea, lea na ia faaaogaina e faaoo ai ni manuaga ia te ia. Ua fautuaina e le Matagaluega o Leoleo e sailia se tasi e faufautua e fesoasoani i ona mafatiaga. Ua faamaonia le saofia atu o le tamaitai ia Vaimoa Ripley i le Olympeka e tauvā mo se pine a Samoa i le taaloga o vaa folau. Ma o Ripley ua toalua i ai sui o Samoa o le a tauvā i le taaloga o vaa folau e aofia ai ma Eroni Leilua. O Ripley na sao mai le tauvaga sa faia i Farani ma maua ai se tasi o sui a lo tatou atunuu e taaloga o le Olimpeka. O tala ia mo le faaiuga o lenei vaiaso, manuia tele lo tatou atunuu, faasoifua ia. Talofa lava o tala fou mai le siufofoga o le laumua i Wellington mo lenei taeao le aso 17 o Me 2024. Ua siitia i le 40% le numera o aiga ua saili fesoasoani i le au faufautua i vaega tau tupe, a o latou tauivi ai ma le faatuputupulaia o aitalafu pei ona faaalia i se ripoti fou. O le ripoti lona lua a le FinCap Voices, o lo o faaalia ai tulaga o lo o i ai tagata saili fesoasoani ma manuia tau tupe i le au faufautua. O auaunaga e 185 i Aotearoa na galulue faatasi ma le toafa 19,568 o aiga i le 2022, ae na oo atu i le 69,807 i le 2023 pei ona lipotia e le Leitio Niu Sila i le taeao nei. O le aofaiga o aitalafu ogatotonu o lo o nofo aitalafu ai tagata e tusa ma le $14,096, siitia mai le $429 sa i ai i le 2022. I Wellington ma Aukilani na matauina se tulaga faigata, faatasi ai ma le siitia o tupe pau i vaiaso taitasi ma le maualuga o numera o aitalafu. Na faaalia e se tasi o faufautua i mataupu tau tupe i Wellington, e le o le tau o le soifuaga o mafua ai le saili fesoasoani o tagata, ae o faafitauli i le tele o aitalafu ua le mafai ona gafatia le totogiina. O i latou na feagai ma aitalafu sili ona maualuga i fuainumera o tagata Māori ma Samoa i le itupa o tamaitai ma tupulaga talavou pei ona faamaonia i lipoti. O aitalafu i faletupe ma kamupani telefoni na siitia maualuga e tusa ma le $311 miliona i le tausaga talu ai, pe a faatusatusa i le $250 miliona i le 2022. Ma o faamatalaga mai le au faufautua, na faailoa mai ai o lo o tauivi aiga ma aafiaga i le soifua maloloina o mafaufau. Na lipotia e le Leitio Niu Sila le tele o aoga ua vaevae vasega ma toe faafoi tamaiti aoga i le fale, a o tauivi ai ma faafitauli o le tausailia o ni faiaoga fesoasoani e faafaigaluega pe a gasegase faiaoga. Faaalia e se tasi o pule aoga, ua matuai le lava faiaoga fesoasoani po o relievers e sui tulaga i faiaoga vasega ma o se faafitauli e le o mafai ona fofō mo le tele o aoga. O le aso ananafi na talosaga ai e le aoga Mount Cook School i le ogatotonu o Wellington e matua ia aua ne i tuuina atu a latou fanau i le aoga ona o le afa o le numera o ana faiaoga o lo o maua i le Koviti. Na taua e le pule aoga Adrian McAllister, o lo o mafai ona tatala pea le aoga i le vaiaso nei e ala i le tuufaatasia o vasega. I se faamatalaga mai le Peresetene o le Asosia Faiaoga Tulaga Lua a Wellington, Nigel Frater, o ia foi o le pule aoga a le Plateau School i Upper Hutt, o lea faafitauli ua tulai mai e faigata ona saili se fofo aemaise o le faamai o feagai ma le atunuu faapea ai ma le pepesi o le fulū i le tau malūlū. E le o lelei mo faiaoga ma tamaiti aoga, ona o le a tuufaatasia ai vasega e lua pe tolu ae tasi le faiaoga e vaaia fanau aoga. E mautinoa foi le afaina o polokalame a vasega ua maea ona faatulagaina mo le tausaga i lea faafitauli. O le toe faafoi ai o le $5 e totogi mo vailaau ma fualaau i Talavai, e mafai ai ona siitia atili le numera o tagata e sulufai atu i falemai pei ona faamauina i se suesuega fou i Wellington. O suesuega a le University o Victoria, na maua ai e 71,502 tagata na maua e le i pikiina Talavai ona latou te lē gafatia le $5 e totogi, ma e 34% na siitia maualuga ai tagata e oo atu i falemai. O faamaumauga ma fuainumera na maua mai le suesuega a le Soifua Maloloina Niu Sila i le va o le 2014 ma le 2019. e lata i le 6,000 tagata na fai ai le suesuega. Na lipotia mai e le i pikiina a latou talavai i le tausaga talu ai ona latou tele gafatia le $5. I totonu o lea fuainumera, e 60% na asiasi i le falemai i le vaitaimi o suesuega. 43% o i latou sa mafai ona gafatia le totogiina o le pili i le falemai. O le faamoemoe mai lenei vaega o suesuega, o le a avea ma faamaoniga lelei e faaalia ai e tatau ona tausia le mauafua o talavai, pei ona i ai nei le tele o fualaau ma vailaau. Na aveese le $5 mo talavai i tulaga o totogi soofaatasi i le aso 1 Iulai 2023, e ui e le o totogiina e le toatele o tagata le $5 pe a o i talavai i le taimi nei. A o le i faia le palota o le 2023, sa faalauiloa ai e le Vaega Faaupufai a le National e latou te aveeseina le fesoasoani mo talavai pe a tulai mai le faiga palota. Seivagana ai tagata tai 65 tausaga agai i luga e agavaa ai ma i latou e mai aiga e maualalalo tupe maua. I se pepa o faamatalaga na taua ai e le sui sooupu o le Matagaluega o Soifua Maloloina, o le toe tuuina atu o le co-payment i se auala ua fuafuaina o le a mautinoa ai le faasaoina o tupe mo isi auaunaga taua e pei o gasegase o le kanesa. Ua faateia nisi o tagata i Aukilani i ni pepa o sala taavale na lafo atu i Pusameli mai ni solitulafono i ni vaiaso talu ai. E 20 taavale o lo o faaaogaina e le Ofisa o Felauaiga i Aukilani e leo ai le taulaga ma mataituina laisene o taavale a le au tusi paka. E mafai e i latou o faia ia galuega ona faasala ma tusi sala mo tagata lautele pe a paka sesē taavale, peitai, latou te le o faailoaina i ave taavale sala seivagana ai ua taunuu atu i Pusameli. E 30% na siitia ai le aofaiga o tickets po o sala na maua e ave taavale talu mai le masina o Ianuari. O le alii ia Josh Baxter na ia tautino mai e na te le i mulimulitaia taimi faatulagaina mo paka taavale. Sa na o ni nai tālā latou te tuuina i mita mo ni itula muamua e aloese mai ai i faasalaga ma le taugatā o le tau e totogi mo paka. E 10 tickets na ia mauaina i le Pusameli i totonu o vaiaso e lua, na omai faatasi uma ai sala o aso taitasi ma e $40 le sala e tasi. O lona uiga e $400 lona tuufaatasiga. O le isi ana uō faigaluega e 13 sala na maua i le Pusameli. Na faailoa i le faatonu o le Asosi e nafa ma pakaga taavale e i luga o le ave taavale i le lē mulimulitaia o Tulafono ma taimi faatapulaa e faataga ai na paka taavale i so o se nofoaga. Ua taofia se alii o lo o tuuaia i lona gaoia o meli ma credit cards mai le tele o tausaga o ia faia ia gaioiga. Na taua e le alii Satini Michael Palmer e faapea na faatinoina e leoleo i Waikato se tusi saisai i le amataga o le vaiaso nei, ma taofia ai loa le alii 28 tausaga le matua. E faitau 100 tusi ma pepa talatupe na maua i le tuatusi a le alii i Hamilton, ma o lo o tuuaia e leoleo i lona faaaogaina o tusi mai pusameli a aiga e talosaga ai mo nonogatupe taufaasese ma faia ai ana aitalafu. Na mulimulitaia e leoleo le mataupu ina ua valaau atu se tagata e le i oo atu lava lana credit card fou ae ua vaaia i luga le initaneti ua amata ona faaaoga. E tele gaioiga e mafai ona faia e tagata e mafai ai ona puipuia mai le gaoiga o meli, e aofia ai le lafoina o pusa i se tuatusi o le galuega pe faamautinoa e te i ai i le fale i le taimi e taunuu atu ai ni faamomoli. O fautuaga a leoleo e aofia ai le siaki o lau pusa meli i aso taitasi, taofi le lafoina o meli pe a malaga mamao, tuu faatonuga pe a lafo ni faamomoli e faamanino ai mo le aukiliua meli e mafai ona tuu saogalemu ai se afifi i le pusa meli po o luma le faitotoa. E mafai ona faapipii mea po e ata i tafatafa po o luma le pusa meli e iloa ai le tagata e oo atu e gaoi tusi. O le aso 31 o Me e tulai ai le alii 28 tausaga i luma le Faamasinoga Faaitumalo a Hamiltone. O lo o sailia e leoleo se tagata na faia se osofaiga e faaaoga ai se tamai naifi tulou i le itu i Saute o Aukilani. I se lipoti a leoleo, na valaau atu se tagata mo se fesoasoani mai i Mason Avenue i Otahuhu, a o le i tāina le lima i le afiafi ananafi. O le osofaiga na lipotia sa tulai mai i le vaitaele i Otahuhu Pools ma le Leisure Centre, ma e toatasi le tagata na ave i le falemai ona o ni manuaga tugā. I taaloga, o le tea o le 7 i le afiafi a nanei o le a taaalo ai le au a le Hurricanes a Wellingtone ma le Moana Pasefika i le Sky Stadium. O le toe 25 minute i le 10 i le afiafi e taaalo ai le Chiefs ma le Rebels i Melepone. O le Fijian Druas e taaalo ma le Auale Reds i le 5 minute tea i le 2 i le aoauli o le aso a taeao i Suva. Brumbies ma le Crusaders e taaalo i le aso Toonai i le tea o le afa o le 4 i Canberra. O le malae taalo a Eden Park i Aukilani e taaalo ai le Blues ma le Highlanders i le 5 minute tea i le 7 i le afiafi a taeao. O le Western Force e taaalo ma le Waratahs i le 9:35 i le afiafi o le aso Toonai lava. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. Faafofoga le atunuu i tatou tala fou toe maua le avanoa e faafofoga i ai i le taeao nei lava i le ta o le 9. O le taimi lea ua 16 minute ua tea nei le 8 mai le faafofoga le faafiafiaga mai le tia maa. Maea lea nisi o tautua e faalauloa ma nisi o tatou faasilasilaga a o tapena atu le tatou polokalame i le University of Victoria. E te le tauala mamao e saili se faleoloa e faatau ai sau top up o le Digicel. Maua so o se Dairy Pump Penisini Warehouse Countdown faapea le tele o isi faleoloa i totonu o Niu Sila. Mafai foi ona e agai i le digiceltopup.com, resitala ma faatau ai loa sau top up. Lafo i ou aiga i Samoa pe top up ai lou SIM card Digicel o lo o faaaoga i Niu Sila nei. Valaau loa le 685 772 0000. Seki a Digicel. O le faasilasilaga taua e faamanatu atu i le mamalu o le tatou au faafofoga, e i ai lau aiatatau i lalo o le Tulafono o le Broadcasting Act 1989 e fai ai sau faasea po o se faitioga i mataupu tau i faasalalauga i luga o le Samoa Capital Radio. O lo o auiliili i lalo o le upega o fesootaiga a le Pulega o Faasalalauga po o le Broadcasting Standards Authority, bsa.govt.nz. Aiaiga mo le faia o sau faasea i se polokalame e faamanualia ai lau faafofogaaga. O lo o aofia ai vaega nei, o le a le taimi e mafai ona fai se faasea, o a ituaiga polokalame e mafai ona ou faasea ai, O ai e faaoo i ai lau faasea mo le taimi muamua? Faafetai. Malo faafetai. E i ai nisi o tatou faasilasilaga, i latou uma o lo o aooga o latou alo i le aoga lea Winley School, faamolemole matua uma Samoa, fia maua se feiloaiga ma outou i le itula e 3 i le aoauli a taeao i le potu numera 3 o le aoga Winley School, aua lava tapenaga o le faamanatuina o le vaiaso o le Gagana Samoa i le o lo o lumanai. Ia, o le faaaliga lea o lau sainia i nisi o matua ua amatalia na tapena le faamoemoe. Ia, matua, ia, na ua faafofoga mai, matua Samoa o le aoga lea Winley Primary School. Manaia foi le faamoemoe lea ua tapena i nisi o faiaoga Samoa o lo o i ai le aoga ma nisi o matua. E i le isi faasilasilaga lea, e i ai ia le fale lea e maua ai le tele o meaafale, ai ni aiga foi lea o lo o tausaili ni laulau, o ni nofoa, o kapoti, o le tele ia o oloa faapea mea tau fale ma ofisa, o lo o faia nei le latou sale. Ia o le pau faapitoa e amata ona kilia uma le tele o oloa la e i ai. Ia ae faafofoga mai o tausaili sau laulau e faitau ai lau Tusi Paia ma se nofoa e te nofo ai. Ia pe le o se masiofo ma se tupu, e tele i le fale lea ae ua pau se tautaugofie a o oloa anagata toe lelei. Ia o le numela o le 11 Mohoia Street po o Mohoia Crescent i nei Porirua, la te faafesagai lelei ia ma le fale foi lea o le Whittaker, le faatau ai le sukalati. O le igoa o le fale o le All Heart Store i Wellington po o Porirua 11 Mohuia Crescent, e tatala mai i le 9 i le taeao e tau i le 3 i le afiafi. O le Aso Toonai e tatala i le 10 i le taeao i le 3 i le afiafi. Fai na susu atu i ai. Ia po o se meaalofa foi o le Aso Sa o Tama ia Setema, ia amata faatau e tinā se laulau o le toeaina, ia po o sana kapoti e tuu ai ao, e tuu ai ao nei ia lavalava, ma le faalavelave lavalava o le aiga. Maua la i ina le tuatusi 11 Mohoia Crescent i Porirua. 22 minute ua tea le 8 manatu, ia o lea la lea ua ma feiloai ma le susuga Faaaliga, nai minute loa ona faafofoga loa lea le tatou lisi. Tou laulauina le lisi mafiafia lea ua i ou luma. Latou ua iu ma le manuia i le taumafai mai le Universite o Victoria, pei o le faiga paaga foi le Universite o Victoria ia ma le tatou leitio o le siufofoga o le laumua. Faatalofa atu i tatou o, Lori, malo, Rachel, i le lava o lua tala ma tasi. Ia alofa atu polokalame ia te oe le tinā matua, aemaise foi 29, Susuga Saulo, malo alo ese, ia masalo po o e mafuta mai Samoa pe a, Asa Pese alofa atu polokalame, Anita, Filisi Finai, talofa Filisi, tinā foi ia Sina, ah sorry, o le, e le o se tinā Sina, o le teine, teine ia Sina, o Pali'i, Evelyn Masua, Malu Tafa, alofa atu polokalame, Viliami Toleafoa, aemaise foi ia latou uma o lo o mafuta ma le tatou polokalame, susuga ia Vitaliano Pulaa, alofa atu le polokalame ma faamanuia atu lenei taeao. Maea le pese lea, faafofoga mai loa lea, faafiafiaga ma le penina o Tiafau, 23 minute ua tea le 8. I volovolo mai o manu le vave ao e fia whalogo Seu na seu lea E ai ti e ti e nei lau pasika ai o usu e hena A ai i lau kaiva E la te asoa oe o la te ula liloi Lau mamasu e tupe lau tauli O le alofa i le mana mea he lau o la sui puai Tua tua i moana, tua i moana Tua i moana, tua i moana tatu hatala E a, e a, whai mai a sau Pe tua i moana, pe tua i manu Sau ia lau pele, sau masina i puai malu Se inu ane ai, i tama o le nuu. I volovolo mai o manu le vave ai, e fia. Ou te fiafia e faailoa atu i lenei taimi ua maua le avanoa e feiloai ma le Susuga ia Faaaliga Leota, sui o le tatou Iunivesite Victoria, aua le tatou polokalame faaopoopo o lenei taeao. Soifua manuia Faaaliga, talofa lava. Ia, faatalofa atu Tufua i lenei taeao matagofie. Ou te faatalofa atu foi i le paia o si o tatou atunuu o lo o faafofoga mai i le tatou polokalame o le Iunivesite. Ia, e ala atu foi i le siufofoga o le laumua, faatalofa atu i susuga i faafeagaiga ma outou faletua, nai tuaa matutua, ia po o ao sinasina foi i si o tatou atunuu o lo o faia le faiva o le tapuai i le aso ma le aso. Faatalofa atu i nai tamā, ia ma nai tinā, ia o le autalavou, ia seia oo lava i nai fanau. Tulouna lava, ia ma faatalofa atu i lenei taeao matagofie. Ia, pisi oe a? Fai lava sina pisi. Feagai ai foi ma, ia, o taimi fiafia, o taimi fiafia, ia, mo si o tatou atunuu, ia, aemaise foi le Pasefika lautele, ia, ma nai, nai o tatou uso ma tuafafine foi i nisi atunuu, ia, ma o le taimi e tatau ona pisi ai i fiafiaga foi ona ua iu ma le manuia ia taumafaiga ia a nisi foi o nai o tatou tagata. Manaia, ou te iloa e sao lelei oe i le taimi o le fiafia. Ae ou te, ou te lagona foi o outou ia e galulue i le University. Ai foi se lagona o lo outou fiafia i tamaiti ia na outou vaai ai i le 3 i le 5 tausaga o taimi o outou feiloai, a o lea ua outou vaai atu ua faamanuiaina, ua iu le taumafai. A fai. Ia, e moni lava Tufue, o nisi o nai alo ma fanau, ia o lo o matauina mai lava i le taimi sa aoga i totonu o aoga tulaga lua, ia po o le high school, ia po o le kolisi foi. Ia i le taimi o le year 11, ia year 10, ia o le vave lava o le taimi, o le vave o le soifuaga o lo o tatou i ai. Ia o lea ua oo mai le taimi e faaiu ai, ia pe ua maea foi le latou taumafaiga i le Universite, ia ua sauni atu foi e o atu e sue ni galuega ia ma auaunaga ia aua foi ia aiga ma ekalesia. Moni, malo. Ia, e i ai se vaega muamua e te fia saunoa i ai e le i lauina le talisi, aiga? Talitonu Tufue o le pau lava o lea o le faamanatu atu o afiafi o faamatalaga ia po o afiafi foi e faasoa ai ia ia nisi foi o tulaga taua a le Universite o le o le aso ananafi ia po o le aso o le aso Lulu, o le aso Lulu sa faataunuuina ai ia le afiafi lea i Palmerston North, ia o lo o gasolo ia ia polokalame a le matou foi itu o le o le Universite o le o le recruitment ia po o po o tagata foi e fesoasoani i nai o tatou tagata ina ia talanoa ia ma faamalamalama ia itu i totonu o le Universite. Ia afai e te fia silafia ia pe te fia talanoa foi i itu taua o le Universite ia ma mea foi e tatau ona tapena ai ia si ou alo ia po o se isi foi o lau o totonu o le aiga, ia ona faasootai mai lea tatou talanoa. Ia, ae o le taimi nei, Tufue, e talitonu o le ta faasaga loa e lau le ta lisi ona o talitonu o lo o faatali mai si o tatou atunuu foi i suafa o alo ma fanau, ia aemaise foi nai nai tagata o si o latou aiga. Malo. E i ai nisi o le tatou atunuu, ia, pei o aoga faa-Iunivesite o le maualuga lea e le toatele nisi e ausia. Fai la e faamanino ia le eseesega o faailoga eseese ia i luga o le tapepa mo le silafia, aemaise ia postgraduate, ia faasolo atu i luga i le masters, ia afai o i ai se tatou PhD, ia aemaise foi o bachelors i lalo mai. Ia, faafetai lava Tufue. O le, o le faasologa o, o, o nisi foi o faataitaiga o le bachelors, o le, o le faataitaiga manino lava mo si o tatou atunuu, ia aua foi le silafia, o totonu o kolisi, ia e faataunuu ai ia le, ia e, e fai level, e i ai ia, ia tulaga o, o qualifications. O le, o totonu la o kolisi e, e, e faataunuu ai ia le NCEA level 1, 2 ma le 3, po o le 1, 2, 3. Ia ona oo lea i le level 4, 5 ma le 6, o i ina e fai ai ia le vaega lea o diplomas, ia o certificates, ia e tele lava o, o Polytechs, ia ma Weltech, o tele lava o nai o, o nai o tatou institutions na e faia ia le level na. Ona amata ai lea o le bachelors, o le bachelor e amata i le level 7. O le 7 e amata ai ia le, ia le bachelors. O le 8 e i ai ia le postgraduate diploma ma le honours. Ia o le level 9 ia e i ai le masters. Ia ae level 10 loa, ia po o le tulaga maualuga lea o le o faailoga, ia o le PhD. Ia e pei o se ata lena mo le silafia o si o tatou atunuu. Ia e amata mai lava i le kolisi, faasolosolo lava le olaga soifuaga ia ona oo ai lea, afai lava e au i luga i le level 10, ia viia le Alii. Ia a leai, ia mea sili la e maua sina, sina fasipepa e fealualuai ai i totonu o galuega ma pisinisi, ia e faailoa foi i e o lo o avea ma pule i totonu o na foi pisinisi. Malo faafetai, o le a taolo le lisi. Ae le i tolaulauina ia suafa o le tatou lisi, e muamua lava ona faamalulu atu i le atunuu ne i i ai se suafa e sese le faaleoina, pe i ai foi se suafa e misi. Afai e le sao le faaleoina atu o se suafa, toe valaau mai i le tatou laina e faasao atu faamolemole pe a uma le polokalame o le 385 2041 i se taimi o lenei aso. Ae o le a ou tolaulauina suafa o i latou ua iu ma le manuia le taumafai, ia lea la tolaulau e le Susuga Faaaliga Leota a latou faailoga. O le suafa muamua o Angela Solomona Pau'u. Postgraduate Diploma in Education. Malo, malo. O Brooke Kylie Kuresa. Master of Health. Manaia, e fia faia sau saunoaga i le faailoga lea? Ia, faafetai lava Tufue o a fia faailoa atu si o tatou atunuu, ia, o le tamaitai lea ia Brooke Kylie Kuresa, ia, o se alo lava e faasino nei i Porirua, a, ia, ae ua a, faailagi folauga, ia, o si tamaitai lea o Brooke. Ia, o se tasi o toa foi i le itu lea o le health, a, le itu taua lava lea o le health. Ia, o se tasi foi, talitonu e i ai ona faailoga faapitoa lava, a, ia, ma nisi foi o, o sikolasipi sa, a, sa maua e Brooke i lea itu o le health. Ia, talitonu e i ai foi se vaega taua lava o le itu Pasifika, ia, sa i ai se sao o Brooke, a, i le itu o le health, ia, e momoli atu ai ia, a, le, ia alofaaga, ia, ma le faamalo foi, ia, i tuaa o Brooke, ia, le susuga ia Cassius, ia, ma le faletua, ia, aemaise foi le paia o le aiga a Kuresa. Ia, talitonu o lo o e, e le faigofie, ia, ae o lenei vaitau, ia, o lo o maua ai sina fiafiaga, ia, aua foi le faamanatuina o le tamaitai lea o Brooke, ia, Kylie Kuresa, ia, ma si ona taumafaiga i totonu o le Iunivesite, ia, o lea ua ausia ai, ia, po ua mauaina foi le Master of Health, ia, aua foi, ia, a, se molimau, ia, i nai aiga, ia, aemaise foi le aiga e faapitoa ia, ia Brooke Kuresa. Malo, faafetai. O Daphne Tania Amataga. Postgraduate Certificate in Public Management. Malo. Edwin Peter Hendriski. Ski. Master of Secondary School Leadership. Emilia Ruby Wilson. Master of Educational Psychology. Manaia. Kelly Saunders. Graduate Diploma of Teaching Primary in Teaching Primary. Leaia Teresa Leo Alafaio. Postgraduate Certificate in Nursing Science. Linda La Rosa Langi Sime. Master of Secondary School Leadership. Malo. O Tehani Kalei Teresa Tauvaga a Tumua Scanlon. Master of Nursing Practice. Teresa Fagaiava. Postgraduate Certificate in Public Management. Thomas Sewao Tufunga. Postgraduate Diploma in Science in Computer Science. Veronica Taimua Ligaliga. Master of Information Studies in Library Science. Amy Aquilan Ann Southern. Bachelor of Design Innovation in Media Design. Anthony Te Moana Atoni. Bachelor of Arts in Criminology and Pacific Studies. Asomua Lemalama Joseph Fa'aso'o Matumua Hollywood. Bachelor of Commerce in Commercial Law and Management. Aiden Christopher Wong Renfreely. Bachelor of Design Innovation in Communication Design. Bianca Eva Petelo. Bachelor of Arts in Criminology and Pacific Studies. Malo. Pinto Chandrika Fiti Jaiteth. Bachelor of Arts in International Relations and Political Science. Blake William Joseph Marshall. Bachelor of Arts in Criminology. Brandon Va'a Va'a. Bachelor of Arts in Cultural Anthropology and Education. Ooh, malo taumafai. O Brooke Deanna Young. Bachelor of Laws and Bachelor of Arts in English Literature. Faailoa atu lava te ua i se suafa e le sao ia ona vili mai le isi taimi faamolemole. O Seriette Wenten a po o Seriette Wetwen Luisa Milovale. Bachelor of Arts with Honours in Pacific Studies. Faamole atu fue o le faasaoga o le suafa lena o Siri Twintwin. Ah, Siri Twintwin. Muamua e le o sau i a. Siri Twintwin, ia, malo lava Siri, malo le faamalosi. Malo, faafetai. O Dylan Hililo Savelio Rooney. Bachelor of Arts in Education and Pacific Studies. Ella Caitlin Feaunati. Bachelor of Health in Health Promotion. Oh, malo. Esther Lily Alice Niu Taulapapa Saipani. Bachelor of Arts in Cultural Anthropology, Pacific Studies and Samoan Studies. Oh. Esther Peresia Patu po Patu. Ah. Yeah, Patu. Patu. Oh, Bachelor of Arts, sorry, Bachelor of Laws Ooh. and Bachelor of Arts in Pacific Studies. Ah, ia. Ezekiel Api Taulalo Atilua Fangaese Sauvao Fiso. Bachelor of Commerce in International Business. Feunai Lima po Lima. Bachelor of Arts in Cultural Anthropology and Education. Gloria Ainga La Faililo. Bachelor of Arts in Psychology. Hatesa Elisabetta Vailoa. Bachelor of Education Teaching, Early Childhood in Teaching. Iorana Taufafo Tafili. Bachelor of Arts in Criminology, Cultural Anthropology and Samoan Studies. Jared Montgomery Seumantafa. Bachelor of Arts in Criminology. Oh, ma, ia te whainonga tamaiti. Johnson Aumua Pesta. Bachelor of Arts in Criminology and Psychology. Oh. Oh, Joseph Henry Schroender. Bachelor of Arts in Film and Psychology. Caitlin Anna Tapua'i. Bachelor of Arts in History. Kili, leila umana, Kendall Andreas Lay. Bachelor of Architectural Studies. Korowai po Korowhai Alofa Bridget Kisling. Bachelor of Arts in Māori Studies and Sociology. Lawrence Wilson Reed. Bachelor of Design Innovation in Industrial Design. Leki Simona Efaraimo. Bachelor of Commerce in Commercial Law. Leon Yosefo Benjamin Sio. Bachelor of Commerce in Accounting. Lesina Campbell Pereira. Bachelor of Arts in Cultural Anthropology and Pacific Studies. Lisale Tavita Fa'avesi Talamaivao. Bachelor of Arts in Cultural Anthropology and Religious Studies. Oh, malo, malo tau whai whānau. Malo lava. Tātou, ia, alu pele tātou lisi. Loleseti Poasa. Bachelor of Health in Health Promotion. Olivia Sarona Laumata Faletutulu. Diploma in University Studies, Pasifika Pathways. Aleia. Maepa Saolotoga. Bachelor of Arts in Pacific Studies and Samoan Studies. Masina Tauali'i. Bachelor of Arts in Criminology and Media Studies. Le suafa na leo... Michaela. Michaela, Michaela Helen Nita Va'afusuaga. Bachelor of Commerce in International Business. Monari Evoalama Afele Falepeau. Certificate in Deaf Studies. O Nathan John Leuatea Malaitai. Bachelor of Commerce in Economics, o si alo lea e sa ausia foi le vaega lea o le Manaaki Scholarship. Oi. Ia e sau mai Samoa, ia malo lava Nathan le faaeaea, malo foi le faamalosi. Manaia, ia o le ua tumu foi ona aiga mai Samoa. Manaia. Noa Ioane Lau Young. Bachelor of Arts in Criminology. Olivia Atalina Tauipu. Bachelor of Arts in Cultural Anthropology and Samoan Studies. Penelope Margaret Sherrock Maifea. Penelope, Bachelor of Arts in History and Psychology. Ia, a faa-Samoa la e matou Penelope. Ia, ia, sau faamalulu atu. Penina Teresa Sitagata. Bachelor of Arts in Criminology and Samoan Studies. O Queenie Matale po o Matale. Bachelor of Arts in Cultural Anthropology and Pacific Studies. Ray Ching Lorenzo Parker. Diploma in University Studies, Pasifika Pathways. Sarah Talina McLeod Venu. Bachelor of Architectural Studies in Architecture. O Seisana Mua Laulu. Bachelor of Arts in Film. Manaia sorry. O Sheikna Lolouta. O Shekinah le Oh, suafa. sorry. Ia, O Shekinah Lollouta. Ia, Shekinah, malo Shekinah, Bachelor of Arts in Pacific Studies and Samoan Studies. Sophia Elisabetta Lupe Lawrenson. Bachelor of Arts in Media Studies and Sociology. O Tailua Clauden Roma. Bachelor of Laws in Law, se tasi foi lea o alo mai Samoa. Ooh, o le manaia. O Tyler Tulai Mason Fuiava. Bachelor of Arts in Cultural Anthropology. Temukisa Taito. Bachelor of Building Science in Project Management and Sustainable Engineering System. Oh, iso le manaia tele a. Manaia. O Valentina Tufunga. Bachelor of Commerce in Information Studies. Valora Vavao Leilua Tiatia. Bachelor of Arts in Education and Pacific Studies. Tautia. Wayne Aquila. Bachelor of Commerce in Public Policy. William Yosefo Antonio Morrison. Bachelor of Laws with Honours in Law. Bachelor of Arts in Political Science. Xavier Haynes Gross. Bachelor of Music in Classical Performance. Malo lava. Oh, ia, Masipati. Manaia tele sole. Faamalulu atu ai i se suafa e le o sao le faaleoina, aemaise foi se suafa o misi atu ia ona faailoa mai lea. Faiga, e se foi le manaia o faailoga o tamaiti. Tausaga uma e taumasuasua le lisi lea tatou a. O le manaia o le manaia o le taumafaiga o o alo ma fanau o le tatou atunuu Tufue. E eseese lava ia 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 vaega o le Universite ia po o mataupu ia ma taleni ia o lo o o lo o maua foi e nai o tatou tagata. Ia moni. Ia o le o le manaia lena o le o nai taumafaiga lea ou te vaai atu ai i le le ta fasipepa lea i ai. Ia. Ia e e eseese uma ia faailoga tagata e le o na o le Bachelor of Arts ia po o le Science po o le po o le Commerce. Ia o lea e i ai foi nai isi o lo o a vaai i le vaega lea o le health, ia o le itu taua lea o le soifua maloloina ia o nai o tatou tagata. Ia ma le vaega lea o le au tusiata le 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 tele na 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 faua ia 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 fale a e o le o le au vaega e i ai ia le au vaega le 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 tusia le ata i le amataga. Ia o le au vaega ia o le architecture. Ia ona ona ave lea o le fasipepa na ia i e foi ua mauaina ia le le building science. Ia ona fau lea e le au vaega na ia fale, ia ona ona maua ai lea o nofoaga aua foi nai o tatou tagata. O le manaia lena o le ta lisi lea i ai, Ioe, Tufue. sao lelei ia. Ia, malo, faafetai mo le faafetai mo le tapuaiga matua o Ekalesia ma le atunuu atoa, iu manuia le taumafai o outou fanau. Ia, e tele lava sikolasipi eseese ia e pei ta te vaai atu lava le tele o sikolasipi e lilifa ma mafuli i technology, science, Ia. ia pei o le lua na lea e Ia, ma tulituli ai musika. Niu Sila. E i ai foi Musika, musika, tele foi sikolasipi i musika. Ia, faaaliga ai saunoaga mulimuli a o le i. Ia, faafetai lava Tufue, ia talitonu o lena ua tea atu foi ia le, le, le lisi foi o igoa e ua faaeaina foi i lenei vaitau, ia po o lenei foi taimi o le tausaga, ia malo lava. O le viiga e tumau i le Atua ona o taleni ma agavaa, ia aemaise foi o le taumafaiga o nai o tatou tagata. Ia e momoli atu ai le faamalo ia ma le agaga faafetai ia i e foi ua faaeaina i lenei vaitau, ia aemaise foi nai matua o aiga, ekalesia o e foi sa tapuai ia aua foi le alofaiva atu o nisi foi o tatou tagata ia i totonu o le Universite. E le o se mea faigofie, le, e fai, e fai lava sina faigata, ia ae talitonu o le tou tatalo, ia aemaise foi le tou faamalosi ia i nai alo ma fanau, ia tatou galulue faatasi, galulue mai matou i le Universite, galulue atu foi ia, ia si o tatou atunuu i nai aiga ma ekalesia, tuufaatasi ona maua ai lea o se manuia, ia aua foi ia le lumanai o nai alo ma fanau ia ma nai o tatou tagata, aua le tautuaina o aiga ia ma ekalesia ma nuu, ia malo lava, malo le faamalosi. Ia o le a foi se se sasi foi o lenei itu o le Universite, ia aua foi le taimi o le taumafaiga foi o nai alo ma fanau e ua lauina o latou suafa, ia faamagalo, alofa ma faamagalo i matou nei, ia ae tatou agai i luma, ia aua foi se manuia lautele o le tatou atunuu, ia aemaise foi ia nai o tatou tagata ia o lo o, o lea ua faauu, Ia, o le tatalo lava, ia, ia manuia ia folauga, ia, o le a alo atu ai, ia, aua foi le lumanai o lo o i ai ia galuega, ia, aemaise foi nisi o fuafuaga ma polokalame, ia, aua foi ia le tausiaina o aiga, ia, ma, ma, ma nuu, ia, ae o se leo lena o le faatauvaa e momoli atu ai ia alofaaga, ia, i si o tatou atunuu e o lo o faafofoga mai, ia, i le tatou polokalame, a, polokalame malo lava, malo le faamalosi, malo le tautua, malo ia le tatalo mai. Ia, o lea ou te tatalo atu foi, ia, o lo o tatalo atu foi le, le auaunaga i totonu o le Iunivesite, ia, aua foi si o tatou atunuu, manuia ia fuafuaga ma faiva o lenei aso, ia, aemaise foi le alo atu i le faaiuga o le, o lenei vaiaso. Soifua ma ia manuia. Faafetai tele Faaaliga, faamalo foi mo la outou galuega o lo o fai i le Iunivesite. Faafetai. O le taua o la outou galuega o lo o i ai Pasefika ma Samoa o lo o o atu tamaiti e fia maua le fesoasoani ma outou fesoasoani. E le gata i lea, o le fesoasoani foi i matua aua o le gagana Samoa, o le gagana Igilisi, o le gagana lona lua lea le tele o matou Samoa, tatou Samoa. Ia ae faafetai tele mo outou tiute, sagai ane pea ai o le tai ma faamanuia ia te outou. Faafetai. O le faauuina o tamaiti, ia o le ai foi lea ua tau le ai o la outou galuega o lo o fai i le Iunivesite. Ia ae manuia faiva ma tiute o lenei aso, alofa atu foi i le aufaigaluega. Manuia foi lau susuga Faaaliga. Faafetai lava. Ia, faafetai. Susuga Faaaliga Leota, pei ona talanoa atu sui o le Iunivesite Victoria, toe momoli atu ai faamanuiaga mo i latou uma ua faauu i lenei aso, lenei vaiaso. Sili o le poto lava. O le faafofoga mai le tautua a le siufofoga o le laumua i lenei taimi o le taeao i ana faasalalauga, polokalame o le ata o le taeao, lea o le a ta le 9, ta le 9 faafofoga mai i tatou talafou. E i ai isi malo sa ma talanoa i le vaiaso lenei faatatau i le mataupu lea o le sitiseni. Lea la manaia foi ae maua sana tala e faatatau i le mataupu lea, ia ona faafofoga loa lea i le afa o le 9, pe a ta le afa o le 9 i le polokalame foi lea o le Tala Lauuluga o le vaiaso, lea e faasoa atu ai le Afioga i le Alii Pule ia ma Savelina Kasiano. Malo, faafetai atu lava i sole ma eu foi le taumafai o tatou fanau. Fiafia ai lava le loto. O matua moni lava ma aiga o tamaiti nei, e matuai faatumuina i latou le fiafia ma le olioli ma le agaga faafetai. Tatou uma Samoa, matua tumu taita i le fiafia, faafetai i le Alii i le taumafai o alo ma fanau o si o tatou atunuu e pei ona tolaulauina le lisi. E manatua la, o le lisi lea, lisi lava lea a le Iunivesite o Victoria. Ae faafefea la le lisi a Iunivesite tele lea e i ai foi le lapopoa pa pei foi o Wellington, ia e i ai ia Victoria, Aukilani, o Otago, o Massey, ia o Canterbury, Waikato, ia ma le tele o aoga matata eseese i le tatou atunuu o lo o aoaoga ai alo ma fanau o le atunuu. E le faaitiitia le lisi lenei i tausaga uma, e faalua le tausaga na lau atu, toe lau atu foi lea lata i le faaiuga o le tausaga le isi lisi foi faapea. O le taimi nei lea ua ta le 9, e lelei ona faafofoga mai loa i tatou tala mai Samoa ma Talafou o lenei taeao. Faafetai. Fiafia lava e toe faatalofa atu lo tatou atunuu i le faaiuga o lenei vaiaso i le tautua masani a tatou talafou mai Samoa o se mai ai le faafofoga. E le i moemoenoa le Taitaifono ma le Komiti e pulea le ava malosi i le atunuu i lo latou faatautaia o ni fonotaga e faataatia ai se auivi po o se taiala e limataitaiina ai le pulea lelei o le ava malosi i le atunuu. Saunoa le Taitaifono, le Afioga Tuala Iosefo Ponifasio, ina ia mafai ona manino le faatinoga o vaega o le Tulafono Autu, ma ia malamalama foi i latou uma e umia laisene, aemaise lava i fale gaosi ava malosi, o aiaiga uma o laisene atoa ai ma vaega uma e tatau ona ausia mo le saogalemu ma le soifua maloloina o le atunuu i oloa tau ava malosi. Na toe faamanatu e le Afioga i le Minisita le mafuaaga o le fausia o le taiala lelei ma Tulafono, ona ua i ai nisi o pisinisi gaosi ava malosi i le atunuu ua aiaina le faavaa mo oloa tau ava malosi, e aofia ai le fuataga o le malosi o le ava malosi e gaosiina, o le fuataga mo fale gaosi ina ia ogatasi ma aiaiga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina ina ia ausia le manulauti ia saogalemu ma saoloto o tatou tagata Samoa, ma o le faamuamua lea a le Pule Faatonu a le Ava Malosi. Ua faatulaga le Ofisa o le Pule Faatonu faasalaga ma aiaiga e limataitaiina ai le faaaogaina e tagata lautele ma pisinisi i totonu o le atunuu le auaunaga po o meafaigaluega a le satelite o le Starlink. Na faailoa e le Ofisa Sili o le Pule Faatonu, le Matua Gisa Fuatai Purcell, i le taimi nei, e ui ina solitulafono le aumaia o ia meafaigaluega po o satelite i totonu o le atunuu, peitai ua tuuina atu le avanoa i le uunaia lea o auala faatekinolosi i le tatou atunuu e faaaogaina e o tatou tagata ina ua maea ona uia ala po o taiala faaletulafono e faaaoga ai. E mo so o se tasi ua umia meafaigaluega a le satelite le Starlink e $20 e resitala ai, ae o se pepa faatumu e tuuina atu ai se talosaga i le ofisa e $130. Mo le tagata taitoatasi, e $1,000 e resitala ai mo le tausaga atoa, ae mo se pisinisi, e $3,000 mo le tausaga atoa. Peitai, a faaaogaina e se pisinisi e faatauina atu faapisinisi tagata lautele moomia le auaunaga a sea pisinisi, e tatau ona o latou faatauina le laisene e $23,000 i le tausaga. A iloilo e le vaega o le Pule Faatonu ia satelite laiti ma meafaigaluega e $50 e totogi, pe a moomia le faapipiina e se tagata lautele, e $250 le pili. Ua faatulaga foi o le Ofisa o le Pule Faatonu le aso 31 o le masina lenei o Me. O le avanoa mulimuli lea ua tuuina atu ia i latou ua umia satelite a le Starlink e tatau ona oo atu ai i le ofisa e resitala. A leai, ua faatulagaina foi faasalaga e amata i le aso 1 Iuni e $5,000 mo le tagata toatasi e na te le usitaia aiaiga ma tulafono ua faataatia atu. A o pisinisi, o le a faasala i le $50,000. O lo o talia le faia lea o moliaga a leoleo e faasaga i se faalavelave lata mai nei, seia maua le tamaifana o lo o sailia na tulai mai ai le faalavelave, e sailia ai le ana le laau malosi ona o le ituaiga e le faatagaina i totonu o le atunuu. Faailoa le Komesina o le Matagaluega o Leoleo, o le faalavelave lenei o lo o aafia ai se tamaitai tausimai pasi, na ia faaaogaina le tamaifana lea e taumafai e faaoo ai le maliu ia te ia. Ina ua oo ane le mataupu i le Ofisa o Leoleo ma faailoa ai e le tamaitai lenei le faalavelave na tupu, ma ia tauina i ai o lona toalua e ana le tamaifana lea, lea na ia faaaogaina e faaoo ai ni manuaga ia te ia. Ua fautuaina e le Matagaluega o Leoleo e sailia se tasi e faufautua e fesoasoani i ona mafatiaga. Ua faamaonia le saofia atu o le tamaitai ia Vaimoa Ripley i le Olympeka e tauvā mo se pine a Samoa i le taaloga o vaa folau. Ma o Ripley ua toalua i ai sui o Samoa o le a tauvā i le taaloga o vaa folau e aofia ai ma Eroni Leilua. O Ripley na sao mai i le tauvaga sa faia i Farani ma maua ai se tasi o sui o lo tatou atunuu i taaloga o le Olympeka. O tala ia mo le faaiuga o lenei vaiaso, manuia tele lo tatou atunuu, faasoifua ia. Talofa lava o tala fou mai le siufofoga o le laumua i Wellington mo lenei taeao le aso 17 o Me 2024. Ua siitia i le 40% le numera o aiga ua saili fesoasoani i le au faufautua i vaega tau tupe, a o latou tauivi ai ma le faatuputupulaia o aitalafu pei ona faaalia i se ripoti fou. O le ripoti lona lua a le FinCap Voices, o lo o faaalia ai tulaga o lo o i ai tagata saili fesoasoani ma manuia tau tupe i le au faufautua. O auaunaga e 185 i Aotearoa na galulue faatasi ma le toafa 19,568 o aiga i le 2022, ae na oo atu i le 69,807 i le 2023 pei ona lipotia e le Leitio Niu Sila le taeao nei. O le aofaiga o aitalafu ogatotonu o lo o nofo aitalafu ai tagata e tusa ma le $14,096, siitia mai le $429 sa i ai i le 2022. I Wellington ma Aukilani na matauina se tulaga faigatā, faatasi ai ma le siitia o tupe paʻū i vaiaso taitasi ma le maualuga o numera o aitalafu. Na faaalia e se tasi o faufautua i mataupu tau tupe i Wellington, e le o le tau o le soifuaga o mafua ai le saili fesoasoani o tagata, ae o faafitauli i le tele o aitalafu ua lē mafai ona gafatia le totogiina. O i latou na feagai ma aitalafu sili ona maualuga i fuainumera o tagata Māori ma Samoa i le itupa o tamaitai ma tupulaga talavou pei ona faamaonia i lipoti. O aitalafu i faletupe ma kamupani telefoni na siitia maualuga e tusa ma le $311 miliona i le tausaga talu ai, pe a faatusatusa i le $250 miliona i le 2022. Ma o faamatalaga mai le au faufautua, na faailoa mai ai o lo o tauivi aiga ma aafiaga i le soifua maloloina o mafaufau. Na lipotia e le Leitio Niu Sila le tele o aoga ua vaevae vasega ma toe faafoi tamaiti aoga i le fale, a o tauivi ai ma faafitauli o le tausailia o ni faiaoga fesoasoani e faafaigaluega pe a gasegase faiaoga. Faaalia e se tasi o puleaoga, ua matuai le lava faiaoga fesoasoani po o relievers e suitulaga i faiaoga vasega ma o se faafitauli e le o mafai ona fofo mo le tele o aoga. O le aso ananafi na talosaga ai e le aoga Mount Cook School i le ogatotonu o Wellington e matua ia aua ne i tuuina atu a latou fanau i le aoga ona o le afa o le numera o ana faiaoga o lo o maua i le Koviti. Na taua e le puleaoga Adrian McAllister o lo o mafai ona tatala pea le aoga i le vaiaso nei e ala i le tuufaatasia o vasega. I se faamatalaga mai le Peresetene o le Asosia Faiaoga Tulaga Lua a Wellingtone, Nigel Frater, o ia foi o le puleaoga a le Plateau School i Upper Hutt, o lea faafitauli ua tulai mai e faigata ona saili se fofo aemaise o le faamai o feagai ma le atunuu faapea ai ma le pepesi o le fulū i le tau malūlū. E le o lelei mo faiaoga ma tamaiti aoga, ona o le a tuufaatasia ai vasega e lua pe tolu ae tasi le faiaoga e vaaia fanau aoga. E mautinoa foi le afaina o polokalame a vasega ua maea ona faatulagaina mo le tausaga i lea faafitauli. O le toe faafoi ai o le $5 e totogi mo vailaau ma fualaau i Talavai, e mafai ai ona siitia atili le numera o tagata e sulufai atu i falemai pei ona faamauina i se suesuega fou i Wellingtone. O suesuega a le University o Vitoria, na maua ai e 71,502 tagata na maua e le i pikiina Talavai ona latou te lē gafatia le $5 e totogi, ma e 34% na siitia maualuga ai tagata e oo atu i falemai. O faamaumauga ma fuainumera na maua mai le suesuega a le Soifua Maloloina Niu Sila i le va o le 2014 ma le 2019. E lata i le 6,000 tagata na fai ai le suesuega. Na lipotia mai e le i pikiina a latou talavai i le tausaga talu ai ona latou te lē gafatia le $5. I totonu o lea fuainumera, e 60% na asiasi i le falemai i le vaitaimi o suesuega. 43% o i latou sa mafai ona gafatia le totogiina o le pili i le falemai. O le faamoemoe mai lenei vaega o suesuega, o le a avea ma faamaoniga lelei e faaalia ai e tatau ona tausia le mauafua o talavai, pei ona i ai nei le tele o fualaau ma vailaau. Na aveese le $5 mo talavai i tulaga o totogi soofaatasi i le aso 1 Iulai 2023, e ui e le o totogiina e le toatele o tagata le $5 pe a o i talavai i le taimi nei. A o le i faia le palota o le 2023, sa faalauiloa ai e le Vaega Faaupufai a le National e latou te aveeseina le fesoasoani mo talavai pe a tulai mai le faiga palota. Seivagana ai tagata tai 65 tausaga agai i luga e agavaa ai ma i latou e mai aiga e maualalalo tupe maua. I se pepa o faamatalaga na taua ai e le sui sooupu o le Matagaluega o Soifua Maloloina, o le toe tuuina atu o le co-payment i se auala ua fuafuaina o le a mautinoa ai le faasaoina o tupe mo isi auaunaga taua e pei o gasegase o le kanisa. Ua faateia nisi o tagata i Aukilani i ni pepa o sala taavale na lafo atu i Pusameli mai ni solitulafono i ni vaiaso talu ai. E 20 taavale o lo o faaaogaina e le Ofisa o Felauaiga i Aukilani e leo ai le taulaga ma mataituina laisene o taavale a le au tusi paka. E mafai e i latou o faia ia galuega ona faasala ma tusi sala mo tagata lautele pe a paka sesē taavale, peitai, latou te le o faailoaina i avetaavale sala seivagana ai ua taunuu atu i Pusameli. E 30% na siitia ai le aofaiga o tickets po o sala na maua e avetaavale talu mai le masina o Ianuari. O le alii ia Josh Baxter na ia tautino mai e na te le i mulimulitaia taimi faatulagaina mo paka taavale. Sa na o ni nai tālā latou te tuuina i mita mo ni itula muamua e alo ese mai ai i faasalaga ma le taugatā o le tau e totogi mo paka. E 10 tickets na ia mauaina i le Pusameli i totonu o vaiaso e lua, na omai faatasi uma ai sala o aso taitasi ma e $40 le sala e tasi. O lona uiga e $400 lona tuufaatasiga. O le isi ana uō faigaluega e 13 sala na maua i le Pusameli. Na faailoa i le faatonu o le Asosi e nafa ma pakaga taavale e i luga o le ave taavale i le lē mulimulitaia o Tulafono ma taimi faatapulaa e faataga ai na paka taavale i so o se nofoaga. Ua taofia se alii o lo o tuuaia i lona gaoia o meli ma credit cards mai le tele o tausaga o ia faia ia gaioiga. Na taua e le alii Satini Michael Palmer e faapea na faatinoina e leoleo i Waikato se tusi saisai i le amataga o le vaiaso nei, ma taofia ai loa le alii 28 tausaga le matua. E faitau 100 tusi ma pepa talatupe na maua i le tuatusi a le alii i Hamilton, ma o lo o tuuaia e leoleo i lona faaaogaina o tusi mai pusa meli a aiga e talosaga ai mo nonogatupe taufaasese ma faia ai ana aitalafu. Na mulimulitaia e leoleo le mataupu ina ua valaau atu se tagata e le i oo atu lava lana credit card fou, ae ua vaaia i luga i le initaneti ua amata ona faaaoga. E tele gaioiga e mafai ona faia e tagata e mafai ai ona puipuia mai le gaoiga o meli, e aofia ai le lafoina o pusa i se tuatusi o le galuega, pe faamautinoa e te i ai i le fale i le taimi e taunuu atu ai ni faamomoli. O fautuaga a leoleo e aofia ai le siaki o lau pusa meli i aso taitasi, taofi le lafoina o meli pe a malaga mamao, tuu faatonuga pe a lafo ni faamomoli e faamanino ai mo le aukiliva meli e mafai ona tuu saogalemu ai se afifi i le pusa meli po o luma le faitotoa. E mafai ona faapipii mea pueata i tafatafa po o luma le pusa meli e iloa ai le tagata e oo atu e gaoi tusi. O le aso 31 o Me e tulai ai le alii 28 tausaga i luma le Faamasinoga Faaitumalo a Hamiltone. O lo o sailia e leoleo se tagata na faia se osofaiga e faaaoga ai se tamai naifi tulou i le itu i Saute o Aukilani. I se lipoti a leoleo, na valaau atu se tagata mo se fesoasoani mai i Mason Avenue i Otahuhu, a o le i tāina le lima i le afiafi ananafi. O le osofaiga na lipotia sa tulai mai i le vaitaele i Otahuhu Pools ma le Leisure Centre, ma e toatasi le tagata na ave i le falemai ona o ni manuaga tugā. I taaloga, o le tea o le 7 i le afiafi a nanei o le a taaalo ai le au a le Hurricanes a Wellingtone ma le Moana Pasefika i le Sky Stadium. O le toe 25 minute i le 10 i le afiafi e taaalo ai le Chiefs ma le Rebels i Melepone. O le Fijian Druas e taaalo ma le au a le Reds i le 5 minute tea i le 2 i le aoauli o le aso a taeao i Suva. Brumbies ma le Crusaders e taaalo i le aso Toonai i le tea o le afa o le 4 i Canberra. O le malae taalo a Eden Park i Aukilani e taaalo ai le Blues ma le Highlanders i le 5 minute tea i le 7 i le afiafi a taeao. O le Western Force e taaalo ma le Waratahs i le 9:35 i le afiafi o le aso Toonai lava. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. Malo faafetai le 12 le isi taimi o tatou talafou lea ua tea nei le 9 minute e 16. O le ua i luga o le tatou laina se tasi o tama e i ai foi lona silafia i le taimi lea na tupu ai le vaega lea o le sitiseni. Ia na ou valaauliaina le tatou polokalame. Ia o le mea lea ou te faatalofa atu ai i lau Afioga Asomua, malo le soifua i lenei taeao fou. Talofa lava. Ia, e mafai ona e leaga o la e te matamata i lau TV ae ona o lea ou te talanoa atu i le telefoni faamolemole. Talofa lava. Ia, ua fai lava si leotele o le TV a le toeaina ua tau le lagona ai le talanoaga. Ae manatu o lea o le a ou toe faatalofa tasi atu lava. Malo le soifua. Ia. Ia, e faatalofa atu lau susuga le aoao, lau susuga Tuifue. Ai. Faamalo le soifua ma le lagi mama i lenei taeao i le alofa tunoa o le Atua. Malo le soifua. Ia, faafetai foi mo le avanoa ua e talia ta te faasoa. Ia, o a mai ia lau Afioga aemaise foi o lena itu o le atunuu o lo o maua ai. Ia, e ona e ae mai moa le TV e tuai ai le ta talanoaga Somua faamolemole ae faafofoga i le telefoni e vave ai. Ah. Ia, o lea e manuia, faafetai, avatu lau susuga. Lelei. Ia, o le vaega lea na ta, lea ua amata ona toe taumafai nisi o le atunuu e faamaopoopo le pili lea ua faitauina e le Palemene ma pasia e le faitauga muamua le citizen. Fai na fai sau saunoaga aua lea e fia faafofoga foi le atunuu, ta te le iloa foi ita ia mea na tutupu i le taimi ia, pe foliga mai na faamanuiaina ai oe i le citizen lea. Te ko sa ua mai atu e fua faamolemole. Pei o le citizen lea ua toe laga i le taimi lenei, a o le taimi muamua na amata ai, foliga mai o lea e tele lou silafia i le mataupu lenei, mafai ona e saunoa i ai. O sa'i mai. mea se i tau fai le ma telefoni e le o maua lelei atu le. Oi talofa e. Ou te toe vili atu la i le aso Gafua, fai se ta tala ona o lea ua oo le taimi o le isi tatou polokalame, faamalulu atu ai. A o le manaia ia o le faasoa a si tama lea, ua manatu e manaia ae tatou talanoa i luga o le ea. Ia ae paga lea ia ona o le tatou taimi, o lea la o le a toe tolo atu i le aso Gafua pe a aulia le alofa o le Atua le ta talanoaga, ia ae ona o lea ua tapena mai le isi a tatou polokalame. Ia, ona o le faaletonu o tulaga tau fesootaiga lea ua mafua ai. Faafetai lava. O nisi ua avea le poto e fai ai mea sese ae tuu le sa. E fai togafiti leaga, taumafai e faamalie pe le manao. Ua le faautauta ai ona o le tele o le poto ua e maua. Ia moe manatunatu o faiga na o le ai uva lelei iuga. Whanau fai se sao, o oe o le lumanai manuia mo taeao. Ia finau faamalosi, suiga o le olaga ia e taumamao. Fugalaau manogi, ia e faapale ai matua i le olioli. Ia faaoe le ola, i tautiga o matua ia e totogi. Nisi nei o suiga, saili malo i le poto ma le faaeai. Ina ua le toe i ai ni taua, e manulauti o le atamai ia e maua. Ia tilitili faavagoto, vaai lou sa ia taliu i fanua ma se oso. Ia finau ia aoaoga, ia pale lou vaa i mafua a ʻole i magoto. Whanau fai se sao, o oe o le lumanai manuia mo taeao. Finau faamalosi, suiga o le olaga ia e taumamao. Fugalaau manogi, e faapale ai matua i le olioli. Ia faaoe le ola, i tautiga o matua ia e totogi. Ia faaoe le ola, i tautiga o matua ia e totogi. Talofa, Sunny here from Miti. Keep listening to Samoa Capital Radio Wellington. Saina. Siufofoga o le Laumua. Samoa Capital Radio. I love Samoa Capital Radio. Go Samoa! Tutu mai o le sau Pagi malu mai le toelau Se upu fia faalogo atu ai ia oe lou au Ia ea o fea lau tupua Nei e tali esea Tumau le alofa mo oe Leai se faalua ina oe Lau taimane, lau paga Le tumutumu oe o lou agaga Tigona tele o fumala au lenei E le fia tau ai so sei Pau lava o oe ia Le penina lau mai E pō ua taligoligo Le masina ua le o iloa Manogi o le rosa puaina i le vao mao Le fiafia ua le Moso oi sili sili le manogi Tautino mai lo taofi Mausali lo faamaoni Tumau pea se'i oo i le oti Talalala, talalala Afio oe ae alu ita Tu Iehova i lo tava Tofaina soifua Lava ali sili sili le sasala I tue whā o Samoana E whaatosina ai o agaga Ia te oe sunga le teine tausala Lau ula falawa avea Talu ai oe sunga le manamea Pe a whai ua e le kea Tuu ai pea sia mea e tawhea. Nā upu a tau nofo lenei tau ai so se o sili le la lelei. Ma le fuaro sangumu e te whaatau pati ma e tuli ususu. Ta la la la, ta la la la, a whio oe ae alu ita. Tui e ova i lo tava, tō whaina soifua. Ta la la la, ta la la la, a whio oe ae alu ita. Tui e ova i lo tava, tō whaina soifua. Ni le manongi, ta utino mai lo ta ofi. Mausali lo whaamaoni, tū mau pea se i o i le oti. Ta la la la, ta la la la, a whio oe ae alu ita. Tui e ova i lo tava, tō whaina soifua. Langa ali sili sili le sasala, i tu e wha o Samoana. E whaatosina ai o anganga, ia te oe sunga le teine tausala. La uula whalawa avea, talu ai o e sunga le manamea. Pe a whai ua e le kea, tuu ai pea sia mea e tawhea. La upua tau nofo lenei tau ai so se e sili le la lelei. Ma le fuaro sangumu e te whaatau pati ma e tuli ususu. Faatalofa atu i lenei taeao o le Aso Faraile 17 o Me 2024, mai le Ofisa Faasalalau o le Siufofoga le Laumua i Wellington nei, i lana tautua i luga o le alaleo 106.14 mo o itulau i upega tafailagi o le YouTube, Facebook ia ma le tatou app. Ia po o fea lava o le laumua o lo o e maua mai ai la tatou tautua ma so o se vaega o Niu Sila, Samoa, faapea le lalolagi, ua mafai ona e faafofoga mai ai. Faatalofa atu, malo lava le soifua. Faafetai i le alofa o le Atua ua mafai ona tatou toe aiga fesilafai i lenei taeao fou. O tala laualuga o le vaiaso e pei ona masani ai, talatalanoa atu ai ma le Afioga i le Alii Pule Afamasaga Tealo Moresi, mataupu laualuga i lenei vaiaso, ia ma ni vaega taua o galuega faagasolo a le siufofoga le laumua. Talofa lava lau Afioga Afamasaga, malo le soifua. Malo, talofa lava Savelina, faatalofa atu ma le tatou studio i Lalovaea. Manaia foi maua le avanoa toe talatalanoa atu i nei ia ma vaavaai i tatou galuega. Atonu mo le faafofogaaga a le atunuu. Faatalofa atu foi i le paia maualuga o le au faafofoga masani i siufofoga o le laumua. Ia, lenei foi vaitau i le soifuaga sa malaga mai foi i faalavelave i nei Samoa. Ia, o lea ua maua le avanoa e talanoa atu i le Aso Faraile nei i le tatou studio, Savelina. Malo lava, malo le onosai, ia, e moni lava o lea sa malaga atu i faalavelave ma tuatuagia faaleaiga, e faafetai o lena ua maua le avanoa tatou te faaauau ai pea le polokalame lenei taeao. 14 le malulu o Wellington i le taeao nei, ou te le iloa pe a mai na i Samoa ma Saga. Faaopoopo ai se 30, ia tusa lea o tatou. Ia, ae manaia le malulu o le ofisa faasalalau na i Na, manaia tele le tatou studio, lava tapena foi e faigofie mo i latou mai fafo. E omai totonu e manaia le mafanafana. Ia, le tulaga na na i ai nei, timu, la, timu, la, ia, e toe tele tele le traffic atonu ta te amata atu i le vaega na Savanina. Ia. I le tulaga foi ai nei lau vaai aemaise le Aso Toonai lea na tea nei, oka oka ai le tumu o taulaga i taavale. Ia ua masani lava tagata ave taavale i inei e iloa e latou o taumafai e osooso atu ai i totonu maua le avanoa e, ae tuuavanoa foi i ai isi avetaavale ua masani lava latou i auala e i uiga ia ma amioga a tagata foi lele e faigofie ai ona gaoioi taavale aua e o le matuai tele tele taavale lea ua i ai nei i Samoa i lau vaai i nisi o taimi faapea. Ia so o se vaega foi la aua e pei na i nei i lalo vae, ia e tele na ou malaga atu i Fasitootai. Ia e mataulia la e te alu atu e pasi atu le tele o vaega ia lea e tumu ai taavale. Ia aemaise foi le fonotele a le EFKS o lo o faia i Malua. Ia o lo o faatumulia foi i ina e tele taavale. A maua ai la oe i le taimi sese lea pe a e alu i le taimi e pisi, ia e lona e te mulimuli a le 30, 40 kilomita e o ai taavale, ia e oso ai lea o nai isi avetaavale pe le lava le onosai, ia ona maua loa lea o le mea lena e taumafai e pasi ia tipi isi taavale. Ae i lau lava vaai pe a fuafua ia tatou i ina, e pei e tipi i le vaega e sese e ono lamatia ai fua soifua o nai isi tagata. Ia pau lava o le faanoanoaga, aua a faapea o e alu e tuli le se vaalele po o se feau faafuasei, ia ona e taumafai loa lea se auala e te vave oo ai. E le isi aso ou alu atu amata ou tuaei le tumu o taavale, ia ui loa i uta i Aleisa. Na e ae lea i o i Leulumoega, ia ona faaauau ai lea o le malaga e lelei na e le pisi tele tua o le auala. Ia o gataifale lava ia e tele tele ia taavale o le tulaga lena la e i ai le. E malie foi la ua ou pasi atu nei ma ou mafaufau i nai Malua, ta te alu atu vaai le tumu o taavale e oo i car paka la ta te iloa atu lava le tele o taavale la e paka a. Toe sau o le tulaga lena. Ia o le aso muamua e alu atu e taofi au e le leoleo e fai le pledge a leoleo e siaki laisene. Ia ou alu atu i le taimi lea e leai se laisene ia te au. Ona fai mai lea, tama, o i ai lou laisene? Ou fai atu, ia, faamalie atu lau susuga i le malu o le Malo e leai se laisene ia te au i lenei taimi. Fai ia, taumafai e manatua e tau fealuai ma lau laisene. Ou toe foi mai i le afiafi toe taofi au, e ese foi la le leoleo lea. Ia ou faamalie lea ou fai atu, na taofi au na o le taeao na ou sau ai, ae se i oo i se taimi ona ou toe sau lea ma aumai le laisene. Ia na na faamagalo ai ta ita i le leoleo faalua ta faaloa lea ua faaloa lea ua faalua ona taofi o le aso e tasi. Talu talu fealuai taavale. Ia mea sili lelei foi lava nai leoleo tuuavanoa i le tulaga la. A o le mea la e malie Savalina ou alu nei ou mafaufau i tekinolosi lea e tele ina talatalanoa ou te vaai foi e oo i se talatala i le AI i se taimi a. Na ou mafaufau loa i le ituaiga tekinolosi lea ua i ai tatou i lenei vaitaimi. Ia, mataulia o aso la o Iesu o le asini. Ia, o le taimi lenei ua feoai tagata i taavale. A ou vaai atu nei la i le tele o taavale la e paka mai ona ou faapea lea, atonu ana leai ni taavale i le taimi lena, o asini la e vaai atu e paka mai luga o eo ae le o ni taavale. Ia, o le suiga lena o le tekinolosi ua i ai i lenei vaitaimi. Malo, ia, manaia foi le faalogologo atu i vaaiga i ina i Samoa ma le tulaga o i ai. Atonu o na ua tumutumu e sao o le fono na e fai malua, ia, faagasolosolo ia fonotaga Ekalesia. Ia, tele foi ia tatou tagata o lo o i ai ma pisi ai outou, manaia na e sasaa atu e outou le tamaoaiga e ia, e fesoasoani ai i le tamaoaiga o si o tatou atunuu, nei foi vaitau. Na, ou te la'o lava vaai o le matuai tele lava o tupe ia e aumai i taimi nei i Samoa, se i i ai se taimi talatalanoa lea i le Ofisa foi lea o le Faletupe Tutotonu i inei, atonu o i ina e maua ai ni numera. Ou te iloa lava i taimi faapenei e tele lava miliona tālā Samoa e maua ai, aua e toatele ia o tagata na omai i le vaalele. Ia ou te iloa e leai se isi e sau e laitiiti se tupe mai se $1,000 i luga i tuaa, ta te vaaia foi la i faletupe a tu nei tagata i le queue, ia oka oka le toatele ia. Ae o le isi mea lea atonu ua uma foi ona faatalanoa i le tatou polokalame, mo mea o laisene la ia e fealuai ai i taimi lea e i ai nei. O la ua mafai ona issue pe e $21 e totogia mo le laisene lea, a o rental car companies uma la e i ai latou ofisa i le malae vaalele, e mafai ona latou avatua ia oe le laisene lea. Tusa lava pe le rent ina ai lau taavale. A, o le mea na ou faapea ai seiloga e aumai i ina lau taavale na au alu atu lava i le isi fale na aumai leai, so o se tagata e mafai ona sau ia ona faaali lava lea o lau laisene na e te sau ma oe i ina, ia ae maua ai foi le laisene lau fasipepa lea, ia ona tuu loa lea o le taavale a toe taofi o se leoleo faaali lea i ai. Manaia, malo lava. Ia, mea sili o lena, ia, mea sili lena foi ua maea ia nai tuatuagia sa feagai ai i lenei foi vaitaimi o le soifuaga. Ia, ae e i ai nai vaega taua, Masaga, pe te fia saunoa i ai, lea sa, sa, sa faatalanoa foi le tulaga i le survey lea mo le pili, Ia, o le sitiseni lea Niu Sila mo tagata ia sa faatulagaina mai tausaga sa faatulagaina ai pei ona i ai. Ia, na manaia tele le vaega lena e atonu o na e taumafai le tatou ofisa e ave se tatou submission e faatasi e aofia ai ma i latou o fia faaopoopo i le vaega lea, ina ia avatu ai foi se tatou lagolago i le mau lea o lo o taumafai ai nei ina ia toe foi le tulaga ia maua uma i latou ia na fanau e oo mai ia Ianuari 1949 le avanoa e pei ona pasia i le fono o le foi le faamasinoga lea fai Peretania le tulaga o i latou o tagata o tusa o tatou e i ai citizen Niu Sila, ua British subjects i le taimi lena. Ia na na sui i le isi Tulafono na fai i le va o le Malo o Samoa ma Niu Sila. Ia lea la ua toe fai ai nei le le a foi le tatou submission sainigalima ma saili ai foi le toatele o latou lagolagoina. Ia o ai lava se Samoa e fia lagolago, ia o le avanoa lea o e logo ai le tatou ofisa ia ona tuu lea i lalo. Ou te talitonu e moomia lou igoa atoa, lou suafa atoa, o lau address, aua o mea na e faamaonia pe a o taimi e ave ai mea faapenei i le Malo, ia ma le numera e fesootai atu ai oe po o lau imeli. O lea e tele lava isi vaega ou te vaai atu i le lisi lea e na o le igoa muamua ma le numera. Ia ae ave loa tatou vaega ia aloaia, e moomia lou igoa atoa, na foi e i ai lou laisene po o le passport, ina ia faitau aloaia ai laia o lau foi suafa pe a tuufaatasi galuega faapea. Ae manaia le taumafai o le tatou ofisa na faalogologo atu foi i nai latou lea e vili ma tuu atu o latou suafa i le tatou taumafaiga lea, Savelina. Ioe, e feoloolo lava nai tagata ia sa valaau mai, tuu mai o latou suafa faatasi ma latou telefoni, ia lea foi ua faamaopoopo lelei le tatou lisi. Ia o le tele lava o isi vaega ia na pasi atu i le susuga ia Lauano, aua o ia lea na amataina mai le faamaopoopoga o tatou lava ia lisi. Ia, e i ai nai lisi ia na faa... ia ae o lo o faamaopoopo uma lava i latou sa vili mai, ia ma i le tatou numera lea o le 385 2 22 2294. 2294 3 85 2294. O le tatou numera lena lea sa vili mai ai tagata ma vili ma tuu ai a latou numera mo latou suafa i latou e lagolagoina le pili. E le ua uma ona faamaumau uma latou suafa ia ma tuu faalelei i le tatou lisi ia. Pau la lena o le vaega lena e manaia Afamasaga ua e toe faapupula atili o le tuu ai ma latou tuatusi ona e i ai nisi tagata e le o tuua ai tuatusi na o le telefoni lava, ia ae faatalitali latou se i vili atu ia na na tuu mai lea i le tagata o tatou la valaau atu e ia o latou tuatusi. Malo. Toe tasi la le vaega lea ou te fia talanoa atu i ai na ta see loa le mataupu mo lenei foi polokalame i le aso, Savelina. Yeah. Sa talanoa mataulia foi i ai le talanoaga na fai i le tatou polokalame ina ina ia i ai se avanoa e nofo ai le tamaitai foi lea e fai le taga o le sign language. O lea la na tuu e susu mai nei i le taeao, ia ma talanoa atu nei i le ta polokalame, ae fai foi ana ia taga ina ia amata ona faataitai ia tulaga o polokalame faapea. Pei na faasalalau foi i luga o ta polokalame i taimi ua mavae, e i ai le faamoemoe mo le lumanai pe a amata polokalame a le Disabled Ministry, le vaega lea e leai ai manaoga faapitoa, ina ia fai nisi o polokalame ae faaaoga ai ma se tagata e faia ia taga. Aua e nai tagata logonoa e le maua e latou tatou polokalame. E moi e mafai ona fai le subtitle pe tusi ni mea i luga, ae pei e vave atu ai le sign language i lo le taufai o le sign o le a foi o subtitles. Ia, o lea la na talanoa ma si mafine lea ananafi na tuu e oo mai nei i le taeao, ia ua fai sina tuai, o lea ua amata le polokalame. Ae a te i ua taunuu mai ae le i faia le vaega lona lua o le ta polokalame, ia ona sosoo mai lea ia faatasi mai lea i le vaega lena. Ia ae leai, o lea o le a matou talanoa pe a maea, ia ona faatulaga loa lea i se taimi muamua. Ua i ai le fuafuaga ia oo atu i le amataga o Iulai, ua amata le isi vaega lea o le tatou tautua. Ia, ae o le a see atu loa i nai isi mataupu mo lenei foi polokalame, Savelina. Malo, ia, o lea sa faamanatu foi le polokalame i le talanoaga ananafi ma le pulega a nuu a Porirua. Ia, o lea e faamanatu ai foi le Rotuma Language Week. E i ai ia patipatiga a Porirua latou e pei ona masani ai, sese le fua i le Te Rauparaha Arena, ia, ae o lo o faamanatu tonu Niu Sila. Ia, o lea e tau sue atu po o a upu e faatalofa ai i le gagana Rotuma. Ia, e faigata tele foi ina, ona e tele ia ituaiga upega tafailagi o lo o i ai i luga e mafai ona saili ai ia gagana. Ia manatua la e uma loa soo o tatou la mai le aso 27 o O Me agai atu i le aso 2 Iuni le gagana, le vaiaso o le gagana Samoa i totonu nei i Niu Sila. A o le vaiaso lenei o Rotuma lea ua tatou i ai i le taimi nei. Tatou a mo le tatou au faafofoga foi, ia e lua a upu lea e masani ai tatou, o le talofa ma le kia ora. E le iloa loa po o le a le upu a le isi gagana, ia ave a le o le talofa, kia ora, e iloa uma foi e tagata na upu na e lua. Ae mataulia o le gagana Samoa na e numera 2 le toatele tagata e tautatala i Aukilani. Ae numera 3 ai i Niu Sila atoa. Ia, e malamalama foi la le toatele i le talofa. Ia, ma le faamaoni na le kia ora la ua malamalama ai foi le toatele. Ia. Atonu o mea na e fesoasoani ai foi ia i latou. Malo. Masaga na o si vaega lea, masalo o le taeao nei lea sa faatalanoa ai foi e, e tufue ia le susuga ia Faaliga Leota, lea sa lau ai le lisi ia o tatou tamaiti faauu i le University o Victoria. 67 le lisi lea na lau nei i le taeao nei. Manaia tele ia taumafaiga a nai alo ma tatou fanau o lo o i le University o Victoria. Ioe, atonu o le isi vaega na o le mitamitaga foi lena o le tatou tautua auaunaga. Tatalo lava na tatou galulue faatasi taumafai ina ia maua le avanoa o le University e faatalanoa ai tulaga o aoga. I taimi muamua foi sa fai ma polokalame alo ma fanau early child care i aoga amata. Ia ma maua ai avanoa o kolisi i nisi o aoga e talatalanoa ai. Ia, ae na faapitoa lava le taumafaiga ina ia maua lava le avanoa e fai ai le paaga lea ma le Victoria University. Ia ma tatou taumafai ina ia faamalosiau i aiga tausinio ina ia oo alo ma fanau i le tulaga lea i aoaoga maualuga. Ia lea ua tatou molimauina le faatupulaia o le numera o i latou e faaoo mai e le gata i faailoga muamua, a ua i ai ma faailoga Masters, pe Honours, ia ma latou PhD, le isi vaega lena. Ia o tagata tatou uma na i tausaga uma lava lea e fai le tatou galuega lena e tolaulau ia suafa o i latou ia, ma tatou patipatia faatasi ma o latou aiga i faamanuiaga o latou taumafaiga foi ia tai 3 tausaga, o nisi e sili atu i le 3 tausaga. Ia ma o le lumanai foi lena e le gata mo i latou lava ia, ia o aiga, ma le tatou sao foi lena i totonu o Niu Sila. Toatele tatou e le na o tatou i Wellington, o na foi e i ai le Universite i lalo i Otago, o Aukilani, o Waikato, ia vaai, o tele lava la e tuufaatasi, e le gata la i le lelei tele tatou i lakapi, ia ae tuu ai foi i le faiva o le mafaufau, o na foi ua lava tapena ai le toatele o alo ma fanau aua lumanai o latou. O le faalavelave, o le toatele o tatou e uma lea nofo faigaluega i isi atunuu ae le nofo e tautua Niu Sila. Ia aemaise lava le taimi lenei o na foi ua nofo le Malo ma aveese nisi o galuega, ia e le faaosofia ai nisi e galulue ai. E i ai le polokalame a graduates e fai i ina le MB, o lea ou te iloa na vavae ese nai isi tamaiti na o atu ai i totonu o le polokalame lena. A faapea la oe lea faatoa iu, o lea na tuu e te alu e galue i totonu o le ofisa lea e faamasani ai i galuega ma fai ai lau filifiliga i le ituaiga galuega e te fia i ai, po o le policy po o le a lava le vaega. Ae fai atu, faamalie atu ua leai se avanoa o lea ua sui le... E tasi lava le mea e fai e oe o lau vaai po o fea e te alu i ai i se isi atunuu. Aua e faa e discourage ai oe pe faatupu ai le le fiafia ona o lea e te amata atu o iu mai ma lau faailoga ae fai mai e leai se avanoa e faaauau ai i lea foi tulaga. Ia, a o tatou aiga ma alo ma fanau, aua le loto vaivai. O le olaga lea i tatou a tapuni mai le faitotoa i i ae e tatala mai foi le faitotoa i se isi itu, e iloa pe uma e sili atu le isi avanoa na la maua e oe i lo le mea lea na e taumafai i ai. Atonu o le vaega lena e tatau ona tatou... A o le mea sili faafetai o lea e faalogologo atu lava na faalau foi le lisi i latou i lenei foi vaiaso. Ia, o le a tele foi ia mo dinners ia ma celebration a aiga latou foi samiga o sili o tusi pasi e latou ia. Ia manaia e faaopoopo le numera o i tatou o lenei foi. Lea ua tatou molimauina i taimi i aoga i galuega a le Malo o Niu Sila, lea ua oo lava nisi o alo ma fanau Samoa i CEO, Ia o isi ua deputy CEO. Ia, o le fua lena o galuega a alo fanau lea sa saili malo atu i nai tuaa foi i tausaga ua mavae. Ia o le isi augatupulaga lea e 3 ma le 4 lea ua amata ona fai ae ma maua e latou tulaga faapea. Faamalo lava le tauivi mo i latou uma ua faamanuia foi i lenei tausaga. Na, malo lava. Ia, e mitamita uma ai lava tatou i taumafaiga alo ma fanau a si o tatou atunuu. Ae o le vaiaso nei, masaga lea sa talimalo ai ia le Kovana Sili o le Malo o Niu Sila, ia faapea foi le Malo o Niu Sila i le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo o Samoa, lea sa i ai i le vaiaso nei, ia lea foi sa tali e e le mafutaga a faifeau Samoa, Ekalesia Soofaatasi i totonu o Wellington nei, ia le faigamalaga mamalu faatasi ma le Faalapotopotoga a le Fatu. Ia, lea foi sa auai ni sui o le tatou leitio i le faatasiga lea na fai i le afiafi o le Aso Lulu, ia ma fai atu ai foi ni a tatou lipoti i lea foi malaga aloaia a le Ao Mamalu o le Malo o Samoa. Malo a, manaia le vaavaai atu i ata ia na maua mai foi ina, ia lea foi na fai ai e lou, i journalist a le Malo o Niu Sila latou ia i ata na puea foi. Manaia le vaavaai atu i le malaga ae, ae tupu tonu lava le taimi o lea e toatele foi nai faifeau ia i inei i le, i le fono i le Malua. Aua e talitonu ana le i ai le fono lea, ia o le a toatele foi latou le EFKS i ai i ina. Ia, o le faiga lea o le soifuaga e le mafai ona palasi tasi i se taimi e tasi ia ona fese, na le maua atoa ai loa lea o le numera o tagata e tatau ona i ai. Ia, ou te talitonu lena na toatele lava le mafutaga na toe, mafutaga a faifeau. Ia ma faalapotopotoga na a tatou Samoa i Ueligitone e tali lelei ai le malaga atu foi a Le Ao Malu o le Malo o Samoa. Ia, manaia atonu e, aua lea sa i inei foi ia Cindy, foi ia le, le Kovana o Niu Sila. Ia atonu ai o le taimi lena na ai fai ma lana ia invitation e tatau foi ona malaga atu le Ao o le Malo e asiasi atu i Niu Sila. Ia na la ua paleni ai le ia sisiga a laua na e toalua. Na, ia, pei o nai vaega na ia tetele sa i ai, ae na talimalo ai foi le pitonuu nei o Polirua i ia foi malo i lenei vaiaso. Ae ua taua i vaega ia o tala i upufai o le Malo o Niu Sila, lea sa e taua foi Afamasaga i le tatou patipatia o taumafaiga a nai fanau i totonu o Iunivesite i lenei tausaga. Ae o lipoti nei a le Ofisa o Fuainumera Faamaumauina a Niu Sila po o le Stats New Zealand, tele ia o tagata Niu Sila o lea ua faamauina ua malaga atu, malaga ese atu i fafo ma Niu Sila, ona o lea na aumai le faamaumauga lea e matua maoae lava pe pe afe i le vaiaso tagata e tuua Niu Sila ma malaga atu. Ae pito toatele lava lea e malaga ma nonofo i Ausetalia. Ia lea foi la ua faaoo mai lea toatele i galuega, ua vaea mai le toatele i galuega a le Malo. Ia atonu e ua sao ai la le faamatalaga e sili le malaga i fafo e saili ai ni galuega aua le tausiga o aiga. E sao, o lea ua vaai atu mo le tausaga 12 masina lea e oo mai le faaiuga o Mati a. E toatele lava nai tagata na na malaga ese atu, 52,000 le aofai o i latou, ae 39% o le numera lena, pe tusa na e 20,280 le aofai o tagata i le va o le tausaga e 18 i le 30 tausaga. Ia, o lona uiga, a e vaai la i tagata na, o le autalavou na. Ia, o lea la a o atu nei, o isi e o atu lava na e le toe foi mai. Ia, o le isi e alu atu alu atu alu taamilomilo atu lava e le nofo i Ausetalia, alu atu lava malua i isi. Ia, ae la e maua mai foi le lipoti, o le afa o le numera lena i le 20,280, luga laitiiti atu lava o le afa, lea e o atu nonofo loa i Ausetalia. Ia, atonu e a vaavaai le Malo a faapea o tagata nei o tagata e lava le silafia, lelei taleni o i ai, ia o na la a lusi e tatou i Niu Sila i latou na. Ia, ae la foi vaai atu o la e tumu, toatele lava tagata na e malaga atu foi i totonu o Niu Sila. Ia o latou ia o atu e faigaluega i isi ituaiga galuega eseese i le la foi le vaega o le aufaifaatoaga. Ia o le a foi ua taumafai e fuafua le numera lena i le faigamalo lea e i ai nei. Aua o le isi mea lena e tele ai le vevesi i tausaili o fale e nonofo ai tagata, pe a toatele atu i latou e o atu. Ia a faapea ua ese le aofai o le numera lea, lea ua ese 52,000, ia o tagata ia sa nonofo foi i ni fale. Ia o isi e faatau le fale ona alu ai loa lea e le toe pe a malaga atu i pei o Ausetalia. Ia o isi foi, ia e o a la e rent le latou fale pe a faapea se i ai se fale motu o se tagata. E faapena ia foi tu ma aga a tagata i tulaga i taimi faapenei. Ia ae pei e le o se mea fou aua o le 2012, i le taimi lena e pei toatele lava tagata na o ese atu ai ma Niu Sila. Ia o le faaletonu foi o le tamaoaiga na i ai na ala ai ona malaga solo tagata e saili le mea e talafeagai mo le tausiga o le aiga ia ma le lumanai. Ia na la ua tatou oo mai i le taimi nei, ia o lea foi ua tulaga faapea tatou ae ia o le faiga lea e faifai foi ia toe foi lava lelei ia toe malaga mai tagata. E ma le isi, e alu atu i o, faapea e manaia i o. Ae alu atu, e sili mamao ai Niu Sila, ia ona toe foi mai lea i Niu Sila toe taumafai ai i se isi galuega. Malo, Amusaga, se i fai sina tā malologa puupuu ia ona toe faaauau ai lea o le talanoaga i lenei taeao. Ua lelei, faafetai. Ia, e toe faatalofa atu lenei vaega o le taeao pei ona outou silafia o lo o i ai lava i le polokalame lenei o Tala Laualuga o lenei vaiaso. Ia, malo lava lea o lo o talanoa mai i Samoa le Afioga Afamasaga Tealo Moresi. i le tatou Ofisa Faasalalau i Samoa i le taimi nei. Ae o mataupu ia o charter schools po o aoga nei o lea e pei e fesoasoani le Malo e faatupe ae puleaina faatumaoti po o le saoga lea Masaga, lea ua toe aumai i luga i le Faigamalo Soofaatasi i le taimi nei. Lea foi la ua i ai le vaega lea o le paketi 2024, o lea o le a faasilasila pei o le aso 30 ea o Me lea e faasilasila ai le paketi a le Faigamalo nei, lea aofia i totonu po o lo o aofia i totonu vaega nei o charter schools i vaegatupe nei, lea foi e, ia, e faalefiafia ai foi le toatele o nisi. Ioe, o aoga nei pe e ese lava le latou tulaga i ai. E le o o i lalo o Tulafono foi e taitailimaina ai aoga a le Malo. E pei e pule lava latou, e tasi lava le mea lea e taula i ai le vaai a le a le Pati lea e i ai nei, ina ia lelei iuga o aoga a alo ma fanau e o i aoga nei. E pei e feoloolo lava le avanoa lea e tuu ai e latou ina ia faia e latou ia latou lava metotia le auala e maua ai e alo ma fanau le tulaga maualuga i aoaoga. E pei la o le o le vaai lena a le aemaise lava le Act i le ia Seymour e vaavaai e tatau ona faaauau le vaega. Sa i ai foi muamua, ia ae taofi e le le isi faigamalo a le Labour e e leai se latou talitonuga e tatau ona fai ese isi aoga e tatau ona oo uma i le curriculum po o le foi lele i vaega ia e taitailima ai aoga a tatou i Niu Sila. Ia, a lea vaavaai atu nei, e le iloa pe oo atu lava i le 50 ia aoga, nisi o aoga fou, o nisi o aoga sa masani lava ona tutoatasi, private schools, o lea ua alu i lalo o le lesitala i lalo o le, o le chartered. Ia, faapena ma isi aoga a le Malo, o lea ua tuuavanoa i ai ma le Minisita lea, oi ma le, le Taitai o le Itu o le Act. A faapea o se aoga o lo o maualalo le tulaga o i ai nei, ae la te silafia e sili ai le o i le fai se aoga faapea, e tuuavanoa i ai le Malo e sui. Ae la foi sau ma le faaupuga, a vaavaai atu foi le Malo e leai se suiga, atonu e mafai ona sui e latou le aoga na e ave i lalo o le vaega lea o le Chartered School. E ona fai ai loa lea o se latou foi metotia ese atu loa le mea na i ai, ina ia siitia ai, aemaise lava e fai lava ma taua tatou o Pasefika ma nai tagata Maori. Ia, ou te iloa o faiaoga lava e pei e mamafa i ai le vaega lena, ia ma le le a foi le saogalemu ma le tupuaga o le tagata mai lona ia aiga. Aua o aiga lava ia e malolosi e uunai alo ma fanau i aoga, e faapena foi le tulaga e manuia alo ma fanau. Ae a faapea e le malosi tele ia matua e uunai alo ma fanau, ia o le tulaga foi lena e i ai. Te le iloa la po o le a le mea e mafai e le charter school ona faia i tulaga o nai i alo ma fanau faapena. Ae manaia o lea e vaai atu e amata i le aso 1 o Iulai i le 2025 ea lea e faapea aua e fai uma Tulafono ma fai tapenaga ina ia mafai ona resitala aoga nei, e oo atu la i le masina na o le Tala Faaletupe lena ua maua tupe ia, ia ua maua vaega o le paketi ia, ia a o la e ua amata lava mea isi la ua amata ona o i le tulaga lea i le taimi nei, ia ma fai ai loa ia fuafuaga mo le lumanai. Ae o se atonu ou te le iloa pe i ai nisi o le tatou au faafofoga sa aoga i le charter school i taimi ua mavae, o le a foi le latou silasila pe lelei mo i latou, ae atonu e manaia foi pe a faasoa i se tasi o tatou polokalame pe a faatalanoa ina ia tatou malamalama i tulaga faapena. O lea e ta te iloa i le taimi nei, e i ai lava le status po o le tulaga e vaai maualuga ai nisi i mo aoga private schools. E i ai i Aukilani, o le a foi e i ai aoga i Aukilani e faapena le tulaga maualuga e tauva, e pei e taumafai uma ia matua e ave ai o latou alo. O i lalo i ina i Wellington, ia e i ai le Scots College, se tasi lena o aoga ia o private schools, pei o aoga na, ia ou te iloa pe o pe o e faapena pe mafai ona agavaa foi i le charter, ia ona maua ai foi lea o isi tupe aua o lea e vaai atu, o lea e vaavaai le Malo e, tulou lava, e $153 miliona le, tulou lava, tala le tupe lea e faaagaaga i le paketi nei i le 2024, ia o le faaiuga o le masina nei lea e tolaulauina ai le paketi a le Minisita o Tupe. Ia o lea ua amata ona fofoga mai e le Taitai o le Act, ia aua o lea o le Associate, o le Minisita Lagolago foi lea o le aoga, ia lea vaega tupe e alu i aoga faapea. Ia ou te talitonu foi atonu e i ai nisi o matua e taumafai e ave ai foi latou alo ma fanau, ia pe a lava na o le seleni, aua o aoga ia e pule lava latou. O le isi la mea lea e malie ai, o lea na faamamafa mai e le Palemia ia le Tulafono foi lea i le faaaogaina o telefoni, faasa ne i toe faaaoga telefoni feaveai. Ia a lea e vaavaai atu, pei lava e le o faamamafa le le a foi le Tulafono lena i aoga ia o charter schools. Ia ma le talitonuga a le Minisita lea, oi le Taitai o le Act, o le taimi nei tele o aoga nei e le o faaaogaina ni telefoni i totonu o vasega, o taimi o aoga. Ia atonu o la foi e i ai isi aoga e faapena ua leva ona fai e latou le Tulafono. Ia ae manaia foi le se i tatou vaavaai po o fea agai i ai atonu e aoga foi. Ia aua pei o le finagalo faaalia o le Sui Minisita lea o Aoga Simoa e faapea ai, o suiga ia e siitia ai le tulaga o taumafaiga po o faaiuga o taumafaiga a tamaiti i aoga. Ia, ae sao ai lau saunoaga Masaga se i tatou vaavaai pea po o le a le tulaga o taua o ia suiga. Manaia, sao, atonu o tulaga na lea la i ai e. Ae, ae tatou vaavaai po o fea la, pe toatele nisi o atu ma o atu i ina i le Iunivesite pe a maea taimi o kolisi na avatu foi lea o latou igoa. Manaia foi le lumanai se i fai i le Iunivesite, a alu atu se isi foi sa aoga i aoga faapea tau atu le college na i ai a. Ia. Aua e taulelei ai foi kolisi na i ai alo ma fanau ia ua maua latou tusipasi i Iunivesite. Na. A latou la e tusi atu o le charter school na i ai, ia ona latou iloa lea po o aoga ae uma ae le fia tausaga e leai se isi ma charter school. Tatou iloa la ia e le o tele se avanoa, se aoga o lea foi taumafaiga. Malo. Ia, o le vaega lea ua oo mai i leoleo, e tasi foi lea suiga lea na vavao ai nei ia le atunuu i lipoti nei e i ai fuafuaga i totonu o le Matagaluega o Leoleo lea o le a sui, ona o le vaavaaiga lea lava i taumafaiga e tuuitiitia ai mo kengi o solitulafono ia e tutupu mai, ia e i ai le piitaga po o le sootaga i kengi i totonu o Niu Sila. Moni, atonu o le isi vaega lea lea ua leva ona igaiga ai le Minisita fou lea o Leoleo, ia ma faigamalo i le tuufaatasiga lea ina ina ia vaavaai se auala e togafitia ai ia kengi i totonu o Niu Sila. Lea la ua faatu i ai le vaega lea o le unit faapitoa po o se vaega i totonu lava o le Matagaluega a Leoleo e mataituina e i ai le National Unit lea, ae vaavaai i ai foi mo isi vaega i a foi itumalo eseese i totonu o Niu Sila e galulue faatasi. O lea ua fai faapitoa le latou paketi ma le aofai o ni tagata i ai, ia ma amata loa ona taumafai e aua ne i mulimuli i le aukengi e faaaogaina o latou mea foi o faailoga ia i latou ofu e i ai le mongrel mob, black power, ia ma isi foi vaega faapena. E i ai le mau a le Malo lea e i ai nei, e mafai. O tagata nei ua tele ina faafefefe tagata foi ia e lautele e feoai i latou galuega i aso taitasi, ia ma o e faia isi soligatulafono, o le mau lena a le Minisita, a ua tatau ona togafiti loa i le taimi nei ma faaitiitia lea tulaga. Ia, o le vaavaai lena a latou, ia a i ai foi le mau lea e le tatau ona faia faapea tagata nei, e tatau ona i ai isi auala e sui ai o latou olaga e aunoa ma le faamalosia o tulaga faa... Atonu e vaai nei nisi o tau tulaga foi faa-Hitila lea o le a fai ai ia. Ia, o isi foi taimi atonu e aoga ia ituaiga faapea i uiga faa, ia galuega faapea, ina ia faaitiitia ai foi le faatupulaia. A tatou vaavaai i isi nuu o le lalolagi i mea o kengi ma le tuputupu ae lea ua oo ae lava ua matuai tele lava le faaletonu la i ai o na foi nuu. Tatou vaai nei i Haiti, o isi lava motu o le Pasefika la e iloa foi, ia ona amata mai nai tamai faalapotopotoga laiti. Ia a o Niu Sila ia, na amata mai lava i tau o kengi. E i ai le mongrel mob ia ma le black power pei o mea na e masani ai lava tatou i le faatoa o atu foi i Niu Sila. Ia o vaai ia ituaiga na e Ia na amata o nai tagata foi e e faalelelei aoaoga, ia e le lelei foi o latou aiga, ia e sue lava se mea i taumafai e fai ai latou a faafaigauo, ia ae uma ae ua kegi ma amata loa lea ona fai soligatulafono lea e pei e le e faaletalafeagai foi ma le toatele o tagata nonofo i totonu o le atunuu. Ia, a lea ua agai i ai leoleo e fai a latou, o le mau a le Minisita lenei ma faamaumauga foi, o le 9% o soligatulafono mamafa e fai e kegi. Ae 18% o isi foi soligatulafono lea e tele ina falepuipui ai tagata, ia e fai i e kegi. O lea la ua taumafai latou e togafiti le vaega lea e amata mai i le aveesega o latou mea na o badges, o le faailoga lea e pipii i latou ofu. Ia ou te le iloa po o le a le mea e tupu pe a te i ua savalivali atu se toalima tagata faapea i totonu o se fale i se taulaga ae vaai ai leoleo loa taofi ae aveese ofu po o le a le faiga o le a fai ai. Ia, e lona uiga, e la a ono lamatia ai foi ma soifua o nai leoleo ia la a faatinoa lea galuega. E le se faapea, ia atonu e tatau ona i ai se auala foi lea e faafaigofie ai ma saogalemu mo i latou uma o le a faia lea galuega. Moni. Aua e pei o isi itu sa laga ai ni finagalo o tagata i lenei vaiaso i suiga ia o vaega la ave le faamuamua o faigaluega po o leoleo, o valaau ia e masani ona tuu mai e mai la i faafitauli e tulai mai e aafia ai tagata e i ai ia faafitauli o le mafaufau. Lea pe tele ia o valaau pe a oo ina sau se valaau ia e oo atu ai vaega o auaunaga fesoasoani ia faatasi ai ma leoleo. Pei la o lea e i ai ia ni finagalo faaalia o nisi, aua e pei o vaega ia lea o le a faasee ese mai ai i tua ia nisi o vaega ia o auaunaga a leoleo e le oo i ai. Ae pei e moomia ai i latou i taimi ia e tuu mai ai valaau pe a oo i ni faafitauli faapea. Ia atonu o isi vaega na o lea e popole nei i ai ia le mamalu o le atunuu ma faalapotopotoga o lo o tulimataia ma vaavaaia le tulaga o tagata i le soifua maloloina o le mafaufau po o le vaega ia le mental health. Aua e o atu nai tagata na e galulue mo le nai, nai tagata foi e i ai manaoga faapitoa ma ia a o isi e matuai faaletonu lava e, ia o lona uiga e manaomia ai leoleo. Ia a lea ua faapea mai leoleo, leai, o outou e gafa ma le vaega lena. E ese o lea la a tulituli kengi, ia atonu e tele foi nisi e mental health i totonu o kengi. Ia o ia e lavea ma leoleo i vaega na e aua o kengi la e i ai nai tagata na. Ae sao, o le mea na lea e tupu e se i tau vaai po o ai tonu lava lea o le a gafa ma lena foi vaega. Ia ma e vaavaai foi i paketi eseese a nai faalapotopotoga na lea foi o le a i ai le suiga. Se i tatou vaavaai po o fea agai i ai. Malo. Ia, o lea e faagasolo le faamalologa o galuega pe vaea foi isi tagata faigaluega ina ia tulituliloa le vaega pei ona ta talanoa foi i le amataga, tulituliloa le finagalo o le o le Faigamalo Soofaatasi e tau faasao tupe mai Matagaluega ia aua latou lafoga ia fuafua e faaitiitia. Ae o lea e faitioina foi la le Faigamalo ona o lea e faapea e moomia ia vaega ia o le au konesale e faatinoina suiga ia ua fuafuaina mo totonu o aoga. Ia pei e toe o atu e toe fai galuega a isi tagata ia ua vaea mai totonu o le Matagaluega. Moni atonu o le isi vaega lena o lo o tau fesili nisi o le public sector, tagata faigaluega a le Malo, o le a le eseesega o le vaea o tagata a o lea ua toe aumai e fai galuega lea sa fai muamua? Atonu e i ai le eseesega i lau vaai, pe a ou mafaufau i mea e tutupu foi i taimi ou te faigaluega ai Taitai o le Malo. E aumai loa se faatonuga o se mea e fai, ona e vaavaai loa lea ma e tatala le avanoa ia oe lea o le a e tusia ia taiala o mea nei, e faaaoga ai lou mafaufau ma vaavaai ia mea ia maua le agaga o le Malo lea e taumuli mai. O le galuega moni lava lena a le public servant, e te faia le auala ma le metotia ina ia faamalieina ai le manaoga o le Malo lea ua tulai mai. Ae le faapea e te mulimuli lava i le mea na i ai muamua, aua e le taunuu ai ma le manuia le mea lea e manao ai le Malo. Pau lava la le isi lave, e te vaavaai i Tulafono lea e mulimulitai ai ma faatino ai faiga o galuega ia, leaga la ua uma ona pasia e le Tulafono. A manao la le Malo e sui le faiga o se mea, ona vaai lea pe talafeagai ma le Tulafono lea e i ai, A leai, na sui lea o le Tulafono faatoa mafai ai ona e faia le galuega i te i ua e sala ai fua i le vaega lea. Ae ou te talitonu a faapea o le Malo lea ua aumai ma tau tino mai lava le mea lea e i ai, ia pea a sui le tatou curriculum, sui le vaega lea, ia o le o le uiga e manao le Minisita ma le ma nisi fou foi i totonu o le Malo, talanoa ma i latou e faatinoa le galuega fai, o le mea e le moomia. Aua le toe vaai i mea na i ai muamua, ae tatou galulue i le mea fou lea. Ia, o le tonu e lelei. O le faalavelave la, a o nei la le Malo e faatino le galuega lea e sue mai tagata, e sili ai lou aumai o se isi o la e tau silafia le mataupu, e faigofie ai ona faatino. Ae aumai le tagata matuai le malamalama i le mea lea na tupu muamua, atili ai lena pogisa na alu ai loa lea e uma ae ua le iloa e nai faiaoga ua aumai e taufai, e faalagolago i le faiaoga lea e faatinoa i totonu o le vasega. O lona uiga, e le gata e le gata i le sui i le aufaigaluega lea e tusia ia curriculum fou po o a ni mea fou lea e fai, aemaise lava le literacy i le faitau tusi ma le tusitusi, ia ma le numeracy i le numera. Ia, e tatau la ona i ai ni taiala ma le mea na, ae koleni foi ma faiaoga lea ou te vaai atu e tele lava le aofai o faiaoga lea e moomia ina ia momoli faatasi ai le, aua a le galulue faatasi ia tagata e fai le policy ma faiaoga, ia ma nai tamaiti e fiafia foi i le ituaiga metotia e aoao ai mataupu fou nei, ia i faiga fou ia. Lona uiga e uma ai le isi suiga tele e i ai. Ae e manaia le tatou vaavaai ma talia foi ni suiga pe a faapea e vaai atu e le o lelei le tulaga o i ai o tatou alo ma fanau i aoaoga pe a faatusatusa i isi nuu tai tutusa latou tamaoaiga ma Niu Sila. Ia aua pei o le ata lena lea e aumai, sa maualuga lava Niu Sila i isi tausaga ua mavae, a lea ua alu lava ma alu atu ai lava ma le lelei ai lava. Ia ae mea sili lea i lau vaai atu na a faapea e o ia kamupani ia e a foi faafaigaluegaina mo konesale, ia o kamupani na e atamamai foi, e o sue mai tagata e omai o tau i ai se tomai e fetaui i le galuega lea, ina ia avatu taulelei ma latou, a ua avatu le tagata ae pogisa atoa ma le lelei le faatinoga, ia e le toe maua ai ni galuega a kamupani na e faafaigaluega i konesale. Ia ou te iloa e toatele o tagata sa lea la vaea mai le Ofisa o Aoga, o le a toe avatu e tagata ia, ae avatu, lea la a double le pay lea la i ai i lo le pay na i ai muamua a. Aua e tele atu le togi o le konesale i lo le tagata o le public servant. O le, o le tele a consultants la i ai e le i lalo ma le $100 i le itula le totogi. Ia o le public servant, ia $40 pe a average lava o le 50. Ia toatele ai i lalo. Ia. Ia atonu e mo i latou ia la e lelei i galuega, aua popole pe a vaai, alu na alu fai i le lou, i lou ofisa, fai, te manao ou te alu te redundant. E ave le redundancy ia na alu loa e vaai se kamupani konesale e toe sau ai tele atu ai lau tupe e maua. Faaloaina. Na. Ia, na. Ia, ae o, o suiga na, lea ta te vaai atu i ma suiga i le NCEA. Le sa tātou fono mahana i le vaiaso nei, atonu e, ua pe te i foi ua a, e moomia ni faamalamalamaga faapea o ni suiga mo tātou foi tagata. Ioe, mataulia foi sa tatou talanoa, ua sa faatalanoaina ia Hana ma, ma Dinah mai le ofisa o le aoga. I fesuiaiga foi o le, o le vaega lea mo le numeracy ma le literacy. Ia, o lea e, e tauave lava nisi o suiga na, e le tele se i lau vaai, aua o isi lava mea na e tatau ona faataunuu i le latou latou taiala na na avatu. Ia, e i ai nai suiga na e lea sa tatou talanoa ai la ma Hana, e tatau la ona toe o atu foi laua ia po o ai lava e talafeagai e faatalanoa. Ia, se i ou foi atu ona tatou toe talanoa lea, ou te iloa se taimi o le faaiuga o le masina nei, o le masina fou e amata ai loa ona faatalanoa vaega ia e oo atu i le i le foi faaiuga o le masina o Iuni ua amata ona ma nofo malamalama foi le toatele o le mamalu o le atunuu i tulaga o suiga ia e mafai ai foi ona fesoasoani i alo ma fanau i latou aoga. E po o a lava ni tulaga e moomia ai le fesoasoani e lagolago ai le alo, le tama ma le teine ina ia oo i se taunuuga lelei le i le aoaoga a le tama ma le teine. Na, malo. Ia, masalo ona o lea ou te fai lava ma ou vaavaai atu i le taimi. Ae masalo e manaia le faatalanoa muamua i le mataupu lea, e i ai tupe a tagata o la e saofai i o i le IRD, ae le o silafia e tagata lea e i ai ia, po o i ai a tatou tupe, ae pe faafefea ona talosaga i ai, pe faafefea foi ona iloa o la e i ai ni tupe i o e agavaa i ai e tatau ona na talosaga e aumai ua a fia e tausaga le aumai, e le talosaga atu ai le tagata e aumai ana tupe ia, ia ua le toe maua loa a ua ave agai i le Malo. Pe manaia foi le agai o se O se faamaninoga i le vaega lea. Ioe, e tele lava tausaga e fai ma tatou talanoa i le mataupu lea pe a aumai i luga. E, o le, o le fesili, o le, o le talanoaga e faatatau i le tax refund. Ia atonu o le isi vaega lena, ae le o lena lea e faapitoa ai le mataupu lea ta te talanoa i le taimi nei. O le unclaimed money, o se tupe o lo o taofi e le IRD i lalo o le Tulafono. A faapea o se tagata ua pe i ai se mea ua tupu a ua le faapea o oe la e i ai lau tupe i totonu o le faletupe i le bank, a ua le toe faaaoga ua fiu foi e sue oe, ia o tagata na lea e faatatau i ai le mataupu lena. Aua e alu alu ai i ai le taimi e le toe mafai ona taofi e le bank le tupe ia, ae ave agai i o i le Ofisa o Lafoga. Lena e tau o le unclaimed money. A faapea foi o se insure, ua le mafai ona maua le tagata e tatau ona totogi ai lana ia sao o le insure po o se tupe na maua mai se estate a lona tuaa. Ia, e le faapea o le a nofonofo lava ma le executor, le tagata lea na vaaia le faiga o le tala o le, o le uili lea. Ia, e nofonofo lava e vaai atu lava e le maua le tagata lea po o fea ua i ai lena tama po o le fanau a. Ia ona alu loa lea e tau i le Ofisa o Lafoga e i ai le tupe lea e le o maua le tagata, e avatu loa lea e tuu i ai faaopoopo i tupe ia e le o mafai ona totogiina atu. Ona nofonofo ai loa lea i ina, ae alu alu loa e i ai foi le umi e nofo i ina i le Ofisa o Lafoga, e oo atu i le taimi pe 25 ea tausaga, e le i maua lava se isi e, ia ona ave loa lea e tuu i tupe, saogatupe foi le Malo lea e tau o le Consolidated Fund, e nofo i ina, ia ma e uma loa le 25 tausaga na o lou vaai atu e le mafai ona e toe maua, maua sou avanoa e toe claim ai le tupe. O lona uiga la mo tatou uma lava ia a faapea na iloa e i ai se uili e tuaa nisi o le aiga ae fai ai po o fea tagata na a faapea ua maliu se isi, i te i ua uili mai se vaegatupe a o la ua maliu tagata na. O lona uiga e maua lana, e nofo lana share lea i totonu o le i o a, ia pei o vaega na e tatau ona vaavaai foi i ai le i latou e, ma e mafai ona maua i luga o le upega o fesootaiga o le Ofisa o Lafoga ia, ia foi ia, le lisi o i latou nei, e te, a e le malamalama foi faaaoga lua talanoa i se isi se alu atu e tago e saili ae. Tasi lava le mea e ave ai lau, lau a foi le faatagaga e fai e ia, ia ona alu lea o ia e fesoasoani mo oe. Malo, Ia, pei o vaega aua lea e vaai atu o le matuai tele lava o tupe la e nofo i totonu o le taimi nei e a foi e 47, 477 miliona, 161 ia tupe la e 161 e oo mai i le faaiuga o Mati. Ia, o lona uiga e ai lava o i ai se tupe a se isi o le tou aiga, mataulia o isi tagata faigaluega, faigaluega i Niu Sila, ae le toe foi i Samoa. Ia, ai lava o i ai se tupe i o e le o iloa e ia, a o la e tusi ai lona igoa, so ona alu pea e siaki le lisi. Ia, o isi ua malaga atu i Ausetalia. Ia. Ia, o le tulaga lena i ai e manaia le o e vaavaai i ai te i ua laki ai se isi. Na, e i ai le isi mea na e sau faapea, i te i a faapea o lea na e alu nofo i se faletalimalo, ae te i ua galo ai sau meatotino taugata po o se tulaga faapena, ia na ave le lena fale faatau atu ma ave le tupe agai i o, a, lea e sau ai i i le mea lava lea o lo o sau ai i totonu. Pasi atu lea o le tupe agai i o i le IRD po o le Ofisa o Lafoga. Ia a o lea e te le o iloa o la e i ai lau tupe na na e te agavaa i ai i lau meatotino na taugata sa galo po o ni telefoni po o ni mea faapena. A. Ia, a faapea o lena na galo ai lau S24. Io. Ia, e 2600 le tau o le telefoni lena. Ia, a faatau la latou i le $500 nofonofo ai lava le, ia o loa lea ave le tupe lena nofo i le IRD. Aua e le mafai ona nofo ma le tagata lea na maua a. Ia. I lalo o le Tulafono. Ia, e 12 tausaga i ai i totonu o le, tai pei o le Māori Trustee la e i ai foi latou fuafuaga e taofia e latou le tupe i nisi e agavaa i le vaega lea. Ia ona ave loa lea ave i le Ofisa o Lafoga. E tele lava la le avanoa, mataulia o nisi o tatou tagata e nonofo i tagata Māori. Ia e le iloa po o la e i ai ni tupe foi lea o la e maua ai le avanoa o nai tagata Māori ia. E mafai se fai mo e asiasi i le upega fesootaiga a le Ofisa o Lafoga ma vaavaai po o lisi ai lou igoa i te au ua maua ai i ina se Faamanuiaga. Ia, lelei, faafetai. Masaga, ia, ona o le taimi o lea foi ua taunuu mai le susuga i le faafeagaiga e nafa ma le tatou polokalame o le asiasiga i gasegase lenei taeao. Ia e faafetai tele lava mo le polokalame o Tala Laualuga lenei vaiaso. Faapena foi, a faamalo foi i le tatou aufaigaluega i na mo le galuega o lenei vaiaso, faamanuia foi i le aufaigaluega paia a le Atua le taialaina o tatou galuega i aso taitasi e ala i sauniga, ia na foi la toe faaauau mai le polokalame, ae ia manuia tele lava le au faafofoga o lenei aso. Ia. Ma le faaiuga o le vaiaso. Manuia foi alofa atu le tatou ofisa i ina ia Tasesa ma Mari lena ua taunuu atu, ia manuia lava le faaiuga o le vaiaso. Toe feiloai, ae faasoifua ia. Faasoifua. Ia, soifua. Ia, o le tatou polokalame lena, Tala Laualuga o le Vaiaso mo lenei foi Aso Faraile. Toe maua foi le faaopoopoga i le vaiaso fou, ae mo le taimi nei, ia faasoifua ia. Malo faafetai o lo o e mafuta mai le tautua a le siufofoga o le laumua maea le tatou polokalame na o Tala Lauuluga o le vaiaso pei ona tapenaina foi e le Afioga i le Alii Pule Afamasaga Tealu Moresi, ia faasoa atu ai ma Savelina Kasiano. O le taimi nei o le polokalame o le asiasiga, fiafia e faailoa atu le polokalame o le asiasiga i lenei foi vaiaso, e le faagaloina oe o luitauina i folauga o lenei vaitau i mai o le tino. Maua lea, ia o le susuga i le faafeagaiga Pastor Isaako Schuster o le Ekalesia Faapotopotoga a le Atua Samoa i Taua o le a feagai ma le tatou polokalame. Ia e lelei ia ona usi mai loa le faafofoga. Malo le soifua manuia. Taeao manuia i le alofa o le Atua i lo outou soifua ia ma si ou nei ola i lenei taeao fou. Ua fai atu Peteru, e leai se auro po o se ario, a o le suafa o Iesu Keriso, i nā tua ia i luga, i nā savali. Ua tatou i ai foi le tatou polokalame masani o le asiasiga i maota gasegase. Ae alo maia, o le a tatou o atu muamua i le Atua i le tatalo. E paia lau Afioga, e mamalu lau Afioga. E silisili ese lou suafa, aua o lau Afioga o le Alefa, o lau Afioga foi o le Omeka. Ua na o lau Afioga e i ai le mana, e pai atu, pai ane, pai ifo. I so o se vaega le Alii e o itutino o lau fanau o lo o manaomia le fesoasoani, e faamolemole atu ai i lau Afioga i lenei taeao, se i e agalelei atu, a o faataotolia ai i totonu o maota o gasegase, i totonu o aiga, o fea lava le Alii e o lo o manaomia ai le fesoasoani. Tatalo a lau auauna faatauvaa i lenei taeao, ua na o le mana lava lea e talitonu i ai ma faatuatua i ai, e agalelei atu ai lau afio. Fesoasoani mai lau afio i lenei taeao, faamanuia mai le guto o lau auauna, faaleoina lou finagalo, ae pai atu le mana o le faatuatua o ou aao mamana le Alii e, e auala i togafitiga ma fualaau ma vailaau, alii ma tamaitai fomai, i tino o lau fanau i lenei taeao, ona o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. O se tusi e aumai ai se faamalosiau mo lou soifua manaomia le fesoasoani i lenei taeao, o le lua le tupu o lona mataupu e fa, a o lona fuaiupu e 18 seia oo i le 37. Faafofoga ou te faitauina, lua le tupu o lona mataupu e fa, fuaiupu e 18, faagata i le 37. Ua matua le tama, ona oo lea ia i le tasi aso, ua alu atu ai o ia i lona tamā, i e na selesaito. Ua fai atu ia i lona tamā, Lo'u ulu e, lo'u ulu e. Ona fai atu lea o ia i se tasi taulealea, na te avea o ia i lona tamā. Ona ave lea e ia, ua avatu ai i lona tinā, ona sii lea o ia i ona vae. Ua oo ina tutonu o le la, ona oti ai lea o ia. Ona alu ae lea o le fafine, ua faataoto ia te ia i luga o le moega o le tagata o le Atua. Ua pupuni le faitotoa, ona alu lea o ia i fafo, ona valaau atu ai lea o ia i lana tane, ua faapea atu, Se e auna mai ia te au se tasi taulealea ma se asini, ou te vave atu ai i le tagata o le Atua i lou toe sau ai. Ona fai mai lea o ia, O le a le mea e te alu atu ai ia te ia i le aso nei? E le o le masina faatoa vaaia lenei, e le o le Sapati foi. A ua tali atu o ia, E le afaina. Ona faanofoa lea e ia o le asini, ua fai atu i lana auauna, Ia faatelevave ona alu, aua ne i faatelegese ona faamomoe ona o au, seiloga ou fai atu ai ia te oe. Ona alu ai lea o ia, ua oo atu i le tagata o le Atua i le mauga o Karamelu. Ua iloa mamao mai foi o ia e le tagata o le Atua, ona fai ane ai lea o ia iā Kiasi lana auauna, Faauta i lenā tamaitai Sunema, inā momoe ia oe e faafetaiaʻi iā te ia, fai atu foi i ai, E manuia ea oe, e manuia ea lau tane, e manuia ea le tama. Ona tali mai ai lea o ia, Ua manuia lava. Ua oo mai o ia i le tagata o le Atua i le mauga, ona uu lea o ia i ona vae, a ua faalatalata ane Kiasi, o le a tulei ese ia te ia. A ua fai atu le tagata o le Atua, Inā tuu pea ia ia te ia, auā ua tigā lona loto. A ua nanā e Ieova le, le mea ia te au, e le i faaalia mai ia te au. Ona fai mai lea o ia, Na ou ole atu i se, i se tamatane i lou alii, na ou le fai atu ea, aua, aua e te faaoleole mai ia te au. Ona fai atu ai lea o ia iā Kiasi, Inā fusi ia lou sulugatiti, ia e ave foi lou tootoo i lou lima, ma ia e alu atu. A oulua fetaiaʻi ma se isi, aua ne i e ofo alofa atu iā te ia. A alofa mai foi se tasi iā te oe, aua e te toe tali atu i ai. Ma ia e faaee lou tootoo i mata o le tama. Ona fai mai lea o le tinā o le tama, O lo o soifua Ieova, ua e ola foi oe, ou te lē tea ese iā te oe. Ona tulaʻi lea o ia, ua mulimuli iā te ia. Ua muamua atu Kiasi iā te i latou. Ua faaee le tootoo i mata o le tama, a ua leai se leo. Ua lē lagona foi. Ona foi mai lea o ia e faafetaiaʻi iā te ia. Ua fai mai foi iā te ia, ua faapea mai, E le i ala le tama. Ua ulufale atu Elisaia i le fale, faauta foi, o le tama ua oti, ua faataoto i luga o lona moega. Ua ulu atu o ia, ua pupuni foi le faitotoa, ua i totonu i laua, ona tatalo atu ai lea o ia iā Ieova. Ona alu ae lea o ia, ua fao i luga o le tama, ua faatatau lona gutu i lona gutu, ma ona mata i ona mata, ma ona lima i ona lima. Ua taoto o ia i ona luga, ona mafanafana lea o le tino o le tama. Ona foi atu lea o ia, ua taʻi foi faatasi ona savali i le loto o le fale. Ona alu ae ai lea, ua taoto o ia i ona luga, ona mafu, ona mafatua faafitu ai lea o le tama, ua pupula ae foi ona mata. Ona valaau lea o ia iā Kiasi, ua faapea atu, Valaau ia i lenā tamaitai Sunema. Ona valaau atu lea o ia i ai, ua sau foi o ia iā te ia, ona fai atu ai lea o ia, Sii ae ia i lau tama. Ona alu, ona ulu mai lea o ia, ua faapaū i ona vae, ua ifo toele, ona sii mai lea o lana tama, ua alu. Ia faamanuia mai le Atua e auala i Lana Afioga Paia e pei ona tatou faalogologo i lenei taeao, ae faafofoga maia i le viiga o le Atua ua saunia i lenei taeao. Ua Malo le talitiga, malo le onosai, malo le finau. O autu o mafaufauga e faamalosiau a o e feagai ma tiga o le tino. Talitonu, faatuatua, atoa ma galuega. Talitonu ma faatuatua atoa ma galuega. O le upu lea o le talitonu i le Ioane o lona mataupu e 20, fuaiupu e 29. Fetalai atu ai le Alii ia Toma, amuia e le vaai mai ae talitonu mai pea. O le talitonu lena o lou tuu atoa o ou lagona, ae le gata i lea ua e mautinoa o le tali e mai le Alii. O le tala ua masania ai e pei ona tatou faitauina ma afea soo e auauna i lenei polokalame o le asiasiga i maota gasegase. O le tamaitai Sunema fai mai e leai sana tama, a o ia o le sao tamaitai, o se tagata taua ma lona toalua ua toeaina. Ae fai mai le tala i lenei taeao, ina ua matua le tama, ua alu atu o ia i lona tamā i le mea e sele ai Saito. Ae paga lea ua fai atu i lona tamā, lo'u ulu e, lo'u ulu e. Na auina e le tamā lana auauna e ave i lona tinā. Ua avatu i le tinā ma ua tuu i ona vae. Ua tuu ai pea, ua sii e le tinā i siana tama. Ua leai se togafitiga. Ae paga lea ina ua tutonu le la, fai mai ua oti ai. O le faatuatua o le tinā lea, e pei ona ia tapena ai le fale mo le tagata o le Atua, ma mea uma ua uma ona tapenaina. Lea na ia fai ai ma le moega, e mapu i ai le tagata o le Atua. Le moega lava lea na ia toe ave i ai lana tama ma ua faataoto ai i luga. E le i sailia e le tinā se fofo, ae na muamua saili i le Atua. Na ia alu ai ma valaau i lana tane e auna mai se taulealea ma se asini. Fai mai le tala tamā, pe alu i fea? Ae o le masina muamua foi lenei, a o le Sapati foi, fai mai le tinā, e le afaina. Fai mai ona faanofoa lea o le asini ma ua fai atu i lana auauna, faamomoe le asini. Fai mai le tala ina ua iloa mai e le tagata o le Atua, ona fai atu lea i lana auauna ia Kiasi, e sau e faafeiloai, faafetaiai ia te ia, ma fesili i ai pe a mai o ia, pe manuia o ia, pe manuia lana tane, pe manuia lana tama. Tali o le tinā faatuatua i le Atua, fai mai iā ia, ioe, manuia. Ua oo atu o ia i le tagata o le Atua. Ua ia faapaū ma ma uu vae o le auauna a le Atua. Ma ia tagi atu, ma fai atu i ai lana tala e pei ona lua'i fai i le taimi muamua, Aua e te oleole mai lau auauna. Lea na ia toe fai foi iā Elisaia. Ae fai mai le tala a Elisaia iā Kiasi, Fusi lou sulugatiti, tago i lou tootoo, ma e alu. Tuu le tootoo i mata o le tama. Na faia e Elisaia, a o le tagata e alu e leai sona talitonu, e leai sona faatuatua, le ala lea na le tupu ai vavega. Na toe foi mai Kiasi ma ua faafetaiai i le tagata o le Atua ma le tinā. Fai mai lana tala, e le i ala le tama. Ina ua taunuu atu Kiasi iā Elisaia, ua ulu i totonu o le, o le lona afeafe, ma ua iloa le tama o lo o taoto i luga o lona moega. Fai mai, ua ia tatalo atu i le Atua. Na muamua fai e le tagata o le Atua, tuu atu i le Atua o le ona le mana, o le ona le pule, o le ona le ola, ina ia agalelei mai i le galuega o le a ia faia. Na taoto i luga o le tama, faatatau ona lona gutu i le gutu o le tama ma ona mata i ona mata, o ona lima i ona lima. Fai mai ua mafanafana le tama. Ua tu i luga le tagata o le Atua, ma ua toe fealuai i le lotofale. Faatasi ona toe foi atu lea o le tagata o le Atua, ua toe taoto i luga o le tama. Fai mai ona mafatua faafitu ai lea o le tama. O le faatuatua na fetalai ai Iesu. Tautino ai e Ioane o lona mataupu e 3, fuaiupu e 36. O le faatuatua i le Alo, ua ia te ia le ola e faavavau. A o le le faatuatua i le Alo, e le iloa e ia le ola. O le mafuaaga lea na toe foi mai ai le ola i le tama. Ona o le talitonu ma le faatuatua e le gata i galuega na fai e le tinā lenei, ae faapea foi le tagata o le Atua. E talitonu o nisi ua leva ona faataotolia i maota gasegase. Saili togafitiga, a o se faamalosi mo oe, le tamā, le tinā, atoa foi ma matua i tamā matutua ma tinā matutua, o nisi foi o auauna a le Atua. O alo foi ma fanau, faatuatua, talitonu i le Atua, atoa ma galuega. O lo o soifua pea le Atua. E leai se mea e faigata ia te Ia. I la le tusi a Eperu o lona mataupu e 11, a o lona fuaiupu muamua, a o le faatuatua, o le faalagolago lea i mea ua faamoemoe i ai, o le mautinoa lea o mea e le o vaaia. Malo le finau, malo le talitiga, malo le onosai, talitonu pea, faatuatua i lou Atua, faatuatua i le Alii o Iesu Keriso, e pei o la Peteru ma Ioane i le pipili, e leai se auro, e leai se ario, a o le Suafa o Iesu Keriso, inā tua ia i luga, inā savali. 12 tausaga o taoto se tasi o ma'i, ae ina ua afio atu le Alii, na ia augani mai ai. Fai mai lana tala, e leai se tasi na te ave ifo au i lalo. A ou sauni atu ae muamua ae le tasi. Fai atu Iesu, inā tu ia i luga, ma ave lou moega. Le aiga o le Atua, o ou tamā ma ou tinā i lenei taeao. Loto tele. Aua e te fefe pe a oo mai faigata o le olaga. O le ola ma le oti o lo o i aao o le Atua. Tau lava o lou talitonu ma e faatuatua ia te Ia, o Ia e ala mai ai manuia. Vaai foi i le taitaiau o Naamanu, o le tagata e pule, ae a, na usitai ma faalogo, na ia talitonu i le tagata o le Atua, na ia le manatu ai i lona tulaga maualuga, a na ia iloa faamaualalo lona loto. O nisi o ma'i e tutupu ona e mafua mai o tatou loto, e faamaualuga, e le maua le loto faamagalo. Ae a, ina ua faalogo Naamanu ma ia talia le fautuaga a lana auauna, o lea na ia alu ifo ai i lalo ma lana manu, a ua ia alu atu i le vai, ma ua ia tofu ai. Ua toe foi mai ai lona tino e pei o le tino na fanau mai ai i le lalolagi lenei. Ia faamanuia tele le Atua i lau faafofoga. Onosai pe a oo atu faigata. O a foi tiga o mea e tutupu i o tatou olaga, ae tau lava o lou talitonu ma e faatuatua i lou Atua, o lo o soifua o Ia, o Ia e agalelei mai. Ia faamanuia tele le Atua i lau faafofoga. Ia pai atu, pai ane, pai ifo i so o se vaega o lo o manaomia le faamalologa paia a le Alii o Iesu Keriso. O le a tatou tatalo. Ua uma lau Afioga na matou faalogologo le Aliia i lenei taeao. O se galuega e le maeaea, e le atoatoa foi. E vaivai foi ma faatauvaa lau auauna lo matou Matai. A o lau upu o lo o i ai le ola, auā o lau Afioga, o le ola lea o tagata uma o le lalolagi. Matou tatalo, le Alii e, le Tama galofa e, le Alii agalelei e, le faafofoga tatalo e, e le puupuu lou aao fai vavega. Pai atu, pai ane, pai ifo le Alii e, i so o se vaega o itutino o lau fanau, amata mai tamā matutua, o tinā matutua, o tinā ma tamā, o tama ma teine seia oo i fanau iti lo matou Atua, o lo o e silafia mea uma, auā o tagata o au mea faigaluega na e faia lo matou Matai. La matou tatalo lea le Alii e, na e fetalai ai taulava o lo matou talitonu, ona matou faatuatua faatasi ma matou galuega, ona e faamanuia lea ma e pai mai. Tatalo faamanuia le siufofoga o le laumua o lo o auala atu ai pea lou finagalo folafola. E fai ma faamalosiau i e ua mafatia i o latou tino atoa foi ma o latou mafaufau. Tatalo lea le Alii e faamagalo se upu ua sala a le auauna i lenei taeao, ia foi atu pea ia te oe o le ona viiga e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O lena ua faafofoga le atunuu i le tatou polokalame o le asiasiga na tapenaina e le Susuga i le Faafeagaiga Pastor Isaako Schuster mai le Ekalesia Faapotopotoga a le Atua Samoa i Tāua i Wellington. Momoli atu le faafetai tele lava i lau Susuga i le Faafeagaiga, faafetai mo le tatou polokalame matagofie o lenei taeao, le gata i lea o le upu mai le Afioga a le Atua, i luitauina foi ma faamalosiau i le tatou atunuu, aemaise lava i latou o lo o feagai ma luitau o lenei olaga e ala i mai o le tino, ia, ma faanoanoaga masani o le soifuaga nei. Agalelei le Atua ma faamanuia i lau susuga ma le faletua, agalelei foi i le Ekalesia ua faamuli mai ma tapuai mai. Manuia tele lenei aso ma le aga atu i le faaiuga o le vaiaso. Faafetai tele lava. O le taimi lea ua toe tasi le minute i le 11, faafofoga mai le viiga o le Atua po o le pese faaleagaga ma le vaipese le tiamaa. E ale ai se. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. Malo faafetai i le atunuu o lo o maimoa mai ma e faafofoga mai i le tautua a le siufofoga o le laumua. O le taimi nei lea ua oo mai le taimi o le isi a tatou polokalame faapitoa pe fuafuaina foi mo lenei aso. O le tatou polokalame lea o le lalolagi o aso nei, faatautaia e le Afioga a Lauano Ati Ilaoa. Ia o le mea lea, ia e lelei ona usi mai loa lau faafofoga ma lau maimoa. Ia, soifua manuia lenei itula foi o le aso i lau Afioga Lauano, talofa lava. Ia, e fiafia lava foi e faatalofa atu i lau susuga Tufue i lenei taeao fou, malo le lagi e mama ma le soifua manuia. Faafetai foi o lea ua maua le feiloaiga aua le faaauauina o le tatou galuega, ia aemaise lava lenei polokalame ia e pei ona i ai i Aso Faraile taitasi, ia o sina otootoga foi o nai mea e tutupu i lea itu ma lea itu o le lalolagi. Faamalo le lagi e mama, ia ma le soifua manuia. Matou te faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo tele i le paia o lau faafofoga, e le gata i Niu Sila nei, ia ae faapena foi o isi tafa e fia o le kelope o lo o faapena ia ona tapuai mai ai ma sila maimoa mai le mamalu o le tatou atunuu i lenei tautua ma le auaunaga a le tatou Alesi Faasalalau, le siufofoga o le laumua i Uelingitone. Faamalo lava le folau, ia malo le lagi mama ma le soifua laulelei. Ia, i lenei faaopoopoga o le tatou galuega, pei lava foi ona matou talanoa atu i lena vaiaso ua mavae ma le Susuga ia Tufue, ia ma faailoa atu foi ia numera aua fesootaiga, ia ona o le faamoemoe taua pei ona feagai ma tatou i lenei vaitaimi i le Palemene o Niu Sila, pei ona taatia ai nei le pili ia po o le lafo ia mo le toe faatulaiina mai ia po o le toe faatauaina lea ma aloaia i tulaga faaletulafono o le sitiseni se vaega tele o tagata Samoa pei ona soloia ai i le Tulafono o le 1982 a le Palemene o Niu Sila. Ia, ma o lenei la vaiaso, ia, e pei na ona toe faamanatu atu i le mamalu o le tatou atunuu, ia le tapenaina o tatou submissions, ia po o tatou manatu ma lagona tusitusia e faaalia ai lo tatou lagolago i lenei pili taua. Ia, o le a le toe oo se faamatalaga i tulaga o le amatamaiga o lenei mataupu, ia, ma le mafuaaga, ia, auā ua tele lava ina silafia e lo outou mamalu. Ae pei o le mea o lo o ave i ai le faataua, ia, o le lua vaiaso lea o lo o totoe nei. Vaiaso talu ai sa tolu vaiaso e tapena ai a tatou tusitusiga nei ma submissions e tuuina atu i le Komiti Filifilia o le Palemene e tusa ai o le sitiseni Samoa. Ia, lea ua uma le vaiaso muamua, e toe lua la vaiaso amata atu i le aso, le aso 17 lenei o le masina o Me, ia, e 24 le aso Faraile lea, a o le isi aso Faraile, le aso 31 i le vaeluaga o le po, ia, pei o le O le tapulaa lena ma ina o le a muta ai ia lo tatou avanoa lenei, ia pe a fia tuuina atu si o tatou manatu faaalia i lenei mataupu taua. O le tulaga o lo o i ai, o lea ua uma le vaiaso, ia ma e momoli tele atu le faafetai e fai ai ia lou leo ma sui o le tatou polokalame, Susuga ia Tufue, aemaise foi le Alii Pule ma le tatou Ofisa nei, i lo outou mamalu uma o lea ua mafai ona faaoo mai outou suafa ma telefoni, ia, ma pitonuu o lo o outou alaala ai. O lo o i ai nai isi o lo o ua na o le suafa ma le telefoni, ia, ae le i faailoaina mai po o i inei i Wellington, ia, pe o Aukilani foi po o fea. Ae e taua le vaega lea aua a oo ina faamaopoopo, ia silafia foi o Wellington o le itumalo tele, e ese lava le laumua ia, ese le Wellington region. Ia faataitaiga e i ai i totonu Porirua, Upper Hutt, Lower Hutt, Wainui. So e taua la le faailoa mai o lou suafa ma lau telefoni, ia ma faapea mai, ia o au i Newtown, se faataitaiga, o Porirua, o, po o Upper Hutt i le matou pitonuu, ia ona matagofie lava lea aua a oo nei ina tuufaatasi, ia ona ave ai la lea mulimuli, ia e silafia lelei lava e sui usufono ma Komiti o le Palemene, ia le mea o lo o tatou o i ai, e tau atu ai ia i latou uma, ia le tulaga moni o i ai lo outou finagalo ma so tatou manatu, ia e tusa o lenei mataupu pei o, ae faafetai tele lava i lo outou mamalu lea ua faamaumau uma lava i o tatou suafa, pei ona sa faailoa atu foi i lena vaiaso, o le tatou laina telefoni lena 385 2294, 385 2294. Ia, e leai se isi e tali atu, a o le, a o le telefoni a le tatou ofisa, ae maua ai le avanoa foi lenei e te saunoa ma tuu ai ia lou suafa ma tulaga faapea pe a faapea mai ia e leave le message. Siaki lelei e le tatou aufaigaluega, ia aua faamaumauga o lea ua tapena lelei le tatou lisi umi, o lea e i ai le matou manatu faamaualuga, o le lisi lenei e le afe, ia ae tatau ona faitau afe, a, ona pe a fua i le mamalu o le tatou atunuu ma le tatou toatele. Ae pei o se avanoa ua i ai le finagalo o le Pulega, ia e tatau ona tatou galulue faatasi ai aua matou te mautinoa lelei e toatele tatou e le lava le taimi, leai se taimi foi lenei e fai ai se tusitusiga ma saini ma tulaga uma ma lafo. Ia, ae pei e faigofie la, na fai le faiga lea, ia ona matou tuufaatasia lea o le tatou submission, ia ona momoli lea i ai ma faaoo i la i le Maota o le Palemene i le Komiti Filifilia o lo o feagai ma lenei mataupu taua. Ia, pei o se, ne i ai se vaega o le numera po o se isi tulaga Tufue, a o maua le avanoa i lenei vaega amata o le ta polokalame na ona toe faamanatu i le mamalu o lau faafofoga. Ei, faafetai lau Afioga Lauano, na ua maua mai ia le vaega o le numera o le 04 385 2294. O le numera lea e leai se isi e tali atu, ae okometi lava na piki e le tatou imeli a le ofisa ia feau tusa foi lele o saunoaga ia e aumai o mataupu e fia talanoa ai le atunuu. Malo. Ia ae sao lelei lau saunoaga e manaia le faapea mai o lou igoa o Tufue Fiso, Porirua ou te nofo ai, ia ma lau numera. ia ona atoa lelei ai lea o nai vaega na o lo o manaomia, ona e i ai nisi e le i aumaia ia nuu foi o lo o aumau ai i faamaumauga ia ua maea i le vaiaso na tea nei, a o lo o valaau mai pea le atunuu ma tuu o latou suafa. Manaia tele. Malo faafetai moi lelei. E i ai latou o lo o misi, ae le toatele. Ioe, e pei, ae na ona matou faamanatu atu faapena, ia pe afai e le i maua sou avanoa e te valaau mai ai, ia ma aumai lou suafa. E i ai foi nai aiga matagofie ia i lau faitau atu i ai Tufue. E tasi le tagata lea na valaau mai, ae o lea ua lisi o ia, ia ma le tina o le aiga, ma le fanau. O le matua matagofie tele, tasi lava le faaiu, ia ae faapena foi ma le numera, a o le au aiga e tasi, ia ma le pitonuu, o se tulaga matagofie tele lea. Ia ma le isi mea ia aua ne i galo, ia, a faapea foi e le o se aiga, a o se mafutaga lea e te valaau mai ai, ae ia maua le ioega a tagata uma ia o le a e lisi mai, e aumai o latou suafa ma o latou telefoni, ia e faapena ona tatou galulue faatasi ai i lenei faamoemoe. E pei o nai vaega taua ia e faamamafa atu mo le silafia, ia, i mataupu lava tau i le faamaumauga, ae faafetai tele lava, malo foi le galulue. Ae lau Afioga Lauano, o lea o le a tuu atu i le tatou live i le taeao lenei, le isi vaega o le link, po o le sootaga foi lea e mafai ona faatumu ai. Lea o le a tuu atu i luga i le taimi lenei a o alu le tatou polokalame mo le faatumu lea i le mamalu o le tatou atunuu. Malo, taua tele le vaega lea, faafetai Tufue i le silasila ma le maimoa mai i le tatou atunuu. Afai o le tulaga lea o lo o maua mai i le TV le tatou faasalalauga lenei, ia lea o le a tuu atu i luga i le screen ia numera nei e mafai ia ona tatou fesootai ai, e mafai foi ona faaoo ane ai i le imeli, ia po o le falemeli, po o le online, ia lau submission na ua tapena ia mo le Komiti a le Palemene. Ae pei o le joint submission lea e taumafai ai le tatou alesi faasalalau, o tatou nei e leai se avanoa e tapena ai. Ae afai o na e tele le avanoa ma maua le avanoa e tapena ai lava la oe tusitusiga e fai ma sui o lou aiga, ia o le tatou nuu ma le Ekalesia, o le matua lelei ma matagofie lea. A o lea o le a tuu atu e Tufue i luga o le screen, ia tatou. I luga o le vaega comments lea ua i le taimi nei. Ia, o le tulaga lena. A i ai foi se mea e fia faaali mai sou finagalo, ia, pe fia faafesili mai ai foi a o faagasolo le polokalame, ia tele le avanoa i luga o le tatou fesootaiga masani i le tatou YouTube, ia ma le Facebook e pei ona i ai. O se tasi o vaega taua Tufue i lau maitau i lenei mataupu, o le aso i le taeao nei lea ua maua mai ai foi le tasi o faaaliga i tusitusiga foi i luga o upega o fesootaiga ma faasalalauga mai le taitai o le Patia le New Zealand First, o le Susuga ia Vavasa Manaia Winston Peters. Faaalia faalauaitele lona finagalo e saga faamautu ai le lagolago o ia ma lana pati o le mataupu lenei i totonu o le Komiti Filifilia a le Palemene. Ia, ma e atonu o se tulaga taua tele lea i lau lea maitau, Tufue, ona e le, o lea ua saga faamautuina i i, e le o se mea faatalaole le lagolago foi a le pati lea i le toe faatulai mai o le sitiseni o tagata Samoa ia na soloia ona o le Tulafono o le 1922. O le saunoaga la a le Taitai o le New Zealand First ia Vavasa Manaia, e ala ona naunau o ia ma le Patia le New Zealand First e ave i totonu o le Komiti ia saga talanoa ona o lo o i ai lona taofi e tele isi vaega e tatau ona faaopoopo i totonu o le Tulafono po o le Pili ina ia saga faaleleia ai mo tatou tagata. Ioe, pei o le saunoaga manino lea a Vavasa Manaia i le aso. Ia, ia, ma o se tulaga e tatau ona tatou fiafia ai, aua o lea ua saga faamautuina ai le lagolago a lenei Pati. E pei la o le finagalo o le Taitai o le New Zealand First, ia saga faaleleia atili ia aiaiga ma tulaga e pei ona maioio mai le pili lenei, aua se lelei mo tatou tagata. O lea foi e folafola faalauaitele ai e Vavasa Manaia, e leai lava se isi pati po o se isi Vaega Faaupufai a Niu Sila ua tele ni a latou gaoioiga fesoasoani ua fai mo tagata Pasefika aemaise tagata Samoa se i vagana le New Zealand First. Ia, e silafia, o le taimi nei, e le gata ina Sui Palemia o Vavasa, ae o ia le Minisita o le Va i Fafo, o feagai la ma le va lea i fafo, o lea foi sa malaga talu ai nei le ia Vavasa i le Pasefika, ia ona o le agaga e saga faaleleia ia le va fealoaloai o Niu Sila ia ma atumotu o le Pasefika. Lea sa, ona pau le atunuu lea ua le oo i ai ma le afea e le faigamalaga o New Caledonia, ia e pei ona outou silasila foi ma tatou faalogo atu i vevesi o lo o tulai mai i ia atumotu o le Pasefika. Ae mo le mataupu lava o le tatou pili lenei, ia o lea ua toe faamamafa mai le lagolago malosi e le New Zealand First o le, o le pili e pei ona i ai i luma o le Palemene. Ia, ma e pei foi ona silafia, e le gata o le New Zealand First i totonu o le, o le faigamalo soofaatasi, ae o lo o galulue foi ma le patia le ACT, ACT New Zealand, a David Seymour. Ia, tasi foi lea pati o lea ua ofo le latou lagolagosua ma le lagolagoina o lenei pili, ia, i le tulaga ua pasia ai, ma o lea o le a see atu i lona faitauga e lua, e ala ai ona mafua ia iloiloga nei a le Komiti Filifilia e pei ona tapena i ai a tatou molimau nei ma a tatou lagona tusitusia po o submissions e ave i ai. O le isi tulaga mo le silafia e pei lava ona matou talanoa atu i le vaiaso ua mavae, A faapea e fia feiloai ia la outou mafutaga, ia po o oe lava ia e toatasi i le Komiti, fai sau molimau talanoa foi lele i feiloaiga, ia, o lo o i ai lava le avanoa e faaupu ai i lalo i le faaiuga o lau talosaga po o lau submission. E fia maua sou avanoa e te oo atu ai e te molimau i luma o le Komiti. O lo o tatala mai lena avanoa, manu o lea e i ai le tatou taimi. O le isi vaega taua e pei o le faafofoga mai tatou o lo o ia i Samoa ia po o fea lava, atunuu i fafo, tele le avanoa e aumai ai o tatou lagona i lenei mataupu. E le na o matou i Niu Sila ia po o Ausetalia, leai, o tatou uma lava o Samoa po o fea o afio ma papaaao ai, lea e tatala mai le avanoa e tuuina atu ai o tatou lagona pe aisea tatou te lagolago ai i le pili ina ia toe faatumau ia pe toe aloaia faaletulafono ia sitiseni ia na soloia. Pei o le auga lava lea o le, ae o le a taatia ia i isi mataupu i tua aua o mea mulimuli, ia e mafai ona tatou saga agai i ai e faaali ni manatu e pei lava ona faailoa mai e le Taitai o le New Zealand First ia Vavasa Manaia Winston Peters, o le agaga o le latou pati ia faaleleia atili le pili, faamalosi, ia ma tele nisi faamanuiaga e maioio mai ai mo le mamalu o tatou Samoa. O lo o silafia e le toatele i lenei vaitaimi, fai si lavelave foi ma le faigata, aemaise le aumatutua ia ua fia foi ina ua penisione ma retire mai galuega. Ia ae e faatapulaa, e le umi lava ona e alu ese ma Niu Sila ae taofi lau penisione. Ae atonu o le isi vaega taua lea o le mataupu lenei, a oo nei ina tatala ma pasia lenei mataupu, ia e mafai ona tatou laa uma i ai. Ae a la pe a tatala ma le penisione? A matua le tagata ua fia foi i Samoa, ia ona alu lea ma ave lana penisione e pei ona fai i le Cook Island ma Tokelau ma Niue. Ae e leai lava se eseesega ma tatou. A o le taimi nei e pei lava ona outou silafia, ia pei a malaga i Samoa, ia le aumatutua, ia faapea, ia vave mai i te i ua taofi lau penisione. A, pei o le, a, o nai ta, pei e faatalasua, ae o le reality lea ma le tulaga moni lava lea e i ai le soifuaga, ia ma mea e ala ai ona naunau ia le toatele, ia e taumafai ia maua se faiga faafaigofie. La lea ua maua lenei avanoa, ia o le a le mea tatou te nofoai ai ae le saga faaali lo outou finagalo ma o tatou lagona, ia aua le agai i luma o le mamalu o si o tatou atunuu e le gata ina toe faatulai mai i le aiatatau o latou na aveesea e le Tulafono o latou sitiseni, ia ae faapea foi ona see atu ai i isi faamanuiaga uma e aafia ma maua e tagata pe a avea ma sitiseni o lenei atunuu. E pei o le matou toe faamanatu atu lena. Ae o numera, ia, e pei ona faaalia o le numera i inei i Wellington, ia, tautuana o le 04, o le 22, 04 385 385, ia. 2294. Ia, o le atoaga lena faamolemole o le tatou numera lea. E leai se isi e talanoa atu, ae mafai ona e saunoa e tuu ai le suafa, ia, ma isi details uma e pei ona moomia e le tatou faamoemoe. Ia, e i ai le faamoemoe maualuga, a maea lenei tapenaga, ia, ona faailoa atu lea pe fia se aofai o lo outou mamalu o le a ave faatasi o tatou lagona i le tatou tusitusiga fai faatasi lea o le a tapena i ai le tatou ofisa nei. Ia, se i vagana i ai se isi vaega Tufue? Leai, a ua manino le faaaliga numera o le 04 385 2294. Ia, tuu lea o lou suafa o le nuu na e te valaau mai ai, so o se vaega o Niu Sila o e i ai, ia Aukilani, Kalaisitete, Dunedin, fea lava, Hawke's Bay, Wellington e atoa, ia vili mai ma aumai lou suafa aemaise foi o lau telefoni pe a e vili mai le numera lena. Faafetai. Ia, ua manatu o le a vavae foi lenei vaega amata o le ta polokalame, ia ona faaauau atu ai lea pe a toe taliu mai. Ia, i le toe taliu mai la o le tatou faasalalauga i le isi vaega o le tatou tala mo le aso, sa talimalo ia le Kovana Sili ma le Malo o Niu Sila i le vaiaso lenei i le asiasiga taualoa mai i Aotearoa a le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo o Samoa, le Tama a Aiga, le Afioga ia Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma le Masiofo ia Faamausili Leinafo. Le afiafi o le Aso Lua sa faafeiloaia ai aloaia le faigamalaga e le Tamaitai Kovana Sili o Niu Sila o Dame Cindy Kiro ma lona alii ia Doctor Richard Taves i le Maota o le Malo i Newtown. I le maea ai lea o faaaloaloga faa-Maori i le pofiri mo le faigamalaga mamalu. Sa faapea foi ona faia le tulai faaaloalo a le fitafita e auala i le 21 o uafana sa faapāpāina e aloaia ai le toai taunuu ai i le laumua o le Ao Mamalu o le Malo o Samoa, ia ona ia asiasia ai lea o le tulai faaaloalo a le fitafita. Na maua foi le avanoa o le Afioga i le Ao o le Malo ma le Masiofo e feiloai ai ma faiaoga aemaise o tamaiti aoga o le aoga e faaigoaina o le Tavae mai le pitonuu o Naenae. E faapea o le aoga muamua lea i Wellingtone e faaaogaina ai le gagana Samoa. Ia, ae o le aso Lulu la, sa asia ai e le faigamalaga ia le maa faamanatu o le taua, le Pukeahu National War Memorial i le laumua i Wellingtone, ma tauaaoina ai e le Ao Mamalu o le Malo se pale i le maa faamanatu e manatua ai fitafita Pasefika na maliliu i taua. Ae o le po o le aso Lulu, sa faapea ona fai ai se feiloaiga a le aumalaga ma le mamalu o Samoa i Uelingitone ma ona aai tuaoi, ia ma o lea feiloaiga faaleaganuu na faia i inei i le aai o Porirua. Sa faamaopoopoina e le mafutaga o faifeau Samoa Soofaatasi o Ueligitone, ia ma nisi o le mamalu o le tatou atunuu i le laumua nei. Ia ma sa toatele lava foi le mamalu ma le paia o Samoa na maua le avanoa e auai i lea feiloaiga. O se taimi muamua lenei ua fai ai se asiasiga taualoa a le Afioga a Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II i totonu o Niu Sila, talu ona tulai mai o ia i le tofi o le Ao o le Malo o Samoa. Ia, o le isi vaega o le tatou tala, o lenei vaiaso, e pei ona silasila foi ma faafofoga faasalalauga, ia e le gata o a tatou polokalame, a o isi faasalalauga mai fafo i TV ma luga o fesootaiga televavave, e pei o atumotu o Niu Kaletonia, ia o lo o laualuga i le mau vevesi ma le mau faafitauli o lo o tutupu mai ai, ona o mataupu e patino i lotoifale o ia foi atumotu o le Pasefika. O lea ua i ai tagata ua maliliu ai i nei faalavelave, ia, ma e tatou te talosia, o le a vave ona maua se toafilemu o ia tulaga vevesi e pei ona feagai ai ma ia foi atumotu i lenei taimi. O le a mulimuli ona oo atu lea i ai o se faamatalaga i le mafuaaga o nei vevesi. Ae muamua ona fia fai se faamatalaga puupuu aua le silafia o le mamalu o le aufaafofoga i atumotu nei ua faaigoaina o Niu Kaletonia, New Caledonia i le faa-Peretania, ia, po o le Nouvelle-Calédonie e pei ona lausilafia ai i le gagana a Falani, auā o ia motu, tele tausaga o i lalo o pulega faakolone a le Malo tele o Falani. O Niu Kaletonia o ni atumotu matagofie tele, pei lava ona silafia e le mamalu o le tatou atunuu ua maua le avanoa e malaga ma asiasi atu ai i lea vaega o le Pasefika. E le gata i lea, ae e tamaoaiga foi ona eleele ma ona gataifale i minerale ma isi tamaoaiga faalenatura. O nei atumotu ua leva ona faatulagaina e le Lālā o Malo Aufaatasi mo Galuega Tau Aoaoga ma Aganuu, le UNESCO, e faapea o atumotu e i ai le aloalo, ia po o le lagoon i le faapalagi, o le lagoon aupito i telē lea o le lalolagi atoa, the world's largest lagoon. Ma o lea ua faatulagaina ai i le lisi a Malo Aufaatasi po o le UNESCO o le World Heritage Site mo nofoaga foi nei e tatau ona puipuia mo le lumanai. Ia, ma e atonu e toatele lava tatou e silafia le mea lea e tau o le aloalo, ia po o le lagoon, aemaise o afioaga e i ai le sami i o latou gataifale. Aua e uma loa le matafaga sosoo loa ma le aloalo, e matele lava ina papau, ia, ona faasolosolo atu ai lava la lea seia oo i le aau lea e fafati ai galu, sosoo atu ma tuagalu, ia, ma le moana sausau. O lona uiga la i le faatulagana a Malo Aufaatasi, o le aloalo aupito i tele lava lea i le lalolagi atoa e maua i i Niu Kaletonia. O lenei atu motu, New Caledonia, e le itulagi i saute sisifo o le Vasa Pasefika, e i saute o le atunuu o Vanuatu, ae tusa ma le 1210 kilomita i le itu i sasae o Ausetalia. Ia, ae e 17,000 kilomita ia le va o Niu Kaletonia ma Falani i le atu Europa. O Niu Kaletonia foi, o se atumotu po o se vaega o atumotu o le Pasefika, ia e nofoia e tagata Melanesia. O lona motu autū po o lona motu aupito i tele, e igoa o le Grande Terre, ae o le toatele lava o tagata o le nuu, aemaise tagata mai Falani, latou te faaigoaina ia le motu autū lenei o New Caledonia o Le Thailu, o se igoa Falani, Ia, ma o le tele o lea motu, e 18,575 kilomita faatafa ia le tele o eleele o Niu Kaletonia, pe tusa lea ma le 7,172 maila faatafa po o square miles. Ia, ma o se fua faatusatusa o le tele o eleele o New Caledonia, e tusa lea o le 0.24% o le tuuaofaiga o laueleele o le konitineta o Ausetalia. Pei ona silafia o Ausetalia, e sili atu i le 3 miliona maila faatafafa ia le tele o ona laueleele. Ia, o se atunuu e tele naua. Ae pei la ona i ai le faatusatusaga lenei ma eleele o Niu Kaletonia, lea e tusa ma le 0.24%. Ia, ma o lona uiga la, o se tasi lenei o atunuu tele, toe mauoloa ona laufanua i le Pasefika o New Caledonia. O isi o motu laiti o New Caledonia, e i ai le vaega lea e taua o le Loyalty Islands, e aofia ai motu ia e faaigoaina o Mare, Uvea ma Lifu. E silafia e nisi o le tatou atunuu sa galulue ai o latou tuaa i aso ua mavae i le talaiga o le talalelei i ia vaega o le Pasefika. Ia, ma e pei ona silafia, o le motu lea o Lifu, ia, e tele lava ona sootaga ma tatou i Samoa, aua e pei o i ina lea na maua mai ai e lo tatou atunuu ia le faiga o le saka lea e ave i ai le peepee pe a vela, lea ua tatou faaigoaina ai lava e oo mai i le aso, o le faalifu. Ia, po o le uiga o le faiga i le motu lea o Lifu, ia, lea, lea ua tatou alu ai lava i nei ona po, a ave le peepee i le, i le, i le saka pe a vela se i tulou, ia, ona i ai lea o le tatou faaupuga, o lea sa fai lau faalifu. Ia, ma e, e leai se isi mea na o le faalifu lava ma le koko. Ia, e pei o tulaga na e i ai o tatou sootaga ma lea vaega foi o atumotu o le Pasefika i i i Niu Kaletonia. Ae e i ai isi motu o le, o le nuu, o isi motu laiti e igoa o Chesterfield Islands, ia ma le isi motu tele e igoa o le Isle of Pines, ia ma le tele o isi motu ninii. O tagata moni o atumotu nei e taua o Kanaks, ia, pei ona ou taua muamua, o tagata Melanesia. O lo o faamauina e faapea o le alii vaa tautaua mai Peretania o James Cook, o le uluai palagi lea na ia vaaia atumotu nei o Niu Kaletonia i le aso 4 o Setema i le tausaga e 1774. I le lona lua o ana faigamalaga mai i lenei vaega o le kelope. Ma o ia foi sa ia faaigoaina atu motu nei iā New Caledonia, ia, masalo po o Kaletonia Fou, ona e faapea o le itulagi i Matu Sasae o le motu autū o le atunuu, na faamanatu ai iā Kapeteni Kuki ia laueleele ma laufanua ma foliga o Sikotilani. Ae o le talafatai i sisifo o le motu autū o Niu Kaletonia, o Grande Terre, o lo o faamauina e faapea, sa agai ane i ai ma tu laueleele ai le alii folau mai Falani, ia le alii kapeteni foi lenei o La Perouse. Pei ona silafia e nisi foi sa suesueina lea vaega i le tausaga e 1788. Ae o motu i le vaega lea e faaigoaina o le Loyalty Islands, lea e i ai Lifu ma Uvea, o le alii faifaiva mai Peretania e igoa ia William Ravina, sa ia tusia lelei o latou faafanua, ma mulimuli ane ai afea lenei alii, afea e lenei alii ia ia atumotu ia Novema o le 1793, na tu laueleele ai o ia i lena taimi i le motu sa taua ma faaigoaina o Britannia, ae o lea ua faaigoaina i le taimi lenei o Mare. O lo o faamauina foi i le va o le 1796 ma le 1840 ia nisi o sootaga i le va o papalagi ma tagata o atumotu nei o New Caledonia e aofia ai ma ni tagata faifaiva mai Amelika. O ona po ia e pei ona silafia, sa matua taatele lava ia le fagotaina o le i'a tele foi lenei o le tafolā i le sami, ia ona o le fia maua e tagata o le suauu, ia sa tele ina faaaogaina mo le mau atinae i nā ona pō. Ae o tagata moni o nei atu motu o Kanaks, o tagata Melanesia e pei ona taua muamua. O le faitauaofa'i o le atunuu o Niu Kaletonia i le taimi lenei, e tusa ma le 270,000, ae o le 44% o le lea aofaiga o tagata ia o Kanaks, ae 34% o tagata papalagi, toatele lava i tagata mai Falani, ia ma tagata na tupuga mai ai i tagata Falani, ia faapea ma isi tagata e aofia ai i latou e tupuga mai i Tahiti, faapea le motu o Wallis, ia ma e sili atu i le 1/3 o tagata uma o le atunuu e nonofo i totonu o le aai, ia po o le laumua o Noumea. Ia, pei la o le vaisua tonu lea o lo o mafua mai ai vevesi ma fetauaiga e pei ona tatou molimauina i lenei taimi, aemaise lenei vaiaso i le aai o Noumea, faapea ai ma isi vaega o Niu Kaletonia. Ae pei ona taua muamua, o Niu Kaletonia o se atunuu e lelei ma malosi lona tamaoaiga pe a faatusa i le tele o atumotu o le Pasefika, ma e tolu lava vaega autu po o vaega tetele e faalagolago i ai lona atinae ma lona tamaoaiga. O le vaega muamua, o le atinaeina lea o maina o lo o eliina ai minerale, ia, po o le vaega foi e taua o le mining industry. O minerale e maua i laueleele o New Caledonia e aofia ai ia le mea lea e taua o le nickel, e tusa ma le 20% o le GDP e maua mai ai o ia atu motu. Ae le gata i lea, e maua ai foi ia le minerale e taua o le magnesium, o le uamea po o le iron, o le cobalt, chromium, ia faapea ma le manganese. Ae o le isi vaega autu e faalagolago tele i ai le tamaoaiga o New Caledonia, o tupe ia ma seleni e auala mai iā Falani, e le gata o tupe mai i le Malo o Falani, ae o tupe foi e faamomoli mai aiga ma isi tulaga faapena. Lea e maua ai le tusa o le 15% o le fua faatatau o le tamaoaiga po o le GDP. Ma lona tolu o vaega o lo o lagolagoina malosi le tamaoaiga o ia atu motu, o le atinae lea o turisi, auā e pei ona ou taua muamua, o ni atu motu matagofie tele, toe manaia le mafanafana o lona tau, fiafia lava ia turisi ma tagata mai fafo e asiasi ane ma tafafao ai. Ae o paaga autu tau e faatauaiga a Niu Kaletonia e aofia ai Falani, o Iapani, Saina, atoa ai ma Niu Sila nei. Ea, ma e o le umi e malaga ai i le vaalele mai Aukilani i Niu Kaletonia e 3 itulā. Ia, ae se i vae foe i lau faafofoga mai i lenei taimi, ia ona toe faaauau atu ai lea o le tatou tala, ae usi mai pea le faafofoga. I le toe faaauauina la o le tatou polokalame, o le lipoti ia po o lipoti aupito lata mai nei, o lea ua faailoa mai ai, ua toafa le aofai o tagata ua maliliu i faalavelave ma vevesi ia o lo o tulai mai nei i totonu o atumotu nei o New Caledonia e pei ona talanoaina i le tatou polokalame i lenei itulā. E le gata i lea, ae faitaufia selau le aofa'i o isi tagata ua manunu'a ai ina ua fepā'ia'i ia tagata tete'e ma leoleo ma le fitafita a Falani i magaala o le laumua i Noumea. E le gata i lea, ae tele ia fale ua susunuina ma faaleagaina ai le tele o isi meatotino aogā, taavale, o auala, ia ma tulaga uma faapena. Tele foi faleoloa ma pisinisi tetele ua faaleagaina e tagata ma ua gaoia ai a latou oloa. O nei faalavelave na amata mai lava i le Aso Gafua i le va lea o tagata nei Kanaks o lo o finauina se Malo Tumaoti mo Niu Kaletonia, ia ma tagata e lē mananao ina ia tutoatasi le atunuu, ia pe faauma ia pulega faakolone a le Malo o Falani. E faai o le uumi o solo tetee a tagata Kanaks, ia ae faapena ai foi le toatele o tagata papalagi Falani sa faia foi a latou solo, ia ma auai ma oo ai ina tauaimisa ia vaega nei e lua i luga o auala i totonu o le taulaga ma isi nuu ma itumalo o le atunuu. O le aso ananafi lea na poloaiina ai e le Pelesitene o le Malo o Falani, o Emmanuel Macron, ia le faamamaluina lea o pulega mo taimi o faalavelave faafuasei, o le State of Emergency i totonu o Niu Kaletonia atoa, ina ua aliali mai le matuā faateteleina o nei vevesi ma faalavelave. Sa faamaonia mai i lipoti a le TV a Falani i totonu o Niu Kaletonia, e faapea, o le tagata lea ua toafā i ai e maliliu i faalavelave nei o se leoleo na manua i se pulufana ia ma maliu ai lava. Taua foi i nei faasalalauga, e mautinoa o le a toatele tagata e maliliu ma manunua pe afai e tuai ona maua se tulaga toafilemu o vevesi e pei ona aliali mai nei i Noumea ma isi vaega o Niu Kaletonia. I le taimi nei, ua maua nisi o taitai o faalapotopotoga o lo o autū i vevesi nei, ma ua taofia ai e leoleo. O lea foi ua faailoa mai, ua faasā ma ua taofia e le Malo o Falani i totonu o Niu Kaletonia ia le fesootaiga po o le auala o fesootaiga foi nei e alumia tele ma fiafia i ai le toatele e taua o le TikTok, ona o se vaega o taumafaiga e tau faafilemu le mau faalavelave o lo o tutupu mai nei i lea atunuu. O se lipoti a le Komesina Maualuga o le Malo Falani i totonu o Noumea, o le alii igoa ia Louis Le Franc, sa ia taua ai, o le a ia faatalosagaina le aumaia lea o se vaega tele o le fitafita ma le militeri a le Malo Falani i totonu o Niu Kaletonia e fesoasoani i lenei vevesi pe afai e manaomia. Taimi nei, e tusa ma le 1000 le aofa'i o le fitafita faapitoa a Falani ma le 700 o leoleo o lea ua i ai i totonu o Noumea talu mai nai aso ua mavae atu nei. Ia, ma ua toe faaopoopoina ai ma le isi 24 itulā e faamamalu ai pea pulega ia ma le sā po o le vavao i totonu o le laumua, ma ua fautuaina ai tagata tetee ina ia taofia le faaleagaina o meatotino e aofia ai faleoloa ma pisinisi, aemaise o faleaoga ma isi faleaoga o le Malo. E oo mai la i le Aso Tofi ananafi, o lo o tapunia pea le malae vaalele tele faale-va o Malo i le aai lenei o Noumea, le laumua o Niu Kaletonia, ia ma faapea ona taofia ai femalagaaiga uma faale-va o Malo, ua afaina ai le sili atu i le 2500 o pasese sa fia malaga agai atu i isi atunuu i aai e aofia ai Sydney, o Aukilani, faapea Brisbane, Nadi, Papeete, Tokyo, atoa ai foi ma Singapore. Faailoa mai foi nisi lipoti i le faaauau pea o fetauaiga i le va o itu tetee o lenei mataupu. Ma taua ai e nisi, e foliga mai ua le o toe mamao ae oo atu le faalavelave lenei i Niu Kaletonia i se taua tele faalotoifale po o se civil war, ona o lea ua matauina le faaaogaina o auupega e tagata o lo o fetauai. Ua uma ona faia se talosaga faalauaitele a le Pelesitene o Niu Kaletonia, o le alii e suafa ia Louis Mapou, mo itu uma ina ia feutaga'i i se tulaga toafilemu. Faapena foi ona faia se talosaga faalauaitele a le Faalapotopotoga tele e taua o le FLNKS, lea o lo o avea ma faamalu o faalapotopotoga uma faaupufai o Malo i totonu o New Caledonia i tagata ina ia faatoamalie ia faafitauli o lo o aliali mai ma aveesea mea ia ua poloka ai auala ma ua afaina ai ia le feoaiga o tagata. O le mafuaaga autu lava o le lē fiafia o tagata Kanaks e pei ona faailoa i nei vevesi, ona o ni suiga tetele ua manao le Malo o Falani e faia i le Tulafono mo Faiga Palota i totonu o Niu Kaletonia. Lea e faapea o le a tatala ai le avanoa mo tagata mai Falani ua atoa le 10 tausaga talu ona nonofo ai i totonu o Niu Kaletonia e palota ai i faiga palota faalotoifale a Niu Kaletonia. Ua atili ai la ona saga tumau ia tagata Kanaks i a latou tetee, ona o le po le Aso Lulu na tea nei i le Fono Faitulafono po o le National Assembly a Falani i le aai o Pale, na pasia ai ia suiga nei e pei ona taua, e faapea sa lagolagoina e faipule 351 ae tetee i ai ia le 153 o isi sui o le Palemene. Ae o le manatu o le FLNKS, o teuteuga nei o le Tulafono o le a tele lava se afaina ai o faiga filifiliga faalotoifale a Niu Kaletonia, aemaise o le ono vaivai ai lea o le leo o tagata totino o le atunuu i totonu o pulega faaitumalo ma le Palemene o Niu Kaletonia. E mo le silafia, o Niu Kaletonia e tolu ia ana fono faitulafono faaitumalo, ae e ese ai lona Palemene e taua o le Congress. Ua leva ona fautuaina e le Faalapotopotoga a tagata ia o le atunuu o lo o finau mo se Malo Tumaoti ina ia aua le faataunuuina ia suiga e pei ona pasia nei. Ae e tatau i le Malo o Falani ona auina mai se usugafono faapitoa i Niu Kaletonia mo se feiloaiga ma tagata totino o le atunuu. Ia, ae pei ona taua, o le popolega o tagata Kanaks ma latou ia o lo o finauina se Malo Tumaoti mo Niu Kaletonia mai pulega a Falani. Ona o le suiga lea ua faia nei, o le a faigofie tele ai i tagata mai Falani ona palota ma atili ai ona lē taunuu le mea o lo o faananau i ai i latou, o le faia lea o se Malo Tutoatasi o Niu Kaletonia. Peitai ane la, e pei ona faaalia mai, o le mataupu lenei na ioeina e le Senate o Falani i le aso 2 o Aperila. Ma o lea ua pasia e le Fono Faitulafono i le aso Lulu lea na mavae atu nei le aso 15 o Me, ae e manaomia pea lava ona palotaina ma faia i ai se faaiuga a le Fono Tele po o le Congress a le Malo Falani, lea e tuufaatasia ai ia maota e lua o lona Palemene, le Fono Faitulafono faapea ai ma le Senate. Ma e moomia ona pasia ai i le 3/5, ia pe o le 60% o sui a faipule. O New Caledonia, o lea ua lata i le 80 tausaga talu ona avea ma territory e pulea e le Malo o Falani. E pei ona amata mai ai i le tausaga e 1946, ia, ma i lalo la o Tulafono a Falani, e le o tele ia ni saolotoga mo tagata moni e ona le atunuu ia e taua o Kanaks, e mafuli i ai le toatele o tagata o ia atu motu. E talu mai le tausaga e 1946, o le faatulagana faaletulafono o atu motu o Niu Kaletonia, o le Pelesitene o Falani, o le ao lea o lo latou Malo. E i ai ia sui filifilia mai New Caledonia i totonu o le Palemene o le Malo Falani i Pale. E le gata i totonu o le Maota o Sui po o le National Assembly, ae faapea ai foi i totonu o lona Senate. E ui la ina i ai ia le Fono Faitulafono a New Caledonia, ae e faalagolago i le Malo Falani mo lona puipuiga, aemaise lona saogalemu i tulaga faalotoifale, atoa ma le tele o isi mataupu faale-va o Malo. O lea ua manino mai e pei o le auga ma le pogai o faalavelave ua vesia ai nei lotoifale o ia foi atumotu o le Pasefika i lenei vaitaimi, ona o le fia maua o se Malo tumaoti ma se saolotoga o ona tagata mai pulega faakolone e pei ona tele tausaga o latou feagai ai. Ia, ma e le faigata ona tatou malamalama i ai, ona o faafitauli lava foi nei sa feagai ma tuaa o lo tatou atunuu, o e sa finauina o lo tatou Malo Tutoatasi mai pulega faakolone i aso ua mavae. Ia, ae usi mai pea le faafofoga. Ia, a o finafinau pea la tagata o Niu Kaletonia mo le fia maua o so latou faigamalo tutoatasi mai pulega faakolone. Ia, ae e le i mamao atu nei e pei ona tatou molimauina foi i lipoti ia ma faasalalauga ua maua mai le atunuu i Fiti, ia tulaga foi ua oo i ai ia faamasinoga sa feagai ai i lea Malo ia ma ona taitai sa i ai o upu fai o Malo. Ia e pei ona silafia, o le alii lea sa Palemia o Sitiveni o Frank Bainimarama, ia lea ua i ai le faaiuga a le Faamasinoga o lona faasalaga e tasi le tausaga i le falepuipui. Ioe, o le solitulafono ia sa molia ai o ia faatasi ma le Komesina o Leoleo sa i ai. O le aiaina lea o le sailiga o le amiotonu aemaise le alii o Frank Bainimarama e faapea sa faaaoga lona tulaga o ia o le taitai o le Malo i lena taimi o se Palemia e taofia ai se suesuega sa fia faia i totonu o le Iunivesite o le Pasefika a Leoleo. Ia, a o Komesina la o Leoleo, ia le tagata lenei o Kiliho, la lea la ua mai foi le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga a Fiti, ia, ua faapea ona faasalaina ai ia le alii lenei o Sitiveni Kiliho i le falepuipui mo tausaga e lua. Ia, e pei ona silafia, o le amataga mai o le mataupu lenei, na toe apili e le Malo ia le faaiuga na faia muamua e solofua ai e leai se faasalaga o le toalua lea, Bainimarama ia, ma le alii sa avea ma Komesina o Leoleo. Ia, a lea la ua aumai le faaiuga a le Faamasinoga Apili, ia o le tulaga lea ua i ai, tasi le tausaga e falepuipui ai Bainimarama, ae lua tausaga ia le alii na avea ma Komesina o Leoleo o le atunuu. Ia, o nai tala na mo lenei vaiaso ua mafai ona faamaopoopoina foi i Tufue mo le tatou polokalame, ia ae ona o le tatou taimi ua manatu ai, ia o le a faapau mai ia i i lenei faaopoopoga o le lalolagi o aso nei, ia seia aulia foi le taimi lenei, lea foi vaiaso, ia ona maua lea o se isi faaopoopoga. Faafetai fesoasoani mai Tufue, manuia lava le vaega o totoe o le aso ma le aga atu i le faaiuga o le vaiaso. Faafetai tele lava i lau Afioga Lagano, malo lava tapena mo le tatou polokalame, ia manuia foi le faaiuga o le vaiaso, ae manuia foi lenei aoauli ma fuafuaga. Faafetai faasoifua ia. Faasoifua ia mo lenei taimi. Na au faafofoga le atunuu i le tatou polokalame o le lalolagi o aso nei, ia, tapenaina e le Afioga Lauano Ateilaoa. Toe maua le faaopoopoga o le vaiaso a sau. Ua ou taoto i le pō, Ua lata na ou moe. Mafaufauga e, Ua le mavae lua ma oe. O oe o le maa taimane, E tutasi le agaga. E sili oe i penina o lenei olaga. Pe o se lamepa susulu, Mea i le agaga. A o se rosa fua matala, Ua sasala. Pei o mataua o timuga mai le lagi. Ua faapena lou alofa, Ua naunautai ia oe ani. E tele sami ma vai, Sa ou taele ai. Faatoaga fua manogi, Sa ou savali ai. Ae o le E toe faatalofa atu le faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le aso. Na faaalia i se pepa mai le Kapeneta i le taeao analeila e $153 miliona tālā ua faaagaaga i le Malo e fesoasoani e faatupe ai charter schools po o aoga e fesoasoani le Malo i le faatupega ae puleaina tumaoti ma e toatele tagata e le o fiafia i ai. O charter schools e le o i lalo o Tulafono e limataitaiina ai aoga a le Malo. I se faamatalaga a le Minisita Lagolago Aoga David Seymour i luga i le Leitio Niu Sila, e faapea a oo i le taimi e liliu ai nisi o aoga a le Malo e avea ma aoga e puleaina faatumaoti, po o le sui foi o le aoga a se tamaitiiti aoga mai i aoga a le Malo agai i charter schools, o le a i ai tupe faavae e faaagaaga e mulimuli ai mo le aoga a le tamaitiiti. Ua siitia maualuga le numera o tagata e sulufai e vaaia fomai faaleaiga mai mafatiaga o aafiaga i gasegase o le māmā. Na faaalia e se tasi o GPs i Porirua, o le vaitau nei ua pepesi ai le fulū i le amata ai o le tau malūlū, e toatele tamaiti i aoga ua mama'i, ma e pepesi atu i faiaoga i totonu o aoga ua mafua ai le tapunia o nisi o aoga ona o le lē lava o faiaoga. O le masina o Me iā Oketopa e tele ina vaai ai le faaluaina o le siitia o lea fuainumera. I faamaumauga lata mai a le Soifua Maloloina, ua faaalia ai le toe siitia maualuga o numera o tagata e maua i le Koviti. O lo o molia se alii kalaesetete ma lana kamupani i le faia o taaloga faasolitulafono i luga le initaneti o pepa tau faasese ma isi taaloga fai tupe. E $11,125,466 le tupe na maua e i latou ua molia i totonu o le tausaga e tasi, mai le faatauina faasolitulafono o pepa mo taaloga i luga o le initaneti, faatasi ai ma faailoga e pei o taavale taugata ma vaa. I se faamatalaga a le Matagaluega o Mataupu o le Lotoifale, le DIA, i lalo o le Gambling Act 2003, o faailoga e sili atu i le $5,000 e mafai ona faatautaia e se sosaiete e leai ni polofiti mo se faamoemoe saili tupe e faatagaina ma e tatau ona i ai le laisene vaega 3 po o le Class 3 Licence. Na faaalia e le Faatonu o Taaloga Faitupe a le DIA, Vicki Scott, o lo o i ai a matou laisene faamaonia mo se mafuaaga, matou te le faatuai e tali atu ma faamausalī pe a matou vaai i tulaga o taaloga faitupe faasolitulafono e pei o le tele o taaloga faitupe i luga le initaneti e le laiseneina. Ua molia lea alii ma lana kamupani, ma o le aso ananafi na tulai ai i luma le Faamasinoga Faaitumalo i Kalae Esetete. Ua siitia i le 40% le numera o aiga ua saili fesoasoani i le au faufautua i vaega tau tupe, a o latou tauivi ai ma le faatuputupulaia o aitalafu pei ona faaalia i se ripoti fou. O le ripoti lona lua a le FinCap Voices, o lo o faaalia ai tulaga o lo o i ai tagata saili fesoasoani ma manuia tau tupe i le au faufautua. O auaunaga e 185 i Aotearoa na galulue faatasi ma le toafa 19,568 o aiga i le 2022, ae na oo atu i le 69,807 i le 2023 pei ona lipotia e le Leitio Niu Sila le taeao nei. O le aofaiga o aitalafu ogatotonu o lo o nofo aitalafu ai tagata e tusa ma le $14,096, siitia mai le $429 sa i ai i le 2022. I Wellingtone ma Aukilani na matauina se tulaga faigata, faatasi ai ma le siitia o tupe pau i vaiaso taitasi ma le maualuga o numera o aitalafu. Na faaalia e se tasi o faufautua i mataupu tau tupe i Wellingtone, e le o le tau o le soifuaga o mafua ai le saili fesoasoani o tagata, ae o faafitauli i le tele o aitalafu ua le mafai ona gafatia le totogiina. O i latou na feagai ma aitalafu sili ona maualuga i fuainumera o tagata Māori ma Samoa i le itupa o tamaitai ma tupulaga talavou pei ona faamaonia i lipoti. O aitalafu i faletupe ma kamupani telefoni na siitia maualuga e tusa ma le $311 miliona i le tausaga talu ai, pe a faatusatusa i le $250 miliona i le 2022. Ma o faamatalaga mai le au faufautua, na faailoa mai ai o lo o tauivi aiga ma aafiaga i le soifua maloloina o mafaufau. Na lipotia e le Leitio Niu Sila le tele o aoga ua vaevae vasega ma toe faafoi tamaiti aoga i le fale, a o tauivi ai ma faafitauli o le tausailia o ni faiaoga fesoasoani e faafaigaluega pe a gasegase faiaoga. Faaalia e se tasi o puleaoga, ua matuai le lava faiaoga fesoasoani po o relievers e sui tulaga i faiaoga vasega ma o se faafitauli e le o mafai ona fofo mo le tele o aoga. O le aso ananafi na talosaga ai e le aoga Mount Cook School i le ogatotonu o Wellington e matua ia aua ne i tuuina atu a latou fanau i le aoga ona o le afa o le numera o ana faiaoga o lo o maua i le Koviti. Na taua e le puleaoga Adrian McAllister o lo o mafai ona tatala pea le aoga i le vaiaso nei e ala i le tuufaatasia o vasega. I se faamatalaga mai le Peresetene o le Asosia Faiaoga Tulaga Lua a Wellingtone, Nigel Frater, o ia foi o le puleaoga a le Plateau School i Upper Hutt, o lea faafitauli ua tulai mai e faigata ona saili se fofo aemaise o le faamai o feagai ma le atunuu faapea ai ma le pepesi o le fulū i le tau malūlū. E le o lelei mo faiaoga ma tamaiti aoga, ona o le a tuufaatasia ai vasega e lua pe tolu ae tasi le faiaoga e vaaia fanau aoga. E mautinoa foi le afaina o polokalame a vasega ua maea ona faatulagaina mo le tausaga i lea faafitauli. O le toe faafoi ai o le $5 e totogi mo vailaau ma fualaau i Talavai, e mafai ai ona siitia atili le numera o tagata e sulufai atu i falemai pei ona faamauina i se suesuega fou i Wellingtone. O suesuega a le University o Victoria, na maua ai e 71,502 tagata na maua e le i pikiina talavai ona latou te lē gafatia le $5 e totogi, ma e 34% na siitia maualuga ai tagata e oo atu i falemai. O faamaumauga ma fuainumera na maua mai le suesuega a le Soifua Maloloina Niu Sila i le va o le 2014 ma le 2019. E lata i le 6,000 tagata na fai ai le suesuega. Na lipotia mai e le i pikiina a latou talavai i le tausaga talu ai ona latou te lē gafatia le $5. I totonu o lea fuainumera, e 60% na asiasi i le falemai i le vaitaimi o suesuega. 43% o i latou sa mafai ona gafatia le totogiina o le pili i le falemai. O le faamoemoe mai lenei vaega o suesuega, o le a avea ma faamaoniga lelei e faaalia ai e tatau ona tausia le mauafua o talavai, pei ona i ai nei le tele o fualaau ma vailaau. Na aveese le $5 mo talavai i tulaga o totogi soofaatasi i le aso 1 Iulai 2023, e ui e le o totogiina e le toatele o tagata le $5 pe a o i talavai i le taimi nei. A o le i faia le palota o le 2023, sa faalauiloa ai e le Vaega Faaupufai a le National e latou te aveeseina le fesoasoani mo talavai pe a tulai mai le faiga palota. Seivagana ai tagata tai 65 tausaga agai i luga e agavaa ai ma i latou e mai aiga e maualalalo tupe maua. I se pepa o faamatalaga na taua ai i le sui sooupu o le Matagaluega o Soifua Maloloina, o le toe tuuina atu o le co-payment i se auala ua fuafuaina o le a mautinoa ai le faasaoina o tupe mo isi auaunaga taua e pei o gasegase o le kanisa. Ua faateia nisi o tagata i Aukilani i ni pepa o sala taavale na lafo atu i Pusameli mai ni solitulafono i ni vaiaso talu ai. E 20 taavale o lo o faaaogaina e le Ofisa o Felauaiga i Aukilani e leo ai le taulaga ma mataituina laisene o taavale a le au tusi paka. E mafai ia i latou o faia ia galuega ona faasala ma tusi sala mo tagata lautele pe a paka sese taavale, peitai, latou te le o faailoaina i avetaavale sala seivagana ai ua taunuu atu i Pusameli. E 30% na siitia ai le aofaiga o tickets po o sala na maua e avetaavale talu mai le masina o Ianuari. O le alii ia Josh Baxter na ia tautino mai e na te le i mulimulitaia taimi faatulagaina mo paka taavale. Sa na o ni nai tālā latou te tuuina i mita mo ni itula muamua e alo ese mai ai i faasalaga ma le taugatā o le tau e totogi mo paka. E 10 tickets na ia mauaina i le pusameli i totonu o vaiaso e lua, na omai faatasi uma ai sala o aso taitasi ma e $40 le sala e tasi. O lona uiga e $400 lona tuufaatasiga. O le isi ana uō faigaluega e 13 sala na maua i le pusameli. Na faailoa i le faatonu o le Asosi e nafa ma pakaga taavale e i luga o le ave taavale i le lē mulimulitaia o Tulafono ma taimi faatapulaa e faataga ai na paka taavale i so o se nofoaga. Ua taofia se alii o lo o tuuaia i lona gaoia o meli ma credit cards mai le tele o tausaga o ia faia ia gaioiga. Na taua e le alii Satini Michael Palmer e faapea na faatinoina e leoleo i Waikato se tusi saisai i le amataga o le vaiaso nei, ma taofia ai loa le alii 28 tausaga le matua. E faitau 100 tusi ma pepa talatupe na maua i le tuatusi a le alii i Hamilton, ma o lo o tuuaia e leoleo i lona faaaogaina o tusi mai pusameli a aiga e talosaga ai mo nonogatupe taufaasese ma faia ai ana aitalafu. Na mulimulitaia e leoleo le mataupu ina ua valaau atu se tagata e le i oo atu lava lana credit card fou ae ua vaaia i luga o le initaneti ua amata ona faaaoga. E tele gaioiga e mafai ona faia e tagata e mafai ai ona puipuia mai le gaoiga o meli, e aofia ai le lafoina o pusa i se tuatusi o le galuega pe faamautinoa e te i ai i le fale i le taimi e taunuu atu ai ni faamomoli. O fautuaga a leoleo e aofia ai le siaki o lau pusa meli i aso taitasi, taofi le lafoina o meli pe a malaga mamao, tuu faatonuga pe a lafo ni faamomoli e faamanino ai mo le aukiliva meli e mafai ona tuu saogalemu ai se afifi i le pusa meli po o luma le faitotoa. E mafai ona faapipii mea pueata i tafatafa po o luma le pusa meli e iloa ai le tagata e oo atu e gaoi tusi. O le aso 31 o Me e tulai ai le alii 28 tausaga i luma le Faamasinoga Faaitumalo a Hamiltone. O lo o sailia e leoleo se tagata na faia se osofaiga e faaaoga ai se tamai naifi tulou i le itu i Saute o Aukilani. I se lipoti a leoleo, na valaau atu se tagata mo se fesoasoani mai i Mason Avenue i Otahuhu, a o le i tāina le lima i le afiafi ananafi. O le osofaiga na lipotia sa tulai mai i le vaitaele i Otahuhu Pools ma le Leisure Centre, ma e toatasi le tagata na ave i le falemai ona o ni manuaga tugā. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le aso. Fiafia lava e toe faatalofa atu lo tatou atunuu i le faaiuga o lenei vaiaso i le tautua masani a tatou talafou mai Samoa o se mai ai le faafofoga. E le i moemoenoa le Taitaifono ma le Komiti e pulea le ava malosi i le atunuu i lo latou faatautaia o ni fonotaga e faataatia ai se auivi po o se taiala e limataitaiina ai le pulea lelei o le ava malosi i le atunuu. Saunoa le Taitaifono, le Afioga Tuala Iosefo Ponifasio, ina ia mafai ona manino le faatinoga o vaega o le Tulafono Autu, ma ia malamalama foi i latou uma e umia laisene, aemaise lava i fale gaosi ava malosi, o aiaiga uma o laisene atoa ai ma vaega uma e tatau ona ausia mo le saogalemu ma le soifua maloloina o le atunuu i oloa tau ava malosi. Na toe faamanatu e le Afioga i le Minisita le mafuaaga o le fausia o le taiala lelei ma Tulafono, ona ua i ai nisi o pisinisi gaosi ava malosi i le atunuu ua aiaina le faavaa mo oloa tau ava malosi e aofia ai le fuataga o le malosi o le ava malosi e gaosiina, o le fuataga mo fale gaosi ina ia ogatasi ma aiaiga a le Matagaluega o Soifua Maloloina ina ia ausia le manulauti ia saogalemu ma saoloto o tatou tagata Samoa, ma o le faamuamua lea a le Pule Faatonu o le Ava Malosi. Ua faatulaga le Ofisa o le Pule Faatonu faasalaga ma aiaiga e limataitaiina ai le faaaogaina e tagata lautele ma pisinisi i totonu o le atunuu le auaunaga po o meafaigaluega a le satelite o le Starlink. Na faailoa e le Ofisa Sili o le Pule Faatonu, le Matua Gisa Fuatai Purcell, i le taimi nei, e ui ina solitulafono le aumaia o ia meafaigaluega po o satelite i totonu o le atunuu, peitai ua tuuina atu le avanoa e le uunaia lea o auala faatekonolosi i le tatou atunuu e faaaogaina e o tatou tagata ina ua maea ona uia ala po o taiala faaletulafono e faaaoga ai. E mo so o se tasi ua umia meafaigaluega a le satelite le Starlink e $20 e resitala ai, ae o se pepa faatumu e tuuina atu ai se talosaga i le ofisa e $130. Mo le tagata taitoatasi, e $1,000 e resitala ai mo le tausaga atoa, ae mo se pisinisi, e $3,000 mo le tausaga atoa. Peitai, a faaaogaina e se pisinisi e faatauina atu faapisinisi tagata lautele moomia le auaunaga a sea pisinisi, e tatau ona o latou faatauina le laisene e $23,000 i le tausaga. A iloilo e le vaega o le Pule Faatonu ia satelite laiti ma meafaigaluega e $50 e totogi, pe a moomia le faapipiina e se tagata lautele e $250 le pili. Ua faatulaga foi o le Ofisa o le Pule Faatonu le aso 31 o le masina lenei o Me, o le avanoa mulimuli lea ua tuuina atu ia i latou ua umia satelite a le Starlink e tatau ona oo atu ai i le ofisa e resitala. A leai, ua faatulagaina foi faasalaga e amata i le aso 1 Iuni e $5,000 mo le tagata toatasi e na te le usitaia aiaiga ma tulafono ua faataatia atu. A o pisinisi, o le a faasala i le $50,000. O lo o talia le faia lea o moliaga leoleo e faasaga i se faalavelave lata mai nei, seia maua le tamaifana o lo o sailia na tulai mai ai le faalavelave, e sailia ai le ana le laau malosi ona o le ituaiga e le faatagaina i totonu o le atunuu. Faailoa le Komesina o le Matagaluega o Leoleo, O le faalavelave lenei o lo o aafia ai se tamaitai tausimai pasi, na ia faaaogaina le tamai fana lea e taumafai e faaoo ai le maliu ia te ia. Ina ua oo ane le mataupu i le Ofisa o Leoleo ma faailoa ai e le tamaitai lenei le faalavelave na tupu, ma ia tauina i ai o lona toalua e ana le tamai fana lea, lea na ia faaaogaina e faaoo ai ni manuaga ia te ia. Ua fautuaina e le Matagaluega o Leoleo e sailia se tasi e faufautua e fesoasoani i ona mafatiaga. Ua faamaonia le saofia atu o le tamaitai ia Vaimoa Ripley i le Olympeka e tauva mo se pine a Samoa i le taaloga o vaa folau. Ma o Ripley ua toalua i ai sui o Samoa le a tauva i le taaloga o vaa folau e aofia ai ma Eroni Leilua. O Ripley na sao mai le tauvaga sa faia i Farani ma maua ai se tasi o sui o lo tatou atunuu i taaloga o le Olympeka. O tala ia mo le faaiuga o lenei vaiaso, manuia tele lo tatou atunuu, faasoifua ia. Tu'u lima i le tā. Musika o malologa ma taumafataga o le aoauli, siufofoga o le laumua. Le siufofoga o le laumua i Wellington ma ana faafiafiaga musika soififiloi i lenei taimi o le aoauli, ia aemaise o le tatou tautua faaauau pea a le siufofoga o le laumua e le gata i le aualaleo, le siufofoga o le laumua le 106 ma le 14 mo, ia ae faapea foi ia tatou alaata po o tatou upega tafailagi o le Facebook ia, ma le YouTube o le Siufofoga o le Laumua ma le tatou app le Samoa Capital Radio app. Toe faatalofa ma, tatou, ma toe faafeiloai atu ia, i lau maimoaga ma lau faafofoga mai ia, i lenei taimi o le tatou polokalame ma le faaauina o le tatou tautua o lenei aso seia paia le itula e 5 i le afiafi a nanei. Malo le soifua manuia Samoa, malo le lagi e mama. Ia na ua maea atu ai foi le faaopoopoga mulimuli o tatou talafou mai le siufofoga o le laumua pei ona tapenaina le tamaitai ia Ana Faasolo, ia e faapea foi le tautua mai Samoa o tala o mea o lo o tutupu i le tatou atunuu pei ona tuuina mai e le susuga ia Tasesa Lam Sam. Ia, faafeiloai atu ai la i lenei taimi lea ua sui mai foi le nofoa, maea foi le tou mafutaga ia ma le tautua le susuga ia Tufu Efiso, le susuga i le Alii Aoao i le taeao analeila, seia paia mai le itula e 12, ia aemaise nisi o lau faigaluega o lo o matou galulue atu i lenei taimi. Ia, a o lea foi la ua sui mai le nofoa, sui mai le foe aua foi le faaauauina o le tatou tautua o lenei aso. Ia, o le, o le aoauli lenei o le aso Faraile ia i matou i nei i Niu Sila, le aso 17 o le masina o Me o le tatou folauga o le 2024. Malo le soifua manuia, malo le lagi e mama, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo, e le gata i totonu o aiga, o maota ma laoa, o totonu foi o maota o tagata matutua, ia aemaise foi maota gasegase, ia o toese, ia ae faapea foi, ia o totonu foi, ia o galuega o lo o mafuta ma faatalofa mai ai ma maimoa mai ai le tatou atunuu, ia a o feagai foi i galuega o lenei foi taimi, ia aemaise foi i latou lea ua malolo mai le 12, ia aua foi taligasua ma taumafataga o le auli, ia e faatalofa atu, malo le onosai, malo le faamalolosi, ia malo foi le tauatai i tiute ma faiva foi, aemaise faiva alofilima o lo o feagai ai le tatou atunuu i lenei aso. Ia, o lea la a tatou mafuta foi i musika o le auli seia paia le itula e tasi, ia, o le polokalame masani o le Tulafono, ia, e faafoe atu e le Susuga i le Malu o le Malo, ia Sua Petelo Sagato. Ia, a o fea se vaega o le lalolagi lea e te mafuta mai ai, po o le galuega, ia, po o Niu Sila nei, Ausetalia, Amerika Samoa, ia, ma le tatou atunuu i Samoa, ia, e faapea foi, ia, le Malo tele o Amerika, ia, so o se vaipanoa lava foi o le lalolagi o lo o e maimoa mai ai, faatalofa atu le tautua a le Sifoga o le Laumua i Wellingtone, i luga o le alaleo o le 106 ma le 14 mo, ia aemaise foi i luga o tatou upega tafailagi o le Facebook ma le YouTube. Ia, na o le faamanatu atu lava, share le tatou Facebook, ia ae subscribe le tatou YouTube, ia ona maua foi lea o tatou faasalalauga i le aso ma le aso. E toatele i latou na fesili mai le taimi na ou sau ai, o le a le mea ua e ofu ai i le ofu a le Moana Pasifika ma e le fiafia i lau au o le Hurricanes. Ia, na ou fai lava la i ai, a, ou fai atu, vaai, leai o au, e lua au au, o le Hurricanes ma le Moana Pasifika. O le mea la lea, o lea foi la ua ou ofu mai se i tulou lava le faafofoga mai a le atunuu, ia i le ofu o le Moana Pasifika, ia a lea foi na uu mai lou ofu o le Hurricanes. A, ia ae talu ai, ia ona o lea e taaalo le afiafi a nanei ia au au ia e lua, a, mea lena lea ua ou, ua ou le faapito manu ia tasi, ia po o le upu a le atunuu, a, a lea la la ua ou sau lava ma ou, ou ofu se i tulou le faafofoga mai a le atunuu, ia lea e, e taatiatia mai le isi pito ia lou ofu Hurricanes. Ia, se i ou mafaufau pe ofu nanei, ia pe se i ofu tasi foi le ofu ia le, le, le tapuaia ai foi le Moana Pasifika, aua e ta te alofa i si au, i si au au lea le Moana Pasifika, a. Ia, i le tulaga la e i ai foi nanei, aua e, e le i faia le taaloga, ia a lea ua ou, foi lele, ua ou, ua ou iloa le iuga o le taaloga. Le mea lena lea ua ofu faamalosi mea lou ofu lea. Ne i te i ua faapea se isi, ui na faiaina loa le au a le alii lea o tasi i le vaiaso na tea nei lea te i lava ua sui le au, leai. O au au lava ia e lua i le Moana Pasifika, ia ma le matou au o le Hurricanes. Lea taaalo le afiafi na, le afiafi, le afiafi nei i le tea o le 7 ia i matou i nei i Wellingtone, ia i le matou malae tele i tai i Wellingtone, e faataunuuina ai le taaloga. Manatu foi na ua tapena foi nisi o aiga o le a tafafao ai ma faatafafao ai tamaiti nanei, ia i le taaloga lea a le Hurricanes, ia ma le au a le Moana Pasifika. Toe tele se tatou tala i ai, ia i le afiafi nanei i le polokalame o le Apufoe Faatini, a, Apufoe Faatini, ia a lea la faagasolosolo atu tatou faafiafiaga. Faatalofa atu le uso ia Fish, malo Fish, ia malo le galulue i lenei aso, malo foi le tauatai, malo le onosai i galuega foi o lenei vaiaso, ia aua o le toatele lava foi o tatou, ia o le aso mulimuli lenei o galuega. A, ia, na ona faamalo atu, ia ma faamalosi atu, ia e le o toe umi foi, ia e maea foi lenei aso, ia a o lo o maua pea tatou le soifua manuia, ia e feagai foi i feau ma galuega. Malo foi le tapuaiga a nai matua matutua i totonu o aiga, talisua foi ma faafofoga mai ai, Faatalofa tele atu le tatou polokalame ma outou ia, i lenei foi taimi. 28 minute e tea ai nei le itula e 12, siufofoga o le laumua i Wellington. Faatali mai se i tatalanoa, se i e tau mai o lou igoa, ou te fia iloa. Oh yeah. Ua leva ona ou fia fai atu, ae faigata tele ia te au nai ou manatu. Le faafiaga mai le tamaitai ia Tina Simao ma le pese, ia, o lena. Ae tele i'a o le sami, ina ua toe 24 minute ona ta lea o le itula e tasi. Ia, e pei ona faamanatu atu i taimi faapenei, ia, fualaau nai matua matutua, a o lea ou te matau atu e pei ona aumai tatou tala fou i lenei aso e le ta, e tamaitai ia Ana Faasolo, ia ma taua ai le vaega lea o le toe faafoi o le $5 e totogi mo vailaau, ia ma talavai, ia e mafai ona siitia atili ai le numera o tagata e sulufai atu i falemai. A. Ia, a o lea e faamaonia mai ma aumai e pei o suesuega a le Iunivesite o Vitoria, faamaonia ai 71,502 tagata na maua e le i pikiina talavai. Ia, ona o le faamatalaga fai mai e le gafatia le $5 e totogi. Ia, o le vaega foi lele, $5, ou te le talitonu e le gafatia le $5 e piki ai le talavai. A, afai lava ta te manao foi lele faamuamua lota soifua maloloina ma le, ma le, ma ia maua lota malosi, e tatau lava ona faamuamua le, ave muamua le $5 lea e piki ai le talavai. 71,502 tagata i le suesuega a le Iunivesite o Vitoria i Wellington, ia ma maua ai le aofaiga la lea, oka se aofaiga, lona uiga e aofia atu ai ma i ia i matou nei i Polilua i Wellington, a, i vaega lea. Ia, ae pei lava ona ou taua le tele o tatou polokalame foi ma tatou talitalie ai foi i le taimi ou te tiute atu ai ma ou faalauiloa foi ma ou talanoa atu i fale talavai ia ta te alu i ai, ta te alu atu, oka, e tautau mai fata ia mo mea ia o fale o talavai a tagata e le i pikiina, a. Matua tumu lava fale talavai i le, ia e oo foi ia i matou i nei i Porirua, a. Le isi i fale, a, i le isi falemai lea e i atu ia matou, sole, ala, ta te alu atu i totonu, ta te vaai mamao atu lava ia i le tele o talavai e le i pikiina. Ua faaputuputu foi lea i luga, ua le ofi ia, ia lau, ia foi lele, ia fata e tautau ai. Ia ona avatu loa lea faaputuputu foi lele agai i luga i lalo i Falefata, ia ma faulala'i ai lava se i tulou i le tele o talavai e le i pikina. Ia a lea la ua foi lele ua toe tupu ai se manatu ona o lea na aumai tatou talafou nei e ana faasolo, ia ma faailoa mai ai le vaega lea. Ia, ua le gafatia le $5 e totogi ai ia talavai. Ia, tailo ia oe pe te talitonu i lea tala, a. Ia, o au lava ia, ou te le taitai ou talitonu pe a faapea e le gafatia le $5 e totogi e piki ai le talavai. A. Mea foi lea e tatau ona faamuamua lava foi ia, ia aemaise lava fualaau ma vai e, aemaise lava nai o tatou matua matutua foi lele e manaomia fualaau. Ae a faapea o lea ua a masina e le i pikiina talavai ia nai matua, oka se faaletonu. A, na ona faamanatu atu i le tatou atunuu, ia e pule lava le tagata ia i lana paketi ma le faiga o lana tupe ma, a, ia na ona faamanatu atu ona o lea e matualalo atu ma, ioe, ona o lea na aumai tatou talafou le tulaga faapena, le tulaga lea, 71,502 tagata ua faamauina e le i pikiina talavai ia mai faletalavai. A. Ia, faamanatu atu le iloa po o na e piki ai, o na e ua galo, ia e isi mea foi lele o le ua mua ona pisi le galuega ma tele foi ia fuafuaga faaleaiga ua galo ai ia na piki talavai, ia ae tatau lava ona piki talavai pe a manatua. A, fai atu ai foi, ia ae pule lava oe ia i le, ia i le, ae na ona faamanatu atu i le tatou atunuu, ia ae malo lava le onosai foi ma i galuega foi ma tiute foi o lenei aso. Faatalofa atu le Susuga ia Papalii Sinaleo, faapea foi ia le faletua po o le tina matua ia Silulu Bolton mafuta mai Aukilani. Malo lava le mafuta mai lenei taimi. Ia tatou atu se pese lea mai le aufaipese le faifai isi ina ua toe 20 minute ona ta lea o le itula e tasi. Musika Sui Filoi a le Siufofoga o le Laumua i Wellington. La'u pele e sau se fai mai O o a'u pele po mai Talofa i le faamoemoe Ua na o oe Le fatu lena sa ou te uiina Ua olu le toiloina Ua vaivai lo'u alofa Lenei ua e sola I le ea Na o oe lau manamea Tali mai sou alofa Ua faigata le pologa Pe ana e iloa mai oʻu loimata Talu ai le mafutaga Na e ioe mai ua lelei E avea oe ma ou sei. Tu atu pea ia ia te oe O le a sulu lau foe Tau ina ia e iloa Lo'u faanoanoa Loimata lena o le alofa Ua mafatia lo'u nei ola La taua masaniga Ua faamutaina I le ea Na o oe lau manamea Tali mai sou alofa Ua. mafutaga na e ioe mai ua lelei e ave oe ma o usei. Faafiafiaga ia a le aufaipese ia tama o le a le faifaiisi ma le pese i Rene. Ioe, ina ua toe 16 minute ona na ta lea o le itula e tasi. A ua manatu, faaaoga lenei taimi, ia, aemaise foi le itula e lua pe a maea le tatou polokalame o le Tulafono, ia, o lea o le a tala atu le laina. Faapea lava o lea sa maua foi ma faafofoga le atunuu i le taona leila le polokalame lea na talanoa atu ai le Susuga ia Tufue ma le Susuga ia Faaliga Leota, lea na lau atu ai le lisi o le au faauu a le Iunivesite o Vitoria i lenei vaiaso. O le mea lea, a faapea e te manao e momoli ou alofaaga ma ni au faamanuiaga o faauuga lea na lau atu igoa ma suafa ia i le taona leila i le lisi a le Iunivesite o Vitoria, ia ona valaau mai lea e foi lele momoli ou alofaaga ma ni au faamanuiaga ia mo fanau foi ua faaiuina lo latou taumafai i lenei foi tausaga. Ia aua e le faigofie le 3 i le 4 tausaga o taumafai se faailoga ia o nai fanau, ae faafetai i le Atua ua iu ma le manuia a latou taumafaiga foi. Ia lea na faafofoga i ai le lisi lea na lau atu analeila e 60 ma ona tupu le lisi lea na lau atu analeila, ia o alo ma tama fanau a le tatou atunuu aemaise foi nisi o le Pasefika. O le mea lea, a e fia valaau mai e momoli alofaaga, ia o faamanuiaga o faauuga, ia e le gata foi la i i nei Iunivesite o Vitoria, ia so o se Iunivesite lava i totonu o Niu Sila sa fai ni latou faauuga i lenei vaiaso, po o anapo, ia po o ananafi. Ia, tatala le avanoa e te valaau mai ai, o le 04 385 2041. Ia, lea o le a faasolosolo atu pea tatou faafiafiaga nei, ia, e tali ai foi le polokalame o le Tulafono i le itula e 1. Ia, a o lea la o tala atu le laina, e te fia momoli o faamanuiaga o faauuga, ia o fanau sa faauu le po anapo ma ananafi ma lenei vaiaso, ia ua maua le avanoa e te valaau mai ai. Ia, e manaia foi le fofoga mai o nai aiga ua faamanuia atu ia faauuga o nai fanau, ia e manaia ai foi ia le latou foi faauuga i le po anapo ma lenei vaiaso. Toe 14 minute, ta le itula e tasi i le siufofoga o le laumua i Wellington, faaauau atu faafiafiaga o fepese ia i lenei taimi o le tatou polokalame ma le tautua. Faafiafiaga lenei taimi o le aoauli, toe 8 minute ona ta lea o le itula e tasi, ia e pei ona faailoa atu ta le tasi o polokalame le Tulafono, e le ua i le tatou ofisa le susuga o le malu o le Malo ia Sua Petelo Sagato, ia e tapenapena foi le tatou polokalame ia i le itula e tasi. Ia toe faatalofa ma toe faafeiloai atu, ia o lo o maua pea le avanoa i nai minute, ia po o ai e fia valaau mai e momoli alofaaga foi ma faamanuiaga, ia o faauuga o nai fanau ia na faauu i lenei foi vaiaso, anapo ma ananafi, ia ma lenei vaiaso atoa lea sa faataunuuina aemaise le Iunivesite o Vitoria. O le au faauu lea na ou ma ou foi lea ou faalogologo mai i le taeao le, le lisi a faaaliga a Leota ma le Susuga ia Tufue Efiso. Tele o alo ma tama fanau o le tatou atunuu ma o le mananaia o faailoga. A, o isi faailoga o le loa, ia po o le Tulafono. Lea na ou faalogo mai ai o faauu atu ai ia le tamaitai ia Tailua Roma. Ia, o le alo lea o le tasi foi o Faamasino Sili Maualuga, ia, i le Faamasinoga Maualuga a Samoa, ia, le Afioga ia Fepuleai Ame Perosa Roma, ia, o lona alo tamaitai lea na ou faalogo mai lea na faauu ai i le faauuga lea, ia, lea na maua, lea ua faauu lona faailoga lea o le loa, ia, po o le Tulafono. Ia, e mulimuli lava fanau i, ia, i tulaga foi e pei ona faamanuia ai foi ia matua, pei foi la o le tamaitai lea o Tailua Roma. Ia, manuia le, malo le taumafai Tailua, ia, malo le finau, ia, ua iu ma le manuia foi lena faailoga, ia, ae alualu ai pea faapena le tulaga e pei ona i ai le taumafai. Ia, aemaise foi le toatele o alo ma tama fanau o le tatou atunuu mananaia o faailoga ia na ta faalogo mai analeila, ola sole. Faapea sole, ua ta fia, ua ta fia aoga i le Universite o Victoria. Ia, na le faalavelave la lau tama lea ma masani ni ma galulue atu. Ah, ia, Tufue, ia, fanu faapea foi, o la ua ou faauu mai ma au i le faauuga lea anapo ma ananafi. Ah, ia, ae malo lava le taumafai i alo ma tama fanau o le atunuu, a faamalo foi i matua, ia le tapuai foi ma le uunai o nai fanau, ia, i, i aoga foi, ia, aemaise lava ia Iunivesite, aua e le faigofie le 3 i le 4, 5 tausaga o taumafai se faailoga. A, le mea lea, nai fanau sa faauu, ia, toe faamalo atu ma toe faamanuia atu ia le polokalame a le Siufofoga o le Laumua, ia, i lo outou taumafai foi i lenei foi tausaga. Lea ua toe 6 minute ona ta lea o le itula e tasi, ia, a faapea ua le lava le taimi, ia, e toe tatala le tatou laina i le itula e 2, ia, ma faasolosolo atu ai lava foi le tatou polokalame pe a maea ia le tatou polokalame i le Tulafono. Ia, ae lea la a tātā atu le pese lea mai le, ia, ona nisi o nai faafiafiaga ia se lua, ia ona sosoo loa lea ma le tatou polokalame o le Tulafono. Siufofoga o le Laumua, toe 5 minute ona ta loa lea o le itula e 1. Sila i vai fanua o lenei ola. Saili malie i le itu i sisifo o Salafai, le lanu lau a vavai o le atumauga fai foi le latatai. Tepa i le feilafi mai o maota o le aai o pialua lena o le alii o Vaovasale o afio ai. Se i afio mai a, se i silasila i vai fanua o lenei ola. O maota o le ao o se taulaga Samoa ua maoae. Tasi lua tolu ona faasolosolo ona fogafale. Faailoga lena ua avea lea matapasa ma le faatumutumu o le agaga i le galuega tau i luga. Se i afio mai a, se i silasila i vai fanua o lenei ola. Vaovasaia ia malie lou finagalo, lou finagalo, lou vaitaele ua le lava, ele ua le lava, ua tauutiuti o sia usama e te o o ai au e vava. O le olaga lenei ua sili ona faigata, o le loto tele o le fetutaitaiala. Na filemu pei o le lupe o le foaga, ae ata mai pei o le gata. O le Tusi Paia ua fai le. O lea ua 4 minute o tea nei le itula e 1 Samoa, ia, e pei ona faailoa atu o lea ua le tatou ofisa faasalalau le susuga o le malu o le Malo, ia, e le toe tau faailoa le susuga Sua Petero Segato, ia, po o le fetalaiga foi ia Faamaulalo, ia, aua le polokalame o le Tulafono e pei ona masania e se tofi o i Aso Faraile o vaiaso taitasi i le itula e 1. Ia, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo i lau susuga o le malu o le Malo, Sua Lelita, nei aoauli, ia, aemaise foi o le tatou polokalame masani. Soifua manuia i lau susuga Tasi, faapea foi le mamalu o le Ofisa Faasalalau o le Siufofoga o le Laumua i Wellington nei, le Laumua o Aotearoa. Faatalofa atu foi i le paia lasilasi o le faafofogaaga a Samoa i tupu ma tamalii, failauga i faletua ma tausi, aemaise foi le susu i susuga i faafeagaiga ma o latou faletua i so o se fatafaitaulaga. Ia faapea foi le afio o Alii Pelepitelo ma afio o Tamaitai Sa i si o matou Ekalesia, ia, aemaise foi le tapuaiga a nai o tatou tinā ma tamā matutua o lo o mafai ona maua mai le tatou faasalalauga i le aso. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. Ia, Talofa lava. Malo, toe faatalofa atu foi i lau susuga i le malu o le Malo, Sua, ia, faafetai foi ua maua foi le tatou mafutaga i lenei aso, ia, aua le faaauauina pea o lenei polokalame taua, ia, o le Tulafono, ia, aua e tatau lava ona silafia ma logologo puialii le tatou atunuu, ia, i Tulafono o le tatou, aemaise lava ia le tatou Samoa, ia, ina usitaia foi ma ia faamanatu pea, ina ia faigofie ai ona aua ne i soli le Tulafono. Ia, ae malo lava le, le soifua manuia i lenei foi aoauli, aemaise foi le faatasi mai i le tatou polokalame. Ia, ua malulu lava tatou Sua. Ioe, ia o le tulaga masani lava, a e moni e manaia le tau mafanafana, ae ua tatou feoai lava ma tatou mautinoa, e i ai foi le taimi e tau malulu ai. Lea foi la ua tatou onosai i le tau malulu, ae tatou te vaai foi i luma, e fotu i luma le tatou vaai i le tau mafanafana lea i luma atu. O le, ona o lea ua ta agai muamua i le vaega o le tau malulu. E i ai se vaega foi lele e eseese ai le, e i ai se, se vaega foi lele e siitia ai le auaunaga a le, a le Matagaluega o Leoleo i le taimi o le tau malulu mai le tau mafanafana? E i ai ni vaega pe tutusa? E i ai, aua foi o le taimi o le tau malulu e, e mo'i lava, e, ia a faasolo mai la i le amataga lea faapea o luga, i luga o le alatele, ia o lena e tagai i ai, tau malulu, o le o timuga, o puaoa, o va, o, o vaega uma ia o le tau e, e talafea, e feagai ma, ma i tatou i luga o le auala. A, e i ai foi la le auaunaga e taumafai foi lea ia mo le saogalemu. A, a faapea e, e tatau foi la ona vaavaai totoa ia le Matagaluega i, i le saogalemu lava lea i luga o le auala. O le vaitaimi o tau mafanafana e tele ina mago le auala, a e mafanafana ia le, ia le tau, ia e leai se afaina o tulaga ia. Pei o la e matala foi lea le lalolagi. A, ia ae a oo loa i le tau malulu, pei ua tau tapunipuni mea uma. A. Ia pei o le vaega lena, ia e tele foi ia vaega o le Tulafono e faamamafa i le vaitaimi lea. Ia, pei la o le, o le, pei la o le va o taavale, ia, o le faaaogaina o moli foi ia, moli lanu moli lea e faaaoga, e tele ina faaaoga ae le tatau ona faaaogaina, vagana ua moli ia e ki i le taimi lea ua puaoa ai le auala. Moli ia lump sum, e ese lava moli atoa o le taavale ia, moli tetele o le taavale, ae ese ona moli ia e faapitoa mo le taimi o le puaoa. Lea e pei e lanu samasama le ia moli ia. O le Tulafono, e le mafai ona e faaaogaina moli ia vagana ua puaoa le auala. Pei o vaega, nai vaega faapena. O le, e mamafa foi la le vaai a le Tulafono i le talatala o pau o le taavale i le taimi lea o le, o le tau malulu. Ua seesee le auala. Ioe, ia, vaega uma faapena. O le vaega lea i mea o, o le talepe fale o tulaga faapena. A, aua foi o le toatele la tau malulu o toatele foi lele na ufiufi uma foliga o tagata foi lele a ona faapea o le tau malulu, ia ae leai o isi ala na ufiufi ona o le le manao e iloa atu. A, aua a faapea e ufiufi ou foliga i le vaitaimi o le tau mafanafana, e le talafeagai i le vaai a le tagata, o lona uiga e tasi e masalosalo ai ia oe. A, po o aisea ua ufiufi ai ou foliga a o lea e mafanafana ia le tau. Ia, manaia. Malo, ia, ua ta amata le vaega lea le tatou polokalame ona o le tulaga pei ona ta amata ai i le tau, le tau malulu. Ia, manaia, o lea ua e faailo foi lea vaega taua, ia, aua o le vaitaimi lava nei o le tau malulu e tele ina puaoa ai ia pitonuu ma itumalo, ia, le faaaogaina la o moli ia na e taua lau susuga Su'a. Manaia tatou le ta foi le polokalame o le vaiaso na tea nei, lea na talanoa atu foi, ia Milo, susuga ia Milo Faimalo. Malo, ia Milo Faimalo. Manaia foi le faalogologo i le amataga maiga o lona taumafai, lana aoga na amata mai Samoa, ia, malaga mai lea i lenei atunuu, ia, ma faaauau foi aoga. Ia, ae pei lava o lata matau atu i lana talanoa, e pei o le galuega lea sa manao lava ia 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 oo i ai. Lea la na mafua ai ona agai i le galuega lea le security. Security lea na amata ai. Na amata ai. Ia. Faasolosolo ae i lea ina ua galue i totonu o le Matagaluega a Leoleo. Ia. I le taimi la lea a o tusa o i latou ia sa vaavaaia ia pagota a leoleo. O i latou ia sa latou vaavaaia ia tagata ia e loka atu. Ona vaai lea e latou i totonu aua e ese lava ia leoleo foi ia pagota a le Malo ia, ae o le vaega ia e faapitoa lava mo leoleo lava ia, ia lea sa i ai muamua. Ia e pei la o le, o le taimi na galue ai i ina, sa ia silafia ai foi le tele o feuiaiga i totonu o le Matagaluega, ua masani ai foi la i tulaga e tatau ona i ai. Lea la ua oo mai i le isi sitepu lea, lea ua ulufale i totonu o le Kolisi o Leoleo, lea ua pasi mai, lea ua galue i luga o le auala, a ua masani i feuiaiga i totonu o le Matagaluega. A. E pei o le isi itu lena na ta matau atu i ai Su'a, o lana saunoaga foi lea i le, le galuega lea sa i muamua, ia, faasolo mai loa laia i le Kolisi o Leoleo. Ia, ou te masalo sa faigofie lava ona auai i le Kolisi o Leoleo aua o lea ua masani mai galuega la ia, aua e tai tutusa lava galuega ia e fai e security ma galuega ia e fai e leoleo. Lona uiga e oo atu i o i le galuega lea a leoleo, ia ua matua lava le tomai mai i i le galuega lea sa amata ai. Ioe. Ia, aua o le tulaga lava la pei o galuega ia e te le popole tele po o a Tulafono, a. Aua, ae ona ua e oo i totonu o le Kolisi Leoleo, ia o i la lea e aoao ai oe i Tulafono eseese e oo i ai lou malosi faale-Tulafono, a, ma Tulafono, ia po o le a le malosi e faaaoga ai le Tulafono lea, o le a le taimi e faaaoga ai le Tulafono lea, po o a ia aiaiga i totonu o le O le galuega pe a oo i le taimi foi lele ua faalavelave, ua e mautinoa o le a le solitulafono lea ua solitulafono e tatau ai ona loka le tagata lea. Ia o le o le a foi o le o le faia lea o o a foi o tusitusiga o faila ia e ave i luma aua o le isi eseesega la lena aua o o lea e te sauniunia ia faila e ave i luma o le Faamasinoga. Ia. O oe e te saunia faila e le, o oe e te tusia le tala e ave i luma o le Faamasino e fai ai le faamatalaga. O oe, o le galuega la lea lea e tele ai le eseesega. Ona o lea la ua, ua tagai i le, i le loloto o le, manatua o le, o le galuega faaleoleo lea ua i ai le, le, le a foi, le malosiaga faaletulafono ua mafai ai ona e aveesea le saolotoga o le tagata. Manatua o le o le sekulati ma isi galuega, e le o i ai se malosiaga faaletulafono e mafai ai ona e ave, saisaia mai le tagata, ia ma aveese lona saolotoga mai ia ia. Ia manatua e le se, e le se mea faigofie le vaega lea o lou aveesea o le saolotoga o le tagata. I Tulafono a le lalolagi e matuia le tulaga lea. O le tulaga foi la lena e ala ai ona ia puipuia oe ma le galuega, ia e malamalama lelei i Tulafono ia e te faaaogaina i luga o le auala. E pei o nisi vaega na, o le eseesega tele lena o lea e ala ai ona ona 20 vaiaso o fai koleniga i totonu o le kolisi. Ia sauniuni mo le galuega i luga o le auala. A fua la i ai i le tulaga lea ua i ai le taimi lenei ia le Matagaluega ma le Kolisi o Leoleo fua i le outou vaitaimi i Su'a lea na e malaga mai foi mai Samoa, sa, e, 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 le a sau e matau e tele se eseesega ma se ma le tulaga sa i ai foi i le tou vaitaimi e pe sa toatele foi ni ni tama fanau Samoa sa i ai i lou vaitaimi na amata ai foi na e aoga. Tele le eseesega, tele le eseesega e le toatele nisi ni alo ma fanau Samoa sa i totonu o le o le Matagaluega. Ia o Wellington masalo toa 2, 3, pe toaono matou a. Ou te sau i totonu o le Matagaluega i Wellington, pe toaono ia alo ma fanau Samoa ua leva ona tautua i totonu o le Matagaluega. Tusa o au ia e laitiiti e le i taitai lou tagata ia, ae sa ou vaai i agai i tama ia matutua ma, ma tamaitai ia sa i ai, i le faafoeina o le galuega. Sa ou faamoemoe foi i ai i lo latou tamai i le taimi foi lea, e fesoasoani foi ia au i le faiga o le galuega. Aua o le tulaga sa i ai, e tau leai ni tagata lanu, tele o le galuega ia, o le tele o tagata papae, a o Tulafono uma e faavae i luga o Tulafono o tagata papae, e faaleano tele i le lanu. O le tele foi ia aiaiga sa i ai i le vaitaimi lea. Pei la o le isi vaega lea sa e foi e faaletalitonu pe a toe talanoa atu i le vaega laiti ia. A faapea o oe lea e te leoleo ae le i faia sou aiga. A faapea e te fia faaipoipo, e te talosaga i le e te talosaga i le Komesina o Leoleo pe mafai ona e faaipoipo i le tagata lea. A fai mai lava la e leai, ia o le mea le mafai la, e lua vaega e i ai, o lou tea ese mai ma le galuega ae fai lau faaipoipoga, po o le so o se isi tagata e te faaipoipo. O sole. E fou foi la le vaega lea sua. O le a le mafuaaga? O le matua suesueina o tagata sa leoleo, ae te fia leoleo i aso ia, sa fai matua tele le suesuega sa i ai. O le suesuega lea na fai ina ia fai pe talia oe i totonu o le Matagaluega Leoleo. A faapea la lea ua e talosaga atu e te fia faaipoipo ia le tagata, e fai foi la le suesuega faapea i le tagata lea e te fia faaipoipo i ai, pe se aiga foi lele solitulafono ni tagata pe leai. E faaeteete lava le Matagaluega i le taimi lea i ituaiga tagata foi lele e faaofi mai i totonu. Masalo o le tele o le masalosaloga foi lea e faapea, ia, a faapea e solitulafono se isi o lou aiga, masalo o le a tatai atu ai lava ma oe ia i le mea foi lele taitai sese atu ai oe. Ia o masalosaloga, e talitonu au o masalosaloga ia i le vaitaimi lea. O lea foi e fou foi lata faalogo atu i le vaega lena. Lona uiga e suesue, o le a le mea la suesue ai fua e leoleo ia se tagata foi lele lea ua ta manao ta te faaipoipo i ai? La foi e suesue pe ni tagata leaga pe ni tagata lelei, pe ni tagata solitulafono. O fai mai la le taimi lenei le vaega lena? Leai e le o toe faia le vaega lea. O le aiatatau o le tagata lea ua sau i luma ua le o toe faia. Ae pei lava e talanoa atu i le vaega ia laiti i aso ia i Tulafono na sa i ai i taimi na ou amata ai au ia pei e talie e le e pei se mea malie ia latou. Ia a o Tulafono na sa taumafai sa o aiaiga na sa i ai i le vaitaimi o Sa leai foi le tele o mea ia o le vaitaimi lea sa na o lou ofu togiga, o lau pou vailaau foi lea, pe na o le fia, pe o le umi o le vase foi lea. A. Ia ma mea ia ta, e loka ai lima o handcuffs. Pau lava na o a foi o vaega. Ia, ma lau moli uila pe a faapea e te galue i le po, pogisa. Pau na vaega sa ave, ae taga'i nei la i le vaega lea pe a e taga'i i se leoleo ae vaai atu i le tino o le leoleo lea, o mea uma ia e tāupeupe mai i le ofu lea e ofu, a. Ia, ua tele lava. Tele le eseesega. Ia. Ia, a o, ae faapea, faafefea ia le tulaga i koleniga? O tutusa mai le tou vaitaimi i lenei vaitaimi pe ua fai si mamafa le taimi lenei? Leai, o la e tutusa lava. E leai se eseesega tele o i ai. E tutusa. Malo. Ia ua oo i se tatala ona o le le polokalame e pei ona i ai foi le vaiaso na tea nei i le susuga ia Milo, ia ma lona foi taumafai i le tulaga ia lea ua faamanuiaina ai. Ia i le finau foi i le tulaga e pei ona i ai foi ia le ia pei ona taua foi e le susuga i le Malu o le Malo ia Milo. Ia o le o le tulaga foi lele o lona fiafia foi lele e talanoa i tatou tagata, i tatou lava va fealoai, aemaise tagata foi lele na te taofia ma a. Ia, ae masalo tasi e toe taga'i i tua i le le mafuaaga na amata ai le polokalame lenei a tatou. Ia. Ua fia lea ua savali le 21 tausaga o 21 tausaga talu ona fai le polokalame lea. Na amata mai le polokalame lea, manatua o le polokalame lava na amata mai e le tofa ia Tafa Max To'o, a o o i ai foi ia le tofa ia Tafa o leoleo nana po o detective i totonu o le Matagaluega a Leoleo. Sa o ia sa amata maia la le polokalame lenei i le ina ua tatala le ia le siufofoga o le laumua i le 1992. Ia. O ia na amata maia ia le polokalame nei faaleoleo. Ia ona ona litaea loa lea o le tofa ia Tafa. Ia. E i ai lea o le vaitaimi ua leai lava ma se polokalame o faia foi lea. Ia a o le taimi foi lena ua i ai le vaega lea ua ua le talitonuina e tatou tagata ia ia leoleo. Pe foi ua i ai le masalosaloga o a foi mea na tutupu i lea vaitaimi. Ia. Ua tele na i ai le masalosaloga o tatou tagata i leoleo. Pe le o sao, pe fai faaauau, pe fai faa, ia, faailoga lanu, o vaega uma ia sa amata ona i ai masalosaloga. Ia, o le, o le isi foi vaega, o le taumafai lea e, o le amataga la o le polokalame, o le taumafai lea e faamalamalama le mafuaaga e ala ai ona, ona pei la o soligatulafono, a, faamalamalama Tulafono ia aua ne i tatou oo i le vaega lea o le solitulafono. A, ia aemaise lava la o le vaega lea o le solitulafono i luga o le auala. Aua o le isi vaega lena na mamafa lava i ai le, ia le vaai a le polokalame, o le tele o sala a tatou tagata i luga o le auala. Ona o le le malamalama i Tulafono ia e, ua, ua agasala ai. Ia, o le tele foi, E moni e le, ua le o malamalama, a ua totogi lava le sala ae pei ua oono lava le totogiina o le sala lea ona o le le manao foi lele e i ai se toe faalavelave atu pe i ai se isi suesuega e fai atu. Manatua la lea e totogi le sala, a o lea e totogi ma le le malie. O le le malie la lea e tauave lava le le malie lea e oo o le le fiafia i le, e le fetaui, e le talafeagai le mea lea e fai, pei oo ai loma masalosaloga faapena. O mea uma la na e tuufaatasi, ua tatau ona fai se polokalame. Fai se polokalame e a foi, o lea la na ma amataina ai le polokalame maua ma le afioga ia Toleafoa Seti Tanuvasa, o le sia foi tamalii o le atunuu a o galue foi ia i totonu o le Matagaluega a Leoleo, a o ia la o le suetusi a le Matagaluega a Leoleo. O ia foi la sa ia malamalama i tele o o o taumafaiga foi lele po o talanoaga, po o fea o lo o agai i ai le vaai a le Matagaluega. Sa mafai ai ona faasoa foi e le Afioga ia Toleafoa Seti Tanuvasa ia nisi foi o vaega e le o silafia e le toatele, ae e silafia i luga o le tatou polokalame. Ia, o vaega faapena, ona sosoo ai lea o le taumafai lea e aumai o tatou tagata Pasefika e galulue i totonu o le Matagaluega a Leoleo. Tusa la o le vaega la lena, o le isi vaega lena o le aumai o tatou tama fanau a le Pasefika e galulue atu i totonu faaleoleo. Faatatau la lea i le tulaga ia faigofie la le va lea o leoleo ma o tatou tagata. Aua o la e tatau ona lelei le talitonuina o tatou lava tagata e leoleo, o leoleo, ona o lea o tatou lava tagata ia lea e toe, lea e leoleo lea e toe feagai ma o tatou tagata. Ia, o le isi vaega la na amata mai le polokalame. Le vaega foi lele ua lea ou te matau atu pei ona e saunoa Su'a, ia, i tagata foi lele tau amataina mai o le tatou polokalame lenei, ia, lea ua e saunoa, ia, o le toatele o tatou tagata e totogi sala, e o e totogi sala ona e le totogi, e ituaiga mea foi lea e faafaigofie le upu o le totogi pogisa. Aua e le iloa po o sa i ai nisi sala a tatou tagata, e le tatau ona totogia, a ona o le leai o se vaega foi lele o le malamalamaaga. E le isi vaega e alo i ai foi lele pe faapea atu i ai, e leai, sese le mea lea la e fai mai ia au. Ia, o le tasi lena vaega. Ia, aua o le taua foi lena o le, e pei ona fai foi ma tatala le tatou lane a le tatou polokalame. Ia, e faafesili mai ai, ia, a ua manatu, o le toatele foi o tatou au faafofoga ma le au maimoa, ia, ua tele ina malamalama i Tulafono e pei, aemaise lava Tulafono faigofie foi i luga o le auala i, ia, i vaega e pei ona i ai ia le saosaoa faatulagaina ma vaega uma faapena. Ia. Ia, pei o se isi vaega lena ua tatou talanoa foi i le amatamaiga o le toe foi i tua le talanoa i le amatamaiga o le polokalame. Ia, ae manatua foi o sa i ai foi le isi alo o Samoa i totonu o le Matagaluega, Toomata Apifiso. O ia lea sa leoleo asiasi. O ia foi lena sa tumalosi i le tulaiga o le vaega lea ia fai se polokalame. Aua e silasila foi, e leai se isi polokalame a se isi lava atunuu o fai i le latou gagana. E leai se polokalame a Tonga, e leai se polokalame a faapea o fai foi lele i le latou gagana faatatau i polokalame talanoa i mataupu tau leoleo. Na o tatou lava lea e laki o lea e i ai tatou. E oo foi i luga i Aukilani i nai uso ia, le susuga ia Siti lea e fai mai ai le polokalame, ia o le gagana Samoa lava lea e faaaoga. Tele, tele le aoga o le polokalame lenei o nai o tatou tagata Samoa. Aua e manatu ana faapea e leai polokalame nei i le gagana Samoa a le Tulafono a Malu o le Malo, ia ou te iloa le matua tele lava o faasalaga ma sala o le a feagai ma le, a, feagai le tatou atunuu. O le isi vaega sa manaia ai le polokalame lea foi sa aoga i ai le polokalame, o nai o tatou matua, ma, o tatou matua, o lea ua tutupu ae ia alo ma fanau, e le o malamalama tele i le mea lea i luga o le auala po o a mea feuiaiga o mea ia e fai. Ia, a omai lava la le fanau e faamatala mai o le mea lea ma le mea lea e tupu, pe sese, ia e leai, o le a talitonu ai lava ia le matua ia, ona e leai se isi e fesili i ai pe sao le mea lea e fai mai le tamaitiiti. A ua avea la le polokalame ua fesili mai po o le a le feuiaiga o lea vaega ma lea vaega, ona faamatala atu lea, ia, o nisi la ua faapea, o leai la e le tutusa ma le mea lea na fai mai lau tama. Tusa la e maua ai ma le aulaiti i, ua tele ai foi la le malamalama o tatou matua. E le gata la i le maua ai o le faaletonu o le aulaiti, a ua aoga foi latou te apoapoai ai i fanau iti ia e tuputupu ae. O taua lena Su'a e foi lele ta te faamalo ai ata ita mo ta fia i lenei polokalame le faaaogaina o le gagana Samoa. Ia e sao lelei lava le saunoaga. Ua malamalama ai nai matua i le aua a omai tamaiti e pepelo mai, e tasi lava le tali a le matua ma le toeaina. Tago e koe, ia, tago e toe ki ane ia le polokalame a le, a le, a le Malo, Malo na i le, ia, e toe ki atu, ia, a la e toe alu atu ai foi la le talanoaga nei. A, ia, e pei o le tulaga na e foi lele e fesoasoani foi i nai tatou matua matutua, ia, i le taimi e foi lele ia, i Tulafono e tatau foi ona malamalama i ai. Malo. Ia, o le isi vaega Su'a, ia, o le, o le tulaga i le, ia, e pei ona, ia, e oo lava le tatou talanoaga i le, pei foi ona i le polokalame i le vaiaso nei la na tea nei, i le manaia foi o le talatalanoa foi a, i le faasoa foi a le Susuga ia Milo. Ia, e uunai ai foi ia alo ma fanau o le tatou atunuu. Aua e sao lava lau fesili lea sa fai i le vaiaso na tea nei Su'a. I se sana vaai foi lele o le, o le kolisi o lea i nei Porirua, o le tele o tamaiti Pasefika Porirua, o le tele o tamaiti Samoa i Porirua. A lea e matau e le toatele tele ni tamaiti. Ia, a o le faigofie ia na alu i le aoga, a, pei lava o le alu i aoga i kolisi foi lele pe alu i, ia, ai ona ua pau foi ia o le, o le, o le, o le galuega ia ma le aoga e fiafia ai lea tamaitiiti ma lea tamaitiiti. Ia, o le eseesega lava aua e ese foi ia vaega o lo o soifua, le soifuaga o le olaga o lo o mafaufau i ai alo ma fanau o lo o tuputupu ae. E le o se latou, masalo o le latou tagai lea i ai, e le o se galuega lea mo latou. Ia, aua e le se galuega faigofie. Mo'i lava o le faigaluega e pito sili ona faigata ona o le ia lava lou onosai. Ia lava lou onosai. A e tagai nei foi i le tele o o mea ia ua popoe mai foi lea i luga o le o o o upega tafailagi i tagata i galuega a leoleo ia e fai. Ia, e fai atu lava ni faamatalaga o la e tu mai le leoleo, ni faamatalaga e le talafeagai. Ia lava le onosai o le leoleo, a, e le mafai. Tuala o tatou, tatou, ae sese lava fai loa. O le mea pito sili la ona faigata, aemaise tatou ia na tuputupu ae i Samoa. Aua e fai atu loa e se isi mea ia oe faapea, o lona uiga o lena ua e luia. Lona uiga e tatau lava ina ia... Tatau la ona faafoi atu la le fai se faaiuga i le tulaga lea. E le mafai ona e faia le galuega faapea i le galuega a leoleo. Ia lava le onosai. o le faigata. Ia, ma le vaega foi o taimi o i aiga foi lea, ia, manatua o le tele o taimi o le faasuaava lava, ia, ua le tautagata loa tagata, tele o tagata faasuaava. Masalo e malamalama ae se isi taimi mulimuli ona faatoese lea ma tootuli le faatoese. Ia, ua faigata ua uma ona fai lau sauniga agai i alii ma tamaitai. Ia, ou te masalo Su'a e foi lele e fesootai lelei le vaega lea ua oo i lau saunoaga. Ia ma le tulaga lea na taua foi i le tatou polokalame le Susuga ia Milo. Le isi vaega taua o le aoga, o le vaega foi lele ua galo ia te au le faapalagi lea sa faapalagi i le vaiaso na tea. Psychometric. Na, o lau, o ni au metotia e foia ai le faafitauli. Ia. Ah. Tasi lena vaega Su'a pei o le tasi, pei o le vaega numera tasi lava lena lea na taua i le polokalame Ia, o lea na faafia foi na fai lana suega na, Faatolu. Faatolu, ia faatoa pasi. Ia. Ia, ona o vaega faapena, ia, o mea e tatau ona aoaoina, Ia, aua e leai se isi o tatou e alu atu loa sao uma le faiga o se fofōina o se faafitauli. Ia, aemaise foi la po o le lava o le onosai e tatali ai tala ia e lafo mai, faaupuga, tau faafefe, o a uma mea e fai mai. Ia. O le matua lava le onosai. Ia, lona uiga la o tatou lava ia Samoa ma Pasefika, e tatau lava ona 100% le vaega taua lea o le lava o le onosai. Ioe. E ua tatou, ia e moi lava, ae ona ua pau lava tagata Pasefika e vave lava le mo le mea o le oso o le ita. Ia o se luitau foi la pe a faapea e alu galuega, ae sao lai, ae sao ai la oe. E iloa po o le isi mafuaaga lena. O le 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 taitai gafatia e tamaiti, la e mafaufau atu le tamaiti faapea, o au o le tagata e le taitai mau le afa, ia po o le upu faigofie faapena pe a pe a faapea o lau autilo i ni vaega foi lele e aafia ai nai leoleo ma le tagata e foi lele e faatuiese. Ia, manaia. Ioe, o a au metotia e fai e faafoia ai lou ita lea, a? Pe o a faamatalaga e lafo mai, o le a lou mafaufau, o lea e ita sao le tagata iā oe, po o lea e ita i le ofu leoleo lea e te ofu ai, pe ua ala ona ita mai iā oe o le ofu leoleo lea e te ita ai, e te ofuina. O le isi la mea a faapea e a foi e faatuiese mai i le ofu totogiga, ia ua manatua o tusa o le, o le o Tulafono ia a le Malo, o Tulafono ia a le atunuu lea i totonu, totonu o le ofu totogiga lea. A, a e le fia a, tausi Tulafono la e tusa e tau mai oe e, e le o se tagata e, e tagata atunuu e, e tausia le filemu. Ia. Malo faafetai. Ia, sole. Ua vave le taimi. Ia, o lea o le a ta le pese lea e sue vai foi. Ia, taliu mai loa. Ia, sui foi se vaega ta te talatalanoa ai. Ia, e manaia le tatou faasoa foi ma le tatou polokalame i lenei taimi o le aso. Ia, ae fia valaau mai, ia, na e tala leleina. O le a se vaega e te fia saunoa i ai i le susuga i le Malu o le Malo, ia Su'a. Ia, o lo 385 241. Saogalemu i luga. tōsina ai te whaaloa o taringa. Tanga i lenei i luma ae le o au tafa. Me i tōsina ai le vaaiga o mata. Ave taavale o fautuaga, Te saogalemu i luga o auala. O le ola o tagata o lo o i ou lima, Tausisi i mai la faatapulaaina. Afai e mamao o se mea e malaga ai, O lau malologa ia lavalava ona fai. Afai e te tago Fautuaga ma le Susuga ia Tasi Maligi, ia, i luga o le auala, ia, o lo o tatou i le polokalame o le Tulafono, toe faatalofa ma toe faafeiloai atu. O le o luga o le auala sua e, e le misi lava se aso o se vaiaso ma lavevea mai taavale i luga o le auala, ia, ona o le faatamala o le isi avetaavale, ia, a e lavea ai le taavale a le isi. Ah, le soona yeah. Aemaise lava le tulaga foi lele o la ua ua soo atu e le isi taavale o le va. Ah. Le va o taavale lea i luma ma le taavale lea i tua. Ah, ia manatua o le Tulafono ia o lena e o le fautuaga ia ia lava le 2 sekone o le va lea. Ah. Yeah. Pei la ona tatou talanoaina foi pe faapefea ona fua le 2 sekone. Ia o le fuaina o le 2 sekone a faapea e te vaai a faapea faaaoga se maka i autafa o le auala. Ah. Yeah. Po o se pou moli, po o se pou foi lea ua oo, ua oo atu i ai le taavale lea i ou luma. Ah. Ona tau loa lea o lau 2 sekone. Ah. Yeah. Pea la la ua pasi atu le taavale lea i luma ae atoa le 2 sekone e le i oo lau taavale i le pou moli lea na pasia e le taavale lea i luma. Yeah. Na la e lava ma fetaui ia le avanoa. Ah. Ae a faapea e te oo atu i le maka lea po o le pou moli lea na pasia e le taavale lea i ou luma ae le i atoa le 2 sekone. Yeah. O lona uiga ua e latalata tele la. E tatau ona toe faatuu atu se avanoa foi lea e faamamao atu la le taavale lea i luma. Pei o le fua lena lea e fua i ai, o le 2 sekone e fua faapena. I le taimi la lea o le o la e mago luga o le auala. O timu, a oo i le timuga pe maseesee le auala, ia o le fautuaga o le 4 sekone. O lona uiga a pea e le timu, muamua atu lau taavale tasi, tau atu loa i le pou moli lea i autafa o le auala, tau atu loa e au, tasi, lua, tolu, fa sekone, faatoa ou oo i le pou moli lea ua e pasia. O lona uiga e tau mai ai, o lena e lava le avanoa. A e faapea e taofi tutū lau taavale po o le a le mafuaaga, o lena e lava le avanoa e mafai ona taofi atu ai foi ma lau taavale e aunoa ma le ma se lavea. Aua o le vaega lea e ala ai ona lavevea taavale, o le le lava o le avanoa lea ua tuu mai. A le o lena foi, o la e lava le avanoa, ae ese la le mea lea e alu i ai le mafaufau e le o, po o le telefoni lea e faaaoga, po o vaega faapena. O le a sau oe e silasila ifo o le vaega lea ua e saunoa i ai, o le a tonu lava le mafuaaga e ala ai ona lavea lavevea faapea taavale? O le le malamalama i le Tulafono, aemaise la le va lea a taavale. O le le malamalama i le sekone ma le ma le. O la'u lava talitonuga e ala ona tele le afaina i luga o le auala, o le le tuuatoatoaina o lou silafia i le aveina o le taavale. Ia. Manatua foi a tuuatoa lou silafia i le aveina o le taavale, o lena e, i lou mafaufau o lena ua ua e nofo sauni so o se sese mai lava o na e te nofo ua e nofo sauni ai le auala e faafoia ai. Ia. E sese mai le isi tagata o lea ua e sauni atu. A o le tulaga lea pei o la e alu o faasamasamanoa foi lele na o la e te silasila atu o la e avanoa le auala ma alu lava, ae le o atoatoa lou silafia i le aveina o le taavale. Ia. O i ina la lea e tupu mai le faalavelave e te le o sauni. E sau le sese o le isi tagata e te le o sauni. Ia. Malo, faafetai. O le tele lava foi o tatou a faapea o masani i le avetaavale, masani i le avetaavale. Pei lea o se mea noa foi lele na o le ave o le taavale ia e le o atoatoa i ai lou mafaufau i le aveina o le taavale. O le mafuaaga lena e ala ai ona tele ia le ia faafitauli e tulai mai. Ia. E le tatou faafesili, le faafesili mai se tasi o tina matua E po o le a mea le foi lele e le free ai le sueina o laisene o tupulaga talavou le i suega o laisene o lau avetaavale tupulaga talavou. Po o le a mea e ala ai ona le. Ae pei e i ai ia polokalame aoga lea e le sueina o le laisene. Ia, sueina o le laisene. Ia lea e fesili mai po o le a mea e ala ai ona le. Ia, masalo o Tulafono lava a le Malo. Ia, Tulafono lava a le Malo. A ou talitonu foi, a leai se tupe e totogia, e te le naunau foi na o alu atu lava sue, e sau, e le pasi, alu atu sue, e te le o naunau ia pasi. Aua foi o la e leai sau tupe o alu ai. E leai se, e le o i ai sou tigaina. A ou talitonuina lava o le, ma e le tele tele foi. Manatua le isi o le Tulafono lea ua sui nei. A le pasi, La ua mafai ona toe alu toe, toe sue atu e le toe totogia se isi tupe. Ah. Ia. Po o le lelei po o le mea sa i ai, le suega lea o le, o le laisene lea faatapulaa. Ah. A ua le pasi, toe fai le isi booking e toe, e toe sue ai, ae le toe totogia se tupe. E. Manatua foi o le faasea lena sa aumai e toatele o tatou matua. O le tele o le tupe lea e alu, na avatu, avatu ia le atalii po o le afafine, e le pasi, toe, toe fai le isi booking, toe totogi le isi tupe, toe alu atu, toe sau ia o le mea lava e tasi e le o pasi. A o le vaa lea ua sui le Tulafono ua le toe totogia la pe a faapea e le pasi le aluga muamua. Masalo e pe o se, atonu o se tali atu lena i le faafesili foi a po o se tinā po o. Ia, ia o lena ua faafofoga mai ia, e tatau lava ona, ia e sao. Aua a faapea e free foi lele e le totogia, Ia, e faa e faa faa e faatautau ai lava le isi tamaitiiti foi lele e tusa lava pe le a. O le tele o o Tulafono nei, o Tulafono o lea e tatau ona talanoaina i totonu o aoga. Ia. Ia ma matua foi, aemaise foi la o matua ia e mafai ona faaaoga e latou fanau le uila vilivae i luga o le auala. A. Ua tasi la lea vaega o le matua la e tatau ona aoaoina la ia Tulafono. Aua e le faapea e i ai sou, tau faia sou laisene e te vili uila i luga o le auala, a, le uila vilivae lea, a. Ia ae manatua o lea e faatulafono uma le, ia le auala lea e te alu ai. Ae le o i ai se Tulafono faapea seiloga e te malamalama, e i ai sou laisene ua e malamalama i Tulafono o le auala, ona faatoa mafai lea ona e alu i le uila vilivae i luga o le auala. E leai se Tulafono, a. Ia ae manatua na tatou talanoa foi i matua ia e a foi e i ai alo ma fanau o lea e faaaoga le uila ae leai ni laisene avetaavale. E tatau ona aoao pea e latou ia le Tulafono aua le saogalemu o alo ma fanau nei i luga o le auala, faaaogaina le uila vilivae. Ia. E le i oo ia le Tulafono i lena vaega. A o le talanoa atu lea foi lele aua le saogalemu o alo ma fanau. Malo, faafetai. O le faaaogaina o le telefoni, ia e le se, e le se vaega foi lele faatoa tatou talanoa ai lea ma, ma, faa, ma e saunoa foi i sua o le tatou polokalame, a o lo o matauina pea, ia, o le faaaogaina o le telefoni. Ae o le a le faasalaga toe, manaia foi toe faamanatu le vaega lea, aua e toatele le au vaega ia e faaaoga telefoni i totonu o le taavale i le taimi o. O le faasalaga lea ua $150, ia ma le 20 la maka leaga lea e tuu i luga o lou laisene le maka leaga ia e ola i le 2 tausaga o ola i luga o lou laisene. 20 maka leaga ae manatua e atoa loa le 100 maka leaga i luga o lou laisene i totonu o le 2 tausaga. Ia seia loa ma lou laisene mo le 3 masina. Ia, nai vaega na e taga'i. O a solitulafono sua i luga o le auala e apalai ai le, le ia maka leaga nei? Tele o solitulafono i luga o le auala la e i ai maka leaga. Ae fuafua foi a le solitulafono po o le a le aofa'i o maka leaga e i ai. Ia pei la a faapea o oe lea ua maua ua e avetaavale faasuaava. I le va la lea o le 250 micrograms ae ma lalo ifo o le 400 micrograms, o le va lena, ia ona sala lea o oe pe $200, ae 50 au maka leaga ia o le a tuu i luga o lou laisene. Manatua o le, o le avetaavale ona lea e amata mai i le 250 i le, e tau i lalo ifo o le 400, o le sala tupe. A o luga atu loa o le 400, luga atu loa o le 400, ia ua ave loa i le faamasinoga. Ia. e fai mai ai la le, o le, o le, o luga atu la o le 400 a ave i le faamasinoga ona aumai ai laia o le sala, sala tupe, ia e toe seia le laisene po o le 6 masina. Ia. O lea na saunoa e 2 tausaga e foi le O ola ia le o ola ia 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 makaleaga ia i luga, ioe. A faapea la i totonu o le 2 tausaga lea ua toe fai se isi solitulafono, faaopoopo atu ma le isi makaleaga lea, ma se isi solitulafono i totonu lava o le 2 tausaga lea. Ia. Oo loa i le 100. Ausia loa le 100. Ia. Ia ona seia loa lea lou laisene. Ae faapefea la pe a faapea e le i atoa le tausaga a lea ua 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 matua ua ausia le 100 makaleaga nei? E a foi la lena o a taimi e ausia ai, o le taimi lena e seia ai lou laisene. Oh. Ah, manatua seiloga e uma le 2 tausaga. Ia. Faatoa pe pe pau ese ia, ia makaleaga ia na avatu. Ah. A faapea la e te solitulafono i le va lava la lea i totonu lava o le 2 tausaga lea ae atoa Ia. atoa ai lau, ia, o lena ua ausia le 100 ia makaleaga po o demerit points ona seia loa lea o le laisene mo le tolu. Manaia. E i la se isi solitulafono e foi lele e sili atu le seia o le laisene pe a faapea le totonu o le 2 tausaga lea, a lea ua oo toeitiiti oo le 200 makaleaga. E le mafai ona oo i le 200 makaleaga. Oi, e 100 loa. 100 lava, a aveese loa ma le laisene. O le taimi foi la e uma ai ona faasala oe i le 100 lea ua i ai, ona toe mamā uma foi laia lea, o a uma ni makaleaga sa i lou laisene lea ua toe mamā uma lou laisene. Aua lea ua uma ona fai lau, lau, lau faasalaga. Se'i loa la le laisene, ua le faaaogaina, le toe faaaogaina le laisene. Manatua la a seia le laisene mo le 3 masina. Ia. Ae te i ua toe maua atu, o lena e te ave, te ave taavale. Ia. Ia, o lena la ua e lavea i le ave loa e leoleo le taavale lea, taofi loa e leoleo le taavale lea na e alu ai. Aua foi lea ua leai sou laisene. A o lea ua uma ona faasa oe na e, o lea ua seia lou laisene. Ia. O le Tulafono ia i latou ia ua seia le laisene, po o i latou ia ua uma ona ave i ai le, le a foi le, le poloaiga e aua ne i toe ave taavale seiloga e fai se laisene. Ia. O le taimi lava e toe maua ai, o le taavale lava lena e alu atu ai, o le taavale lena e ave e toso e leoleo. A faaauau pea la le, lea ua toso le taavale, ua uma ona sei le laisene, toe maua le totonu o le 3 masina. Le isi taavale lea. Ua le isi taavale lea. Toe ave foi. Toe ave foi. Ia, e i ai se isi vaega i lu, e foi lele e sili atu se isi faasalaga e oo i ai pe a faapea e toe maua foi. O le a le taimi e oo ai i luga o le faamasinoga vaega ia sue? A foi o lea e fai lava ma ave i luma o le faamasinoga. Oh. Mea uma lea, a masalo a vaai mai loa le faamasino ua faatolu ona e alu atu i le masina atoa faapea le faamasino, e leai se aoga o sala ia e tuu atu ia oe. A. E totogi ma sala faapena e te nofo i le fale, e sili ai ona ave loa la oe i le falepuipui pe a faapea o lena e fiu e fai atu ia faasalaga e te le o amanaia. Ia. Vaega uma faapena lea e, ia, manatua la, e faaletonu lava la ia laiti, lea ua tele lava le aafiaga lea o le a i ai pe a faapea e te le, te le usitaia ia, ia faasalaga. A. Ia manatua la, o le ave o le taavale, ua leai se taavale a le aiga, po ua leai se taavale, po o le taavale a ai lea, Ia. 4 vaiaso e taofi ai le taavale lena. A. Uma le 4 vaiaso e te alu e totogi le tupe e toe aumai ai i tua le taavale lena i le fale taavale lea na taofia lau taavale, lea e teu ai lau taavale. O le tupe lena o le totogiina o le teuina o lau taavale i le fale taavale lea. O isi foi tupe alu, le isi vaega lena. A. Ia. E le tusa e tau mai ai, usitai ai nai mea laiti ia e te le afaina ai. Ae a e le faaleamanaiaina ia tamai ia tamai Tulafono ia, Ia. ia e faifai lava le tele le faaletonu. E pei foi lava la o o sala nei e le totogia. Ia. O sala nei e le totogia e le faapea e alu ese o la e maumau ai i totonu o le masini a le Malo. Ia, a fai atu lava la faaputu atu, faaputu atu, o le taimi e sue atu ai, oo i le taimi e fai pea loa le faamasinoga, ua tatau loa la ona fai se tusi saisai. Lea la ua oo i le tusi saisai. Talu ai le le totogia o le sala muamua lea, ona ua e le ano i le sala. Lea ua tupu tupu lava le sala aua a e le ano atu i le sala, ona ave lea i luma o le faamasinoga. O le taimi ia la, o tagata ia e galulue i le faiga o lau, o lau sala lea, o lena e totogi foi tupe o aua le galuega a tagata ia e fai. Ia a ave i luma faamasinoga, toe faaopoopo i ai le isi tupe, toe faaopoopo atu i ai le isi tupe, sue atu e le maua, toe fai le a foi le tusi saisai, toe faaopoopo atu i ai le isi tupe i le taimi na faaaoga ai e le faamasinoga e fai. Tusa e le o faia fua uma mea nei, o lea e totogi lava e oe ia. Ia. E a faapea la e fai fai foi la, ae faapea la e te fia malaga i se mea, a lea ua i ai la le tusi saisai lea, o lea la a sue ai oe. Ua tele atu le isi afaina. A faapea o se, o se malaga la lea ua i ai, a lea ua tuu i luga o le, o foi lea o masini ia a le Malo lea mo i latou mo le mo tusi folau mea faapena. Ia. E avatu lau tusi folau ae fiti ae fai mai o le a e manaomia le tagata lea e leoleo le tagata lea e fia e i ai le tusi saisai. Ia, ona afaina ai lea o se malaga atu i se isi atunuu ma vaega uma faapena. Talu ai lau faatamala i le amataga. Ia. Malo faafetai. Aua tatou te faatalale lava i le vaega lea. Manaia tele le vaega lea ua e saunoa i aua e tutupu lava vaega faapea ona o le faatamala o tatou. Ia. Ia, o le, o le isi vaega Su'a o le, o le vaega lea o le ulaula i totonu o le taavale la e i ai fanau. O lea e faaauau lava le Tulafono. O lo o i ai le Tulafono e le mafai ona e taumafaina le tapaa po o le vape po o le a le ituaiga vaega fou lea i totonu o taavale o lo o i ai fanau iti. Ia, e taofi lava oe leoleo pe a faapea. Mafai ona faasala oe, ioe, pe a faapea e iloa atu o lena e i ai le fanau i totonu o le taavale a o lena e te ulaula i totonu o le taavale. E, malo, manaia. Ia, ma le vaega mulimuli Su'a o le, ia, o taaloga o le faaiuga o le vaiaso e, ia, lea le matauina o tatou nei i Wellington, ia, o le vaiaso o nei ma taeao o le a tumutumu ai foi ia taaloga ia lakapi, aemaise le soka lea la faataunuu taeao. Ia, e manaia foi a oo i ai sau saunoaga i le vaega lea, aua foi le puipuiga o le tatou atunuu fegasoloai, aemaise le au maimoa. Ia ua manatua foi o tumutumuga faapenei e i ai foi lava le tagata ua tau ova foi le fiafia, a, vaega faapea, ia. A ova mai foi le fiafia o le isi, ia, aua le fetauia, a, tulaga ia, e lava le onosai ma le faapalepale, a, ia, a faapea foi e o toatele, aua le avea le o toatele ma mea e pisapisa o ai pe, a, ae tausi le filemu, manatua o lo o toatele foi ia alo ma fanau ma matua o lo o lo o i ai i totonu o faafiafiaga nei ma ma tumutumuga nei, latou te fia maua foi, o la e fia maua le, le matamata filemu. A. O le taumafaiga o le ava malosi, ia, o lena ua silafia e, e, e ia lava le tofa i le taumafaiga o le ava malosi. A. Aua ne i avea le ava malosi ma mea e tutupu atu ai nisi faaletonu po o nisi solitulafono. A. Tatou o tatou fiafia, a, toe foi mai le fale ma le manuia, fiafia, toe alafai mai le aso fou, leai se faaletonu. A, ta. E i ai ni malu o le Malo i totonu o malae Ioe, pe a fai taaloga? La e faaaoga ia leoleo i totonu i o. Ia. Oh. E ua tau faafesili atu a lea ia o lo o luga foi le tulaga foi lele i le Kolisi o Sagato Iosefo. Ia, i Samoa i le tulaga lea ua i le taimi lenei ua faatea ona o le tulaga i taaloga a fanau, a, ia, i suiga siamupini sa fai. Ia, faapea ata ita sa i ai, e tatau ona i ai ni leoleo i taaloga nei e leoa ia leoleo. O le fua na, o le mafuaaga na o lou faafesili atu pe i ai ni leoleo foi lele i taaloga ia e fai nei a tatou. O le mea e tumutumu ai ia le mamalu o le atunuu, o i ina foi e i ai leoleo, o le latou galuega lea o le tausiga o le filemu. Aua o la e mautinoa lava e i ai lava le au faafitauli e i ai i totonu o vaega nei. Ae le o lena, o le vaaia foi o le toatele foi a vaaia lava ia leoleo o lo o i ai, ia e tele lava ina maua le filemu. Ia, sao. Pau lava lena, o la e ia iloa ae, o la e i ai ia malu o le Malo foi lele, ua a ni faafitauli e tulai mai. Malo faafetai. Ia, ona o le ta taimi Su'a. Ia, ae pe i ai se vaega la e te fia saunoa i ai ona faamaea lea o le ta polokalame. Ia, manu o le i ai le avanoa lea, a, o lo o i ai le tausala lea online a si a matou aoga i Moamoa. Masalo po o i latou uma o lo o lagolagoina ia le aoga a le Kolisi o Sanele i Moamoa. Pei o i ina sa ou aoga mai ai faatoa ou sau ai i inei i Niu Sila. Ia, o lea la o taeao i le ta o le 10 i le taeao a Samoa e amata ai le latou tausala online. O le mafuaaga foi la o le tausala lea o le taumafai la lea e toe faafouina ia faleaoga ua O lea o lau vaai, o faleaoga la sa ou aoga ai i le 1968. E le i suia. Amata ai. E le i suia. Masalo ua ala ona umi foi ona tutu faleaoga sa lelei le faiga i aso ia o le aufaigaluega sa latou faua a. Sa lelei le fauina ma e lelei le faiga. O lea la ua manaomia ia se fesoasoani a le mamalu o le atunuu foi lele, lea ua mafua ai o le a foi o le afioga ia Patele Peter Brown o le afioga i le Epikopo, o lea na faatagisia mai ia le ia le le a foi le suegatupe lea a le aoga a i Moamoa. Ia o ia lea o le taitai faamalumalu o le pulega a Samoa i Apia, a le matou Ekalesia Katoliko. A pei la o taeao na o te toe faamanatu atu lava mo i latou foi le fia lagolagoina le ia le matou taumafaiga. Ia o le o taeao i le ta o le 10 a Samoa. O numera foi ia o le telefoni lea e faamaumau mai o le o le 685 lea a Samoa, a 752 229. 685 752 229. Ia ma le isi telefoni o le 685 762 5358. E i ai se link foi lele e agai ai le tatou atunuu e matamata foi i le faamoemoe lea o le kolisi taeao. O luga, e pei o luga i le, o le Facebook lena e faasau ai. Kolisi o Sanele. Le Kolisi o Sanele. Ia, agai la i ina le toatele o le atunuu ma maua ai foi faamaumauga, ia faamatalaga o le o le account. Ioe, ioe. Lafo sao ai le tupe. Ia. Aua na o pau na o faamaumauga lea ua oo mai ia au. Ia, e toatele ia tama, ia tama ma teine tuai sa aoga i le Kolisi o Sanele le maimoa mai ma faalogologo mai. Ia. So o se vaega o le lalolagi o lo o mafai ona maua mai ai se tatou, ia, tatou faasalalauga. Ia, alofagia si o tatou aoga. Malo faafetai. Ia, ua maea le tatou polokalame Sua. Ia, ae sausaunoaga ia ona ma faamaea atu ai le ta polokalame. Malo, faafetai lau Susuga Tasi faapea foi le avanoa ua maua mai i le siufofoga o le laumua foi i lenei aso aua foi talatalanoaga foi ma taumafai lava e foi si a matou pitolaau ia maua le tatou va fealoai i le Matagaluega a Leoleo ma le tatou ma le tatou community ma tatou tagata. Aua aua e pei o le galuega lava lea o le taumafai ia aua ne i i ai ni masalosaloga foi pe i ai faapea e i ai ni ni faaauau o i le itu o o le faiga o le galuega a le Matagaluega o Leoleo i inei i Niu Sila. A, pei o le mea muamua lena, ia manino uma ia ia gaoioiga a malu o le Malo o lo o feagai ma o tatou tagata. A, aua, a i ai foi ni faafitauli, o la e silafia foi e le mamalu o le atunuu, o lo o i ai auala e faafoia ai faafitauli ia ma aumai ai ia faasea. A. Aua e pei ona tatou talanoaina, o leoleo ia le malu o le Malo e leoleoina tatou. A o ai lea e leoleoina mai leoleo? E leai, o outou o le mamalu o le atunuu tou te aumaia le leoleoina o le Matagaluega a Leoleo ia sao ma faamaoni a latou galuega i taimi uma lava. Aua ne i i ai ni mea e faanunumi pe masalosalogia faapea e faaauau se faiga o se galuega. Leai, o lena foi ua silafia le aiatatau a tatou uma lava taitoatasi, ona ia tatou maua le amiotonu. Ia, o le sina faamatalaga lena ae faamoemoe i le tatou toe feiloai i le vaiaso a sau. Ae ia manuia tele le alo atu i le faaiuga o lenei vaiaso ma le aso Sapati. Ia, ma manatua mai si a matou aoga ma si a matou tausala online lena mo le aso a taeao. Ae faafetai tele i lau susuga Tasi. Ia soifua lava. Soifua. Ua malie seu malo. le fatu o le ola ua lauiloa. Sau ia tau, Sanele o le afo i o, ua malie i lau faaaloalo o le a ou fo'i, ua malie seu malo. Katenaliki o lau tautaiga, 85 nei tausaga, ua malo tau malie toa, ua malo fai o le faiva, Sanele muamua ua tofia, i le filifiliga o se tupusa, ia faafualoa lou soifua e le Atua le Tama. Sau ia tau, o Sanele o le afo i o, ua malie i lau faaaloalo o le a ou fo'i, ua malie seu malo. Sau ia tau, o Sanele o le afo i o, ua malie i lau faaaloalo o le a ou fo'i, ua malie seu malo. O le a ou fo'i, ua malie seu malo. Ua tausaga sa fai. Ua vaivai ai lou mafaufau o pulei mai nai fanau. Ae ese le tagata sa ia tusia o le pese mai ia faufau. Ua faanoanoa ai o si ou loto sole matuai ou ofa. Ua foliga mai e kino la e sau ae le o ia ia ko. Se ofo lou loto a e savali mai pei oe o se ki atou. A o lea ua ou iloa ina nei oe o Lusifelo kau faaosooso. Ua e faaoso mai lenei alualu koko tau mai mea o loo lou loko. A e sola e nofonofo i le fale o ma faasolo lau ki poki koko. Se oso i luga o le fua aua e pupusa uma lava taua. E iloa o le aulo i le afi pe a kalagoa o kaua. Ona ou fai atu loa lea, o au lava sa muamua a mea foi oe i lou fia mafua mai fua. Ua e fai mai o kuangate e i nisi nia koe kele foi kupe. O ai o lakou igoa o ke fia iloa ina aua o au le e pule. Ai o lakou gaga koe kukuli i le fale kalu ai o le lima tagovale. La le ua fiafia ai lau koia ina faakau ai lana taavale. Ua e fai mai o ke fo'i atu e faamatai au ia pe'epe'e. Leai faafetai ku'u pea i'iga e fai ai le kou fai ai fe'e. Ua uma ona fa'ae'e o'u pāpā e le aiga o lo'u tamā. Ma ua kasi ai nei ma le filifiliga e fai au ma sa'o o le aiga. Fai atu o le au ke gau ae fa'alala mai lau fanau. Vaai ane se supo kākou na ke kausia ma fa'aauau. A oo ina ou vaivai, o ke vaai aku lava ua o mai, o fua lega, o au kausiga sa fai. Ke e fia kalagoa i ou ma'i fulafula nei ka'u atu ai lou luma. Ona e mafua mai i totonu o le loto ua pologa koe o valeooga. Se ka'akia ia le mau gasu o ke le koe fia manatua. E manaia fo'i sia avanoa e koe su'e ai o kaka'i toalua. Ua e kalagoa mai i mea kaumaumaga se aua e ke lagalaga ma'a. Ua iloa uma lava a'u e le kou nu'u e palasolo lo'u maumaga. La le ua alu aku la'u ka'avale popo koe pula ve'ave'a solo koko. Sau ia ua fa'alava lo'u ko'oko'o se'i ogosa'i ia lou loko. Ua e fai mai ua e valea, ua o a'u lava ia ua gaga. E sa'o e le isi koia iga, fai fua lava tagata. Afai ae sa'o lau kala, fa'aka'akia mai i o'u aukafa e oso ai maso, ai fo'i a koe amaka. Ua e fai mai ua e valea, ua o a'u lava i lou agaga. E sa'o e le isi koia iga, fai fua lava tagata. Afai ae sa'o lau kala, fa'aka'akia mai i o'u aukafa e oso ai maso, ai fo'i a koe amaka. Afai ae sa'o lau kala, fa'aka'akia mai i o'u aukafa e oso ai maso, ai fo'i a koe amaka. A oo ina ou vaivai, o ke vaai aku lava ua o mai, o fua lega, o au kausiga sa fai. Ioe, a oo ina vaivai, ioe, ua e le mafaia ona fai se mea, ioe, ua e faalogo atu ua e le mafai ona e toe gaioi, ioe, ua le mafai ona e toe tu i luga e fai se feau, ia ua, ua tala foi le penisione, ioe, lona uiga, na o le valaau atu e tamaiti, Son, ia, sau e aumai lau ipu vai, ioe, ia, si ou afafine, ia, sau e mai le, sau e mai le a foi lea, sau e aumai le ta nofoa, ioe, sau e aumai le tootoo, ioe, se i ou tootoo atu ai luma i o le fale se i ou faasavili, ioe. Ia o lena, ia o lena, ioe. Ia ua o faafiafiaga lena, ia mai ia Mareko Eteru, ia ma le faafiafiaga ua faaigoaina, ia o le aisuāvai, ioe. Faafiafiaga le pese foi sa iloa foi ona tulai mai ai foi se tasi foi o alo pese ia le susuga ia Mareko Eteru, Pailate Eteru, ia i la foi vaitaimi, ioe, le manaia foi o lenei fatuga, ia lea ua toe faafofoga i ai. Lona uiga, a oo loa i le taimi o lou vaivai, taimi lenei o le tatou malolosi, ia matuai fuli e gaioi, ioe, fuli e galulue, matuai fuli e fai mea o lo o manaomia i le taimi lenei, ia ua a oo loa i le taimi o lou vaivai, ia na o lou valaau lava, ioe, Son, sau e aumai le mea lea, ioe, Son, vaai lau penisione lena la uma iā oe, Son, ioe. Ia e faapena, o le tulaga lelei lena, ia o lenei vaega o le aso, ia e faatalofa atu ai i le paia maualuga o le tatou atunuu, ia i lenei aso, malo le soifua manuia, malo le soifua maua, malo foi le lagi e mama, ia faatalofa atu ai foi, ia i lenei vaega o le aoauli 15 nei minute o tea le itula e 2 le tautua ma le auaunaga a le tatou alaleo, ia le 106.1 Famo, ia i lenei vaega o le aso. Lea foi ua sui mai le tatou nofoa, ia faafetai foi le uso ia Tasi Tutolevaa mo le tatou tou ma le matou mafutaga i le aoauli, ia ma nisi foi o le tatou au faa, le au galulue i le taeao, ia o lo outou auauna lenei Ieremia Tapumanaia, lea o le a tatou feiloai ma outou i lenei taimi, ia seia paia foi le itula e 5 le afiafi a nanei. Faatalofa atu ai foi ia i nai faafeagaiga taulagi, ia ma o latou faletua so o se fatafaitaulaga, o lo o pena foi ona outou galulue ma o fea lava foi se vaega o lo o outou faalelemalu ai ona o le tulaga o le talaiga o le finagalo o le tatou Tapaau Sili o le lagi, ia, matou te faatalofa atu i lenei vaega ia o le aoauli ia te outou. Faatalofa atu ai foi le tatou tama ma tinā matutua, ia, o le gata foi lea ia o le au lauao sinasina o le tatou atunuu, ia o lo o faapena ona faafogafoga mai i le tautua ma le auaunaga a le tatou alaleo. Faatalofa atu foi ia, i nai tama ma tinā matutua, so o se vaega lava o lo o outou mafuta mai ai, ia, o fale o tagata matutua, ia, o fale o lo outou maota ma outou laoa, ia, o totonu o maota gasegase, ia, malo lava le galulue, malo le onosai, malo le tauatai ia te outou. Ia, faafetai foi mai la ma la outou i la outou foi pitolaau, ia o lo o manuia ai foi alofaiva ia o le au galulue. Faatalofa atu ai foi ia ia i latou uma lava o lo o faapena ona maua mai tatou faasalalauga i lenei taimi, ia o le matou au galulue, ia o i latou o la ua manava galuega, ia o i latou o lea o le a sauni mo le latou sifi o le afiafi, malo le galulue ia te outou. Faatalofa atu foi nai a tatou faatalofa atu foi nai a tatou alo ma fanau o le gata foi lea i o le tatou au o le a tatou au nisi o nai a tatou matua o le a pikiina nai a tatou alo ma fanau 18 nei minute o tea i le itula e 2, malo le galulue, malo le onosai ia te outou. Gata foi lea ia o le tatou auvaega lea o galuega faavaitaimi uso ma tuafafine, ia o lo o faapena ona tatou mafuta ma i latou o lo o galulue i lenei atunuu, ia ona o galuega pei ona tofia i latou, malo le onosai ia te outou. O le tautua lava lenei ma le auaunaga a le tatou alaleo le 106.1 Famo, pei ona i ai lenei vaega o le aoauli 18 nei minute ua tea i le itula e 2. Malo le galulue, malo le onosai, malo le tauatai. Malo foi le faamalolosi i outou faiva alofilima, faatalofa atu ia te outou uma lava i le gata foi lea ia o luga o le tatou upega tafailagi, faatalofa atu foi i le Afioga ia Faamausili Sianava, ia o lo o faapena ona tais ma le malosi i lenei vaega o le aoauli. Gata foi lea ia o le uso ia Pepe Taumasina, o lo o faapena ona mafuta mai ia o Tau Pepe, le gata foi lea o Tagoai Ronnie Tautasi, ia o lo o faapena ona mafuta mai lenei vaega o le aso. Malo le galulue, malo le onosai ia te outou. Ia, ia o le olaga lenei e i tatou, ia e faapena. Ia, a tatou le galulue, ia ua leai foi se mea e maua i lenei atunuu. Ae malo le faamalosi, malo le onosai ia te outou. E i le agaga maualuga, ia o lo o sologa lelei galuega faatino, polokalame faagasolosolo i lenei taimi, ia o taumafai pea le tatou alaleo, tuuina atu nai faafiafiaga mo outou. Gata foi lea, ia o tatou polokalame i lenei vaega o le aso. Malo le galulue, malo le tauatai, malo lava foi le faamalolosi i outou faiva alofilima. Ia, o le tatou polokalame, o le folaina atu tatou polokalame i lenei taimi, o lea ua le a 20 minute e tea le itula e 2, toe faamanatu atu nei a tatou matua, o le mo le pikiina o nai a tatou alo ma fanau. Ia, ua tatau ona faasauni i le taimi lenei, ia ua tatau ona e agai atu mo le faleaoga o lo o aoga ai lou alo. O nisi o i latou aoga kolisi, ia o lea ua leva ona tuua, e i ai nisi o aoga o lea ua tuua na tuua na lei la, ia ae o pei o aoga ia primary school ma aoga ia kindy a tatou, ia o lo o tuua lava i le taimi masani. Ia a faapea o oe le gafa ma le tulaga lea, ia tape le ogaumu, ioe, ne i te i ua mu se mea, ia ma e fai atu ia te ia i le toeaina ma le lomatua. Ia, faatali atu oulua, aua ea, aua lua fia tausi Sami. Ia, aua te lua popole, ioe, so ou alu atu se i piti mai ia, ia tamaiti, ioe, aua afai e le toeaina ma le lomatua e te alu e piti ia tamaiti, ia e malamalama lelei le toeaina ma le lomatua, ia ona piki lea o i latou, lea o le a afa le itula e 2, afa le itula e 2 toe tuuina atu le tatou polokalame lena i le Universite, fai, le Universite Victoria, ia i le afa o le, o le afa o le 2, ia a maea, ia ona toe tuuina atu lea o tatou polokalame 3, 4, 5, toe tuuina atu o tatou talafou, ia ona mamafuta atu lea, ia ma le uso ia Tasi Tuitolovaa i le itula e 4 agai le 5, ia mo le tatou apafoe faatino. Ia o le tulaga o tatou faafiafiaga, aua tou te popole, lea la o tago tuuina atu faa, ia tatou faafiafiaga mo outou, ia aua le feagai o outou i galuega, luga o le auala ua manava, o i latou o lo o faigaluega i taavale, so o se taavale faigaluega o lo o e faatino ma e galue ai. Malo le galulue, malo le onosai ia te outou. O lea o le a tuuina atu nei a tatou faafiafiaga i lenei taimi. Afa loa le itula e 2, ia ona tuuina atu lea o le tatou polokalame lena, ia mai le Universite Victoria, ia ona toe tuuina atu lea o tatou faafiafiaga, ma nai a tatou faamanatu, ia ma nai vaega e logologo puialii e le tatou atunuu. Ia, ma tuuina atu ai foi le auiliiliga mulimuli o tatou talafou, ia ma tuuina atu ai le tatou ape foi faatini ia i lenei aso. Malo le galulue, malo le onosai ia te outou. Ia nai faafiafiaga mo outou lenei taimi, talofa, talofa, talofa lava, ia i le tautua o le auaunaga a le tatou alaleo, 16.1, fāmō i lenei vaega o le aso. Ave taavale, ia o le a le sa o lo o e faatautaia i lenei taimi ma e agai atu e piki whānau, faautauta lelei, ia ne i te i ua i ai ni faalavelave ma ni pefea tupu mai, ia i le faaiuga o lenei vaiaso. Ave taavale se i alualu lemu O fautuaga mo oe le uso i mautu Tausisi Tulafono le Malo Le gata i Samoa nei faapea foi o Ave taavale aua le soona mitavale Fofoga uumi le nau e nofo i ou talane Vaai lelei i luma o le talatalanoa E moana foi o le ata tulele tamaloa Ave taavale se i alualu lemu O fautuaga mo oe le uso ia mautu Tausisi Tulafono a le Malo. lelei faapea foi o. Ave taavale, afai o e lagona mai o matou leo, a matou fautuaga, e te oti le saosao, e te saogalemu i lou faautauta. Pe a faapitoa lenei pese mo ave taavale uma lava. Ia manuia tele galuega o le aso. Manuia le aso. Ave taavale, aua e te alu ona. Ne i afaina se tagata i le auala. Vaai lelei nai tamaiti i le aoga. Maua oe leoleo siaki sao e i le sila. Ave taavale, se i alualu lemu. O fautuaga mo oe le uso ia mautu. Tausisi Tulafono a le Malo. E le gata i Samoa nei faapea foi o. Ave taavale, se i alualu lemu. O fautuaga mo oe le uso ia mautu. Tausisi Tulafono a le Malo. E le gata i Samoa nei faapea foi o. Tagata savavali, savavali mafaitete. Aua ne i faia ni taaloga i le alatele. Ne i te i lava ua tupu se faalavelave. Ona e tuu ai lea nai ave taavale. Ave taavale, se i alualu lemu. O fautuaga mo oe le uso ia mautu. Tausisi Tulafono a le Malo. E le gata i Samoa nei faapea foi o. Ave taavale, se i alualu lemu. O fautuaga mo oe le uso ia mautu. Tausisi Tulafono a le Malo. faiaoga. Samoa, Samoa e, fai sau faatatau, o le poto e aoaoina ia faasalalau. Faasalalau. Tatou tausaili, po o fea le sili, o le poto lava e avea ma tamalii. Sa tatou savali pei se tama valevale, o aso ua mavae, sa nati alo tapale, e ao pouliuli, sa faalavelave, ua punitia ai Samoa o si o tafale. Samoa, Samoa. Ou te fiafia e faailoa atu i lenei taimi ua maua le avanoa e feiloai ma le Susuga ia Faaaliga Leota, sui o le tatou Iunivesite i Vitoria, aua le tatou polokalame faaopoopo o lenei taeao. Soifua manuia Faaaliga, talofa lava. Ia, faatalofa atu Tufua i lenei taeao matagofie. Ou te faatalofa atu foi i le paia o si o tatou atunuu o lo o faafofoga mai i le tatou polokalame o le Iunivesite. Ia, e ala atu foi i le siufofoga o le laumua, faatalofa atu i susuga i faafeagaiga ma outou faletua, nai tuaa matutua, ia po o ao sinasina foi i si o tatou atunuu o lo o faia le faiva o le tapuai i lea aso ma lea aso. Faatalofa atu i nai tamā, ia ma nai tinā, ia o le autalavou, ia seia oo lava i nai fanau. Tulouna lava, ia ma faatalofa atu i lenei taeao matagofie. Ea, pisi oe a? Fai lava sina pisi. Feagai ai foi ma, ia o taimi fiafia, o taimi fiafia, ia mo si o tatou atunuu, ia aemaise foi le Pasefika lautele, ia ma nai, nai o tatou uso ma tuafafine foi i nisi atunuu, ia ma o le taimi e tatau ona pisi ai i fiafiaga foi ona ua iu ma le manuia ia taumafaiga ia a nisi foi o nai o tatou tagata. Manaia, ou te iloa e sao lelei oe i le taimi o le fiafia. Ae ou te, ou te lagona foi o outou ia e galulue i le University, ai foi se lagona o lo outou fiafia i tamaiti ia na outou vaai ai i le 3 i le 5 tausaga o taimi o outou feiloai, a o lea ua outou vaai atu ua faamanuiaina, ua iu le taumafai a fai. Ia, e moni lava Tufue, o nisi o nai alo ma fanau, ia o lo o matauina mai lava i le taimi sa aoga i totonu o aoga tulaga lua, ia po o le high school, ia po o le kolisi foi. Ia i le taimi o le year 11, ia year 10, ia o le vave lava o le taimi, o le vave o le soifuaga o lo o tatou i ai. Ia o lea ua oo mai le taimi e faaiu ai, ia pe ua maea foi le latou taumafaiga i le Iunivesite, ia ua sauni atu foi e o atu e sue ni galuega ia ma auaunaga ia aua foi ia aiga ma ekalesia. Moni, malo. Ia, e i ai se vaega muamua e te fia saunoa i ai e le i lauina le talisi, aiga? Talitonu Tufue o le pau lava o lea o le faamanatu atu o afiafi o faamatalaga ia po o afiafi foi e faasoa ai ia ia nisi foi o tulaga taua a le Iunivesite o le o le aso ananafi ia po o le aso o le aso Lulu, o le aso Lulu sa faataunuuina ai ia le afiafi lea i Palmerston North, ia o lo o gasolo ia ia polokalame a le matou foi itu o le o le Iunivesite o le o le recruitment ia po o po o tagata foi e fesoasoani i nai o tatou tagata ina ia talanoa ia ma faamalamalama ia itu i totonu o le Iunivesite. Ia afai e te fia silafia ia pe te fia talanoa foi i itu taua o le Iunivesite ia ma mea foi e tatau ona tapena ai ia si ou alo ia po o se isi foi o lau o totonu o le aiga, ia ona faasootai mai lea tatou talanoa. Ia, ae o le taimi nei, Tufue, e talitonu o le ta faasaga loa e lau le ta lisi ona o talitonu o lo o faatali mai si o tatou atunuu foi i suafa o alo ma fanau ia aemaise foi nai nai tagata o si o latou aiga. Malo. E i ai nisi o le tatou atunuu, ia, e pei o aoga faa-Iunivesite o le maualuga lea e le toatele nisi e ausia. Fai la e faamanino ia le eseesega o faailoga eseese ia i luga o le tapepa mo le silafia, aemaise ia postgraduate, ia faasolo atu i luga i le masters, ia afai o i ai se tatou PhD, ia aemaise foi o bachelors i lalo mai. Ia, faafetai lava Tufue. O le, o le faasologa o o nisi foi o faataitaiga o le bachelors, o le, o le faataitaiga manino lava mo si o tatou atunuu, ia aua foi le silafia, o totonu o kolisi, ia e faataunuu ai ia le, ia e fai level, e i ai ia, ia tulaga o qualifications. O le, o totonu la o kolisi e faataunuu ai ia le NCEA Level 1, 2 ma le 3, po o le 1, 2, 3. Ia ona oo lea i le Level 4, 5 ma le 6, o i ina e fai ai ia le vaega lea o diplomas, ia o certificates, ia e tele lava o, o Polytechs, ia ma Weltech, o tele lava o nai o, o nai o tatou institutions na e faia ia le level na. Ona amata ai lea o le bachelors, o le bachelor e amata i le level 7. O le 7 e amata ai ia le, ia le bachelors. O le 8 e i ai ia le postgraduate diploma ma le honours. Ia o le level 9 ia e i ai le masters. Ia ae level 10 loa, ia po o le tulaga maualuga lea o le o faailoga, ia o le PhD. Ia e pei o se ata lena mo le silafia o si o tatou atunuu. Ia e amata mai lava i le kolisi, faasolosolo lava le olaga soifuaga ia ona oo ai lea, afai lava e au i luga i le level 10, ia viia le Alii. Ia a leai, ia mea sili la e maua sina fasipepa e fealualuai ai i totonu o galuega ma pisinisi, ia e faailoa foi i e o lo o avea ma pule i totonu o na foi pisinisi. Malo faafetai, o le a taolo le lisi. Ae le i tolaulauina ia suafa o le tatou lisi, e muamua lava ona faamalulu atu i le atunuu ne i i ai se suafa e sese le faaleoina, pe i ai foi se suafa e misi. Afai e le sao le faaleoina atu o se suafa, toe valaau mai i le tatou laina e faasao atu faamolemole pe a uma le polokalame o le 385 2041 i se taimi o lenei aso. Ae o le a ou tolaulauina suafa o i latou ua iu ma le manuia le taumafai, ia lea la tolaulau e le Susuga Faaaliga Leota a latou faailoga. O le suafa muamua o Angela Solomona Pauu. Postgraduate Diploma in Education. Malo, malo. O Brooke Kylie Kuresa. Master of Health. Manaia, e fia faia sau saunoaga i le faailoga lea? Ia, faafetai lava Tufue. O a fia faailoa atu si o tatou atunuu, ia, o le tamaitai lea ia Brooke Kylie Kuresa. Ia, o se alo lava e faasino nei i Porirua. Ia, ae ua faailagi folauga, ia, o si tamaitai lea o Brooke. Ia, o se tasi o toa foi i le itu lea o le health, le itu taua lava lea o le health. Ia, o se tasi foi, talitonu e i ai ona faailoga faapitoa lava, ia, ma nisi foi o sikolasipi sa sa maua e Brooke i lea itu o le health. Ia, talitonu e i ai foi se vaega taua lava o le itu Pasifika, ia, sa i ai se sao o Brooke i le itu o le health, ia, e momoli atu ai ia le ia alofaaga ia ma le faamalo foi ia i tuaa o Brooke, ia le susuga ia Cassius ia ma le faletua, ia aemaise foi le paia o le aiga Kuresa. Ia, talitonu o lo o e le faigofie, ia, ae o lenei vaitau, ia, o lo o maua ai sina fiafiaga, ia, aua foi le faamanatuina o le tamaitai lea o Brooke, ia, Kylie Kuresa, ia, ma si ona taumafaiga i totonu o le Iunivesite, ia, o lea ua ausia ai, ia, po ua mauaina foi le Master of Health, ia, aua foi ia se molimau ia i nai aiga, ia, aemaise foi le aiga e faapitoa ia Brooke Kuresa. Malo, faafetai. O Daphne Tania Amataga. Postgraduate Certificate in Public Management. Malo. Edwin Peter Hendriske. Ski. Master of Secondary School Leadership. Emilia Ruby Wilson. Master of Educational Psychology. Manaia. Kili Saunders. Graduate Diploma of Teaching Primary in Teaching Primary. Leaia Teresa Leo Alafaio. Postgraduate Certificate in Nursing Science. Linda Laurosa Langi Sime. Master of Secondary School Leadership. Malo. O Tehani Kalei Teresa Tauvaga Atumua Scanlon. Master of Nursing Practice. Teresa Fagaiava. Postgraduate Certificate in Public Management. Thomas Seuao Tufuga. Postgraduate Diploma in Science in Computer Science. Veronica Taimua Ligaliga. Master of Information Studies in Library Science. Ooh. Amy Aquilin Ann Southern. Bachelor of Design Innovation in Media Design. Anthony Te Moana Atoni. Bachelor of Arts in Criminology and Pacific Studies. Asomua Lemalama Joseph Fa'aso'o Matumua Hollywood. Bachelor of Commerce in Commercial Law and Management. Aiden Christopher Wong Renfreely. Bachelor of Design Innovation in Communication Design. Bianca Eva Petelo. Bachelor of Arts in Criminology and Pacific Studies. Malo. Pinto Chandrika Fiti Jaiteth. Bachelor of Arts in International Relations and Political Science. Blake William Joseph Marshall. Bachelor of Arts in Criminology. Brandon Va'a Va'a. Bachelor of Arts in Cultural Anthropology and Education. Ooh, malo taumafai. O Brooke Deanna Young. Bachelor of Laws and Bachelor of Arts in English Literature. A iloa atu a te ua i se suafa e le sao ia na vili mai le isi taimi faamolemole. O Seriette Wenten a po Seriette Wetwen Luisa Milovale. Bachelor of Arts with Honours in Pacific Studies. Faamole atu fue o le faasaoga o le suafa lena o Siri Twintwin. Ah, Siri Twintwin. Muamua e le o sau i a. Siri Twintwin, ia, malo lava Siri, malo le faamalosi. Malo, tai. O Dylan Hililo Savelio Rooney. Bachelor of Arts in Education and Pacific Studies. Ella Caitlin Feaunati. Bachelor of Health in Health Promotion. Oh, malo. Esther Lily Alice Niu Taulapapa Saipani. Bachelor of Arts in Cultural Anthropology, Pacific Studies and Samoan Studies. Oh. Esther Peresia Patu po Patu. Ah. Yeah, Patu. Patu. Oh, Bachelor of Arts, sorry, Bachelor of Laws. Ooh. And Bachelor of Arts in Pacific Studies. Manaia. Ezekiel Api Taulalo Atilua Fagaese Sauvao Fiso. Bachelor of Commerce in International Business. Feunai Lima po Lima. Bachelor of Arts in Cultural Anthropology and Education. Gloria Aiga Lafaililo. Bachelor of Arts in Psychology. Hatesa Elisapeta Vailoa. Bachelor of Education Teaching, Early Childhood in Teaching. Iorana Taufafo Tafili. Bachelor of Arts in Criminology, Cultural Anthropology and Samoan Studies. Jared Montgomery Seumantafa. Bachelor of Arts in Criminology. Oh, manaia tele faailoga tamaiti. Johnson Aumua Peseta. Bachelor of Arts in Criminology and Psychology. Oh. Oh, Joseph Henry Schrounder. Bachelor of Arts in Film and Psychology. Caitlin Anna Tapua'i. Bachelor of Arts in History. Kelly, a leila ua uma lena a. Kendall Andreas Lay. Bachelor of Architectural Studies. Korowai po Korowhaialofa Bridget Kisling. Bachelor of Arts in Māori Studies and Sociology. Lawrence Wilson Reed. Bachelor of Design Innovation in Industrial Design. Leki Simona Efaraimo. Bachelor of Commerce in Commercial Law. Leon Iosefo Benjamin Sio. Bachelor of Commerce in Accounting. Lesina Campbell Pereira. Bachelor of Arts in Cultural Anthropology and Pacific Studies. Lisale Tavita Faavesi Talamaivao. Bachelor of Arts in Cultural Anthropology and Religious Studies. Oh, malo, malo taumafai whanau. Malo lava. Tatou ia alu pea le tatou lisi. Loleseti Poasa. Bachelor of Health in Health Promotion. Olivia Sarona Laumata Faletutulu. Diploma in University Studies, Pasifika Pathways. Manaia. Maepa Saolotoga. Bachelor of Arts in Pacific Studies and Samoan Studies. Masina Tauali'i. Bachelor of Arts in Criminology and Media Studies. Le suafa na le o Michaela. Michaela, Michaela Helen Nita Vaafusuaga. Bachelor of Commerce in International Business. Monari Evoalama Afele Falepeau. Certificate in Deaf Studies. O Nathan John Leuatea Malaitai. Bachelor of Commerce in Economics, o si alo lea e sa ausia foi le vaega lea o le Manaaki Scholarship. Oi. Ia e sau mai Samoa, ia malo lava Nathan le faaeaea, malo foi le faamalosi. Manaia, ia o le ua tumu foi ona aiga mai Samoa. Manaia. Noa Ioane Lau Young. Bachelor of Arts in Criminology. Olivia Atalina Tauipu. Bachelor of Arts in Cultural Anthropology and Samoan Studies. Penelope Margaret Sherrock Maifea. Penelope, Penelope, Bachelor of Arts in History and Psychology. Ia, a faa-Samoa la e matou Penelope. Ia, ia, sa faamalulu atu. Penina Teresa Sitagata. Bachelor of Arts in Criminology and Samoan Studies. O Queenie Matale po o Matale. Bachelor of Arts in Cultural Anthropology and Pacific Studies. Ray Ching Lorenzo Parker. Diploma in University Studies, Pasifika Pathways. Sarah Talina McLeod Venu. Bachelor of Architectural Studies in Architecture. O Seisana Mua Laulu. Bachelor of Arts in Film. Manaia so. O Sheikna Lolouta. O Shekinah le Oh, suafa. sorry. Ia, O Shekinah Lolouta. Ia, Shekinah, malo Shekinah, Bachelor of Arts in Pacific Studies and Samoan Studies. Sophia Elisabetta Lupe Lawrenson. Bachelor of Arts in Media Studies and Sociology. O Tailua Clauden Roma. Bachelor of Laws in Law, se tasi foi lea o alo mai Samoa. O le manaia. O Tyler Tulai Mason Fuiava. Bachelor of Arts in Cultural Anthropology. Temukisa Taito. Bachelor of Building Science in Project Management and Sustainable Engineering System. Oh, so le manaia tele a. Manaia. O Valentina Tufunga. Bachelor of Commerce in Information Studies. Valora Vavao Leilua Tiatia. Bachelor of Arts in Education and Pacific Studies. Tia. Wayne Aquila. Bachelor of Commerce in Public Policy. William Yosefo Antonio Morrison. Bachelor of Laws with Honours in Law, Bachelor of Arts in Political Science. Xavier Haynes Gross. Bachelor of Music in Classical Performance. Malo lava. Oh, ia, pati. Manaia tele sole. Faamalulu atu ai i se suafa e le o sao le faaleoina, aemaise foi se suafa o misi atu ia ona faailoa mai lea. Aiga, e se foi le manaia o faailoga o tamaiti. Tausaga uma e taumasuasua le lisi lea tatou. O le manaia o le manaia o le taumafaiga o o alo ma fanau o le tatou atunuu Tufue. E eseese lava ia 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 vaega o le Universite ia po o mataupu ia ma taleni ia o lo o o lo o maua foi e nai o tatou tagata. Ia moni. Ia o le o le manaia lena o le o nai taumafaiga lea ou te vaai atu ai i le le ta fasipepa lea i ai. Ia. Ia e e eseese uma ia faailoga tagata e le o na o le Bachelor of Arts ia po o le Science po o le po o le Commerce. Ia o lea e i ai foi nai isi o lo o vaai i le vaega lea o le health, ia o le itu taua lea o le soifua maloloina ia o nai o tatou tagata. Ia ma le vaega lea o le au tusiata le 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 tele na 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 faua ia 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 fale a e o le o le au vaega e i ai ia le au vaega le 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 tusia le ata i le amataga. Ia o le au vaega ia o le architecture. Ia ona ona ave lea o le fasipepa na ia i e foi ua mauaina ia le le building science. Ia ona fau lea e le au vaega na ia fale. Ia ona ona maua ai lea o nofoaga aua foi nai o tatou tagata. O le manaia lena o le ta lisi lea i ai. Ioe, Tuafua. Sao lelei. Ia, ia, malo, faafetai mo le, faafetai mo le tapuaiga matua o Ekalesia ma le atunuu atoa, iu manuia le taumafai o outou fanau. Ia, e tele lava sikolasipi eseese ia e pei ta te vaai atu lava le tele o sikolasipi e lilifa ma mafuli i technology, science, ia e pei o le lua lena lea e tulituli ai Niu Sila. E i ai foi musika, tele foi sikolasipi i musika. Ia, faaaliga i saunoaga mulimuli a o le i. Ia, faafetai lava Tufua, ia talitonu o lena ua tea atu foi ia le, le, le lisi foi o igoa e ua faaeaina foi i lenei vaitau, ia po o lenei foi taimi o le tausaga, ia malo lava. O le viiga e tumau i le Atua ona o taleni ma agavaa, ia aemaise foi o le taumafaiga o nai o tatou tagata. Ia e momoli atu ai le faamalo ia ma le agaga faafetai ia i e foi ua faaeaina i lenei vaitau, ia aemaise foi nai matua o aiga, ekalesia o e foi sa tapuai ia aua foi le alofaiva atu o nisi foi o tatou tagata ia i totonu o le Iunivesite. E le o se mea faigofie le e fai, e fai lava sina faigata, ia ae talitonu o le tou tatalo, ia aemaise foi le tou faamalosi ia i nai alo ma fanau, ia tatou galulue faatasi, galulue mai matou i le Iunivesite, galulue atu foi ia, ia si o tatou atunuu i nai aiga ma ekalesia, tuufaatasi ona maua ai lea o se manuia, ia aua foi ia le lumanai o nai alo ma fanau ia ma nai o tatou tagata, aua le tautuaina o aiga ia ma ekalesia ma nuu, ia malo lava, malo le faamalosi. Ia o le a foi se se sasi foi o lenei itu o le Iunivesite, ia aua foi le taimi o le taumafaiga foi o nai alo ma fanau e ua lauina o latou suafa, ia faamagalo, alofa ma faamagalo i matou nei. Ia ae tatou agai i luma ia aua foi se manuia lautele o le tatou atunuu, ia aemaise foi ia nai o tatou tagata ia o lo o o lea ua faauu, ia o le tatalo lava ia ia manuia ia folauga, ia o le a alo atu ai. Ia aua foi le lumanai o lo o i ai ia galuega ia aemaise foi nisi o fuafuaga ma polokalame ia aua foi ia le tausiaina o aiga ia ma, ma, ma nuu ia ae o se leo lena o le faatauvaa e momoli atu ai ia alofaaga ia i si o tatou atunuu e o lo o faafofoga mai ia i le tatou polokalame, a, polokalame malo lava, malo le faamalosi, malo le tautua, malo ia le tatalo mai. Ia o lea ou te tatalo atu foi, ia o lo o tatalo atu foi le, le auaunaga i totonu o le Iunivesite, ia aua foi si o tatou atunuu. Manuia ia fuafuaga ma faiva o lenei aso, ia aemaise foi le alo atu i le faaiuga o le, o lenei vaiaso. Soifua ma ia manuia. Faafetai tele Faaaliga, faamalo foi mo la outou galuega o lo o fai i le Iunivesite. Faafetai. O le taua o la outou galuega o lo o i ai Pasefika ma Samoa o lo o o atu tamaiti e fia maua le fesoasoani ma outou fesoasoani. E le gata i lea, o le fesoasoani foi i matua aua o le gagana Samoa, o le gagana Igilisi, o le gagana lona lua lea le tele o matou Samoa, tatou Samoa. Ia ae faafetai tele mo outou tiute, sagai ane pea ai o le tai ma faamanuia ia te outou. Faafetai. O le faauuina o tamaiti, ia o le ai foi lea, ua tau le ai o la outou galuega o lo o fai i le Iunivesite. Ia ae manuia faiva ma tiute o lenei aso, alofa atu foi i le aufaigaluega. Manuia foi lau susuga Faaaliga. Faafetai. Ia, o lena ua faafofoga mai le tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi, ina ua toe 4 le minute ona tale le itula e 3. Ia, i le tatou faa, i le nisi foi na o tatou faatalatalanoaga, ia, i le University. Ia, aua o lea ou te iloa, ia, o le vaiaso lenei, ia, o le po foi o anapo ma le la vaiaso, lenei vaiaso, Ia sa i ai foi nisi o le tatou atunuu, nisi o alo ma fanau o le tatou atunuu Pasefika, ia sa faapena ona aotauina ia i le University, ia lea sa faamaua le avanoa ia i o latou faauuga i le po anapo ia ma lenei vaiaso. Ioe, ia o lea ua ou manatua ai foi ia le tuafafine ia Valentina Tufuga Masoe, ia sa i ai foi i le tulaga o le faauuga. Ia faafetai manuia tele ia le faauuga, manaia tele le tulaga foi o le tau le vaavaai atu foi o le toatele o matua le gata foi le o alo ma fanau Pasefika lea sa faamanuiaina. Malo le malo le onosai, ioe, malo le tauivi, malo fai o le faiva, ia o se agaga mimita foi o tatou matua le gata foi le o le tatou atunuu. Ia pe a faapea foi e iu ma le manuia outou faiva sa outou tausinio ai, ioe, e ese foi le taua o lenei lava foi polokalame sa tuuina atu, tatou te faamalo ma o tatou faaalo, ia ma o tatou faafetai foi i a tatou alo ma fanau ma i latou uma lava sa faauuina ia i le po anapo ma lenei vaiaso. Ia, o lea la ua tonu ai foi la i lou mafaufau, a. O le a tuuina atu pea nai tatou faafiafiaga. Ae a faapea nei te i ua i ai se isi e fia valaau mai momoli ona ona faamanuiaga ia ni faamanuiaga i nisi foi o i latou sa faauu o alo ma le fanau totonu o aiga. Ia, atonu e maua lou avanoa e te valaau mai ai. Ia, a o lea o le a tuuina atu pea nai faafiafiaga ia mo outou lenei taimi. 3, 4, 5 tuuina atu a tatou tala fou. Ia, o le taimi lenei, o lea o le a tuuina atu pea nai tatou faafiafiaga ia i le tatou atunuu. Ia, ae a faapea e te fia manaomia sou, sou faamanuiaga, ma tuuina mai se faamanuiaga mo nisi o alo ma fanau, alo ma fanau ia i totonu o tatou aiga, aua le feagai ai foi ma le faauuga, ia o le lenei, o lenei vaiaso, ia o lea o le a tatala atu le tatou laina mo outou, a o lea o le a tuuina atu nai faafiafiaga mo outou i lenei taimi. Escúchame, mi amor, tú sabes lo que quiero. Me dices que no entiendo, sé que estás mintiendo. Te pido por favor, me tratas como un tonto. Decir de una vez me estás volviendo loco. Que sí, que no, que nunca te decides. Yo sé que tú me quieres y no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes lo que quiero. Lea ua maua le tatou valaau, talofa. Ia, soifua manuia Jerry. Malo soifua. Malo soifua. Malo soifua. O a mai lou aso? Ia, manuia faafetai. Ia, Ia lelei. o Vaifale Malesi lea telefoni. Ia, Vaifale Malesi. Ia, ua maua lou avanoa. Ia, faafetai. Ia, o ke loa o ngā ua mae'a ngā mai le aso ananafi ia faamanuiaga o le aso oi o le faauuga o si ou atalii na fai anapō. Manaia. Ia, o ke loa lenei avanoa taua ia e momoli atu ai la'u agaga faafetai tele lava i le leitio foi ona o le avanoa foi sa faasalalauina ai faamanuiaga o le aso oi o le faamoemoe o si ou atalii. Ia, ae le gata i lea, ia e faafetai atu foi ia i latou uma lava na momoli mai foi alofaaga ma faamanuiaga i le atalii ona o lona faamoemoe ua iu ma le manuia. Ia, o lenei foi avanoa taua, ia e momoli atu ai lau faafetai tele lava i si o, i o matou aiga uma lava, i si ou tinā i lana tatalo, ia ma lana tapuaiga foi i taumafaiga a le atalii. Ia, e le gata i lea, ia o nai ou uso, le afioga ia Lupe Matasila, ma le faletua ma le aiga, ia le gata i lea, ia o nai ou uso ma tuafafine ona e toatele, ia o le a le taua outou suafa, ia e le gata i lea, ia o nai o matou matua faaleagaga, le susuga ia Paulo Seleni ma le faletua ia Sieni, ia e le gata foi i lea, ia o le susuga i le feagaiga ia Ape ma le faletua ia Gase, ia o le latou tapuaiga i fanau. Ia, faafetai foi i aiga ma uo ma ia mo faamanuiaga uma lava sa faaoo mai i luga o le Facebook, ia e gata i lea o le telefoni, ia o le matou tatalo, ia agalelei le Atua faamanuia tele ia te outou. Ia o le tatalo lava ia, ia aoga nei avanoa ua maua e le fanau ina ia maua ai se lumanai manuia, ia aua le Atua ma lona finagalo, ae le gata i lea o aiga. Ia faafetai tele manaia, ia ae le gata i lea, ia o nai uo foi sa feiloai ananafi, ia sa faamanuiaina foi o latou alo ma latou fanau, ia malo le tapuai, malo le tatalo, ia ua iu ai ma le manuia ia faiva ma taumafaiga a le fanau. Ia o se faamatalaga lea lenei afiafi Jerry, faafetai tele lava mo le avanoa, faamanuia le Atua i lau susuga. Ia. Polokalame o toe lenei aso. Ia, malo, faafetai, faafetai foi i lo tou pito laau. Ia, manuia tele lenei afiafi, tatou feiloai pea. Ia, faafetai, feiloai pea, Ia, faasoifua. Escúchame mi amor, te pido una alegría, te ruego todo el día, te ruego todo el día, te pido por favor, me tienes como un tonto, Ricardo tierno loco, Ricardo tierno loco, que sí, que no, que nunca te decides, yo sé que tú me quieres y no me lo dices, que sí, que no, que nunca te decides, tú sabes lo que quiero, ya no me lo dices, que sí, que no, que nunca te decides, tú sabes que lo quieres y no se lo dices, que sí, que no, que nunca te decides, tú sabes lo que quieres, ya no se lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Yo sé que tú me quieres y no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes lo que quiero, ya no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes que lo quieres y no se lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Suga ea o oe lea ua gata ai. Ou foliga ua lasi i le vaai. O taimi uma na o oe i lo'u loto e. E le galo ia te a'u ua sili lava oe. E le galo ia te a'u ua sili lava oe. Alu aso ae sau aso fai so oe. La'u pele ua tasi lasi moe moe oe. O lo Taulaga Tagaloa ma nai faafiafiaga mo outou suga ea. Ioe, o a mai oe suga. Ioe, o e faamalosi ai le galuega a le suga po ua e alu i le fale. Ioe, malo lava suga le galulue, malo foi ia te outou le onosai. Ia malo lava foi mo le pikiina o nai o tatou alo ma fanau. Lea ua 10 nei minute ua tea ai le 3. Ioe, e i ai le talitonuga o lo o sologa lelei pea polokalame faagasolosolo e o le vave ia foi o lenei vaiaso. Ioe. Ia ua tatou a savalivali atu foi i le aso 17 lenei, ia o le masina e 5 2024. Lona uiga, o le a tatou oo atu foi i le ogatotonu, ioe, a o a mai lau folauga, ioe, o a mai le amataga o lou vaiaso ma le faaiuga o lou vaiaso, ioe, o a mai polokalame i totonu o le aiga, o a mai le tulaga i le va ma le toalua, ia o a foi le tulaga i le i ma fanau, ioe. Leaga e i ai foi le taimi e faafitauli ai foi ma faalogotatā le fanau, ia ae i ai le agaga maualuga, ia sa e faapalepale, ioe, ia sa e, sa e lapatai, sa e tuualalo, ioe, sa e faufautua, ia, i le, i le, i le fanau, ia e tusa ai foi ma le agai atu i aoaoga, ia o le feagai ai foi, ia i nei vaitaimi faigatā ua i ai lo latou soifuaga i le tulaga o aoaoga ma taimi o lea ua tatou vaavaai ai ia, ia i latou lea sa faauuina mai i lenei vaiaso, ia o se agaga fiafia, ioe, maua foi le avanoa i le vaiaso na se, le vaiaso lenei, ioe, ia sa asiasi atu ai foi i nisi foi o aiga, ia malaga mamao mai Samoa, ioe, malaga mamao mai Samoa, ia ona o le taupati mai, ioe, ona o le fia molimauina fia molimauina ia ma se'i ia latou lagolagoina ia le taupati foi a le a le galuega fita sa feagai ai ma fanau, ia o lea ua ua faamanuiaina lo latou taumafai i le faaiuga o lenei i le faaiuga o lenei vaiaso. Ioe, a o i latou foi e le i e le i maea le tulaga o le taumafai, taumafai, ioe, taumafai, taumafai, ioe, ia auā e i ai le pese ua masani ai, ea, ia e tatau ona e galue, ioe, galue, galue, ia taumafai, taumafai, ioe, ia oo mai le pō, ia ua leai se mea e toe mafai, ioe, lona uiga, taua tele le tu le tulaga e pei ona i ai ia aoaoga nei a tatou alo ma fanau, toe momoli atu ai le agaga o le faafetai tele lava ia le tatou alaleo, ioe, i nai a tatou alo ma fanau sa faauuina, ia e le gata i le po anapo, a o lenei vaiaso, ioe, ia o lena latou vaavaai ai, ia i faamanuiaga sa fai atu ai le toeaina ma le lomatua, ioe, le tama ma le tina, Son, fai le mea aoga, ioe, Son, tau tuu le matamata i le TV, ae, ae tatau ona fai le mea aoga, ioe. Son, tau tuu le mea mo le taalo le mea mo le PlayStation ae tatau ona fai le mea aoga. Ioe. Ia, na la latou tagatagai ai. Ia, o le a o atu galuega e sue outou. Ioe. O le a tou maua ni tupe lelei, o le a tou maua ni totogi lelei, o le a faafiafiaina outou, ma o le a faafiafiaina foi o tatou aiga. O se tulaga lelei, ae o, o le, o le tuualalo, ioe, o se lui lena, ia mo nai a tatou, ioe, a faapea o i ai sou uso laitiiti, ioe, a i ai foi sou tuafafine laitiiti, ioe, e mafai ona e fai ai, uso, a faapea e mafai ona ou faia, e mafai ona e sili atu nai lo au. A, ia o le tuuā ana ou faauu, le fai lava lau tala, ia o au ia, ioe, ana ou faauu, ana ou faauu i le vaiaso lenei, a, ou te fai atu i nisi o ou uso ma ou tuafafine, ia, lea ua ou muamua, ioe, lea ua ou faauu i le tatou fanauga, ioe, o afea le isi, ioe, o ai le isi lea o le a faauu, ioe, o ai le isi lea o le a solisoli, ioe, o le a solisoli mulivae mai ia te au, ioe, e faapena, ia, leaga e, ioe, leaga ou te le i fa, leaga ou te le i faauu, ioe, o le mea foi la lena e pei e tau le, ioe, ia, ae e ui i lea, pe ou te le faauu, ioe, ia leaga ua ou savali i le laina lea, ioe, e, le matou ma le, e, e le, e le talanoa mai ai le uso ia Vena, leai, ia e le i, ia, malo le galulue, malo le onosai, faafetai foi i tatou alo ma fanau, ia mo lo outou faauuga toe taumafai, ioe, ae a faapea o lena e i ai le isi pepa lena e totoe, oso le mea, se oso le mea e le faasa, ioe, oso le mea, ioe, vaai tou tautuana ma outou, ia le tulaga o le saogalemu i luga o auala, faatalofa atu ai le uso ia Samisoni Failauga, malo Sam, ia ma le uso ia Vena, vai lau loli te ua lavea, ioe, ia le uso ia Vagata foi lea, faatalofa atu foi ia Laurie Perry, ia o lo o pena ona mafuta ma lenei taimi taupepe, ia, ok, lelei, o le a faia lou finagalo taupepe, ia, o Eva Malatai, ia le gata foi lea faafouina Tanielu, o le pena ona faafofoga mai Papa Toetoe, ia, malo, ioe, o le matou au faahuu lea, ioe, o le matou au faahuu lea ou te vaai atu ai, ioe, ia o lau vaega ia, ia ou te le moi ia, ia leaga na uma lona lau lou tulaga, ia ou alu loa pue lou ata, ia ou te le iloa la i le matou au faahuu lea pe na, ioe, ia ma Flower, ioe, o le matou au faahuu, Sina Leo, ia o le matou au faahuu uma, o Silulu Bolton, ioe, o le, ia malo le onosai, ia o Tago a Ironi Tautasi, ioe, tama la lea na sili ia au, ioe, tasi ia le maka, tasi ia le maka, malo le onosai, malo le galulue ia te outou. Tuuina atu pea nei tatou faafiafiaga, 345, tuuina atu o tatou talafou. Ia, ona susu mai foi le uso ia Tasi, ia, Tuitolovaa. Ia, tatou te mafuta, ia, se i le tatou api foi faatini le tatou polokalame le afiafi ana nei. Ia, o le taimi lenei, o le a tuuina atu nai faafiafiaga mo outou, malo le galulue, malo le onosai i le malu lautele o le atunuu. Faatalofa atu i le au ave pasi, ioe, le au ave pasi, o le a le pasi o lo o e faatautaia i lenei taimi, ioe, malo le galulue, ioe, vaai pasese, vaai pasese totogi uma outou, le au, le au vaega e tietie pasi, totogi uma outou pasese, ioe, e te le vaai atu loa o lou uncle na e ave pasi, ia ona faamisi lea o lau pasese ae aumai le pepa, ioe, totogi lau pasese, ia ma ia taumafai e tu loa le pasi i le mea o lena e te alaala ai, ia ua tatau ona e nofo. Ioe, malo le galulue, faatalofa atu foi i le au ave pasi, ioe, malo i la outou pitolaau, malo foi le onosai, pei ona i ai faamausili Sianava, ia ma le mamalu o le latou au ave pasi, pese lenei, ia tā faapitoa mo outou. Luciana, ua uma ona ou taku atu, le mama lena ua avatu, ua uma uma lava oe ma au. Ou te musu i se teine ae o lagumutu, e sili ona faapuupuu, fo'i i taisi o nuu. Malie lou finagalo, ia faamagalo mai o so'u sese, o oe o la'u pele. Ou te le o toe ta'a i le maketi fou, ou te le o toe siva lava i le koukou. Luciana, ua uma ona ou taku atu, le mama lena ua avatu, teine ae ola Le mikamika na o fale aka E siu mai ai lo faau E lioa e le kafia le tasi a le i ita e sio E faatali lava se o sau le Luciana ma le pasi a le ulu po. Ioe, malo Luciana, ioe, ia ai ua e manava. Luciana, ua e oo i le fale. Luciana, ua fai se kuka o le afiafi. Luciana, ua piki tamaiti. Luciana, ua faitau sau lesona mo le Aso Sa. Malo le galulue, malo le onosai ia te outou i lenei taimi. Ia, a o feagai foi lo tatou atunuu ia i feau ma galuega pei ona i ai. Faatalofa atu i Katerina Amosa, gata foi lea o tagoai a pēnā foi ona mafuta mai. Ia, le gata foi lea, ia, o le au vaega, au tama au tietie pasi ai i Samoa, ioe, tama i o Samasoni, ioe. Tuli atu e ale faigaluega, e le ale faigaluega, ioe, ae o ma lana tama o John Tietie Pasi, ioe. Malo, malo a, ioe. Ia, vaai le tou tietie pasi. Ia, lelei. O le tatou faaaliga lenei e fia tuuina atu faamolemole o le Kolisi o Sagato Petelo Sanele i Moamoa i Apia. O le, o le faasilasilaga lenei o le a faia le tausala online po o le upega tafailagi i le aso Toonai i Samoa. O lona uiga o le aso a taeao, 18 o Me, ia, i le, uh, i le 9 i le taeao i le taimi i Niu Sila, o lona uiga o le 7 lena i le taimi, uh, 7 na i le taimi Samoa. Uh. O tama uma ma teine tuai, o alii ma tamaitai, uo ma paaga, ia o le laumua pele o Sagato Petelo Sanele, ia i le tatou kolisi i Moamoa, o le a faia le tatou tausala online i le aso a taeao, 18 o Me, ioe, o le mafuaaga o le tatou tausala, o le fia faaleleia ma faafou nisi o tatou faleaoga. Ioe, ia, o le sainia lenei ia faasilasilaga, ia e taitai faamalumalu o le Pulega Samoa i Apia le Afioga i lana Epikopo Peter Brown. Ia, o le numera o le telefoni pe a faapea e te manaomia nisi vaega ia e te fia malamalama atili ai, e mafai ona e valaau i le 685 752 229 po o le 726 5358, lona uiga o le numera Samoa. Ioe. Ia, o le tatou tausala online lena i le aso online le aso a taeao, ia, mai tama ma teine tuai o le Kolisi o Sagato Petelo Sanele i Moamoa i le aso a taeao 18 o Me 2024 i le 9 i le taeao i le taimi Niu Sila, ae o le 7 i le taeao i le taimi ia Samoa. A. Lona uiga, tatala loa, na ona e vaai mo i latou uma lava sa aooga i le Kolisi o Sagato Petelo, a Sanele Moamoa, ioe, e te taga'i atu loa ua i luga o le tatou tausala online, ia, ona alu loa lea, ioe, ave lau meaalofa, ave lau seleni, ioe, ia, o a uma mea uma ia te oe, ave, ia, aua le faaleleia, ia, o nisi o vaega pei ona tomalaulauina atu, faafou o nisi o tatou faleaoga, ia, e pei ona i ai si o tatou kolisi i Samoa. Ia, a faapea ne i te i ua galo ia te oe, pe lea la toe tuuina atu le numera o le telefoni, o le 685 752 229 ma le 762 5358. Ia, lena, na tatou faasisilaga lena, pei ona aumai lenei vaega o le afiafi. Ae o le a faagasolo pea nai a tatou faafiafiaga. Ia, malo, faatalofa atu foi i le uso ia le susuga ia Laifoni o Pelesa o lo o pena ona mafuta mai, Aso Valu Taufafo o lo o pena ona mafuta mai. Ioe. Ia, ma le au vaega uma lena o luga o le tatou api o foliga, malo le galulue, malo le onosai. Ioe. Se ua le lelei, ioe, se ua le lelei ni mea so le tama lea o ai foi. Tama lea o Taupepe. Le lelei ni mea uso, uso, e a pe a sole. Ia, lelei, o le ala atu ina atu pese nei sa faatalosagaina, ia, mo nisi o le tatou atunuu, ia, ona faaagai pea le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ina ua toe 4 ni minute ona afa lea i le itula e 3 i le tautua auaunaga a le tatou alaleo 16.14 mo e pei ona i ai lenei vaega o le aso. Te te musu nei valovalo ia mai ta Nei moa molulu pe niuniu pulu a taupu Talana'i mai a lou sa i lou luma fale faatauvaa Pe o se manuia ea Mea ane ua ou melea. Na lolo lava se lagona te te oo i si ou aiga O lau tali e le afaina E le toe ai lava se suiga Ma si whanau pele o le tofina ua i ou lima Ua pele lava outou ia ita O te tausi whaauauina. Te te musu nei valovalo ia mai ta Nei moa molulu pe niuniu pulu a taupu Talana'i mai a lou sa i lou luma fale faatauvaa Pe o se manuia ea Mea ane ua ou melea. Lo'u aiga pele ua tonu lau filifiliga Nei fati toto se peau vale Malilie ia fati sisina Lo'u taupou whatau sala ua ifo i le gaa Mapu mai ai ai le natalaga Manuia o la tamafutaga. Te te musu nei valovalo ia mai ta Nei moa molulu pe niuniu pulu a taupu Talana'i mai a lou sa i lou luma fale faatauvaa Pe o se manuia ea Mea ane ua ou melea. Te te musu nei valovalo ia mai ta Nei moa molulu pe niuniu pulu a taupu Talana'i mai a lou sa i lou luma fale faatauvaa Pe o se manuia ea Mea ane ua ou melea. ma le aukuka. Leoleo e o le malo se i toe liuliu ane o se tofa. O alo tupu ma tamani o Samoa. Ua Malo le galulue, malo le onosai, ioe, e leai, o le tagata lenei ua le o toe sela, ioe, leaga ua malosi lava le tulaga o le tamoe ma le savali i le taeao. Ia, malo le onosai i le malu lautele o le tatou atunuu, ioe, se o le mea se pe sina tamai tasi pe lua le faamalositino, ioe, pe 5 minute pe 10 minute lau faamalositino, ia, o le mea taua lena, ioe, ua e vaai ia au, a, na o tamai minoi lava ua ou faalogo atu, sole, pe ia, o au e toaga tele koleni, ioe, a lou vao, sole, pe ia e le i koleni, ia, lona uiga e manaomia le faamalositino mo tatou uma lava, ia, aua lenei vaitau o le malulu ua i ai. Ia, o le a tuuina atu pea nai tatou faafiafiaga, ia, ia, i latou uma lava lenei aso, ia, mo i latou o lo o i luga o tatou auala televavave, ia, manatua le tulaga o le saogalemu, vaai le saogalemu, le gata foi lea, ia, vaai le faautauta ina ia mafai ona malupuipuia auala o lo o feagai ai, ia, aua le savaliga, ioe, po o fea lava se vaega o lo o e agai i ai, agai i lou fale, e te agai foi i le galuega, ia, manuia tele galuega o lenei vaega o le afiafi, ioe. A faapea foi o lena e te i totonu o lau taavale o lena e te faafofoga mai i ai ma e matamata mai i ai, ia, vaai le tulaga o le saogalemu, ioe. I faifai nei mea ae logo mai fai mai Samisoni, o Samasoni la ua avatu i le falemai, ioe. Aisea la mo tupu mai, alu atu lava le taavale, ioe, alu atu lava le taavale pa le pou a la e matamata ai i le telefoni, ioe. Se, Sam, o au e le, o au e, ou te faanoanoa tele pe a ou faalogo atu i se tala faapena, Sam, ia oe. Ioe. Leaga o oe lea e faamoemoe atu ai le tatou aiga. Ioe. Tuuina atu pea nei tatou faafiafiaga, ia ona tuuina atu lea o tatou tala fou. Ta le itula e 4 le api foi faatini, ia o le a mavaavaalua atu ai ma le uso ia tasi. Talofa, talofa lava le paia maualuga o le tatou atunuu. Malo, malo le faatamalii. Ia malo foi ia le tulaga o lenei afiafi. Tatou a evaeva pea ma outou lenei taimi seia paia le lima i le afiafi a nanei. Fahi mai lau ua, paleni mai ai, lafo ai solo mai, ai lulu mai o lima, tue mai i le pesi, mai chembanga i le keina, maheva mai lau onga, ai whapaku o le pesi. Fahi mai lau ua, paleni mai ai, lafo ai solo mai, ai lulu mai o lima, tue mai i le pesi, mai chembanga i le keina, maheva mai lau onga, ai whapaku o le pesi. Ua fuli oe lue, lue lupa lue kua. Fai mai ai au lai, ae au ke whaavaivai. O le pōlea ua amata o loo faafiafia mai nai tama. Vaevaeva mai au fika ma faasusu age i se vailima. Put your hands in the air, yeah. Shake your body from the sides, yeah. Kick your feet on the ground and start it all around. Kick your feet up and down, up and down, up and down. Fahi mai lau ua, paleni mai ai, lafo ai solo mai, ai lulu mai o lima, tue mai i le pesi, mai chembanga i le keina, maheva mai lau onga, ai whapaku o le pesi. Fahi mai lau ua, paleni mai ai, lafo ai solo mai, ai lulu mai o lima, tue mai i le pesi, mai chembanga i le keina, maheva mai lau onga, ai whapaku o le pesi. Ke fai o au tafa, mai lue mai ai o le rasta. Siki lua lua pangu ma lua kaufogo aku i mamaga. Cheers, musika ua okay, whaalue mai ai so okay. So le o Samoa ngei angala e lue mai wha LA. Unga i lunga oso i lalo i liu lei kuka makau. Alu i ai, alu i ai, aua ki soka gaugau. Unga i lunga oso i lalo i liu lei kua kavale. Alu ai pea, alu ai pea, ale lue ea la e sinea. Fahi mai. E toe faatalofa atu le faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le aso. Na faaalia i se pepa mai le Kapeneta i le taeao analeila e $153 miliona tālā ua faaagaaga i le Malo e fesoasoani e faatupe ai charter schools po o aoga e fesoasoani le Malo i le faatupega ae puleaina tumaoti ma e toatele tagata e le o fiafia i ai. O charter schools e le o i lalo o Tulafono e limataitaiina ai aoga a le Malo. I se faamatalaga a le Minisita Lagolago a Aoga David Seymour i luga i le Leitio Niu Sila, e faapea a oo i le taimi e liliu ai nisi o aoga a le Malo e avea ma aoga e puleaina faatumaoti, po o le sui foi o le aoga a se tamaitiiti aoga mai i aoga a le Malo agai i charter schools, o le a i ai tupe faavae e faaagaaga e mulimuli ai mo le aoga a le tamaitiiti. Ua siitia maualuga le numera o tagata e sulufai e vaaia fomai faaleaiga mai mafatiaga o aafiaga i gasegase o le māmā. Na faaalia e se tasi o GPs i Porirua, o le vaitau nei ua pepesi ai le fulū i le amata ai o le tau malūlū, e toatele tamaiti i aoga ua mama'i, ma e pepesi atu i faiaoga i totonu o aoga ua mafua ai le tapunia o nisi o aoga ona o le lē lava o faiaoga. O le masina o Me iā Oketopa e tele ina vaai ai le faaluaina o le siitia o lea fuainumera. I faamaumauga lata mai a le Soifua Maloloina, ua faaalia ai le toe siitia maualuga o numera o tagata e maua i le Koviti. O lo o molia se alii kalaesetete ma lana kamupani i le faia o taaloga faasolitulafono i luga le initaneti o pepa tau faasese ma isi taaloga fai tupe. E $11,125,466 le tupe na maua e i latou ua molia i totonu o le tausaga e tasi, mai le faatauina faasolitulafono o pepa mo taaloga i luga o le initaneti, faatasi ai ma faailoga e pei o taavale taugatā ma vaa. I se faamatalaga a le Matagaluega o Mataupu o le Lotoifale le DIA, i lalo o le Gambling Act 2003, o faailoga e sili atu i le $5,000 e mafai ona faatautaia e se sosaiete e leai ni polofiti mo se faamoemoe saili tupe e faatagaina ma e tatau ona i ai le laisene Vaega 3 po o le Class 3 Licence. Na faaalia e le Faatonu o Taaloga Faitupe a le DIA, Vicki Scott, O lo o i ai a matou laisene faamaonia mo se mafuaaga, matou te lē faatu ai e tali atu ma faamausalī pe a matou vaai i tulaga o taaloga faitupe faasolitulafono e pei o le tele o taaloga faitupe i luga le initaneti e lē laiseneina. Ua molia le alii ma lana kamupani ma o le aso ananafi na tulai ai i luma le Faamasinoga Faaitumalo i Kalaesetete. Ua siitia i le 40% le numera o aiga ua saili fesoasoani i le au faufautua i vaega tau tupe, a o latou tauivi ai ma le faatuputupulaia o aitalafu pei ona faaalia i se ripoti fou. O le ripoti lona lua a le FinCap Voices, o lo o faaalia ai tulaga o lo o i ai tagata saili fesoasoani ma manuia tau tupe i le au faufautua. O auaunaga e 185 i Aotearoa, Na galulue faatasi ma le toafa 19,568 o aiga i le 2022, ae na oo atu i le 69,807 i le 2023 pei ona lipotia e le Leitio Niu Sila le taeao nei. O le aofaiga o aitalafu ogatotonu o lo o nofo aitalafu ai tagata e tusa ma le $14,096, siitia mai le $429 sa i ai i le 2022. I Wellingtone ma Aukilani na matauina se tulaga faigata, faatasi ai ma le siitia o tupe pau i vaiaso taitasi ma le maualuga o numera o aitalafu. Na faaalia e se tasi o faufautua i mataupu tau tupe i Wellingtone, e le o le tau o le soifuaga o mafua ai le saili fesoasoani o tagata, ae o faafitauli i le tele o aitalafu ua le mafai ona gafatia le totogiina. O i latou na feagai ma aitalafu sili ona maualuga i fuainumera o tagata Māori ma Samoa i le itupa o tamaitai ma tupulaga talavou pei ona faamaonia i lipoti. O aitalafu i faletupe ma kamupani telefoni na siitia maualuga e tusa ma le $311 miliona i le tausaga talu ai, pe a faatusatusa i le $250 miliona i le 2022. Ma o faamatalaga mai le au faufautua, na faailoa mai ai o lo o tauivi aiga ma aafiaga i le soifua maloloina o mafaufau. Na lipotia e le Leitio Niu Sila le tele o aoga ua vaevae vasega ma toe faafoi tamaiti aoga i le fale, a o tauivi ai ma faafitauli o le tausailia o ni faiaoga fesoasoani e faafaigaluega pe a gasegase faiaoga. Faaalia se tasi o pule aoga, ua matuai le lava faiaoga fesoasoani po o relievers e sui tulaga i faiaoga vasega ma o se faafitauli e le o mafai ona fofō mo le tele o aoga. O le aso ananafi na talosaga ai e le aoga Mount Cook School i le ogatotonu o Wellington matua ia aua ne i tuuina atu a latou fanau i le aoga, ona o le afa o le numera o ana faiaoga o lo o maua i le Koviti. Na taua e le pule aoga Adrian McAllister, o lo o mafai ona tatala pea le aoga i le vaiaso nei e ala i le tuufaatasia o vasega. I se faamatalaga mai le Peresetene o le Asosia Faiaoga Tulaga Lua a Wellingtone, Nigel Frater, o ia foi o le puleaoga a le Plateau School i Upper Hutt, o lea faafitauli ua tulai mai e faigata ona saili se fofo aemaise o le faamai o feagai ma le atunuu faapea ai ma le pepesi o le fulū i le tau malūlū. E le o lelei mo faiaoga ma tamaiti aoga, ona o le a tuufaatasia ai vasega e lua pe tolu ae tasi le faiaoga e vaaia fanau aoga. E mautinoa foi le afaina o polokalame a vasega ua maea ona faatulagaina mo le tausaga i lea faafitauli. O le toe faafoi ai o le $5 e totogi mo vailaau ma fualaau i Talavai, e mafai ai ona siitia atili le numera o tagata e sulufai atu i falemai pei ona faamauina i se suesuega fou i Wellingtone. O suesuega a le University o Victoria, na maua ai e 71,502 tagata na maua e le i pikiina Talavai ona latou te lē gafatia le $5 e totogi, ma e 34% na siitia maualuga ai tagata e oo atu i falemai. O faamaumauga ma fuainumera na maua mai le suesuega a le Soifua Maloloina Niu Sila i le va o le 2014 ma le 2019, e lata i le 6,000 tagata na fai ai le suesuega. Na lipotia mai e le i pikiina a latou talavai i le tausaga talu ai ona latou te lē gafatia le $5. I totonu o lea fuainumera, e 60% na asiasi i le falemai i le vaitaimi o suesuega. 43% o i latou sa mafai ona gafatia le totogiina o le pili i le falemai. O le faamoemoe mai lenei vaega o suesuega, o le a avea ma faamaoniga lelei e faaalia ai e tatau ona tausia le mauafua o talavai, pei ona i ai nei le tele o fualaau ma vailaau. Na aveese le $5 mo talavai i tulaga o totogi soofaatasi i le aso 1 o Iulai 2023, e ui e le o totogiina e le toatele o tagata le $5 pe a o i talavai i le taimi nei. A o le i faia le palota o le 2023, sa faalauiloa ai e le Vaega Faaupufai a le National e latou te aveeseina le fesoasoani mo talavai pe a tulai mai le faiga palota. Seivagana ai tagata tai 65 tausaga agai luga e agavaa ai ma i latou e mai aiga e maualalalo tupe maua. I se pepa o faamatalaga na taua ai e le sui sooupu o le Matagaluega o Soifua Maloloina, o le toe tuuina atu o le co-payment i se auala ua fuafuaina o le a mautinoa ai le faasaoina o tupe mo isi auaunaga taua e pei o gasegase o le kanisa. Ua faateia nisi o tagata i Aukilani i ni pepa o sala taavale na lafo atu i Pusameli mai ni solitulafono i ni vaiaso talu ai. E 20 taavale o lo o faaaogaina e le Ofisa o Felauaiga i Aukilani e leo ai le taulaga ma mataituina laisene o taavale a le au tusi paka. E mafai e i latou o faia ia galuega ona faasala ma tusi sala mo tagata lautele pe a paka sesē taavale, peitai, latou te le o faailoaina i avetaavale sala seivagana ai ua taunuu atu i Pusameli. E 30% na siitia ai le aofaiga o tickets po o sala na maua e avetaavale talu mai le masina o Ianuari. O le alii ia Josh Baxter na ia tautino mai e na te le i mulimulitaia taimi faatulagaina mo paka taavale. Sa na o ni nai tālā latou te tuuina i mita mo ni itula muamua e alo ese mai ai i faasalaga ma le taugatā o le tau e totogi mo paka. E 10 tickets na ia mauaina i le pusameli i totonu o vaiaso e lua, na omai faatasi uma ai sala o aso taitasi ma e $40 le sala e tasi. O lona uiga e $400 lona tuufaatasiga. O le isi ana uō faigaluega e 13 sala na maua i le pusameli. Na faailoa i le faatonu o le Asosi e nafa ma pakaga taavale e i luga o le ave taavale i le lē mulimulitaia o Tulafono ma taimi faatapulaa e faataga ai na paka taavale i so o se nofoaga. Ua taofia se alii o lo o tuuaia i lona gaoia o meli ma credit cards mai le tele o tausaga o ia faia ia gaioiga. Na taua e le alii Satini Michael Palmer e faapea na faatinoina e leoleo i Waikato se tusi saisai i le amataga o le vaiaso nei, ma taofia ai loa le alii 28 tausaga le matua. E faitau 100 tusi ma pepa talatupe na maua i le tuatusi a le alii i Hamilton, ma o lo o tuuaia e leoleo i lona faaaogaina o tusi mai pusameli a aiga e talosaga ai mo nonogatupe taufaasese ma faia ai ana aitalafu. Na mulimulitaia e leoleo le mataupu ina ua valaau atu se tagata e le i oo atu lava lana credit card fou, ae ua vaaia i luga o le initaneti ua amata ona faaaoga. E tele gaoioiga e mafai ona faia e tagata e mafai ai ona puipuia mai le gaoiga o meli, e aofia ai le lafoina o pusa i se tuatusi o le galuega, pe faamautinoa e te i ai i le fale i le taimi e taunuu atu ai ni faamomoli. O fautuaga a leoleo e aofia ai le siaki o lau pusa meli i aso taitasi, taofi le lafoina o meli pe a malaga mamao, tuu faatonuga pe a lafo ni faamomoli e faamanino ai mo le aukiliua meli e mafai ona tuu saogalemu ai se afifi i le pusa meli po o luma le faitotoa. E mafai ona faapipii mea pueata i tafatafa po o luma le pusa meli e iloa ai le tagata e oo atu e gaoi tusi. O le aso 31 o Me e tulai ai le alii 28 tausaga i luma le Faamasinoga Faaitumalo a Hamiltone. O lo o sailia e leoleo se tagata na faia se osofaiga e faaaoga ai se tamai naifi tulou i le itu i Saute o Aukilani. I se lipoti a leoleo, na valaau atu se tagata mo se fesoasoani mai i Mason Avenue i Otahuhu, a o le i tāina le lima i le afiafi ananafi. O le osofaiga na lipotia sa tulai mai i le vaitaele i Otahuhu Pools ma le Leisure Centre, ma e toatasi le tagata na ave i le falemai ona o ni manuaga tugā. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le aso. Fiafia lava e toe faatalofa atu lo tatou atunuu i le faaiuga o lenei vaiaso i le tautua masani a tatou talafou mai Samoa o se mai ai le faafofoga. E le i moemoenoa le Taitaifono ma le Komiti e pulea le ava malosi i le atunuu i lo latou faatautaia o ni fonotaga e faataatia ai se auivi po o se taiala e limataitaiina ai le pulea lelei o le ava malosi i le atunuu. Saunoa le Taitaifono, le Afioga Tuala Iosefo Ponifasio, ina ia mafai ona manino le faatinoga o vaega o le Tulafono Autu, ma ia malamalama foi i latou uma e umia laisene, aemaise lava i fale gaosi ava malosi, o aiaiga uma o laisene atoa ai ma vaega uma e tatau ona ausia mo le saogalemu ma le soifua maloloina o le atunuu i oloa tau ava malosi. Na toe faamanatu e le Afioga i le Minisita le mafuaaga o le fausia o le taiala lelei ma Tulafono, ona ua i ai nisi o pisinisi gaosi ava malosi i le atunuu ua aiaina le faavaa mo oloa tau ava malosi e aofia ai le fuataga o le malosi o le ava malosi e gaosiina, o le fuataga mo fale gaosi ina ia ogatasi ma aiaiga a le Matagaluega o Soifua Maloloina ina ia ausia le manulauti ia saogalemu ma saoloto o tatou tagata Samoa, ma o le faamuamua lea a le Pule Faatonu a le Ava Malosi. Ua faatulaga e le Ofisa o le Pule Faatonu faasalaga ma aiaiga e limataitaiina ai le faaaogaina e tagata lautele ma pisinisi i totonu o le atunuu le auaunaga po o meafaigaluega a le satelite o le Starlink. Na faailoa e le Ofisa Sili o le Pule Faatonu, le Matua Gisa Fuatai Purcell, i le taimi nei, e ui ina solitulafono le aumaia o ia meafaigaluega po o satelite i totonu o le atunuu, peitai ua tuuina atu le avanoa i le uunaia lea o auala faatekonolosi i le tatou atunuu e faaaogaina e o tatou tagata ina ua maea ona uia ala po o taiala faaletulafono e faaaoga ai. E mo so o se tasi ua umia meafaigaluega a le satelite le Starlink e $20 e resitala ai, ae o se pepa faatumu e tuuina atu ai se talosaga i le ofisa e $130. Mo le tagata taitoatasi, e $1,000 e resitala ai mo le tausaga atoa, ae mo se pisinisi, e $3,000 mo le tausaga atoa. Peitai, a faaaogaina e se pisinisi e faatauina atu faapisinisi tagata lautele moomia le auaunaga a sea pisinisi, e tatau ona o latou faatauina le laisene e $23,000 i le tausaga. A iloilo e le vaega o le Pule Faatonu ia satelite laiti ma mea faigaluega e $50 e totogi, pe a moomia le faapipiina e se tagata lautele e $250 le pili. Ua faatulaga foi o le Ofisa o le Pule Faatonu le aso 31 o le masina lenei o Me. O le avanoa mulimuli lea ua tuuina atu ia i latou ua umia satelite a le Starlink e tatau ona oo atu ai i le ofisa e resitala. A leai, ua faatulagaina foi faasalaga e amata i le aso 1 Iuni e $5,000 mo le tagata toatasi e na te le usitaia aiaiga ma tulafono ua faataatia atu. A o pisinisi, o le a faasala i le $50,000. O lo o talia le faia lea o moliaga leoleo e faasaga i se faalavelave lata mai nei, seia maua le tamaifana o lo o sailia na tulai mai ai le faalavelave, e sailia ai le ana le laau malosi ona o le ituaiga e le faatagaina i totonu o le atunuu. Faailoa le Komesina o le Matagaluega o Leoleo, o le faalavelave lenei o lo o aafia ai se tamaitai tausimai pasi, na ia faaaogaina le tamaifana lea e taumafai e faaoo ai le maliu ia te ia. Ina ua oo ane le mataupu i le Ofisa o Leoleo ma faailoa ai e le tamaitai lenei le faalavelave na tupu, ma ia tauina i ai o lona toalua e ana le tamaifana lea, lea na ia faaaogaina e faaoo ai ni manuaga ia te ia. Ua fautuaina e le Matagaluega o Leoleo e sailia se tasi e faufautua e fesoasoani i ona mafatiaga. Ua faamaonia le saofia atu o le tamaitai ia Vaimoa Ripley i le Olympeka e tauvā mo se pine a Samoa i le taaloga o vaafolau. Ma o Ripley ua toalua i ai sui o Samoa o le a tauvā i le taaloga o vaafolau e aofia ai ma Eroni Leilua. O Ripley na sao mai i le tauvaga sa faia i Farani ma maua ai se tasi o sui o lo tatou atunuu i taaloga o le Olympeka. O tala ia mo le faaiuga o lenei vaiaso, manuia tele lo tatou atunuu, faasoifua ia. Ladies and gentlemen, Hotel Tusitala is proud to present the Golden Ali's. matagi, pesi mai le matagi, o te faamoemoe ia oe o le laveai. Sa fai lau miti, fai mai wai sau, ta te talatala noa i lalo o le laau. Ae o te iane, te patuvale ai, o solo lou manatu, ae ua e lekea mai. Se mea a faigata, faigata, o le alofa pea na le ma. E na tamasani ea o le a, se mea ina atina. Tagisia foi e laulu o se mai a goto. O le la ma le masina o lou aga se toto. O lou pale ua le soo, ua motusia lau faasolo. E le faia sou loto ae alo i tai le faalolo. Auē dali, soia e te faanoanoa. O lou alofa lena ia ua e loa. Tasi lua tolu fā le alofa, ae lima i au tautoga. Ua lavea ai lou mama ma ou totoga. Ua motu le vae o le sega oi talofa i Samoa. O le sa fai ma poa i lenei galuega, e maimau le. Atamu e o fea o i ai oe i lenei aso, ua e manava Atamu, Atamu, ua e agai i le fale e fai se kuka o le afiafi. Atamu, o fea foi lena ua e alu e te nofonofo ai a o la e faatali mai le tina o le aiga. Atamu, a e manava loa, ia ua tatau ona e alu i le fale o la e faatali mai Eva. Ia, malo le soifua manuia i lenei vaega o le afiafi. E, sole. Ia, fiafia lenei vaega o le afiafi ua maua le avanoa e faatasi ai foi ma le le uso ia Tuitolevaa. Ia, se i matalatalanoa atu foi i le tatou apu foi faatini i lenei vaega o le afiafi. Malo le soifua manuia lau afioga. Malo le soifua Jerry. Ia, malo foi le onosai i galuega foi sa feagai i lenei vaiaso, ia aemaise le tatou tautua faaauau pea, ia, le tatou alaleo o le siufofoga o le Laumoi Wellington ma le tatou polokalame o le apu foi faatini, ia e faaae ai foi ia faatini ai foi foe o le ae, ia aua foi le tatou tautua o lenei foi aso aemaise o lenei vaiaso. Ia, manuia lava lenei foi aso Jerry aemaise le vaiaso, e leai lava se vevesi. O foi tatou Wellington e le taitai lava vevesi. E ala ona vevesi ona tagata foi ia mai i ma o e omai faavevesi tatou. Ia a tatou nofonofo lava faatagata Wellington, ia e filemu lava mea uma. E te iloagofie lava foi a le tagata Wellington i se vaega e te alu i po o Samoa e le gaoia lava latou mea e fai. Ia, pei foi la ona i ai lenei aso, ia, faafetai o lea ua ta mafuta foi aua foi le tatou polokalame mulimuli a le Foe Faatini, ia, le siufofoga o le laumua e Wellington. Ia, e a mai lou aso, Jerry? Ia, manuia faafetai, manuia faafetai, faafetai foi sole, leaga le vaiaso li ese le vave, leaga foi le vaiaso li ese le vave alii. Ia, moi, moi lelei ia. Ioe. Ia, ae o lo o manuia faafetai, faafetai le alofa ma le agalelei o le Alii. Ia, ua tafeiloai foi i lenei aso, aso Faraile lenei, 17 lenei o le masina e 5, 2024. Ese foi lau vaai atu i lenei afiafi. Ia, o le a le uiga o lau tala ua ese lau vaai i lenei afiafi? Sa ou vaai atu lava foi i le taimi o le ta mafutaga ua lua, tolu vaiaso, ofu mai lau numera 10 samasama. Ah. Ia. A lea ua ou vaai atu i le aso lenei, lea ua ofu mai lau numera 7 Moana. E sao i le pese lea na uma atu. Atamu e po o fea e au e ua le e ua lau amio e. Tatou e hola i le pese lea na uma atu Ia, a Jerry. Ia. Se ese a lagona a. E ese a ta lagona e faalogo i upu o pese ia, pese tuai ia le tatou atunuu. Pei la o le pese lea a le Konianalii. Aua pei o le Konianalii e ona le pese lea, lea e usu ai le pese. E usu mai loa ituaiga pese faapea, ia pei la o le pese lea na mae atu, sole, ta te manatua afiafi i Samoa. A, taimi faapenei ua manava galuega. Ae pao mai loa la le tama lea i totonu o le pasi, po o le 2AP i aso la, auē, a la e fai mai laka pi i luma o le fale foi lele. La e faasausau. La e faasausau. Ia na ofu ai foi e tasi se masa e le pisa. Ae fusi pau se, ae fusi pau se lau fuafua le a foi. Na, ia, alu ai loa lea le laka pi i le afiafi ia, i Samoa le tatou atunuu i aso la. Ah. Ia, o nai taimi, ua i ai foi le suiga o le tau, ua suiga o le tatou atunuu. Ia, ua laalaa i luma. Ah, ua le o toe alu i tua, ua laalaa i luma le tatou atunuu o Samoa i lenei taimi. Ia, ae pei la ua oo i se tatala ona o le pese lea a le Kolianalii. Manatua si o tatou atunuu i Samoa i lenei foi taimi o le afiafi ma le vaai atu i le tafalagi i le goto ae le la, goto ifo le la, oka, se ese le manaia. Ia, ae o le taimi na matou e taita le o foi le lo taita o le a le maua le mea lea sa ta manao i le afiafi. Ia, na, aemaise lava la pe faapea o la ua tumu mai le voli foi lele a i luma o le fale. Ia, ia. La e fai mai le voli i le isi pito, ia la e fai mai lakapi i le isi pito. Tuu aoga. Ua tuu atu aoga. Ea, oi sole. Ia tiga na ta le iloa voli ae ta alu lava i o pe a vaai atu o la ua i ai foi isi tagata ese foi lea. A o le taimi na talaa ta te le laa faapea. Ia. Faapea. Ia na, faaliali se gavao le tau au. Ia, malo le mafuta ma le tatou atunuu. Lea la tatou mafuta foi i le toe itula mulimuli o le tautua i le sifoga o le laumua. Ia, mo lenei foi aso, ia tatou faamalo foi ia i latou sa galulue a Jerry lenei vaiaso. Ioe. Ia, aemaise o lenei aso, lea ua tele ina maea ai le tele o galuega a le tatou atunuu, ia, sa feagai ai i lenei vaiaso. O le mea lea e momoli atu ai foi le faamalo, ia, ma le faamalolosi ia i galuega o lenei foi vaiaso. Ia, ae o faaiuga ia o vaiaso e tele mea e tutupu ai. Ia. Ah, ia, e le gata i fuafuaga faaleaiga, o fuafuaga faale-ekalesia, o faalapotopotoga, ia, e faataunuuina i le faaiuga o le vaiaso, e pei foi la ona i ai lenei vaiaso. Ah, O lea e te le i talia mai lau fesili. Oi, o le a foi lau fesili ua galo atu ia te au. Fesili atu po o le a le mafuaaga ua e ofuina mai le ofu o le Moana Pasefika i le afiafi lenei. I, e sao la, e toatele tagata na foi lele na valaau mai tua. Ua ese la, o le taimi muamua lea ua latou silasila mai ai foi ma vaavaai mai. Ua ou ofu le ofu o le Moana Pasefika. Ae fai mai, sole pei lava ua sui lau au, na faiaina loa lau au i le Hurricanes i le vaiaso na tea nei, lea ua sui mai lau ofu. Ou fai atu, vaai, leai, o au. O au a ia, e lua au au tapuai ai, o le Hurricane, ia ma le au a le Moana Pasefika. Ia e talu ai la ona o lea e fai le taaloga a le Moana Pasefika ma le Hurricanes i le afiafi nei, i tai ia matou i Wellington i le stadium. Ia o le mafuaaga lena lea ua foi lele ua ou mafaufau ai, pei e manaia lou ofu mai le, ia, ave lau faamuamua i le isi au lea a le Hurricane, o le Moana Pasefika, ia e tapuaia ai foi le latou taumafai i lenei foi afiafi. Ia o le au lava, o lona uiga la o lau tapuaiga Jerry, o le au lava la e malo au ia e lua, ou te tapuai uma ai au ia e lua. A, ia, o le mea la lena e foi lele, o le a sau vaai ia te au? E sao lava le tala sa ou faalogo atu. E a? E amuia lava latou e mama latou mafaufau ia latou. A, o le uiga o lau faamatalaga. Faafetai ia te oe lena e mama, na e lua au na te tapuai ai. Na e mama lou mafaufau. Na e mama. A na o se isi. E vaai atu loa, le uiga o lau faamatalaga lea e tasi. A na o se isi. A na faapea e vaai atu o la e avatu foi o la e, ia o le tala sao lava aua o la e tele faiaina a le Moana. E le ma, e le maumau fua se taimi, a. Ia, leaga e faapena foi lou mafaufau. Ia, mo mea, ona talu ai ona o le tagata foi lele e, sa taalo le taaloga. Ua masani foi i totonu o le taaloga. Ia, e mea la lena ua foi lele ua faapea, ia, ua mafaufau e fai le ofu lea a le Moana Pasefika. Ia, e lagolago ai foi le susuga ia Tanaumaga. Ia, e moi aua o le tama foi o le Hurricanes ia Tanaumaga. A. Pe malo la pe faiaina nanei. Ia. O au au uma O au au uma lea. A, ia, o au uma ia, ia ou te manao lava e, ia, o le au e malo le au lena. A, tusa la taua. Ia. Ua na e fai mai ia te au i le isi vaitaimi e fai mai so'u ofu Wellington. Ia. Ae o lona ou mafaufau e ese mai so'u ofu. Ia. Na ou mafaufau e ou te tago e ofu mai le ofu o le Moana Pasefika. O le mea lena lea na ala ai ou fai atu i le vaiaso na tea nei i le vaitaimi lea na e sau ai ma lou ofu. Ia. A ou vaai atu na o le ofu lena e te ofu mai ai. Ia. O le auliki a Papua New Guinea faapea, sole, sole, Terry, lea na ala ai ona toe tatala ese lou jersey o le Papua New Guinea, faapea, a, sole, e le taalo se au Papua New Guinea le, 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 fai loga lanu, sole. Ia, malo lava le mafuta mai le tatou atunuu, ia, o tatou evaevaga foi ma tatou mafutaga foi i le itula mulimuli. Faatalofa atu i le toafine Susana Ropeck, malo lava Susana, malo foi le galulue, ia, i galuega foi o lenei vaiaso, ia, manatu o lo o ua maea foi galuega, ia, ae manuia lau foi fuafuaga o lenei afiafi, alofa atu i le ulupoo. Ioe. Ia, fai a lamo e faatau so mitiafu. Ia. Fai mai pe maua mai sota mitiafu le Moana Pasefika. Ia. Lea la ua fai atu ai, fai a lamo e E te le maua la se mitiafu lakapi a le susuga i le ulupoo. Ia. E te maua le mitiafu a le Mango Mop. Ia, ae malo, faatalofa atu foi i le uso ia Alan Solomona lea e mafuta mai, malo Alan. Tamaloa lana pese le vaiaso na tea nei Jerry. Alu alu a, ua tatau tangi atu le pese a le tamaloa i le Aso Sa Tina ae faaiu ae fai mai, Tuuga mau e matala. E faaiu le, i le i pese o le maliu. Na vili mai, ae na vili mai. Oh. Na vili mai le Aso Sa, uso. A molemole a pe i se situ o lou fale si ou tanofo ai. Ia, faatalofa atu foi i le fetalaiga ia, o ua galo ia te au le, ia Vaifale. Ia. Ah, Vaifale Malesi, malo Vaifale. Ia, malo foi le uunai o nai fanau aoga ua iu ma le manuia foi ia si fanau foi, ia po o si ou alo, ia i faauuga lea na lau atu le tatou lisi ananei. O le a sau faalogo Jerry i le tatou lisi lea na lau? Manaia. O lea ou te iloa pei ia o le, ou te le iloa, o lea ua galo ia te au, ae pei ia o Vaifale lea na valaau mai nei. Momoli ia ana faamanuiaga i, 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 i lona atalii lea sa faauu. Ah. Oh. Ia, yeah, te le iloa, ua i ai foi nisi o i latou, oh sorry, te iloga oe. Se ua toe mafaufau a le taimi foi ona ta, ah. Ioe. Le taimi foi na ota tū ai le laina i nei mea faapea, ah. Le laina. Laina tau tupe. Laina, laina lau taele le sami. Laina lau faasala. Ia, lena, o le mea lea a faapea ua faafofoga mai foi matua ia ona ia latou alo ia na lau atu le lisi e Tufue ma le susuga ia ia Faaaliga Leota. Faaaliga Leota. Ia e momoli atu le faamalo a le tatou tautua le sifoga laumua malo le tapuai, malo le onosai, ia ae aupito sili ai ona tatou faamalo, ia i fanau, lea na faauu. A, e le faigofie le mo le mea, mea lenei o le 3 i le 4 tausaga, leaga ua oo i ai. Ia. E, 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 E le faigofie. Computer i taimi uma. Ia, ua laga, ua laki a le palola le le toe O le palola le E le faigofie le mea lea o le 4 i le 3 tausaga e foi lele sue ai lou faailoga. Ia. Ia, aua e alu le taimi. Ia, Ae e te le moe foi. E te le moe foi. Ia, se taimi lava e moe ai, e toe te, e te i ane a, tusa le mea lea mo le moe le computer. Ia, toe ala le computer. Toe ala le computer. Faapea o lea te ala i ata pula mai. Ia, le mea lea, nai matua, momoli atu le faamalo a le tatou tautua, ia aemaise nai fanau na faauuina, ia ma faamanuiaina le latou taumafai. O le a lava lana matata, ia po o lona faailoga na maua, ia, viia le Atua i faamanuiaga mo nai fanau, faamalo i nai fanau le, le foi lele le manatu i le tautiga o matua i le usu i galuega, ia aua le taumafaiga o aoga. Ah. Manaia ia o le tulaga lea. Ia. Ae te iloga la, ua i ai le isi fesili la e tuu mai i tua. Fesili foi lele le faa-Peretania e tatou, what's next? Ia. Ah, le a le isi mea lea la soo mai. E i ai lava nai tamaiti o lea o le a toe faaauau nisi, le isi po o le master, po o vaega faapena. Nisi faailoga. Ia. Ia, aua o lea sa ou talanoa atu ai nei le tasi. Sa ou fai faapea i lau faamatalaga, ia a faapea o la e i ai sou uso po o sou tuafafine. Ia. Fai ai, ia, tatou faia le tala lea na, e le galo ia te au le tala lea sa fai e David Tua. Ia. I le taimi lea na faatalanoa ai. A faapea e mafai ona ou I can do it better, a faapea e mafai ona ou faia, e mafai ona e, e sili atu na e, na lelei lou faiga nai lo au. Ah, ioe. Pei la foi, pei foi la o le, o le alo o le fetalaiga ia Vaifale. Ia. Va, ma, Malesi Vaa. Ia lea na faauuina foi le, lona faailoga foi. Ia. Ia ma le toatele o alo ma tama fanau, ova ma le 60 le lisi lea na lau atu. Toatele o alo ma tama fanau si o tatou atunuu. Soo le tina. Ah. Ia e soo le tina, ia le, ia le alo o le Vaifale. Ia. Aua lea na faauuina ai foi i le loa, i le faailoga o le loa, ia le, le, o le alo o le susuga i le se tasi o, lea na ou taua nei la, se tasi foi o Faamasino Sili o le Faamasinoga Maualuga i Samoa, ia le fetalaiga, ia po o le afioga ia Fepuleai Amperosa Roma. Ia o lona alo lea na faauuina foi i le University of Victoria. Ia, manaia foi, manaia foi le, ia, i ai foi le alo o le, o le Faamasino foi mai Samoa, le afioga ia Masoe Tovia. Ia. Na faauu ai foi ia lona afine o Valentina. Manaia. O le matuai toa, o le manaia o le vaega lea, o toatele o nai o tatou alo ma fanau ia, Ia. o i latou lea na omai mai Samoa, Ia. ma o i latou lea e malaga mai Samoa ma maumau nei, lea na maua le faamanuiaga lea. Na, ioe. O se matuai tu, o se tulaga maoae tele, ma o se tulaga lelei. Ia, na, o le luitau foi mo nai isi fanau. Ah, luitau foi mo nai isi fanau, ia, faamalosi aoga ma, ma foi lele ma finau, ia, ma loto tetele ua leaga le faigofie. Pei ona ou taua, leaga na ou sau ai i le auala lea o le 3 i le 4 tausaga o finau, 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 le a la le mea na maua? Sa isi ma le moa. Le a le mea leaga e te foi lele mimita lou aiga ma patipati lou aiga pe a faamanuia, pe a e manuia lau taumafai. Ia lea na ou i ai, lea na ou oo ai i le mea lena. O le mea o lou tu mai luga ma lou pulou. Ia, ma lau ula. Ae valaau atu tou aiga, ua fa. Ia, lena vaavaai le manaia. Ah. Ese le manaia o le pepese atu o si ou aiga ma, ma foi lele ma faamalosi atu, a la e te tu mai luga ma lou pulou. Ia o tatou ia e leai ni pulou. Lea e le i maua lava ni pulou e i ai Alan Solomona, ia o le susuga ia ai, tasi ai, le isi. Ia. Ia tasi Pepe. Ia. Ia ma le susuga ia, ia, o ai? Taupepe. Taupepe. Ia o le au leai ni faailoga i aso aoga. Tama ia na o le taele, taele a le sami, ia tuua le aoga. Ia o Alan Solomona, o Taupepe, ia o ai, o Livingstone, o ai la? Ia o, ia, Lonetona, ia, sao. Ia, na, o Samasoni Failauga, tasi lea taele sami, tama ia, ia, e a se a mo, e le i maua ni latou faailoga i aso la. Ia, ia, o le susuga ia ai, o ai le isi lea e mafuta mai, ia, o le, o le afioga ia Faamausili, na maua la le faailoga. Na maua la le faailoga. O le Kirisimasi. Ia, na maua le faailoga, maua foi faailoga o Susana. Ioe, na maua ia Lamo. Na maua le faailoga o Susana ina ua mafuta ma Lamo. Ia, ae faapea foi le susuga ia Aaron Sila. Ia, malo lava le mafuta mai. Ia, i lenei taimi o le tatou polokalame, ia o tatou a maua le fiafia o le mea pito sili lena na taua. Ah, ia, a Terry, a, ta sa tatou pese. Ia. Na, no, ia, le a tā le tā pesi. Manaia. Ia, ona faaauau lea o le tā polokalame. Malo, malo le galulue lenei aso. Malo le tatou atunuu. Ia. Ia, o lea la taumafai e avatu nai faafiafiaga mo outou. Manaia. I lenei vaega o le afiafi, ona tatou talatalanoa ai lea. Nai faamanatu foi o le afiafi. Ah. Manaia. Ia. E ana fai lenei fiafiaga, ma mea e maua i se mafutaga, manu'u ai, taunu ai nai ou mo'omo'oga. Tauvalea i nei lou ulu, ua e le oo mai si o'u atunuu. Ramona e, ua ou pologa i le faigata tele o le alofa. Faanoanoa i le agaga, pe a maligi ai o'u loimata, le mafutaga i aso e lua ae toe valavala. Ae ui ina tava i le vasa, ae feiloai pea i talosaga. Ramona, tatalo pea i le Atua i so o se mea. Ono masina o lou matua i la taua feiloaiga muamua. Ua pei oe o se teine leai ni matua. Au le autū lena ona ou oo atu, e tau i tagata Tonga ma Vava'u. Ramona, oe le pele, e le faapea ua ou sola ese. Tausaga e tele sa o i ai Niu Silani, Karaisitete Wellingtone ma Aukilani. Ae peitai, e le i tumau lou loto i se tasi. A o nei taimi ou te tautino atu, ua na o oe le taele o lou fatu. Ramona e, faamaoni, o lou alofa se i oo i le oti. Nai faafiafiaga lenei vaega le afiafi mai le fau ula ia ma le pese ua faaigoaina Ramona. Ia o fea ea oe Ramona lenei afiafi ua vela le kuka. Ia malo foi Ramona le kuka, malo mo le pikiina o nei tatou alo ma fanau. Ia malo foi mo le tausiaina o le toeaina ma le loomatua lenei lenei vaiaso. Ia lenei vaiaso ma lenei ma lenei aso a. Ia faapea mai a faapea ona foi faafofoga mai Ramona e le i oo lava i le fale talu ona ta le 3. Te le i oo lava i le fale Ramona. Ia faasagasao loa le afi o le taavale i o le fale. Ia la e faatali mai nai tamaiti. Ua lava ia lena, la a motu ane lava ma le laau i lalo. Tuu se i faamotu taeao le laau, ia ae agai loa i le fale Ramona la e faatali mai nai tamaiti, ia o fia feiloai foi. Ia, aua foi ia le manava ai foi o galuega. Ia malo, faamalo atu i nai tinā le galulue i lenei aso, ia le tauatai i feau ma galuega, ia ae mo tatou Ramona, Ia, na, ua lava, se i faauma lelei le laau na tipi taeao, ia ona ua po foi. Ia, alofa atu ia Savalu, ia, o ai le faaiu o Savalu, Jerry? Ia, Taufafo. Taufafo, e faapea foi le faletua ia Ella Veronica. Veli, ia. Malo, malo. Ia, o le susuga Papalii Sina Leo, malo lava le mafuta mai, ia, Jeremiah Maua, ia, Aaron Sila, ia, le aualii le fai pulou lava ia lea e talie mai. E toe mai ia oe. Ia, o Tau Pepe, ia, o le tasi lea taele sami i aso la, ia, ae malo, malo lava foi le mafuta mai. Ia, Jerry, o le, o le, o ata ia lea na maimoa mai le tatou atunuu. Le maimoa mai le tatou atunuu, le video, i nai videos ia. O le faamoemoe lea sa faataunuuina le aso Lulu i lalo, tala atu ananafi, faafeiloai foi e le community a Samoa i nei Polilua ma Wellington, ia aemaise foi le faamalumaluga a le mafutaga a faifeau, ia le polokalame lea lea sa feiloai ai i le i le Ao Mamalu o le Malo o si o tatou atunuu o Samoa, lana Afioga i Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua, ia faapea foi lana masiofo ma le aumalaga mai Samoa. Ia, ona o lea sa i Jerry, le a, o a ni ou lagona, o a ni ou lagona i le, ia aua e maua gata ia ituaiga avanoa faapea e feiloai ai ma le ma se ao mamalu o le Malo. A o oe la lea sa i, o a ni ou lagona i le taimi ua lua faatalofa ia ma le, ma le afioga i le, i le Ao Mamalu o le Malo. Le loga Elitas. Ia, malie ia la taumafai pea e fai le tala a. O au nei e le i sou mafaufau te alu le mea. Oh, ia, Sa ou faataliga tuli lava foi lea. Ia, ua ou te i le fai mai o le, o le tina le aiga mai, e tatau ona e alu. Tina lelei. Ioe, fai mai, e tatau ona e alu. E le faapea e faasalalau e outou. Ia. Ae tou te le o, e tatau ona e, e tatau ona e alu. Ia, o le tala lena a si au ia, a matou aiga na fai, tatau ona e, o outou na sa faasalalau. Ia, e tatau foi ona outou o, aua o lena na faasalalau i luga o le leitio. Ia, okay. Ia, ae te i ua maua foi le avanoa ua faatasi ma lou le iloaina, ia ou te le o iloa, ua na ma feiloai foi ma le tuafafine ia Ana. Ia. O se avanoa te iloga, o avanoa faaauro. E i lou talitonuga e momoli ai foi lau faafetai ae le i faia sau tala, e momoli le agaga o le faafetai tele i le tatou atunuu. Ia. Le talisapaia foi o le oo mai o le, o le Afioga i Lana Ao Mamalu o le Malo ma Lana Masiofo. Ia, ae le gata foi lea, ia e momoli lau faafetai i le mafutaga faifeau. Ia, po o le a foi le igoa, po o le fatu. Ia. Ia, ona o le saunia lelei o le polokalame. Na ua outou tagatagai atu i polokalame, vaapiapi ia, ae o le tulaga lelei, o le lava saunia, well prepare i o le, o le faataliga o le, o lana ao mamalu o le Malo. Na maua la se taimi te lua feiloai ma le... Ia, na maua le taimi na pue ai le ma le, le, le ata. Ia. Ia, ona o lota mafaufau, ia e le faapea tumau ai pea ia lana afioga le Ao Mamalu o le Malo i, Ia, i ma e le maua, le maua, maua foi nei avanoa. O avanoa e, o avanoa anagata avanoa ni, ioe. Ma so o se taimi lava e, ua ou te i anapo, ae komeni mai se tasi o au, se tasi o mai, Uso, amuia oe ua e maua le, ioe, sao lelei. O avanoa e le aumaua, ia, Faafetai foi ua maua se avanoa ua i lo taita faatauvaa, ia o ai taita nei o le a talu atu ma uu le, le aao o le, o le, o le, o le ao o le Malo, le gata foi lea o lana masiofo. Ia ma le toatele o le atunuu, toatele o le tatou atunuu. Ia sa sagisagi fiafia i le faamoemoe, toatele foi le atunuu fai mai, sole faapea au e tatau ona alu le tatou, tatau ona live le tatou polokalame. Fai atu, ia malilie, ia, leaga o lea ua, ou te le o, Ia, a o lea ua ma omai ma, ma, ma fai maua ma sui o le tatou, ia ona o tulaga foi o nai nisi o fuafuaga. Ia, a o le toatele foi o le tatou atunuu, o i latou sa e faafofoga mai foi i le tatou alaleo, ia sa maua ai foi le agaga le, le avanoa e feiloai ai. Ia, ma o se tulaga lelei tele. Ia, malo, manaia. Ia, aua e fesiligia ia, lau susuga, aua o lea sa e i ai foi. Ia, lea e matau atu le manaia foi o le faamoemoe. Ia, faafetai foi ua maua foi le feiloai foi ma le Ao Mamalu o le Malo. Ia, o se tulaga lelei mo i latou foi na. A o lau ua ou vaai i le taimi sa e tu mai ai ma pue mai le lua ata. Ia. Ua faapea, ona ua fesili mai nisi o tatou paaga faapea, fai mai po o le Minisita o la o Tupe a Samoa. Ia, o le a la lau tali na fai? Ua fai atu, leai, e le o le Minisita la o Tupe, ae fai mai pe, fai atu, e teutupe le tagata le la, ae teutupe i le mo le mea foi lele mo mea o aoga Aso Sa. E le o le Minisita la o Tupe a Samoa, o le teutupe o le aoga Aso Sa. Ia, le isi au ekalesia i nei Porirua lea, le tutū mai ma le tatou Ao Mamalu o le Malo. E le o suia lava lau talanoa. Ia, malo Jerry, faafetai foi mo le tai ripoti puupuu foi lena i le tulaga sa i ai. Lea foi sa talanoa atu ai ia Ana ma Savelina ananafi, ia i le vaega lena. A o le la tala le, e tatala le tatou laina. O lea ua tea le afa o le ono, o le afa o le ono minute ua tea le afa o le fa. Ia, A tala la le tatou laina. Ia, aua le score le taaloga nei, Hurricanes ma le Moana Pasifika. A, ia valaau mai, 385 241, ia, e te valaau mai e fai mai lau score. Ae, Jerry, ia, o nai faamanatu o le faaiuga o le vaiaso, ia, o faamanatu masani lava a tatou, a, o faamanatu masani lava, ia, o le saogalemu lava ia faamuamua. Ia. Taimi e feoai foi i le faaiuga o le vaiaso, aemaise taaloga tetele lea la a fai ia i tatou i nei i fea. Wellington, o nei ma taeao, Hurricanes nei, a le taaloga a le Phoenix taeao, ua le matau atu. Manaia foi le sao o le Phoenix alii. O le taaloga a le Phoenix taeao, Jerry, ua matau atu i luga o upega tafailagi, ua matua sold out, ua matua uma uma ona faatau pepa. O lona uiga, e le fesiligia le tumu atoa o le paka taeao. A, le taaloga le afiafi lea le au soka Wellington le Phoenix. Ia. Ia, ua isi tatou valaau. I le ta valaau faamolemole tasi. Ia, le iloa po o tatou score nau. Ia. Nau valaau mai. Ia, talofa le valaau. Hello. Ia, talofa tina. Ia, malo soifua kasi. Ia. O lau sikoa. Ia. E 30 ia le alikene le fikoa le Moana Pasifika. O ai le suafa? Naomi. Naomi. Ia. 37 le Hurricanes le fia le Moana Pasifika? E 7. Le Pasifika. Oh, ia. Sa taalo le tama o le aiga i aso la? Le o ka. Ui, o ia, leai la, lea la, e mai la, e manaia la toaiga valaau lea, aua o le tagata sa taalo le taaloga lea, mai lana sikoa. Manaia, manaia le sikoa Naomi, ia, manuia le faaiuga o le vaiaso. Ia manuia foi. Ia, faafetai. Ia, tala pea le tatou laina te valaau mai ai, ia, e, pe faailoa ane foi i luga o tatou upega tafailagi, ia, 56 ia ai, Hurricanes, yeah. Moana Pasifika, so le oka ni sikoa tagata ia pe ni tagata kirikiti tagata ia. Talofa le valaau. Malo soifua. Malo soifua. O le suafa tina? Veronica. Veronica. Oi. Oi, ia. Sa taalo le tama o le aiga i aso la? Eh. O, le a le tulaga? O sesi. Fesi numera 2, ia, nai manaia. Ia, o le a lau sikoa, Veronica? 28 Hurricane e 7 Moana. 28 Hurricane 7 Moana Pasifika. Ia, malo lava Veronica. Ia, manuia le afiafi. Manuia le afiafi. Ia, faasoifua. Jerry. Ia. Tasi tasi tapese. Tala tapese. Ia. Faatalitali ai foi ia nisi o le tatou atunuu. Ia, ma tuuina atu, ma tuuina atu pea nai faamanatu mo le tatou atunuu. Ia, le faaiuga o le vaiaso. Faaiuga o lenei vaiaso. Ia, aemaise foi latou o lea o le a o e matamata. Ia, aua e malulu. Ia. Le ofu mafanafana. Mafanafana. Ia, le totini ma le pini ma le lea ua pepesi le fulu i le taimi lenei. Manatua e alu le e matamata, ia e taaloga nanei ma taeao, ia pe te alu foi i taaloga le fanau le aso a taeao ma kalapu. Ia, i le ofu mafanafana e tatau ona fai. A, ua pepesi lava le fulu, ia ma, ma puipuia pea le tatou saogalemu. Ia, ia, sa i ai foi le tulaga lea, o lea e fuli foi le tatou tui, ia, ia mo le fulu. Ia, e tatau ona fai le tui ma le tui o le Koviti i le taimi lenei. Ia, o faamanatu lava le tatou, a le tatou alaleo. Manaia. O Aaron Sila lea e tuuina mai lana score 56 le Hurricanes i le 18 o le Moana. Lea foi ua i le isi ata valaau tasi, talofa. O tagata nei, o Aaron Sila, o te iloa, tasi lava lau vaai ma mea o tagata lakapi. Yeah. O le tagata lea o Aaron Sila, se tagata lakapi. O le tagata e voli, e voli polo foi lele. Ioe. Ia, faatalofa atu foi ia Misilifi. Malo Misilifi. Ia, alofa atu, manuia foi le faaiuga o le vaiaso. Ia, Aaron Sila, ia, o Agalii, ia, Faasootauloa lea. Ia, uso Agalii Faasootauloa, mafuta mai Aukilani. Malo uso. Ia, Ia. manuia le foi tiute o lenei vaega o le afiafi. Ia, faapea foi Aso Valu. Malo lava, faafetai tele lava le mafuta mai. Ia, tatalo pea le tatou laina e fai mai lau sikoa. Ia, i le taaloga i le afiafi a nanei. Ia, ia, ta tasi tatou pese, Jerry. Ia, lei, o tasi tatou faafiafiaga le afiafi. Talofa. Ia, talofa lava lau susuga le vaa seelua lenei itula afiafi. Malo Sati. Malo soifua lau susuga Leupou, faapea foi lau susuga. Ai la ia ia lea ua o au faataavale polo lea ua omai lea ua omai au faataavale polo ia ae leai se mea o i ai. Ioe. Malo mai le afiafi. Ia. Malo, malo soifua. Malo foi le faamalolosi foi i galuega o lenei vaiaso. I se po ai o ngā nā ofu e te ofu ai. Ia, ia, le ala sikoa, Sati? I, io, io, e vako sikoa, e 40 ia le Hurricane e 14 le Moana. 40 le Hurricane sa e, ai fia le Moana? 14 le Moana. 14 ia le Moana. Manaia tele sole. E te au le Hurricanes pe te au le Moana ali Sati? Ia te sa mau ma le fegatasi o ngā au uma ia leaga e tilotilo lelei le faiga o le taaloga. Sati, le a foi le tulaga lea na vaai na taalo i le au lea a North? Ia a foi ia au faapea e sua semi final ua lifo le fesi. Ia fua fa a pea au lo le final ua lifo le fulupeti wai e kava kua. Kava tua le 27. A faalogo nei tagata i le talanoa o pe tagata lakapi. O le kava le fai mai le suiga Risati tagata foi le alu te faigaluega. A le alu e kava. Usa la e kava le tapo. Nga, le alu e kava le tagata ua le alu atu ua mai. Ioe. Ia e manuia le afiafi Risati. Alofa atu. Ia, faasoifua. Vai la le kava le fai mai Risati. E alu e kava le tagata foi lele e ua le e ua le ia ae te ua sese le tatou atunuu le o le kava le fai mai Risati o le alu e kava le tagata ua le mafai ona faigaluega. Ia, malo le soifua. Ia, e faamanuia. Ia, lea la, lea la. Tama la ia ta te fia talanoa i ua tagata e masani ua leva na tiga ulu i totonu o le sikalama. Ia. Ia. Ona, ona ou te le i, ou te le i vaai i le lisi o le tatou au. A le Harry. A o le taaloga lea lea na ou manao ia taaalo uma ai loa fa amata uma loa reserve le taaloga lenei. Oh. E se a, le a le mafuaaga. E te iloa la lau, lau, lau afioga le ilua. Ia. Ua pei lava na e tofia le au sole. O lea ou te vaai atu i le tatou au. Ia. O lea e tele ai na amata ia le aualii masani na reserve na, na i tua foi lele na, ia. Ua faamuamua le faamuamua mai. Sole pei lava na, ia. Ia, la, o lou mafaufau lena lea na i ai. Vaai, sole le mafaufau lava la oe le mafaufau o le faiaoga. O le tatou E sefe tatou numera tasi leaga e e le o faigofie le faaiuga o le season. Sa, sa, sa. E le vaai faatauvaa foi lele le Moana Pasifika. Ia, ia. Ae o se avanoa lea se i aumai loa nai tamaiti ia e faatamomoe i le 40 minute muamua. Sole. Se i show mai le coach le mea la ua leva foi ona koleni ma latou leaga e le lava minute ia e o ai totonu. Sa, Sole. Pei o le tulaga na ae faafetai la o lau sikoa i ai. Ia. E 38 ia ia le Hurricane. Ae 17 le le Moana Pasifika. Manaia sole. O fea fua i ai lau lau fai o le o le a le ituaiga taaalo e tatau ona taalo ai le Moana Pasifika e malo le Hurricanes? Afai o lea ua amata uma le ia ia tatou reserve. Ia. Pau lava le mea i tama ia i o le Moana Pasifika. Ia. Whakamoe loa le polo i te miuma. Ah. Oh, sorry. Whakamoe loa le polo. Le polo. Ioe. Whasavali ai le polo tolu ai luma. First wife. Kua le lako backs ka fukuli mai. Ah. Ae se i whakaikai atu ai la tatou tama laiti la ia si e lako fekoai ma le aualii matua ia i ngā tau tilotilo agai i ai. Oh, malo, manaia, Soli. Ia, ae Manaia. Faafetai mo le avanoa ae Tai lava. faamanuia atu leaga ua leva ona uma lua faauuga agaga lua savavali ai i lalo. E sao ai pe, e sao ai Petelo. O faauuga 2000. E sao ai Petelo. E sao ai Petelo. Na ou vaai atu ana le la, o uu mai lou ulu i le fagu. Uu mai lou ulu i le fagu. Ua ua tatou toe usua le pese foi lele le sau soo o le leitio a. Ia. E lota naunau atu. Ia, soia ia, soia ia, o lenei atunuu lava lea tou te faalogologo au i vai tele ina faauu isi tagata o tai 60 ma ona tupu tausaga. Oi, sao lelei. Ia. O lea e maua tatou avanoa O le avanoa. tatou ona o le pisi ma i le te luga o lua alu koe o nei ai ua na O le mea e tasi. Minista o tupe. Ia, o le mea e tasi. Ia, manuia, ia, manuia moagavao o le faaiuga o le vaiaso, le Matasila. Ia, alofa tele atu. Alofa tele atu. Manuia lava le weekend, manuia le Sapatu. Ia, soifua ia le lua. Soifua ia. Soifua. Malo. O le a le, o malo Taisi le, o le a le sikoa Taisi? E le i taua, e le i taua mai sana sikoa. Ah. Nei longo vai atu o mai le sikoa atu malo o Taisi. Ah. Ia, o le sikoa lea pei ona ou vaai atu i ai. Ia, a o le sikoa a le tagata foi lele, e po, o le sikoa lea ou te vaai atu o le susuga ia Parataiso. O le sikoa a le tagata foi lele e taalo taalo a fai mai, Sau le isi! Ia. Ia, malo le isi tatou valaau. Malo Talofa le valaau. Talofa le valaau. Malo le soifua. Talofa. Ia, malo le soifua. Soifua manuia lua vaa se lua. Faafetai onosai. Tai lava onosai mai. Ia, o le sikoa lava. Ia, o ai foi le suafa? Ia, o Aleki. Ia, Leki. Ia, ia o e manatua foi au lenga o lau kai vaku lenga whapapa i ko. Faafetai tele lava. Leki. Ia, malo. Ia, leaga ma feiloai e mare. Ia, ki o kou pule. Ia, malo, faafetai. Ia, ko lima pule, ia, ma kou malu ko kou ofisa. Ia, faamalo le tautua, faamalo le tautua atunuu. Ia, faafetai. Aemaise foi le nei aso akoa ma le vaiaso akoa, faamalo, faafetai. Faafetai. Galuega fita sa kou feagai ai. Ia. Ia, o le sikoa la avatu. Ia, saunoa ia. Ia, e 18 ia, ia Hurricanes. E 18, nei, e 18 ia Moana Pasifika. Moana Pasifika. Ia. Ia, e pe e 19 ia le Hurricane. E la ta. Ia, e vai o mai ata ma tata. E o mai ata ma sa ta alo i le taaloga i aso la. E langa e langa o fai aku langa i o ngai kam sa mo hore i si o kako hoi au. Ia, Ia, mo. Ai e manatu. Ia, whapenga hoi si au ia ale. Ale Moana Pasifika. Ia, sa. Ah. Ia. Ia, faafetai. E fai foi ku maamainga foi e e le hurricane ia la ko ko a loko foi si o kako hoi. E ko ma la ko ka ko fai mai. Tai lava, ia. Tai tele lava Aleki, ia manuia tele lava le faaiuga o le vaiaso ia te oe le tama. Tai mafuta mai. Ia, faafetai lava, ia, faapena foi ia te outou ma le tou ofisa. Tai, ia, faamanuia le Atua. Ia, Ia, soifua. soifua ia. Soifua. Manaia tele ia nai tamā ia e, au e nofo, le au nofo fale valaau mai. Ah, ia. Le isi ta valaau. Ia, talofa le valaau. Talofa le valaau. Ia, soifua manuia lua vaa seelua. Malo soifua, o ai foi le suafa? Tulu. Tulu. Sole. Ia. Ia, Tulu. Ia. O le o lau sikoa. Manaia. 42 le Hurricane e 14 le Moana. Fa, fia? 42 le Hurricane e 14 le Moana. 42 le Hurricane e 14 le Moana. Ia, malo faafetai tele lava Ia, Tulu. manuia le faaiuga o le vaiaso ia oulua. Faafetai. Ia, manuia Ia, foi le faaiuga o le vaiaso. soifua. Soifua. Toeitiiti atu tusa ia le sikoa a Tulu ma le susuga ma le afioga ia ia Faamausili. 40 Hurricanes, 15 ia Moana. Ae 42 Tulu Hurricanes ae 14 le Moana. So le pei ana fai se tala ae se tonu a. Ia, le isi ata valaau. Malo le soifua i le afioga. Talofa. Malo le soifua. Lo sa se lua. Tai. O tau. Tau. O tau. Oi, sole. Talofa. Ia. Ia. Le se basiketi le mea lea. Ia. A tau. Oh, sorry. Ave ke le basiketi koe rakapi. Tau o le ala, le ala score mai. E 18 le Moana. Ia. Ia ae 37 le Hurricane. E. 30. 37 18. La no, la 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 no 37 ai le isi 18 le isi ali tau. E e magaia ia le e sa'o e ua le ua faaaoga e le Hurricanes ia lako bench le au vaega laiti a. Ia. E malosi atu la le kamoe a le Hurricanes e fai saosaoa le kamoe a le Hurricanes. E vavega vaivai le Moana. E malosi e magaia le Moana e vavega vaivai. Ae e le tutusa la ia fitness o au ia e lua. O tamaiti la ia kamoe a le Hurricanes e saosaoa tele vave tele le le kamoe a tamaiti o le mea foi lena lea na faigata na faiaina le Hurricanes. Sole. E fele, fe, fele manatu Talanoa mea fai aoga. E talanoa mea tagata. E talanoa mea tama sao e pei o tuaiga atu i ngā moa ia so la. Sulu atu le moa i tua o le umukuka fai mai, na ua sulu, na ua sulu i lalo le faapulou. Ma ko le o le coach ina ia Ellen Solomon. Le tio la tau sui le leo Ellen Solomon na ni upu toe tau faaponi mai le faafetai tele. Kala fai mai ngau usu langa pese le vaiaso ke angi. O fe oi fa pe ri fa aria so fa vale vale. Ia e tau. Ia e mongu ia kere pokalame so. Manuia fai ko vaiaso tau, alofa atu. Ia alofa. Ia va. Terry, te rongofia tagata foi le faifai lava le voli i luma. Na ka pio le afiafi. Ae na ona tuli mai lava le moa a le isi aiga e faasupo le afiafi. Te i a ua tuu le voli e alu i tuliga e te faalogo atu fai mai, na ua sulu, na ua sulu i lalo le faapulou. Ou te iloa le tavarau mulimuli. Manaia. Ia. Talofa le valaau. Talofa i la, talofa le valaau. Talofa. Ia. Malo le soifua i lua susuga Silifa Salalau. Ia. Malo Foni. Mafoni. Malo, malo usu. Ia, malo. Ia, e a mai lenei aso i galuega? Malo a le galue lenei aso usu. Malo le faamalolosi. Ia, manaia foi lenei aso le fua faaiu lenei aso i feau ma galuega o le vaiaso. Ia, mo. Ia. Po sauni foi ia e makamaka i taaloga ma. Ia. Sa. Ma kapega le weekend lakou ia. Moi. Ia, malo lava foi le onosai i galuega o lenei vaiaso. Ia. Malo foi. Le a le tulaga ua i ai le tatou au? Ia? Le a le tulaga ua i ai le tatou au i ina? Le au, le au o makou. Ia. A foi a, a foi la le gatasi, ke iloa. Ua luga lalo le mea lea ua i ai le matou au. Ua uma, ua uma ona fetuu si faiaoga. Ae te iloa Laifoni, te iloa lau tala. O lau tala lea ou te le i faia. E, e mautinoa, e maua, e, e mautinoa e au lava le Crusader i le, i le, i le valu pito i luga. Na tatou vaai loa la le suiga lea la sau ai. O le, e le i faia, lea faatoa ou fai atu lava lea. E, u, e, e uma ane taaloga e tolu e totoe le taamilosaga. Ua po o le tulaga valu le, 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 ia po o le fitu foi lea ua i le, le, le Crusader. Ia, na sau ai loa la ia i ina i mo mea o finals, o foi le quarter finals ma faapena. Ae manaia foi. Ae o lau vaai atu i ai, a faapea foi e au le Tuvalu, Ia. e alu atu foi e gata ai, e faagata ai e le Hurricane po o le Blues ina. Aua o le alu faapea vaai atu i ai, a au i luga, igoina e face i le, i le au a outou, po o le Blues a. Ia. Ae, te le iloa i ai pe au i luga le matou au, a pau lava le mea ia, ua tau foi ua tau tuumamaina atu foi le Ia. Faa pasi lenei tausaga. Aua le Kongi solo, kongi solo, a vai le feikai ia ka ka le faiaoga a. Ia, o le pau foi. Ia ua pau lava i faapea se mea o le a. Ia, ai manaia ia o le Supa Lakapi le ua i ai. Ua manaia lea ua vaai atu ai i au ia e lua e fai si kukua mai ke le Supa Lakapi. Ia, lena. A o taaloga nei. Ia, la sau score Foni. E e malo le Moana Pasifika nga nei. Manaia. Leaga lea ua vaai atu ua kofi foi le tou ua kofi foi le au lupe makasila po le Ia. Sa o le kofi ia le si au le tamaloa i Savaii. Fesi oe, second oe, o le center la e sau mai Apia, o le fullback e sau mai Apia. A lea la o taumafai atu numera suli. Ia. Whakamoe ia ka mai ke le Hurricanes ngai kua ua leaga o le au a le Hurricanes e lelei uma ka mai ki ngai lunga o le bench e leai ma se isi ae maise le koe foi mea o toe nara a. Ia. Ia, tapuaia ia le faaiuga le le afiafi a nanei po o le a le tulaga lea i le taaloga. Ai Foni. Ia. Te manga e malo le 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 Moana Pasifika. Ia. A o ke iloa e malo le Hurricanes. A e malo le Moana e lau au ia kau i e 28 le 20. 28 20. Malo faafetai. Ia ona o le tatou taimi Foni. Faafetai lava uso. Ia alofa tele atu manuia le faaiuga o le vaiaso. Ia faapena foi, manuia le weekend, alofa atu ma oulua, ia pea le ofisa mamalu. Tai lava, ia soifua. Ia Jerry. Ia, ioe, tele lava le tia tala le tatou laina, ua uma le tatou taimi, toe 4 ta minute. Ia, o le a ta faatofa le tatou atunuu. Ah, ia paga lea ua manaia foi le afiafi i le tatou evaevaga ma si o tatou atunuu. Ia paga ona o le tatou taimi. Ia Samoa le atunuu pele, talu ai ona ua maea le taimi foi faatulagaina o le tautua le sifofoga o le laumua o lenei vaiaso aemaise o lenei aso, e momoli atu ai le agaga faafetai tele, e tusa ai o le faaavanoa pea o lou maota ma lou laoa, ia o totonu foi o lau galuega, ia e te talia ai le tautua le sifofoga o le laumua, ia i lenei foi aso aemaise o lenei vaiaso. Matou te faamalulu atu foi, a ua sala foi le gagana, ia e ala i le tautua o se upu foi a le aufaigaluega o le tautamalii i lau faafofoga mai, malu ave i fale i finagalo o le atunuu, A ia manuia lava le agai atu i le faaiuga o le vaiaso, ia ma ia faamanuia tele lava le Atua i le tatou atunuu, ia ma faamuamua pea le tatou saogalemu ia i le feoaiga i luga o auala. Ia mai le susuga ia Jerry Tapumanaia, ia le susuga ia Tufuefiso sa matou galulue atu, ma nai tuafafine ia Ana, Fasolo ma Savalina Kasiano, faapea foi le susuga ia Sua Petelo Sagato ma le afioga ia Lauano Atilawa, ia le tautua mai foi i Samoa pea nei le tatou afioga i le Alii Pule, ia aemaise le aufaigaluega le susuga ia Murray ma Tasesa, ia matou te faamanuia atu le faaiuga o le vaiaso ma matou faatofa faasoifua atu. Ia manuia lava le faaiuga o le vaiaso le tatou atunuu faasoifua ia.